Pak Bahar, ada pertanyaan. Syukur pada malam hari ini, walaupun saya alpa 1 bulan. Mestinya bulan lalu kita sudah isi, tapi saya betul-betul tidak bisa mengatur jadwal. Jadi, karena jadwal Syawal itu sudah terisi full memang sebelum masuk Ramadan. Jadi, sebenarnya ada 2 hari waktu kemarin, tapi tidak bisa karena saya harus istirahat. Jadi, baru bulan ini, insya Allah kita lanjutkan kembali ke bulan-bulan berikutnya. Malam ini tadi Pak Bahar ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi, saya harus bahas, ibahasi masalahna karobae. Nasaba iya memang toro macawe, apa ini uleng Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi, ya, Pak, iya tu natama na uleng Zulhijjah, sitongenna tamani, nakennani hukum. Pak, iya tu uleng Zulhijjah, iya ko manessaki melo makkaroba, iya naomporenni 1 Zulhijjah, isunnakengngi untuk tidak memotong rambut. Jadi, ko manessaki de makkaroba, aja takkellu, aja tattobba. Jadi, ko tamani 1 Zulhijjah. Jadi, disunnahkan. Makkedai Nabitta, mario marennui iyaro kanukue sibawa ulu'e melo makkaroba. Jadi, mario marennui untuk menyaksikan kurbannya. Nah, iyanatu ampai ko maggere karobai te, isuroki hadere. Aja na mabbage daging pate nappaki lao. Jadi, pertama, iya ko to mabbicara hukum, aga hukumna makkarobae? Yang pertama, iya tau panrita megae, Imamta Syafi'e, Imam Malik, Ahmad bin Hambal, sepakat maneng makkada sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi, napannennungeng Nabitta, tenniami wajib. Kecuali engka ciddi tau panrita, iyanaritu alena pangulutta Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah okkui Irak jaji, taung 80-na hijrah najaji. Iyanaro mangga'i karobae wajib, alasanna aga nakkada wajib. Iyampai makkada wajib nasaba akorang rampei. Okkui aya'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyanaro. Jadi, "Fasalli li rabbika wanhar." Jadi, makkedai nasaba aya rampi berarti wajib. De naruntu'i haddese'na Nabitta, alena pangulutta Abu Hanifah, makkeda iyaro karobae wajib untuk Nabitta, sunnae untuk umma'na. Jadi, iyatu ampai idi umma'na Nabitta isunnakengngi makkaroba. Iyami sunnae tabbagi dua. Engka yaseng sunna ain, engka sunnah kifayah. Sisala. Iya karobae wedding berubah hukumna mancaji waji lokko idi, tania sunnah, narekko takko mattinjaki untuk makkaroba, mancaji waji. Engka to tu bahayana karoba tinja'e, apa de' nawedding yanre idi tau makkarobae, mesti yabbagiang maneng. Mancaji passidekka. Tapi engka tau panrita, sere'na soro lao buka-bukai kitta'e. Engka tau panrita pikki, pappikki, napalaba yanre karoba tinja'e. Engka. Iyako Imanta Syafi'i, de' napalabai. Naharangeng memettuiha. Jadi harang yanre idi tau makkarobae daging karobata narekko mattinjaki. Tapi iyako alena pangulutta Abu Hanifah napalaba. Jadi napalaba iyaro ko atau panrita palabai. Tapi ko Imanta Syafi'i de' napalabai. Naiya idi okko Indonesia e kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i, walaupun nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi, iyako meloki matike, aja na nianre ko karoba tinja. Jadi aseng tinja, makkedaki di, iyako makkedani tinja manesseng tapahang, bahasa Indonesia na nasar. Nggih, nasar berarti, ko bernasar ki, itu yang kita harus hati-hati, Pak. Mega meto tu tau mattinja, asenna melo beribadah dengan nasar. Mega tu. Apalagi di biasa tomatoatta dari jama-jamang malasa gia tu magagi komai tappa engka tinja'na. Na malasa-lasa cedde tappa mattinja. Saya ko madisi-disi moka malampe sunga magere manuka. Wah, tappa iyaro. Mitau ladde mana mate. Tapi sitongenna memang iyatu tinja'e termasuk i doa. Termasuk i paddongeng. Cuma nattemmi Nabitta mega tinja tauwe nasaba onronna gare, makkasiwiang tau sekke e naseng Nabitta. Pa iya tau mattinja itu tau sekke sitongenna. Saya ko duppa mui aseku tellu tong, massumbanga. Ko de naduppai, de nasumbang. Engka makkiro. Jadi, iyanatu ampai kada onronna makkasiwiang tau sekke. Kemudian, iyaro olokolo'e weddingnge ipake di makkaroba, sitongenna je tu silempu bembe lurus dengan domba. Sapi lurus dengan kerbau. Kemudian unta. Iyami ko nyarang depa uruntu'i. Kada wedding ga ipake makkaroba nyarangnge, apa iyaro wettunna Nabitta nyarangnge yalami kendaraan. Paddua tu kendaraan wettunna Nabitta nyarang sibawa unta. Iyanaro untae engka tu ko gasenna haddese yaseng unta merah. Iyanaro unta cella'e de nagaga cau'i kendaraan iyaro wettue, wettunna Nabitta ko makkedani unta cella. Iya ko makkokkoe idi pesawat jet pribadi. Iya. Ko engka ko unta cella'na, de nagaga cau iyatu. Jadi makanya iyaro idi bembe, sunnah muakkadah menggunakan kambing. Cuma idi makurang pake bembe ko kampotta. Kurang. Saba makitanga te manrei bembe'e. Jadi kebanyakan orang menggunakan sapi, padahal sitongenna ko to melo istilahnya, de'na makkeda, iya ko to melo macciori tongengngi Nabitta, pa iyaro Nabitta de' nengka nakkaroba pake sapi, tuli bembe mi napake. Tapi napalaba makkeda Nabitta, iyatu ko sapi pitu bembe angkana. Nah, pitu bembe. Tapi iya bembe itu bembe lai, bembe bira, wedding mani pake makkaroba. Yang penting lebbi sitaung umuru'na. Sapingnge, saping lai, saping bira, wedding mani pake makkaroba. Aja takkeda saping lai mi bawang, de' ko saping bira de' nawedding. De', pada-pada mui hukumna. De'ga bedana tu. Iyami tu sapi birangnge nakkitaureng mi te ko mattampui. Empai biasa kadai sapi laiena, padahal lai sapi bira pada-pada, de'ga bedana hukumna. Pada-pada mui. Keduanya dibolehkan. Nah, kemudian, iyamiro parellu iperhatikan, engka tu aga-aga nassabari na de' nalaba, de' nawedding akkarobang, kega madokoi. De' nacocok. Namo maraja sapingnge ko madokoi. Apa aga tu sapi maka raja matanre maloppo tapi madoko. Kemudian yang kedua, cacai. Caca. Apa iya tu ko makkeda te istilahna madoko, balinna tu madoko e macommo. Tania maraja. Itu aja takkeda maraja sapinna ya, cocok ni maraja tapi madoko. Itu jadi iya apa iya tu bahasa Indonesia, maderri to tu makalelaki pabbicara gini. Pada mujeri dia roko to mabbahasa Indonesia, maderri apa aja tu salah-salah. Makkedai, matikan, nyalakan, padahal mestinya padamkan. Tania matikan. Matikan lampu, padahal mestinya padamkan lampu. Itu, iya, lupa idi tu bahasa Indonesia ta, de' yang penting napahang kita. Itu, de' gaga iya tu. Jadi, iyaro sapingnge balinna kan macommo e madoko. Iya ko madoko inatteang. Matanra matotu iyana 10 tau okko tu tettonna rua makkeda madoko, madoko ni tu. Aja tamaraja ewa. Pak mega to tu to nasa wedding mo. Pak belu sapi. Jadi, kemudian yang kedua cacai. Iya cacae maddupa-dupang. Nomoro siddi buta, manessa. Dena wedding dipake. Iya ko katarai mapute matanna tapi dena buta napalaba tau panritae. Tapi dena buta. Yang ketiga tanru'na polo de to nipalaba. Polo gi tanru'na tau dega tanru'na siwali de nipalaba. Pokki de to nawedding. Kanukunna lega siwali, de to nacocok. Iyami ko sippoi de namarigaga. Pura teddo, napalaba tau panrita. Engka to makkada, sappai jolo de napura teddo. Iyaro, engka palaba makkada sappai jolo. Iya ko pura ilasa dikabiri, itu justru boleh. Tapi biasa sapi pura lasa. Justru itu makanja nasa Nabitta, dagingnya itu empuk. Wedding pake makkaroba. Jadi iyami ro de naweddinga madoko, cacai, buta giha, polo gi tanru'na, ajena ga keppang, leggangi kanukunna siwali, pokkiga, itu de nawedding. Iya mato cilli, iya mato buta. Iya ko siwali makkedai cilli. Iya ko. Iya. Kemudian iyaro sapingnge umuru'na 2 taung palebbi, tama pi 3 tahun. Nappa wedding, iya ko unta 5 taung, tapi de to gaga unta idi ko kampotta. Jadi aja takkeda makkeda engkana di'na, depa nadapi iya tu. Hati-hati ki okkoe. Makkeda, iya ko saping ipake makkaroba, natakko ipatama benewe aseng, biasa to tungka tau iyanana nakkutana babar makkeda, pekko ko iya taungnge lakkainna, tau pemeng bainena. Cocok mato? Ko makkedai karoba, tapi upasengngi, upasengngi. Iya ko lakkaiye makkaroba tu, naniakangngi untuk benena sibawa anakna, lolongengngi pahala karoba sunnah. Namanya itu tania sunnah. Aga senna je? Ka itu fardu kifayah dengan fardu ain, sunnah kifayah dan sunnah ain. Iyatu aroanewe ko atas namai masui sunnah ain, tapi narekko napaccioi bainena sibawa anakna, istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Jadi, ya, makkija sitongenna. Iya ko lakkaitta makkaroba, wedding napaccio benena sibawa anakna. Wedding napaccio, tapi de nateppu asenna, makkadami, iya karobaewe ugere untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkomiro. Iya aroanewe lakkaiye lolongengngi kurban sunnah ain. Benena sibawa anakna lolongengngi pahala kurban sunnah kifayah namanya. Tapahanni? Makkeda pekkoni ustaz narekko lakkaikku jolo taung riolo nappa iya. Engka tau panrita makkeda iya ko bainewe makkaroba untuk alenami, de naccio lakkainna. Kecuali ero makkunrai mattinjai, tette'i makkaroba, wajib hukumna. Tapi de natama lakkainna. Makkeda naiya apomi mappole addi ustaz, de namarigaga, namo idi mappole addi tette'ki baine, de tabaruba jadi lakkai. Do? Iya ko iya, Bu, aja na apa tette matokki malolongeng pahala. Lakkaitta natapatama, kecuali mattinjaki memang mutlak. Tapi iya ko tinja de nawedding tala, mesti tabbagiang maneng. Aja na baine patama di, kecuali di janda, de namarigaga. Ka nassade aja tapatama lakkaitta ko janda. Nah, sianang kameki makkarobangi lakkai, kecuali mega duita. No? Idi'na tama asa ko jandani, idi'na tama asa tapaccoi anakta. Makkiro. Apa iyatu Nabitta ko makkaroba, Ibu, dua memetto bembe nagere. Iyaro nagere e pammulangnge untuk alena sibawa benena dan anak-anaknya. Iyanaro naccio ri tauwe. Makkeda Nabitta, ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku. Na siaga bainena Nabitta, siaga anakna. Kamu kiro monro. Maega to. Jaji makkedai tau panritae, iyatu siddie bembe wedding 10 tau tama, tapi dena 10 aseng. 10 mi tau maccio. Tapi ciddimi ke yaseng 10 tau. Dena wedding kale patamaki bali bola patam, dena wedding. Iyamiro maccoe ana'e mi sibawa baine, ja kammang ka to ko passetangengnge. Lima bainena sera ana'na. De to gaga di. Pak marejji-rejji tu sappa ko mega bainena ko ki kampota. Iya. Jadi, makkuamiro, iyako lakkaiye nattama aseng, lolongenni asenna sunna ain. Iyako napaccioi benena siba anakna, maka gugurlah juga menjadi dia mendapatkan sunnah kifayah. Makkiro. Tapahanni Budi? Aja nanaidi tamaseng, talenni lakkai tanalena tamaseng. Alena tosi kepala. Makkeda naiya apo mi parentai, madosa ti tu. Maka mettoje tu lakkai. Lai parenta-parenta ko benena. Dena marigaga isuro lakkai, iya, Bu, tapi aja ni parenta. Makkedaga bedana, iya ki parentai tanra-tanra, iya ku isuro mi to millau tulung. Ede, Pak, millau tulung, wedding kita sessakeng wajujukku. Makkero wedding dena marigaga. Wedding ga mabbissa penne dena marigaga. Iya mi ko makkeda, sessakeng wajujukku, bissa tia ne, wah, itu yaseng diparenta. Iya ko to millau tulung wedding, bedakan ya. Aja to sini di aroanewe nasedde, nappa makkeda, "Pak, millau tulungnga, tabissai penne," makkeda, "De nawedding mapparenta-renta makkunrai, de napparenta sennero millau tulungngi." Sisala tu, iyana tu nakkeda, "He, bisa penne, de mua bisa penne tu, isaliweng ko matinro." He, de gaga. De nawedding makkoro, tapahangi bua? Bede to gaga kodi. Iya. Nangka baine tuli pakiro lakkai nappa tola siseng. Iya. Kemudian, iya karobaewe narekko melo ibage, tabbage tellu mitu. Jadi, engka tawa tellu, tawa tellu, jadi tawa tellu, tawa tellu, tawa tellu, sepertiga, sepertiga, sepertiga. Jadi, sepertiga untuk tau makkarobae, salai tinja onna. Sepertiga untuk passidekka. Iyana passidekka sepertiga. Sepertiga to untuk hadiah. Iyanatu ampai kapere e wedding yale, ko engka tolotang, de namariga yale daging karoba. Aja takkeda, na tania selleng, de namariga, de namariga yale, nangka hadiah. Wedding ga yale Pu Imang. Wedding, tapi de nawedding imangnge mallolongeng upah sembelihan kurban. Jadi, idi Pu Imang, kejero Pu Imang, kamoi. Teddeng. Tasuroi Pu Imang makkeda, aja nakkeda tawana paggere e ulunna. Sala-salangngi tu. Ha? Pa iya nakkeda tawana paggere berarti gaji. Ayo pokok makkeda, sidakkai ba, sidakka bannya tu ulunna lenni Pu Imang. De namarigaga. Itu, sicedde bawa bahasa itu. Paling itu ko makkedaki, sianu ellinna iya. Sianu ellinna iya balewe 10 sebbu. Sibawa ko makkedaki, engka bale wassidekkangi. Jaji, leng hukumna tu, yako makkeda 10 sebbu ellinna berarti yelli. Yako makkeda wassidekkammi, yala bawammi. Iyana ronna. Ko makkeda, tawana paggere ulunna, berarti nakennai hukum upah. Apa makkeda tawana. Itu, iyami ko makkedai, alengngi passidekka Pu Imang ulunna namu alengngi, de namarigaga, passidekkai asenna. Tapahang ya? Pak mega toti manasa tawaku tu ulunna. Wah, ih, tama ko gokkoro nangka tawau. Itu, itu. Tapahang ya? Jadi, tapi, Engka pasenna Nabitta makkeda makanja tu ko iya tau makkarobae gerei karobana. Tania sitongenna imangnge suro. Iya je maneng idi apa imangnge maneng jamai. Tau mada yolli tu imangnge. Mate yolli toi, milemme yolli toi, ibacangi tallaking imangnge to. Tau memmana yolli toi. Iya, keka yolli toi. Malasai te yolli toi, tama-tamangi te yolli toi. Mana kana makko aja manna imangnge kan. Betul kan? Mappamulai tau tu kan, ka tau mate, tau mese, alena mana yolli. Itu. Nappani ciceng misala tu jamanna imangnge tappa iya cairi. Wah, tappa makkeda ima pakuttunna padahal nappai ciceng. Padahal alena subuh-subuh de nakadubba. Nyunda ni makkotu rajinna tu jamanna imangnge, Pak. Jadi aja taganggu kasi Pu Imang. Namo tu keluargana de tu nelle murusu maneng itu nang ini, we, bukan mai tu he. Malasa itu we yolli. Memang bacoda te yolli. Memang de bola baru yolli. Maka raji jamanna imangnge, maderri kajja manenna mita imangnge, namanu apa je, Pak, maderri ta 10 mi sabbu ampallona. Je gaga. Ko taddettoni sandalana, la haula wala quwata illa billah. Ega, maka di, we. Na iya tu imangnge pangulunna kampongnge. Iyana yakkamo, iyanatu yala. Tillau dongangngi. Makkeda manu je, maggarimammi paddoangenna, tenniana urusatta. Urusanna Pu Imang sibawa Puangnge. Tappoda bani makkeda ko akkattaku he. Mau kita lima baca doa salama, podangi kada Pu Imang, baca doa salama, to duppa ase, mega-ega duppa. Nello donganni, tapabbarakkai Puang dalle'na, bani barakkai Puang dalle'na, tapabelai pole abalae, tapabbarakkai nawedding madeceng wija-wijanna, nanrei salama. Makkomi, mo makkomi ro, nappa manre. De to naparellu malampe doanna. Pa iyana melo taroi malampe de nulle kalumamai maneng. Pacadiddinna mi, apalagi ko wala soal lepperengngi. Cuma iya melo mita mabbaca, mega toni tau de najamai. Pa engka sije makkeda bid'ah. Jadi, megani de nabaca, na engka lalo, makkutanangi sere nasso. Natalipongi dewakkai, we, na-chat ka naseng, de garena wedding yanre ro nu purai baca, Ustaz, pura najaru-jaru setang. Makkedaka, nita memang ga setang iyaro najaru-jaru, nissegga pura ga mita setang. Nakkeda najaru-jaru setang. Oh, pura kada, pura ga mita setang, nasaba iya gare ko pura baca. Dakkuna de gaga-gaga yanre ko lino de dibaca. Engka gaga yanre de nibaca, Pak. Justru yakko de nibaca nianre, manre siba setangnge. Jaji iyatu ko engka tau makkeda ko pura baca gaga, pura najaru-jaru setang, nanre setang, tau sigilingeng na otakna iyatu. Nabitta makkada, "Iyako de mubacaiwi, de mudoangi agagae muanrei, de muabbismillah." Mabbismillah paling maponco. Iyana de muabbismillah manre, manre ko siba setangnge. Iye mi atu nanre setang ko de to mabbismillah. Makkada mabbismillah, ibacangi Fatihah. Nappa ibaca Qul Huwallahu. Nappa ibaca salawa. Nappa millau doa salama, nabarakka yanre. Sala ga iyaro? De nasala. Makkada de nengka najamai Nabitta. De nengka napigau'i Nabitta, makkada de nabaca-baca Nabitta. Cocok ni, tapi de nengka natteangngi. Jadi de nengka natteangngi Nabitta, napaddoangemmi ro. Engka ga batasanna paddoangengnge? De gaga. Makanya ko meki manre, namu je tania pui matolli, namu idi mi bacai, assulekkani okko tu nappa tapasipulung anakta, nappa millau doang, tabacani bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Tabacangi Fatihah, nappa ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppani millau doang okkoro, tillauni barakka'na anrewe, napassalamai wija-wijatta, nappa tanre. Maka baca doanna sanna iyatu. Iyami ko idi mi bacai nappa idi to manrei, de naga lesse appalanna. Idi mi massangi. Yopo ko pui mabbacai nappa alena manrei, engka barakka ilolongeng, pa iya kui panre te 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Mabela tokki pole lasae tu matuli to massidakka. Makkiro. To, Pak, itu ko engka tu tau magala massidakka, Pak, insyaallah. Kita bawani Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, Bu, de nanre nanrewe narekko de gaga tau kasi-asi nasibawang. Namollenna nanrewe napalenna bainena na de gaga tau nasibawang manre nasalai bolana lao sappa tau. Bahkan bermil-mil dalam riwayat itu, makkeda lebbi 1 kilo nonroi mallala sappa tau kasi-asi. Nolli lao bola, nengkapa nasibawa manre, nappa manre. Nappani makalelleang, de nanre anrewe ko de napura napanre tau kasi-asi. Manre jo tau kasi-asi, nalengngi pakkanre, napanre, bahkan alena maderri timpui. Purapi ero nappa manre Nabi Ibrahim. Ina toli makkoro Nabi Ibrahim ko meloi manre, barakka'na laitunu api de nanre api. 40 wenninna laitunu api okko ilalenna api de nanre api. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya nengka bola makanja sekka'na, waramparang makanja sekka'na, de nanre api tu. Wettunna makkanre api okko lise, wettu kissana makkanre api okko lise, lebbi pada tu bola nanre lettu amparita. Iyanatu wettu nanre tu i api kitta'na tolotangnge. Sehingga sampai hari ini tidak ada kitabnya yang tersisa. Saba' nanre maneng api, na degaga usaha moki ipeameng ero paseng-pasenna tolotangngero. Apa biasa tu taliti tolotangnge sibawa Kak Doktor Rusli, talitiwi, aga kitta aga je'ro napake tolotangnge, pa tennia to selleng, tennia to Hindu. Kitta aga na napake. Iyanaro taliti, iyanu mopa tu ro biasa, andi mappejanci, Uwa Battona, yang master hukum dari Unhas itu, jaksa ko Parepare. Jadi, iya mopa ro biasa Uwa Battona, tapi mate ni kasi. Iya mopa ro loni makkutana aga ro, we makanja seppa-seppasenna, Pak, makanja. Iya ku iyaro itang maka kanja, tapi tania memang to agama nasaba pasemmi. Aga pesanna, iya ko engka runtu ko aju natettong, aja mualai, aju nasalai tu tauwe. Iya ko lappa ya nu taddenna, patettongi. Idi metto kan lalenna nala. Malempu. Jaji makkoro pasanna tapi to makkeda selleng tania to. Iyanatu nangka makkeda tolo tabbente, tolo tattowani. Iyako tolo tattowani tu masuk ke agama Hindu nebeng. Iyako tolo tabbente masuk ke agama Islam. Makanya dua tu KTP-na. Magi nangka agama Hindu nasaba memang dua istrinya dan itu tidak menyatu. Sehingga pasi peraturan Soeharto makkeda mesti lima mi agama monri maccio. Mangka lari lokko Hindu ciddi, lari lokko Sellengnge ciddi. Itu ampai dua rupa. De nengka tiawani pa makkeda maga-maga de. Itu keyakinan. Na iyako keyakinan nanu te, iyaleni dakwah hidayah, mudah-mudahan nalengi hidayah ko Puang Allah Ta'ala. Apa tania idi tu paccaramai nassabari te naselleng, ko engka tau makkeda ustaz e nassabari naselleng, nabitta lagi de nulle paselleng ya murena. Manessa nanori aya, apalagi di ustaz e pajaiwi. Maddakwani, nalengi hidayah, telengi hidayah. Ya jalalo ko engka paddakwa makkeda iya manatu tama ko tu kampung na mainga mana tau e, tau borro na iya tu. Dega. Da tu gaga tau mainga ko dakwamu hidayah nami Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Pak, mainga de gaga pangajari na mainga, alena matonna nawa-nawai alena. Engka to tau mangkalinga dakwa nappa mainga, maega rupanna. Cuma iyami ko idi nassabari na madeceng tauwe mangkalinga dakwa na mainga, massempajang maga, matanre appalanna. Tapi iya ku idi suroi te nappa idi de naijama, matanre to paccalanna. Jaji maka to tu raji jama-jamanna ustaz e tasakkammai. Makkeda manyameng, dega nyameng. Iye, makkuami tu, iya ko natarima te alhamdulillah. Makanya upasengi, mapparingerrang maya. Makkeda, taggangkulleangengi iyaro akkaroba laloki. Tasagena-genaiyangngi. Makkeda, iya maneng je ustaz, siongkosoki, oh, makko memang. Iya tidi ogi e macca je tu. Makkibbua bahasa sitongenna makalasi. Ega, iya uleng yasenni uleng cipi to. Tama uleng cipi ya to. Apa Sulka'dah, magi nakkeda Sulka'dah uleng cipi. Iya ramalangnge napake dina marongkoso, madda malang. Maega napake massumbang. Jaji iyaro tabunganna mega nassumbang. Iyaro matu, Sawal mega botting. Tuli lossolo, lossolo. Demopa nappa sipulu di, pura napake ramalang. Pura tui napake massolo okko uleng Sawal. Namelo si makkaroba te mega to jamaah haji me jokka. Nasengaja mo pabbotting okkoro laccipi, macipi duie. Dega isoloreng tu. Apa botting mokko tapi de tu lossolo de aga dui me pake makkaroba. Mega to jamaah haji me jokka, na pura dipake mappabbotting okko uleng Sawal e. Pura tu ipake maddamalang. Nalengi istilah uleng cipi. Tapahanni? Macca ugie tu, Pak, rasa macipi duie. Macipi memang. Nacappu hadu kumopi ramalang nasidakkangi maega, mangongkoso matteru. Napalette lappo uleng Sawal, boy, botting pagaeganna. Gaga beneri tallima siesso. Talalo iya tau podangang nasa iya launu ni undang aku ustaz, senade ku de launu na iya na mate. Taunu lalo ni. Gaga. Natoli iya mani anase lau. Gaga. Takkoi unu lalo ni, ha. Na makkada mettomi je ko rundangangnge mohon doa restu, de to nakkada mohon bawa uang 50. Makkadani ado doa restu, lo bani ni lo doa kaki tande. Jadi, nakira, Pak. Jadi, Pak, makkunrai itu maka dareke rasa besi bapak botianu, besi bapak botianu. Onro tona makkokkoe engkana kitta, kitta passolo. Nangka pura mappabbotting tappa melli bo baru ciddi siba polopeng, catai, nabukkai. Hajji anu nasu sekke payajiewe 50 soloreng wettunna iya, 20 mani na soloreng. Ai, de bakawa takko makkitu. Maje nangka mupakkinrengi te. Na makkadamu mohon doa restu, de to nakkada lao musolo. Ento, jadi mawatang metto je tu. Iye, iyami makanja ko hadere teni lao dongengi. Pak malasati tu ko toki iya tu passolo. Malasati ki. Makkada 20 sabbu soloreng, 10 mi sabbu na soloreng alena. Engka pa maladde. Naseng pole wettunna botting anakna, de nanengka naubba. Wah, gaga. Yang perlu doanya. Iya. Iya tu ampai makkada jamuta marola da jiko mappabbottingi. Aja nana iyaro tenda iyala takkaruai pulona juta. Cicengni napasangi bencongnge ko tengnga benni, nabatakkai di korewengngi. Iya. Makko memang. Tenang mana baik gare. Tengnga benni napasang, tette 10 nangka mappasang. Jaji naele, arewengi tettai, 80 juta waja. Idi tona mongkosoki bencongnge. Cappu toni dita kene iyaro die aja na aggattulammi bawanni ko to aja na namballo ladde. Iyaro 80 juta itaroni purai mabbaine anakta, purai mallakkai, talengngi napake mammodala untuk buka usaha. Masijai madeceng. Masijai madeceng. Dena nasiaga, de tona nasiaga, napenre te ko mappabbotting. Iyana to ampai mega makkunrai monro lado, aga solina. Barang lecei duppa. Ase tolina la serra. Gaga. Memang tanre tippa. Idi gaga, idi mato sessaleta. Aja na ta biasa mani, Pak, maka soli yanongangi minrang matoi. Aja na, tapi de to gaga kodi. Tapi engka patu maladde, 20 mi juta ipenrengga kini 50 juta napau. Pabbelleang itu. Itu makatega iya tu. Sia-sia secedde. De to gaga koe. Toba memang ni kongka. Bukan mai ko 100 tau mangkalingi, 100 tau tabelle. Degerehe. Aja na siagi-siagi na penreta. Iya lalo ko meki mappabottie makanja. Ko makkeda maharna, siaga maharna. Iyaro balancane ko meni siagi-siagi mualenga. Oi maka kanja ko makkiro. Na maka miji tu sempo lina makkunrai ko Sidrap, maka sempo pa. Na saparangka ala sholat. Sala-sala tiji tu ko makkeda saparangka ala sholat, apa ko makkeda saparangka namo musalla na maccio to. Iya. Biasanya saparangka engka masigina. Mestinna makkeda satu pasang pakaian sholat. Tania saparangka, wah, iya tu ko saparangka, namo ampling ka to. Iya, iyaro madari tu panyulu e, makkadaka sala-sala tije tu bahasa tu. Iyaro bahasa ko makkada saparangka, ga patu. Masigi maccio, ajjenne ka maccio to. Akkada bawanni satu pasang pakaian sholat. Manessani. Pakai sempajang. Tapi toga tu sempo makkunrai ko pakai sempajang mi angkekeng. Apalagi ko iya tona tu salisa pasikemmoe ai. Ajana, ulawenna. Iyatu makkunrai yangkai ulaweng. Ulaweng talliangengngi ciccing. Iyaro maharna makkunrai makanja ko ulaweng. Azzabuhunna sanna makkunrai itu emas, emas ulaweng, tangkai. Ajana naparasa perangka alat sholat. Aja natapake iyaro. Makkeda napake massempajang, iye. Makanja, tetapi engka tau panrita makkeda, iyatu mahar e appunnanna makkunraie. Iyako meppake arone mesti nillau. Iyako sujjadanna matu me napake massempajang. Na mahar iyaro. Iye tu mahar e, Pak, de narewa. Degaga ku makkunrai meto punna. Jadi iyaro ulaweng natalliang, iya talliangngi 20 garang. Iya. Namo 5 juta napenre ko 100 mui garang maharna. Iya paro matu tabalu ta napake mangongkoso. Itu dega pake iya tu. Itu kan makkiro. Iji aja, iya, mudahkan, mudahkan. Kemudian, podang mene, Pak, mega mita kalolo kohe. Kemudian, iyaro karobae, Pak, makkedaka onna, iya ko tamani uleng Zulhijjah, nasunnakangngi Nabitta ko manessai melo makkaroba, aja tattobba, aja takkellu. Iyaro melo e tama makkaroba, yopi di deto e tama melo makkaroba, aja na de marigaga. Deto na nakennai laleng, makkeda, "We, malampe apa tu kanuku itu gondrong." Sunnah ya. Sunnah, sunnah hukumnya. Aja to sia takkeda, "We, madosa te ko mattoba de." Makerromi, rogimi ko mattobaki. Makkedami je Nabitta, melo isaksikan. Inatu ampai ko meloni maggere karoba te hadereki, tattongi okoro sideppena sapingnge melo igere, iya ko napalennani bangkunna imangnge okko yawana allona sapingnge, pak sunna itu. Atau memang maggere. Yale ro bangkungnge nipalenna ku yawana allonna sapingnge, apa iyamitu onroang de nitai sapingnge bangkungnge, ku ripalenna jolo. Melo pi yaggerereng nappa yala, nappa igatta le yase. Iyaro ipaggere makanja tu ko tamai nappase'na sapingnge nappa igere. Tamai nappase'na bembe nappa igere. Iya ko tamamui nappase'na naigere, de tu nabbau daginna. Jadi, leiyani ro, iya ko tamani biasa pasiaccoreng nyawae. Makkeda tama massu tama. Iya ko tamai nigere, tapi bangku matara-tara pa, deni iya ko tamani tappai pettu memang tu iyaro goro-gorona. Supaya iyaro matu ko massui nappasa'na okko manero goro-goroe lalo. Nih, nyampe matara-tara pa. Pa engka motu idi imatta, engka motu bangku mibalu, mega tu bangku makanja. Bangsana FD, ko mai ballonai se maja, banyak. Masoli-soli mi ta 1,5 juta, ta 2 juta. Iya, soli-soli. Jadi, tapi ajana naimange kasi melli, makanja ko masigi e melli. Imange makkatenni. Pa iya ku imangnge melli nasaro gerena menelliangngi ko 1,5 juta. 10 palima sapi nagere nappa ko genne toi. Do, ko iya miro narennuang de kasi gaga. Jadi iya ko iya idi masigi e melliangngi uang masjid dipake, nappa imangnge makkatenni. Nggih, maka mote ge balu ka tu FD. Saya punya itu di rumah FD. Ya ko FD itu makanja meti pake sedding maringeng. Piso pute mi je, tania bangkung, piso pute. Tapi zero karbon. Tapi ya meto ki pake maggere. Ya ko to magala-galamu maggetta ciceng mi getta narapa no ko bukunna. Dena lao lisu nangkai maggere, Pak, sigarigi itu isina, sigarigi itu isina sapi. Ega mallau lisu kalalo ima dua bangku napake. Jadi, iya. Jadi makanja ko melliki, makkeri dipaggere memang itu, imang yo ko petannya tu imang. Mode. Iya, emi di imang maderri maggere makanja, aja na masessa olokolo'e. Tapatamai. Iyaro olokolo'e, Pak. Maderri ka tu iya. Biasa engka tu caramaku makkeda, iya ko mengka tau makkaroba na manu nakkarobang, de nessa. Engka pendapat lao runtu. Mabbaca ka lao runtu'i. Walaupun misalkan kita aga wonroi runtu, engka sahaba'na Nabitta makkeda, iya ko makkarobai tena de namampu bembe namo manu'mi. Ayam jantan. Engka pendapat uruntu, tapi aja natolai diaro. Pak, iya tappeloi dua buku, peloi siesso siwenni, tappaki makkeda de tamampu, ai tau belle-belle mani tu nasa guru, tau kalasi mani tu. Usahakangngi. Tapi engka memang toje tu wettu, Pak, nangka to macipi, engka meto nangka makkeda iya tamrasa bangun cipi, makkeda de meto je gadi ya katenni Ustaz. Iyanatu nangka tau makkeda pasipulung-pulungi dimu, iya memang to ko nadapi pi akkaroba, nappa ko memang akkaroba macipi memang. Iyo poko makkeda siuleng muwajami 200 sebbu mupassala, nadapi siuleng 200 sebbu. Na 2 juta padatu to. 2 juta padatu. Na iya ko 2 juta padatu tawaja ko karoba, Pak, i mega ladde. Sapi loppo na iya tu. Pak, tette sia na tama issa. Ya, tamani tu pale. Aga piro na cide, Pak? Kan sapingnge maki, iya cocok. Engka bongi pabbage okkoe. Pabbage karobae. Balulanna de naweddingi balu. Idi tamae makkaroba de nawedding tabalu balulang daging karoba itu. Balulanna sapingnge pake makkaroba. Aja takkeda, iya pemale balulanna. De nawedding. Aja. Iyatu balulanna risunnakangngi ilemme. Cuma idi makkeda daripada ilemme. Pallope maleng iya le to. Makkeda daripada ilemme. Isi aja rupa angkana daripada. Padahal iya ko kui haddesa disunnahkan itu kulitnya ditanam. Apa iyaro balulanna, Pak, seko siaga eganna bulu-bulunna iyatu sapingnge, seko tu appalanna. Bettuangenna ro, deni rulle bilang appalanna. Makkiro akkalebarakenna ro. Makkeda pekkuni pe hukumna, Pak Ustaz, narekko nalai pallope'e? Iyako sunna deni pajokka makarromi. Makkiro. Iko sunna deni pajokka makarroi, tania bid'ah. Makarromi. Yang kedua, iyaro sapingnge ibagewe, tabage pitui. Aja tabage ruai. Pangka to tu to bage ruai, magi naganna rua. Napatamai pangapae. Pagana rua, makkuiye. Iya ko tasesse'i sapingnge, talai panna sebelah kanan, langsung memani talegga jukuna, iyaro juku panna sebelah kanan, tasesse pitu memenni. Tabage pitu memenni, nappa tatala. Pitu kelompok. Iya ko talegga sipanna sebelah kiri, tasesse sisa'na, tabage pitu si. Tatala si koro. Jadi, makkotoro matu ajjerioloanna, makkotoro atena, makkotoro baona, makkotoro juku khasna, bage pitu manengngi. Sehingga iyaro tau makkarobae, tauwe pitue sukku daging saping sempurna nala. Iyopi idi maderri, pasigaru maneng nappa itimbang. Nakkeda 70 kilo, taseppulona, engka messe daging pang, engka mala jamela. Tapahang ya? Iyaro makkoro makanja, Pak. Makkeda marejji tu, dena marejji, yang penting melomokki. Iya ko dua malalle ciddi mangapa? Selesai. Magampang. Kemudian, engka mitu marejjing-rejjing. Bukunna. Apa iya tu bukue bage pitu to, buku arusu, tabbage pitu to, yang penting malolongeng maneng buku arusu. Aje engka lolongeng uttu, yako lolongeng uttu berarti pattu balinna. Makanja tu bagena, makanja metto. Buku lakka ipi bage pitu to. Iyamiro isa lalengnge ulue dena tabbage pitu. Kega sesa laleng, perruna. Makkeda harus to ge bagi pitu perruna, oh, de to, paccotoi mi atu malai. Nah, iya, de to. Iyamiro dagingngero juku khas dibagi tuju, atena ibagi pitu, baona ibagi pitu, daging panna sebelah kanan ibagi pitu, panna sebelah kiri, sehingga sempurna satu sapi utuh nalolongeng tau makkarobae. Nappa taundi, pada ko pesantrengnge, akkibuarengngi, akkibuarengngi kertas, yoki nomoro siddi lettu pitu, nappa itempele okko dagingnge. Nappa igoccangi ero ciddi to. Iya ko najeppu nomoro siddi jallokani kadang kere ko daging mulono mualai. Manyameng ko makkiro, pakkato tu tau jago majjello, nasero malise-lise. Laoni koro tetto naseng tawaku iye. Ala ni la cecceng. Itu, Pak. Kato, kemudian, dena wedding lebbi sepertiga tala, dena wedding lebbi. Sepertiga mi ko 9 kilo bara'na, aja na lebbi 3 kilo tala. Kiro to makkarobaki. Makkeda wedding pabbenni? Wedding. Biasa natte Nabitta de nawedding naliwa tellung essoe. Wettunna cedde ladde tau makkaroba. Makkeda koro wa kampung wettunna ro Nabitta cedde mi tau makkaroba, na mega tau butuh sapi, namo makkokko apa he. Yako ki pasetangeng na tellu mi sapi nagere te, aja lalo tapabbenni daging karobata, tabagiangngi. Mage, Pak, mega tau butuh sapi. Yako makkaroba manemmui tauwe, de mariga monro sitaung weddingngi pijja, yang penting tawatamo. Tapahang ya? Engka mi tau biasa makkutana ko gurutta, makkeda, "Wedding ga mabbenni daging karobae?" Tappa naikebbi gurutta, kada tau patu sekke na itu ji. Tappa kai gurutta, de nawedding. Pajani masekke. Makko itu. Padahal memang ada hadis Nabi. Dulu itu Nabi larang bermalam. Tapi setelah banyak orang yang berkurban, sudah Nabi bolehkan. Jadi keadaannya mita, ya kokkui kampotta cedde tau makkaroba, tabbagiangngi daging. Tapi sunnahnya tu ko daging karoba, ya bagiangngi dalam keadaan mentah. Aja tabbagiangngi manasu. Aja nakkeda meka aja lo nasi nappa wabbagiang, oh, sala-salangi, Pak. Assamo, tapi rogiki pahalana. Jaji aja tanasui, tabbagiang mamatai. Paham ya? Makkuaniro kapang. Itu nagaga pakkutana di. Engka kami makkutana. Silakan. Oh iya, betul. Betul, betul. Makkeda. Iyako daging, iyako karoba untuk tau matewe. Paga tu makkutana, makkeda wedding ga iya karoba tau matewe, de na wedding. De na wedding akkaroba tau matewe. Weddingni makkaroba untuk tau matewe. De na wedding akkaroba tau mate, Pak. Ko tau mate ta meta akkaroba madosa itu. Apa tau mate yakkarobang? De, sapingnge mi yakkarobang tu. Tapahang ya? Magasi? De, iya mero tuju. Sapingnge mi ati yakkarobang, jaji makkarobaki untuk tau mateta. Tania tau mate yakkarobang. Salah-salah gitu. Iya, tabali. Akkadaki, makkarobaki untuk tau mateta. Nah, de aja takkada yakkarobangi tau mate. Wah, manakka tau memang makkarobangi tau mate? Makkiro, iya ko tau mate, iya ko biasai mappasa sebelum matena. Imam Syafi'i makkeda, biasa berwasiat makkeda, "Iya ko pole mate-mateku baja sangadie na, nadapi wettu akkarobanna, nangka modi mu masagena akkarobangnga," itu mutlak sampai selamanya. Namanya almarhum, almarhumah ipatama. Tau matewe ipatama senna. Tapi iya ko de nengka nawasiatkangngi, tapi tau-tau makkaroba, engka tau panrita makkeda itu juga berbentuk wasiat. Boleh dia kita kurbankan atas namanya almarhum, almarhumah. Iyanna mua narekko de nengka nappasengengngi, mappattu-pattu topa makkaroba, maderri cicami na 5 taung. Makkedai to panritae, wedding makkarobaki untuk alena, tapi sebaiknya aja nasenna mupatama. Asenna tau tuoe, tapi niakengngi pahalana lokko tau matewe. Tapahanni? Jadi engka ana'ta makkeda, "Iko na, Nak, tamaseng, tapi iko karobamu, Nak, niakeng lokko nenemu." Itu boleh. Makkeda, Pak, iyaro mengirim pahala untuk kurban untuk orang meninggal, itulah mengatakan boleh. Makkiro. Iyako asenna tau matewe ipatama, mesti yabbagiang maneng dagingna. Degaga hak tokkoro. Iyami ko asenna tau tuo ipatama, naniakammi pahalana lokko tau matewe, boleh dia ambil sepertiga, karena di situ ada haknya. Nah, paham ya? Makkiro, makkeda pekkoni Ustaz, weddingngi pasigaru tau tuoe siba tau mate? Wedding. Wedding, katotu to naseddi mettama koro, karoba tau mate, de namarigaga. Na appalanna mi lai kiring. De to nengka tau mate ko tu celle kada kita waku. Appalanna mi. Gitu. Paham ya? Iji makkeda ya dong sigaru tau mate tau tu de nakua. Imangngi mi maderri malasa ulu kada kega je tau mate kue. Apa iya ko tau mate na khususka tu naniakangi untuk almarhum almarhumah. Iya ko tau tuo, na khususka tu untuk tau tuo, na tu imangngi maderri. Kita bersyukur pada malam hari ini, walaupun saya alpa 1 bulan. Mestinya bulan lalu kita sudah isi, tapi saya betul-betul tidak bisa mengatur jadwal. Jadi, karena jadwal, Syawal itu sudah terisi full memang sebelum masuk Ramadan. Jadi, sebenarnya ada 2 hari waktu kemarin, tapi tidak bisa karena saya harus istirahat. Jadi, baru bulan ini, insya Allah kita lanjutkan kembali ke bulan-bulan berikutnya. Malam ini tadi Pak Bahar, ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi saya harus bahas, ibahasi masalahna karobae. Nasaba iya memang toro macawe, apa ini uleng Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi, ya, Pak, iya tu natama na uleng Zulhijjah, sitongenna tamani, nakennani hukum. Pak, iya tu uleng Zulhijjah, iya ko manessaki melo makkaroba, iya naomporenni 1 Zulhijjah, isunnakengngi untuk tidak memotong rambut. Jadi, ko manessaki de makkaroba, aja takkellu, aja tattobba. Jadi, ko tamani 1 Zulhijjah. Jadi, disunnahkan. Makkedai Nabitta, mario marennui iyaro kanukue sibawa ulu'e melo makkaroba. Jadi, mario marennu untuk menyaksikan kurbannya. Nah, iyanatu ampai ko maggere karobai te, isuroki hadere. Aja na mabbage daging pate nappaki lao. Jadi, pertama, iya ko to mabbicara hukum, aga hukumna makkarobae? Yang pertama, iya tau panrita megae, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambal, sepakat maneng makkada sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi, napannennungeng Nabitta, tenniami wajib. Kecuali engka ciddi tau panrita, iyanaritu alena pangulutta Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah okkui Irak jaji, taung 80 hijrah najaji. Iyanaro mangga'i karobae wajib. Alasanna aga nakkada wajib? Iyampai makkada wajib nasaba akorang rampei. Okkui aya'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyanaro. Jadi, "Fasalli li rabbika wanhar." Jadi, makkedai nasaba aya rampi berarti wajib. De naruntu'i haddese'na Nabitta, alena pangulutta Abu Hanifah, makkeda iyaro karobae wajib untuk Nabitta, sunnae untuk umma'na. Jadi, iyatu ampai idi umma'na Nabitta isunnakengngi makkaroba. Iyami sunnae tabbagi dua. Engka yaseng sunna ain, engka sunna kifayah. Sisala. Iya karobae wedding berubah hukumna mancaji waji lokko idi, tania sunna, narekko takko mattinjaki untuk makkaroba, mancaji waji. Engka to tu bahayana karoba tinja'e, apa de nawedding yanre idi tau makkarobae, mesti yabbagiang maneng. Mancaji passidekka. Tapi engka tau panrita, sere'na soro lao buka-bukai kitta'e. Engka tau panrita pikki, pappikki, napalaba yanre karoba tinja'e. Engka. Iyako Imanta Syafi'i, de napalabai. Naharangeng memettuiha. Jadi harang yanre idi tau makkarobae daging karobata narekko mattinjaki. Tapi iyako alena pangulutta Abu Hanifah napalaba. Iya. Jadi napalaba iyaro ko atau panrita palabai. Tapi ko Imam Syafi'i de napalabai. Naiya idi okko Indonesia e kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i, walaupun nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi, iya ko meloki matike, aja na nianre ko karoba tinja. Iya settinja, makkedaki di, iya ko makkedani tinja manesseng tapahang bahasa Indonesia na nasar. Nggih, nasar berarti, ko bernasar ki, itu yang kita harus hati-hati, Pak. Mega meto tu tau mattinja, aksenna melo beribadah dengan nasar. Mega tu. Apalagi di biasa tomatoatta dari jama-jama-jamang malasa gia tu magagi komai tappa engka tinja'na. Na malasa-lasa cedde tappa mattinja. Saya ko madisi-disi moka malampe sunga magere manuka. Wah, tappa iyaro. Mitau ladde mana mate. Tapi sitongenna memang iyatu tinja'e termasuk i doa. Termasuk i paddongeng. Cuma nattemmi Nabitta mega tinja tauwe nasaba onronna gare, makkasiwiang tau sekke e naseng Nabitta. Pa iya tau mattinja itu tau sekke sitongenna. Saya ko duppa mu ya seku tellu tong, massumbang. Ko de naduppai, de nasumbang. Ka makkiro. Jadi, iyanatu ampai kada onronna makkasiwiang tau sekke. Kemudian, iyaro olokolo'e weddingngi ipake di makkaroba, sitongenna je tu silempu bembe lurus dengan domba. Sapi lurus dengan kerbau. Kemudian unta. Iyami ko nyara depa uruntu'i. Kada wedding ga ipake makkaroba nyarengnge, apa iyaro wettunna Nabitta nyarengnge yalami kendaraan. Paddua tu kendaraan wettunna Nabitta nyareng sibawa unta. Iyanaro untae engka tu ko gasenna haddese yaseng unta merah. Iyanaro unta cella'e de nagaga cau i kendaraan iyaro wettue, wettunna Nabitta ko makkedani unta cella. Iya ko makkokkoe idi pesawat jet pribadi. Iya. Ko engka ko unta cella'na, de nagaccau iya tu. Jadi makanya iyaro idi bembe, sunnah muakkada menggunakan kambing. Cuma idi makurang pake bembe ko kampotta. Kurang. Saba makitanga te manrei bembe'e. Jadi kebanyakan orang menggunakan sapi, padahal sitongenna ko to melo istilahnya dena makkeda, iya ko to melo macciori tongengi Nabitta, pa iyaro Nabitta de nengka nakkaroba pake sapi. Tuli bembe mi napake, tapi napalaba, makkeda Nabitta, iya tu ko sapi pitu bembe angkana. Nah, pitu bembe. Tapi iya bembe itu bembe lai, bembe bira, wedding mani pake makkaroba. Yang penting lebbi sitaung umuru'na. Sapingnge, saping lai, saping bira, wedding mani pake makkaroba. Aja takkada saping lai mi bawang, de ko saping bira de nawedding, de, pada-pada mui hukumna. Dega bedana tu. Iyamitu sabiddirangnge nakkitauremmi teko mattampui. Empai biasa kadai sapi laiyena, padahal lai sapiddira pada-pada, dega bedana hukumna. Pada-pada mui. Keduanya dibolehkan. Nah, kemudian, iyamiro parellu iperhatikan, engka tu aga-aga nassabari na de nalabe, de nawedding akkarobang, kega? Madokoi. De nacocok. Namo maraja sapingnge ko madokoi. Apa engka tu sapi maka raja matanre maloppo tapi madoko. Kemudian yang kedua, cacai. Caca. Apa iya tu ku makkeda te istilahna madoko, balinna tu madoko, macommo. Tania maraja. Aja takkeda maraja sapinna, iya tu cocok ni maraja tapi madoko. Itu, jadi, iya, apa iya tu bahasa Indonesia, maderri to tu makaleleaki pabbicara gini. Pada mujiri di ero ko to mabbahasa Indonesia, maderri apa aja tu salah-salah. Makkedai, matikan, nyalakan, padahal mestinya padamkan. Tania matikan. Matikan lampu, padahal mestinya padamkan lampu. Itu, iya, lupa idi tu bahasa Indonesia ta, de yang penting napahang kita. Itu, de gaga iya tu. Jadi, iyaro sapingnge balinna kan macommo e madoko. Iya ko madoko inatteang. Matanra matotu iyana 10 tau okko tu tettonna rua makkada madoko, madoko ni tu. Aja tamaraja ewa. Pak mega to tu to nasa wedding mo. Pak belu sapi. Jadi, kemudian yang kedua cacai. Iya cacae maddupa-dupang. Nomoro siddi buta, manessa. Dena wedding dipake. Iya ko katarai mapute matanna tapi dena buta napalaba tau panritae. Tapi dena buta. Yang ketiga tanru'na polo de to nipalaba. Polo gi tanru'na tau dega tanru'na siwali de nipalaba. Pokki de to nawedding. Kanukunna lega siwali, de to nacocok. Iyami ko sippoi de namarigaga. Pura teddo, napalaba tau panritae. Engka to makkada, sappai jolo de napura teddo. Iyaro, engka palabai makkada sappai jolo. Iya ko pura ilasa dikabiri, itu justru boleh. Tapi biasa sapi pura lasa. Justru itu makanja nasa Nabitta, dagingnya itu empuk. Wedding pake makkaroba. Jadi iyami ro de naweddinga madoko, cacai, buta giha, pologi tanru'na, ajena ga keppang, leggangi kanukunna siwali, pokkiga, itu de nawedding. Iya mato cilli, iya mato buta. Iya ko siwali, makkedai cilli. Iya ko. Iya. Kemudian iyaro sapingnge umuru'na 2 taung palebbi, tama pi 3 tahun. Nappa wedding, iya ko unta 5 taung, tapi de to gaga unta idi ko kampotta. Jadi aja takkeda makkeda engka nadi'na, depa nadapi iya tu. Hati-hati ki okkoe. Makkeda iya ko saping ipake makkaroba, natakko ipatama benewe aseng, biasa to tu engka tau iyanana nakkutana babar makkeda, Pekko ko iya taungnge lakkainna, tau pemeng bainena. Cocok mato? Ko makkedai karoba, tapi upasengngi, upasengngi. Iyako lakkaiye makkaroba tu, naniakangngi untuk benena sibawa ana'na, lolongengngi pahala karoba sunnah. Namanya itu tania sunna, aga senna je? Katu fardu kifayah dengan fardu ain, sunnah kifayah dan sunnah ain. Iyatu aroanewe ko atas namai masui sunnah ain, tapi narekko napaccioi bainena sibawa ana'na, istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Jadi, ya, makkija sitongenna. Iyako lakkaitta makkaroba, wedding napaccio benena sibawa ana'na. Wedding napaccio, tapi de' nateppu asenna, makkadami, iya karobaewe ugere untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkomiro. Iya aroanewe lakkaiye lolongengngi kurban sunnah ain. Benena sibawa ana'na lolongengngi pahala kurban sunnah kifayah namanya. Tapahanni? Makkeda pekkoni Ustaz narekko lakkaikku jolo taung riolo nappa iya. Engka tau panrita makkeda, iyako bainewe makkaroba untu alenami, de' naccio lakkainna. Kecuali ero makkunrai mattinjai, tette'i makkaroba, wajib hukumna. Tapi de' natama lakkainna. Makkeda naiya apomi mappole addi, Ustaz? De' namarigaga, namo idi mappole addi tette'ki baine, de' tabaruba jadi lakkai. Do? Iyako iya, Bu, aja na apa tette matokki malolongeng pahala. Lakkaitta natapatama, kecuali mattinjaki memang mutlak. Tapi iyako tinja de' nawedding tala, mesti tabbagiang maneng. Aja na baine patama di, kecuali di janda e, de' namarigaga. Ka nassadia aja tapatama lakkaitta ko janda. Nah, sianang kameki makkarobangi lakkai, kecuali mega duita. No? Idi'na tama asa ko jandani, idi'na tama asa tapaccoi anatta. Makkiro. Apa iyatu Nabitta ko makkarobai, Bu, dua memang to bembe nagere. Iyaro nagere e pammulangnge untuk alena sibawa benena dan anak-anaknya. Iyanaro naccio ri tauwe. Makkeda Nabitta, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku." Na siaga bainena Nabitta, siaga anakna. Kamu kiro monro. Maega to. Jaji makkedai tau panrita, iyatu siddie bembe wedding 10 tau tama, tapi dena 10 aseng, 10 mi tau maccio. Tapi ciddimi keyasa 10 tau. Dena wedding kede patamaki bali bola patam, dena wedding. Iyamiro maccoe ana'e mi sibawa baine, ya kammang ka tau ko passetangengnge. Lima bainena sera ana'na. Deto gaga di. Pak marejji-rejji ti sappa ko mega bainena ko ki kampota. Iya. Jadi, makkuamiro, iya ko lakkaiye nattama aseng, lolongenni asenna sunna ain. Iyako napaccioi benena siba anakna, maka gugurlah juga menjadi dia mendapatkan sunnah kifayah. Makkiro. Tapahanni, Bu, di? Aja nanaidi tamaseng, talenni lakkai tanalena tamaseng. Alena tosi kepala. Makkeda naiya apo mi parentai, madosa tia tu. Maka metto je tu lakkai. Lai parenta-parenta ko benena. Dena marigaga isuro lakkai, iya, Bu, tapi aja ni parenta. Makkeda aga bedana, iya ki parentai tanra-tanra, iya ku isuro mi to millau tulung. Ede, Pak, millau tulung, wedding kita sessakeng wajujukku. Makkeda wedding dena marigaga. Wedding ga mabbissa penne dena marigaga. Iya mi ko makkeda, sessakeng wajujukku, bissa tia ne, wah, itu yaseng diparenta. Iya ko to millau tulung wedding, bedakan ya. Aja tosi nai di aroanewe nasedde, nappa makkeda, "Pak, millau tulungnga, tabissai penne," makkeda, "De nawedding mapparenta-renta makkunrai, de napparenta sennero millau tulungngi." Sisala tu, iyana tu nakkeda, "He, bissa penne, de mua bissa penne tu, isaliwakko matinro." He, de gaga. De nawedding makkoro, tapahangi, Bu? Bide to gaga kodi. Iya. Nangka baine tuli pakiro lakkai nappa tola siseng. Iya. Kemudian, iya karobaewe narekko melo ibage, tabbage tellu mitu. Jadi, engka tawa tellu, tawa tellu, jadi tawa tellu, tawa tellu, tawa tellu, sepertiga, sepertiga, sepertiga. Jadi, sepertiga untuk tau makkarobae, salai tinja onna. Sepertiga untuk passidekka. Iyana passidekka sepertiga. Sepertiga to untuk hadiah. Iyanatu ampai kapere e wedding yale, engka tolotang, de namarigaga yale daging karoba. Aja takkeda, na tennia selleng, de namarigaga, de namarigaga yale, nangka hadiah. Wedding ga yale Pu Imang. Wedding, tapi de nawedding imangnge mallolongeng upah sembelihan kurban. Jadi, idi Pu Imang, kejero Pu Imang, kamui. Teddeng. Tasuroi Pu Imang makkeda, aja nakkeda tawana paggere e ulunna. Sala-salangngi tu. Ha? Pa iya nakkeda tawana paggere berarti gaji. Ayo pokok makkeda, sidakkai ba, sidakka bannya tu ulunna lenni Pu Imang. De namarigaga. Itu, sicedde bawa bahasa itu. Pada itu ko makkedaki, sianu ellinna iya. Sianu ellinna iya balewe 10.000. Sibawa ko makkedaki, engka bale wassidekkangi. Jaji, leng hukumna tu, yako makkeda 10.000 ellinna berarti elli. Yako makkeda wassidekkammi, iyala bawammi. Iyana ronna. Ko makkeda, tawana paggere ulunna, berarti nakennai hukum upah. Apa makkeda tawana? Itu, iyami ko makkedai, alengngi passidakka Pu Imang ulunna namualengngi, de namarigaga, passidakkai asenna. Tapahang ya? Pak mega totui manasa tawaku tu ulunna. Wah, ih, tama ko gokkoro nangka tawamu. Itu, tapahang ya? Jadi, tapi, engka pasenna Nabitta makkeda makanja tu ko iya tau makkarobae gerei karobana. Tania sitongenna imangnge suro. Iya je maneng idi apa imangnge maneng jamai. Tau mada yolli tu imangnge. Mate yolli toi. Milemme yolli toi. Ibacangi tallaking imangnge to. Tau mimmana yolli toi. Iya, keka yolli toi. Malasai te yolli toi, tama-tamangi te yolli toi. Mana kana makko aja manna imangnge kan. Metto kan. Mappamulai tau tu kan, ka tau mate, tau mese, alena mana yolli. Itu. Nappani cicammi sala tu jamanna imangnge tappa iya cairi. Wah, tappa makkeda imang pakuttunna, padahal nappai cicang. Padahal alena subuh-subuh de nakadubba. Nyundani makkotu, rajinna tu jamanna imangnge, Pak. Jadi aja taganggu kasipu imang. Namo tu keluargana de tu nelle murusu maneng itu nang ini, we, bukan mai tu he. Malasa itu we yolli. Memang bacoda te yolli. Memang de bola baru yolli. Maka raji jamanna imangnge, maderri kajja manenna mita imangnge, na manu apa je, Pak, maderri ta 10 mi sabbu ampallona. Je gaga. Ko taddettoni sandalana, la haula wala quwata illa billah. Ega, maka di, we. Na iya tu imangnge pangulunna kampongnge. Iyana yakkamo, iyana tu yala. Tillau dongangngi. Makkeda manu je, maggarebammi paddoangenna, taniana urusatta. Urusanna Pu Imang siba Puangnge. Takkoda bani makkeda ko akkattaku he. Mau kita lima baca doa salama, podangi kada Pu Imang, baca doa salama, to duppa ase, mega-ega duppa. Nello donganni, tapabbarakkai Puang dalle'na, bani barakkai Puang dalle'na, tapabelai pole abalae, tapabbarakkai nawedding madeceng wija-wijanna, nanrei salama. Makkomi, mo makkomi ro, nappa manre. De to naparellu malampe doanna. Pa iyana melo taroi malampe de nulle kalumamai maneng. Pacadiddinna ni, apalagi ko wala soal lepperengngi. Cuma iya melo mita mabbaca, mega toni tau de najamai. Pa engka sije makkeda bid'ah. Jadi, megani de nabaca na engka lalo, makkutanangi sere nasso. Natalipongi dewakkai, we, nachat ka naseng, de gare nawedding yanre ro nupurai baca, Ustaz, pura najaru-jaru setang. Makkedaka, nita memang ga setang iyaro najaru-jaru, nissegga pura ga mita setang. Nakkeda najaru-jaru setang. Oh, pura kada, pura ga mita setang, nasaba de gare ko pura baca. Dakkuna de gaga, gaga yanre ko lino de dibaca. Engka gaga yanre de nibaca, Pak. Justru yakko de nibaca ni yanre, manre siba setangnge. Jaji iyatu ko engka tau makkeda ko pura baca gaga, pura najaru-jaru setang, nanre setang, tau sigilingeng na otakna iyatu. Nabitta makkeda, iyako de mubacaiwi, de mudoangi agagae muanrei, de muabbismillah, mabbismillah paling maponco. Iyana de muabbismillah manre, manre ko siba setangnge. Iyami atu nanre setang ko de to mabbismillah. Makkeda mabbismillah, ibacangi Fatihah. Nappa ibaca Qul Huwallahu. Nappa ibaca salawa. Nappa millau doa salama, nabarakka yanre. Sala ga iyaro? De nasala. Makkeda de nengka najamai Nabitta. De nengka pigau Nabitta, makkeda de nabaca-baca Nabitta. Cocok ni, tapi de nengka natteangngi. Jadi de nengka natteangngi Nabitta, napaddoangemmi ro. Engka ga batasanna paddoangengnge? De gaga. Makanya ko meki manre, namo je tania Pu Imang tolli, namo idi mi bacai, assulekkani okko tu nappa tapasipulung anakta, nappa millau doang, tabaca bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Tabacangi Fatihah, nappa ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppani millau doang okkoro, tillauni barakka'na anrewe napassalamai wija-wijatta. Nappa tanre, maka baca doanna sanna iyatu. Iyami ko idi mi bacai nappa idi to manrei, de naga lesse appalanna. Idi mi massangi. Yopu ko pui mabbacai nappa alena manrei, engka barakka ilolongeng, Pak. Iya kui panre te 40 sona 40 nina nappa cappu ko wettanna. Mabela tokki pole lasae tu ko tuli to massidekka. Makkiro. To, Pak, itu ko engka tu tau magala massidekka, Pak, insyaallah. Ita bawani Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, Bu, de nanre nanrewe narekko de gaga tau kasi-asi nasibawang. Namollenna nanrewe napalenna bainena na de gaga tau nasibawang manre nasalai bolana lao sappa tau. Bahkan bermil-mil dalam riwayat itu, makkeda lebbi 1 kilo nonroi mallala sappa tau kasi-asi. Nolli lao bolana, engkapa nasibawa manre, nappa manre. Nappani makalelleang, de nanre anrewe ko de napura napanre to kasi-asi. Manre jo tau kasi-asi, nalengngi pakkanre, napanre, bahkan alena maderri timpui. Purapi ero nappa manre Nabi Ibrahim. Ina tuli makkoro Nabi Ibrahim ko melo'i manre, barakka'na laitunu api de nanre api. 40 wenninna laitunu api okko ilalenna api de nanre api. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya nengka bola makanja sekka'na, waramparang makanja sekka'na, de nanre api tu. Wettunna makkanre api okko lise, wettu kissana makkanre api okko lise, lebbi 400 bola nanre lettu Amparita. Iyanatu wettu nanre toi api kitta'na tolotangnge. Sehingga sampai hari ini tidak ada kitabnya yang tersisa. Saba' nanre maneng api, na degaga usaha moki ipeameng ero pasang-pasanna tolotangngero. Apa biasa tu taliti tolotangnge sibawa Kak Doktor Rusli, talitiwi, aga kitta aga je'ro napake tolotangnge, Pak, tennia to selleng, tennia to Hindu. Kitta aga na napake. Iyanaro taliti, iyanu mopa tu ro biasa, Andi Mappejanci, Uwa Battona, yang master hukum dari Unhas itu, jaksa ko Parepare. Jadi, iya mopa ro biasa Uwa Battona, tapi mate ni kasi. Iya mopa ro loni makkutana aga ro, we makanja seppa-seppasanna, Pak, makanja. Iya ku iyaro itang maka kanja, tapi tania memang to agama nasaba pasemmi. Aga pesanna, iya ko engka runtu ko aju natettong, aja mualai, aju nasalai tu tauwe. Iya ko lappa ya nu taddenna, patettongi. Idi metto ka lalenna nala, malempu. Jaji makkoro pasanna, tapi to makkeda selleng tania to. Iyanatu nangka makkeda tolo tabbente, tolo tattowani. Iyako tolo tattowani itu masuk ke agama Hindu nebeng. Iyako tolo tabbenteng masuk ke agama Islam. Makanya dua tu KTP-na. Magi nangka agama Hindu nasaba memang dua istrinya dan itu tidak menyatu. Sehingga pasui peraturan Soeharto makkeda mesti lima mi agama monri maccio. Mangka lari lokko Hindu ciddi, lari lokko Sellengnge ciddi. Itu ampai dua rupa. De nengka tiawani, Pak, makkeda maga-maga, de. Itu keyakinan. Nah, iya ko keyakinan nanu te, iya leni dakwah hidayah, mudah-mudahan nalengi hidayah ko Puang Allah Ta'ala. Apa tania idi tu paccarama nassabari te naselleng, ko engka tau makkeda ustaz e nassabari naselleng, nabitta lagi de nulle paselleng ya murena. Manessa nanori aya, apalagi di ustaz e, pajai. Degaga. Maddakwani, nalengi hidayah, talengi hidayah. Ya, jalalo ko engka paddakwa makkeda iya manatu tama ko tu kampong na mainga mana tau e, tau borro na iya tu. Degaga. De tu gaga tau mainga ko dakwamu, hidayahna mi Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Pak, mainga degaga pangajari na mainga, alena mato nawa-nawai alena. Engka to tau mangkalinga dakwa nappa mainga, maega rupanna. Cuma iyami ko idi nassabari na madeceng tauwe mangkalinga dakwa na mainga, massempajang maga, matanre appalanna. Tapi iya ku idi suroi te nappa idi de naijama, matanre to paccallanna. Jaji maka to tu raji jama-jamanna ustaz e tasakkammai. Makkeda manyameng, dega nyameng. Iye, makkuami tu, iya ko natarima ta, alhamdulillah. Makanya upasengi, mapperingerra maya. Makkeda, taggangkulleangengi iyaro akkaroba laloki. Tasagena-genaiyangngi. Makkeda, iya maneng je ustaz, siongkosoki, oh, makko memeng. Iya tidi ogi e macca je tu. Makkibbua bahasa sitongenna makalasi. Ega, iya uleng yasenni uleng cipi to. Tamani uleng cipi iya to. Apa Sulka'dah, magi nakkeda Sulka'dah uleng cipi. Iya ramalangnge napake idina marongkoso, maddamalang. Maega napake massumbang. Jaji iyaro tabunganna mega nassumbang. Iyaro matu, Sawal mega botting. Tuli lossolo, lossolo. De mopa nappa sipulu di, pura napake ramalang. Pura tui napake mappasolo okko uleng Sawal. Namelo si makkaroba te mega to jamaah haji mejokka. Nasengaja mo pabbotting okkoro laccipi, macipi duie. Degai solereng tu. Apa botting mokko tapi de tu lossolo de aga dui mipake makkaroba. Mega to jamaah haji mejokka, na pura dipake mappabbotting okko uleng Sawal e. Pura dipake maddamalangi. Naleng istilah uleng cipi. Tapahanni? Macca ugie tu, Pak, rasa macipi dui. Macipi memang. Nacappu hadu kumopi ramalang nasidakkangi maega, mangongkoso matteru. Napallette lappo uleng Sawal, boi botting pagaeganna. Gaga beneri talima siesso. Talalo iya tau podangang nasa iya lawununi undang aku ustaz, senade ku de lawununi na iya na mate. Tawunu lalo ni. Gaga. Natoliyo mani anasa lawu. Gaga. Takko unu lalo ni ha. Na makkada mettomi je ko rundangangnge mohon doa restu de na to nakkada mohon bawa uang 50. Makkadani aduh doa restu lo bani ni lo doa kita de. Itu, itu. Jadi makkiro, Pak. Jadi, Pak, makkunrai itu makkada reke rasa mesi bapak botianu, mesi bapak botianu. Onro tona makkokkoe engka na kitta passolo. Nangka pura mappabotting tappa melli bo baru ciddi siba polope, catai, nabukkai. Haji anu nasu sekke payajiewe 50 soloreng wettunna iya. 20 mani nasoloreng. Ai, de bakawa takko makkitu. Maji nangka mupakkinrengi te. Na makkadamu mohon doa restu, de to nakkada lao musolo. Ento, ini mawata metto je tu. Iye, iyami makanja ko hadere teni lao dongengi. Pak malasati tu ko toki iya tu passolo. Malasati ki. Makkada 20 sabbu soloreng, 10 mi sabbu nasoloreng alena. Engka pamaladde. Naseng pole wettunna botting anakna, de nanengka na, bah. Gaga. Yang perlu doanya. Iya. Iya tu ampai makkeda jamu temarola, da je ko mappabbottingi. Aja nana iyaro tenda iyala takkaruai pulona juta. Cicengni napasangi bencongnge ko tengnga benni, nabatattai di korewengngi. Iya. Makko memang. Tenang-tenang gare. Tengnga benni napasang, tette 10 nengka mappasang. Jaji naele, arewengngi tettai, 80 juta waja. Idi to namongkosoki bencongnge. Cappu toni dita kene iyaro die aja na aggattulammi bawanni okko to aja na namballo ladde. Iyaro 80 juta itaroni purai mabbaine anakta, purai mallakkai, talengngi napake mammodala untuk buka usaha. Masijai madeceng. Masijai madeceng. Dena nasiaga, de tona nasiaga, napenre te ko mappabbotting. Iyana to ampai mega makkunrai monro lado, aga solina. Barang lecei duppa. Ase tolinala serra. Gaga. Memang tanre tippa. Idi gaga, idi mato sessaleta. Aja na ta biasa mani, Pak, maka soli yanongangi minrang matoi. Aja na, tapi de to gaga kodi. Tapi engka patu maladde. 20 mi juta ipenrengga kini 50 juta napau. Pabballeangi itu. Iya tu makatega iya tu. Sia-sia secedde. De to gaga koe. Toba memang ni kongka. Bukan mai ko 100 tau mangkalingi 100 tau tabelle. Degerehe. Aja na siagi-siagi na penreta. Ya lalo ko meki mappabottie makanja. Ko makkeda maharna siaga maharna. Iyaro balancane ko meni siagi-siagi mualenga. Oi maka kanja ko makkiro. Na maka miji tu sempo lina makkunrai ko Sidrap. Maka sempo pa. Na saparangka ala sholat. Sala-sala tiji tu ko makkeda saparangka ala sholat, apa ko makkeda saparangka namo musalla na maccio to. Iya. Yasengnge saparangka engka masigina. Mestinna makkeda satu pasang pakaian sholat. Tania saparangka, oh iya tu ko saparangka, namo amplingka to. Iya, iyaro madari tu panyulu, makkadaka sala-sala tije tu bahasa tu. Iyaro bahasa ko makkada saparangka, ega patu. Masigi maccio, ajjennekeng maccio to. Akkada bawanni satu pasang pakaian sholat. Manessani. Pakai sempajang. Tapi toga tu sempo makkunrai ko pakai sempajang mi angkekeng. Apalagi ko iya tona tu salisa pasikemmoe ai. Ajana, ulawenna. Iya tu makkunrai yangke ulaweng. Ulaweng talliangengngi ciccing. Iyaro maharna makkunrai makanja ko ulaweng. Azabuhunna sanna makkunrai itu emas, emas ulaweng, tangkai. Aja na naparasa perangka ala sholat. Aja na tapake iyaro. Makkeda napake massempajang, iye. Makanja, tetapi engka tau panrita makkeda, iya tu mahar e appunnanna makkunraie. Yako meppake arone mesti nillau. Yako sujjadanna matu me napake massempajang. Na mahar iyaro. Iye tu mahar e, Pak, de nareba. Degaga tu makkunrai meto punna. Jadi iyaro ulaweng natalliang, ya talliangi 20 gram. Iya. Namo 5 mi juta napenre ko 100 mui gram maharna. Iya paro matu tabalu ta napake mangongkoso. Itu de ga pake iya tu. Itu kan makkiro. Iji aja, iya, mudahkan, mudahkan. Kemudian, podang mene, Pak, mega mita kalolokko he. Kemudian, iyaro karobae, Pak, makkedaka onna, iyako tamani uleng Zulhijjah, nasunnakangngi Nabitta ko manessai melo makkaroba, aja tattoba, aja takkellu. Iyaro meloe tama makkaroba, yopi di deto tama melo makkaroba, aja na de marigaga. Etona nakennai laleng. Makkeda, "We, malampe apa tu kanuku itu gondrong." Sunnah ya. Sunnah, sunnah hukumnya. Aja to sia takkeda, "We, madosa ete ko mattoba de." Makerromi, rogimi ko mattobaki. Makkedami je Nabitta, melo isaksikan. Inatu ampai ko meloni maggere karoba te hadereki, tattongi okkoro sideppena sapingnge meloi gere, iyako napalennani bangkunna imangnge okko yawana allonna sapingnge, pak sunna itu, to me maggere. Yale ro bangkungnge nipalenna okko yawana allonna sapingnge, apa iyamitu onroang de nitai sapingnge bangkungnge, ko ripalenna jolo. Melo pia gerereng nappa yala, nappa igetta le yase. Iyaro ipaggere makanja tu ko tamai nappase'na sapingnge nappa igere, tamai nappase'na bembe nappa igere. Iyako tamamui nappase'na naigere, de tu nabbau daginna. Jadi, leiyani ro, iyako tamani biasa pasiaccoreng nyawae. Makkeda, "Oh, tama massu, tama." Iyako tamai nigere, tapi baku matara-tara pa, apa deni iyako tamani tappai pettu memang tu iyaro goro-gorona. Supaya iyaro matu ko massui nappase'na okko mani ro goro-goroe lalo. Nih. Nyampai matara-tara pa. Pa engka motu idi imatta, engka motu bangkung ibalu, mega tu bangkung makanja. Bangsana FD, ko mai ballonai se banyak, banyak. Masoli-soli mita 1,5 juta, ta 2 juta. Iya, soli-soli. Jadi, tapi aja na naimangnge kasi melli. Makanja ko masigi e melli. Imangnge makkatenni. Pa iya ko imangnge melli nasaro gerena menelliangngi ko 1,5 juta. 15 sapi nagere nappa ko genne toi. Do, ko iya mero narennuang de kasi gaga. Jadi iya ko iya idi masigi e melliangngi uang masjid dipake, nappa imangnge makkatenni. Iya, maka mote ge balu ka tu FD. Saya punya itu di rumah FD. Ya ko FD itu makanja meti pake sedding maringang. Pisau putih mi je, tania bangkung, pisau putih. Tapi zero karbon. Tapi iya meto ki pake maggere. Iya ko to magala-galamu maggetta ciceng mi getta narapa no ko bukunna. De nalao lisu nangkai maggere, Pak, sigariggi tu isinna, sigariggi tu isinna sapi. Gaga mallao lisu kalalo ima dua bangku napake. Jadi, iya. Jadi makanja ko melliki, makkere dipaggere memang itu, imang yo ko tania tu imang. Mode. Iya, iya medi di mangi maderri maggere makanja, aja na masessa olokolo'e. Iya, tapatamai. Iyaro olokolo'e, Pak. Maderri ka tu iya. Biasa ro, biasa engka tu caramaku makkeda, iya ko mengka tau makkaroba na manu nakkarobang, de nessa. Engka pendapat lao runtu, mabbacaka lao runtui. Walaupun misalkan kita aga wonroi runtu, engka sahabatna Nabitta makkeda, iya ko makkarobai tena de namampu bembe namo manumi. Ayam jantan. Engka pendapat uruntu, tapi aja natolai dia ro. Pa iya tappeloi dua buku, peloi siesso siwenni, tappaki makkeda de tamampu, ai tau belle-belle mani tu nasa guru, tau kalasi mani tu. Usahakangngi. Tapi engka memang toje tu wettu, Pak, nangka to macipi, engka meto nangka makkeda iya tamrasa bangun cipi, makkeda de meto je gadi ya katenni ustaz. Iyanatu nangka tau makkeda pasipulung-pulungi dimu. Iya memang to ko nadapi pi akkaroba, nappa ko memang akkaroba macipi memang. Iyo, poko makkeda siuleng muwajani 200 sebbu mupassala, nadapi siuleng 200 sebbu. Na 2 juta e, 400 to. 2 juta 400. Na iya ko 2 juta 400 tawaja ko karoba, Pak, i mega ladde. Sapi loppo na iya tu. Pak, tette sia na tama issa. Ya, tamani tu pale. Aga pi ro na cidde, Pak? Kan sapingnge maki, iya cocok. Engka mogi pabbage okkoe. Pabbage karobae. Balulanna de naweddingi balu. Idi tamae makkaroba de nawedding tabalu balulang daging karoba itu. Balulanna sapingnge pake makkaroba. Aja takkeda, iyapa male balulanna? De nawedding. Aja. Iyatu balulanna risunnakangngi ilemme. Cuma idi makkeda daripada ilemme. Pallope maleng iya le to. Makkeda daripada ilemme. Ai, si aja rupa angkana daripada. Padahal iya ko kui haddese disunnahkan itu kulitnya ditanam. Apa iyaro balulanna, Pak, seko siaga eganna bulu-bulunna iyatu sapingnge, seko tu appalanna. Bettuangenna ro, deni rulle bilang appalanna. Makkiro akkalebarakenna ro. Makkeda pekkuni pe hukumna, Pak Ustaz, narekko nalai pallope'e, iyako sunna deni pajokka makerromi. Makkiro. Iko sunna deni pajokka makerroi, tania bid'ah. Makerromi. Yang kedua, iyaro sapingnge ibagewe, tabage pitui. Aja tabage ruai, pangka to tu to bage ruai, magi nagenna rua. Napatamai pangapae, pagenna rua, makkuiye. Iyako tasesse'i sapingnge, talai panna sebelah kanan, langsung memenni talegga jukuna, iyaro juku panna sebelah kanan, tasesse pitu memenni. Tabage pitu memenni, nappa tatala pitu kalompok. Iyako talegga si panna sebelah kiri, tasesse si ise'na, tabage pitu si. Tatala si yakoro. Jadi, makkotoro matu aje rioloanna, makkotoro atena, makkotoro baona, makkotoro juku khasna, bage pitu manengngi. Sehingga iyaro tau makkarobae, tauwe pitue sukku daging sapi sempurna nala. Yopi maderri pasigaru maneng nappa itimbang. Nakkeda 70 kilo, taseppulona, engkana messe daging pang, engkana mala jamela. Tapahang ya? Iyaro makkoro makanja, Pak. Makkeda marejji tu, dena marejji, yang penting melomoki. Iyako dua malalle ciddi mangapa, selesai. Magampang. Kemudian, engkami tu marejjing-rejjing. Bukunna. Apa iya tu buku bage pitu to, buku arusu, tabbage pitu to, yang penting malolongeng maneng mi buku arusu. Aje engka lolongeng uttu, ya ko lolongeng uttu berarti pattu balinna. Makanja tu bagena, makanja metto. Buku lakkai pi bage pitu to. Iyamiro isa lalengnge ulue de na tabbage pitu. Kega sesa laleng, perruna. Makkeda harus to ke bagi pitu perruna, oh, de to, pacco to ini atu malai. Nah, iya, de to. Iyamiro dagingngero juku khas dibagi tujuh, atena bagi pitu, baona bagi pitu, daging panna sebelah kanan bagi pitu, panna sebelah kiri, sehingga sempurna satu sapi utuh nalolongeng tau makkarobae. Nappa taundi, pada ko pesantrengnge, akkibuarengngi kertas, yoki nomoro siddi lettu pitu, nappa itempele okko dagingnge. Nappa igoccang ero ciddi to. Iya ko najeppu nomoro siddi jallokani kadang kere ko daging mulono mualai. Manyameng ko makkiro, pakkato tu tau jago majjallo, nasero malise-lise. Laoni okkoro tetto naseng tawaku iye. Alani la cecceng. Itu, Pak. Kato, kemudian, de nawedding lebbi sepertiga tala, de nawedding lebbi. Sepertiga mi ko 9 kilo bara'na, aja na lebbi 3 kilo tala. Kiro to makkarobaki. Makkeda wedding ki pabbenni? Wedding. Biasa natte Nabitta de nawedding naliwa tellung essoe. Wettunna cedde ladde tau makkaroba. Makkeda koro wa kampu wettunna ro Nabitta cedde mi tau makkaroba na mega tau butuh sapi, namo makkokko apa he. Yako ki pasetangeng na tellu mi sapi nagere te, aja lalo tapabbenni daging karobata, tabagiangngi. Mage, Pak, mega tau butuh sapi. Yako makkaroba maneng mui tauwe, de mariga monro sitaung weddingngi pijja, yang penting tawatamo. Tapahang ya? Engkami tau biasa makkutana ko gurutta, makkeda, "Wedding ga mabbenni daging karobae?" Tappa naikebbi gurutta, kada tau patu sekke, na itu ji. Tappa kai gurutta, de nawedding. Pajani masekke. Makko itu. Padahal memang ada hadis Nabi. Dulu itu Nabi larang bermalam. Tapi setelah banyak orang yang berkurban, sudah Nabi bolehkan. Jadi keadaannya miita, ya kokkui kampotta cedde tau makkaroba, tabbagiangngi daging. Tapi sunnahnya tu ko daging karoba, ya bagiangngi dalam keadaan mentah. Aja tabbagiangngi manasu. Aja nakkeda meka aja lo nasi nappa wabbagiang, oh, sala-salangi, Pak. Assamo, tapi rogiki pahalana. Jaji aja tanasui, tabbagiang mamatai. Paham ya? Makkuaniro kapang. De'to nagaga pakkutana di. Engka ga memang makkutana? Silakan. Oh iya, betul. Betul, betul. Makkeda. Iya ko daging, iya ko karoba untuk tau matewe. Paga tu makkutana, makkeda wedding ga iya karoba tau matewe, de nawedding. De nawedding akkaroba tau matewe. Weddinni makkaroba untuk tau matewe. De nawedding akkaroba tau mate, Pak. Ko tau mate ta meta akkaroba, madosa itu. Apa tau mate yakkaroba? De, sapingnge mi yakkaroba tu. Tapahang ya? Magasi? De, iya mero tuju. Sapingnge meti yakkarobang, jaji makkarobaki untuk tau mateta, tania tau mate yakkarobang. Sala-salangi tu. Iya, tabali, akkadaki makkarobaki untuk tau mateta. Nah, de aja takkada yakkarobangi tau mate. Wah, manengka tau me makkarobangi tau mate? Makkiro. Iya ko tau mate, iya ko biasai mappasang sebelum matena. Imam Syafi'i makkeda, biasa berwasiat makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadie na nadapi wettu akkarobanna, nangka modi mu masagena akkarobangnga, itu mutlak sampai selamanya. Namanya almarhum, almarhumah ipatama. Tau matewe ipatama senna. Tapi iya ko de nengka nawasiatkangngi, tapi tau-tau makkaroba, engka tau panrita makkeda itu juga berbentuk wasiat. Boleh dia kita kurbankan atas namanya almarhum, almarhumah. Iyanna mua narekko de nengka nappasengengngi, mappattu-pattu topa makkaroba, maderri cicami na 5 taung. Makkedai to panritae, wedding makkarobaki untuk alena, tapi sebaiknya aja nasenna mupatama. Asenna tau tuoe, tapi niakengngi pahalana lokko tau matewe. Tapahanni? Jadi engka ana'ta makkeda iko na nak tamaseng, tapi iko karobamu nak niakengngi lokko nenemu. Itu boleh. Makkeda Pak, iyaro mengirim pahala untuk kurban untuk orang meninggal, itulah mengatakan boleh. Makkiro. Iya ko asenna, kae. Iya ko asenna tau matewe ipatama, mesti bagian mana dagingna. Pak, degaga hak tokkoro. Iyami ko asenna tau tuoe ipatama, naniakammi pahalana lokko tau matewe, boleh dia ambil sepertiga, karena di situ ada haknya. Nah, tapahami? Makkiro, makkeda pekkoni Ustaz, wedding pasigaru tau tuoe siba tau mate, wedding. Wedding katotu to naseddi metamo karoba to mate, de namarigaga. Na appalanna mi lai kiring. De to nengka tau mate ko tu celle kada kita waku. Appalanna mi. Gitu. Paham ya? Iji makkeda ya dong sigaru tau mate tau tu de nakua. Imangngi mi maderri malasa ulu kada kega je tau mate kue. Apa iya ko tau mate na khusus katu naniakangi untuk almarhum almarhumah. Iya ko tau tuo na khusus katu untuk tau tuo na tu imangngi maderri. Kita bersyukur pada malam hari ini, walaupun saya alpa satu bulan. Mestinya bulan lalu kita sudah isi, tapi saya betul-betul tidak bisa mengatur jadwal. Jadi karena jadwal Syawal itu sudah terisi full memang sebelum masuk Ramadan. Jadi sebenarnya ada 2 hari waktu kemarin, tapi tidak bisa karena saya harus istirahat. Jadi baru bulan ini insya Allah kita lanjutkan kembali ke bulan-bulan berikutnya. Malam ini tadi Pak Bahar ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi saya harus bahas, ibahasi masalahna karobae. Nasaba iya memang toro macawe, apa ini uleng Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi, ya Pak, iya tu natama na uleng Zulhijjah, sitongenna tamani, nakennani hukum. Pak, iya tu uleng Zulhijjah, iya ko manessaki melo makkaroba, iya naomporenni 1 Zulhijjah, isunnakengngi untuk tidak memotong rambut. Jadi, ko manessaki de makkaroba, aja takkellu, aja tattobba. Jadi, ko tamani 1 Zulhijjah. Jadi, disunnahkan. Makkedai Nabitta, Mario marennui iyaro kanukue sibawa ulu'e melo makkaroba. Jadi, mario marennui untuk menyaksikan kurbannya. Nah, iyanatu ampai ko maggere karoba ite, isuroki hadere. Aja na mabbage daging patai nappaki lao. Jadi, pertama, iya ko to mabbicara hukum, aga hukumna makkarobae? Yang pertama, iya tau panrita megae, Imamta Syafi'e, Imam Malik, Ahmad bin Hambal, sepakat maneng makkada sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi, napannennungeng Nabitta, tenniami wajib. Kecuali engka ciddi tau panrita, iyanaritu alena pangulutta Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah okkui Irak jaji, taung 80-na hijrah najaji. Iyanaro mangga'i karobae wajib, alasanna aga nakkada wajib. Iyampai makkada wajib nasaba akorang rampei. Okkui aya'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyanaro. Jadi, "Fasalli li rabbika wanhar." Jadi, makkedai nasaba aya rampi berarti wajib. De naruntu'i haddese'na Nabitta, alena pangulutta Abu Hanifah, makkeda iyaro karobae wajib untuk Nabitta, sunna'i untuk umma'na. Jadi, iyatu ampai idi umma'na Nabitta isunnakengngi makkaroba. Iyami sunnae tabbagi dua. Engka yaseng sunna ain, engka sunna kifayah. Sisala. Iya karobae wedding berubah hukumna mancaji waji lokko idi, tania sunna, narekko takko mattinjaki untuk makkaroba, mancaji waji. Engka to tu bahayana karoba tinja'e, apa de nawedding yanre idi tau makkarobae, mesti yabbagiang maneng. Mancaji passidekka. Tapi engka tau panrita, sere'na soro lao buka-bukai kitta'e. Engka tau panrita pikki, pappikki, napalaba yanre karoba tinja'e. Engka. Iyako Imanta Syafi'i, de napalabai. Naharangeng memettuiha. Jadi harang yanre idi tau makkarobae daging karobata narekko mattinjaki. Tapi iyako alena pangulutta Abu Hanifah napalaba. Jadi napalaba iyaro ko atau panrita palabai. Tapi ko Imanta Syafi'i de napalabai. Naiya idi okko Indonesia e kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i, walaupun nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi, iyako meloki matike, aja na nianre ko karoba tinja. Iya settinja, makkedaki di, iyako makkedani tinja manesseng tapahang bahasa Indonesia na nasar. Nggih, nasar berarti, ko bernasar ki, itu yang kita harus hati-hati, Pak. Mega meto tu tau mattinja, asenna, melo beribadah dengan nasar. Mega tu. Apalagi di biasa tomatoatta dari jama-jamang malasa gia tu magagi komai tappa engka tinja'na. Na malasa-lasa cedde tappa matinja. Saya ko madisi-disi moka malampe sunga magere manuka. Wah, tappa iyaro. Mitau ladde mana mate. Tapi sitongenna memang iyatu tinja'e termasuk i doa. Termasuk i paddoangeng. Cuma nattemmi Nabitta mega tinja tauwe nasaba onronna gare makkasiwiang tau sekke e nasa Nabitta. Pa iya tau mattinja itu tau sekke sitongenna. Saya ko duppa mu ya seku 3 tong massumbang. Ko de naduppai de nasumbang. Engka makkiro. Jadi, iyanatu ampai kada onronna makkasiwiang tau sekke. Kemudian, iyaro olokolo'e weddingngi ipake di makkaroba, sitongenna je tu silempu bembe lurus dengan domba. Sapi lurus dengan kerbau. Kemudian unta. Iyami ko nyarang depa uruntu'i. Kada wedding ga ipake makkaroba nyarangnge, apa iyaro wettunna Nabitta nyarangnge yalami kendaraan. Paddua tu kendaraan wettunna Nabitta nyarang sibawa unta. Iyanaro untae engka tu ko gasenna haddese yaseng unta merah. Iyanaro unta cella'e de nagaga cau i kendaraan iyaro wettue, wettunna Nabitta ko makkedani unta cella. Iya ko makkokkoe idi pesawat jet pribadi. Iya. Ko engka ko unta cella'na, de nagaccau iya tu. Jadi makanya iyaro idi bembe, sunnah muakkada menggunakan kambing. Cuma idi makurang pake bembe ko kampotta. Kurang. Saba makitanga te manrei bembe'e. Jadi kebanyakan orang menggunakan sapi, padahal sitongenna ko to melo istilahnya, dena makkeda, iya ko to melo macciori tongengi Nabitta, pa iyaro Nabitta de nengka nakkaroba pake sapi. Tuli bembe mi napake, tapi napalaba makkeda Nabitta iya tu ko sapi pitu bembe angkana. Nah, pitu bembe. Tapi iya bembe itu bembe lai, bembe bira, wedding mani pake makkaroba. Yang penting lebbi sitaung umuru'na. Sapingnge, sapi lai, sapi bira, wedding mani pake makkaroba. Aja takkada sapi lai mi bawang, de ko sapi bira de nawedding, de, pada-pada mui hukumna. Dega bedana tu. Iyami tu sapi birangnge nakkitaureng mi te ko mattampui. Empai biasa kadai sapi laiena, padahal lai sapi bira pada-pada, dega bedana hukumna. Pada-pada mui. Keduanya dibolehkan. Nah, kemudian, iyamiro parellu iperhatikan, engka tu aga-aga nassabari na de nalaba, de nawedding akkarobang, kega madokoi. Ah, de nacocok. Namo maraja sapingnge ko madokoi. Apa aga tu sapi maka raja matanre maloppo tapi madoko. Kemudian yang kedua, cacai. Caca. Apa iya tu ko makkeda te istilahna madoko, balinna tu madoko, macommo. Tania maraja. Itu aja takkada maraja sapinna ya, cocok ni maraja tapi madoko. Eda, jadi, iya, apa, iya tu bahasa Indonesia, maderri to tu makalelaki, pabbicara gini. Pada mejeri dia roko to mabbahasa Indonesia, maderri apa aja tu salah-salah. Makkedai, matikan, nyalakan, padahal mestinya padamkan. Tania matikan. Matikan lampu, padahal mestinya padamkan lampu. Itu, iya, iya, lupi di itu bahasa Indonesia ta, de yang penting napahang kita. Itu, de gaga itu. Jadi, iyaro sapingnge balinna kan macommo e madoko. Iya ko madoko inatteang. Matanrang matotu iyana 10 tau okko tu tettonna rua makkada madoko, madoko ni tu. Aja tamaraja ewa. Pak mega to tu to nasa wedding mo. Pabbelu sapi. Jadi, kemudian yang kedua cacai. Iya cacae maddupa-dupang. Nomoro siddi buta, manessa. Dena wedding dipake. Iya ko katarai mapute matanna tapi dena buta, napalaba tau panritae. Tapi dena buta. Yang ketiga tanru'na polo de to nipalaba. Polo gi tanru'na tau dega tanru'na siwali, de nipalaba. Pokki de to nawedding. Kanukunna lega siwali, de to nacocok. Iyami ko sippoi de namarigaga. Pura teddo, napalaba tau panritae. Engka to makkada, sappai jolo de napura teddo. Iyaro, engka palaba makkada sappai jolo. Iya ko pura ilasa dikabiri, itu justru boleh. Tapi biasa sapi pura lasa. Justru itu makanja nasa Nabitta, dagingnya itu empuk. Wedding pake makkaroba. Jadi iyami ro de naweddinga madoko, cacai, buta giha, polo gi tanru'na, ajena ga keppang, leggangi kanukunna siwali, pokkiga, itu de nawedding. Iya mato cilli, iya mato buta. Iya ko siwali, makkadai cilli. Iya ko. Iya. Kemudian iyaro sapingnge umuru'na 2 taung palebbi, tama pi 3 tahun. Nappa wedding, iya ko unta 5 taung, tapi de to gaga unta idi ko kampotta. Jadi aja takkeda makkeda engka nadi'na, depa nadapi iya tu. Hati-hati ki okkoe. Makkeda iya ko saping ipake makkaroba, natakko ipatama benewe aseng, biasa to tu engka tau iyanana nakkutana babar makkeda, pekko ko iya taungnge lakkainna, tau pemeng bainena. Cocok mato? Ko makkedai karoba, tapi upasengngi, upasengngi. Iya ko lakkaiye makkaroba tu, naniakangngi untuk benena sibawa anakna, lolongengngi pahala karoba sunnah. Namanya itu tania sunnah. Aga senna je? Ka itu fardu kifayah dengan fardu ain, sunnah kifayah dan sunnah ain. Iyatu aroanewe ko atas namai masui sunnah ain, tapi narekko napaccioi bainena sibawa anakna, istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Jadi, ya, makija sitongenna. Iya ko lakkaitta makkaroba, wedding napaccio benena sibawa anakna. Wedding napaccio, tapi de nateppu asenna. Makkadami, iya karobaewe ugere untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkomiro. Iya aroanewe lakkaiye lolongengngi kurban sunnah ain. Benena sibawa anakna lolongengngi pahala kurban sunnah kifayah namanya. Tapahanni? Makkeda pekkoni ustaz narekko lakkaikku jolo taung riolo nappa iya. Engka tau panrita makkeda iya ko bainewe makkaroba untu alenami, de naccio lakkainna. Kecuali ero makkunrai mattinjai, tette'i makkaroba, wajib hukumna. Tapi de natama lakkainna. Makkeda naiya apomi mappole addi ustaz, de namarigaga, namo idi mappole addi tette'ki baine, de tabaruba jadi lakkai. Do? Iya ko iya, Bu, aja na apa tette matokki malolongeng pahala. Lakkaitta natapatama, kecuali mattinjaki memang mutlak. Tapi iya ko tinja de nawedding tala, mesti tabbagiang maneng. Aja na baine patama di, kecuali di janda, de namarigaga. Ka nasade aja tapatama lakkaitta ko janda. Nah, sianang kameki makkarobangi lakkai, kecuali mega duita. No? Idi'na tama asa ko janda ni, idi'na tama asa tapaccoi anatta. Makkiro. Apa iyatu Nabitta ko makkaroba, Ibu, dua memetto bembe nagere. Iyaro nagere e pammulangnge untuk alena sibawa benena dan anak-anaknya. Iyanaro naccio ri tauwe. Makkeda Nabitta, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku." Na siaga bainena Nabitta, siaga anakna. Kamu kiro monro. Maega to. Jaji makkedai tau panritae, iyatu siddie bembe wedding 10 tau tama, tapi dena 10 aseng. 10 mi tau maccio. Tapi ciddimi keyasa 10 tau. Dena wedding kale patamaki bali bola patam, dena wedding. Iyamiro maccoe ana'e mi sibawa baine, ya kammang katoko pasetangengnge. Lima bainena sera ana'na. Deto gaga di. Pak marejji-rejji ti sappa ko mega bainena ko ki kampota. Iya. Jadi, makkomiro, iya ko lakkaiye nattama aseng, lolongenni asenna sunna ain. Iya ko napaccioi benena siba anakna, maka gugurlah juga menjadi dia mendapatkan sunnah kifayah. Makkiro. Tapahanni Budi? Aja nanaidi tamaseng, talenni lakkaitta nalena tamaseng. Alena tosi kepala. Makkeda naiya apo mi parentai, madosa tia tu. Maka mettoje tu lakkai. Lai parenta-parenta ko benena. Dena marigaga isuro lakkai, iya, Bu, tapi aja ni parenta. Makkeda aga bedana, iya ki parentai tenre-tenre, iya ku isuro mi to millau tulung. Ede, Pak, millau tulung, wedding kita sessakeng wajujukku. Makkeda wedding dena marigaga. Wedding ga mabbissa penne dena marigaga. Iya meko makkeda, sessakeng wajujukku, bissai tiane, wah, itu yaseng diparenta. Iya ko to millau tulung wedding, bedakan ya. Aja to sini di aroanewe nasedde, nappa makkeda, "Pak, millau tulungnga, tabissai penne," makkeda, "De nawedding mapparenta-renta makkunrai, de napparenta senero millau tulungngi." Sisala tu, iyana tu nakkeda, "He, bisa penne, de mua bisa penne tu, isaliweng ko matinro." He, de gaga. De nawedding makkoro, tapahangi bua? Bide to gaga ko di. Iya. Nangka baine tuli pakiro lakkai nappa tola siseng. Kemudian, iya karobaewe narekko melo ibage, tabbage tellu mitu. Jadi, engka tawa tellu, tawa tellu, jadi tawa tellu, tawa tellu, tawa tellu, sepertiga, sepertiga, sepertiga. Jadi, sepertiga untuk tau makkarobae, salai tinja onna. Sepertiga untuk passidekka. Iyana passidekka sepertiga. Sepertiga to untuk hadiah. Iyanatu ampai kapere e wedding yale, ko engka tolotang, de namariga yale daging karoba. Aja takkeda, na tania selleng, de namariga, de namariga yale, nangka hadiah. Wedding ga yale Pu Imang. Wedding, tapi de nawedding imangnge mallolongeng upah sembelihan kurban. Jadi, idi Pu Imang, kejero Pu Imang, kamui. Teddeng. Tasuroi Pu Imang makkeda, aja nakkeda tawana paggere e ulunna. Sala-salangi tu. Ha? Pa iya nakkeda tawana paggere berarti gaji. Ayo pokok makkeda, sidakkai ba, sidakka bannya tu ulunna lenni Pu Imang. Ah, de namarigaga. Itu, sicedde bawa bahasa itu. Paling itu ko makkedaki, sianu ellinna iya. Sianu ellinna iya balewe 10 sebbu. Sibawa ko makkedaki, engka bale wassidekkangi. Jaji, leng hukumna tu, iya ko makkeda 10 sebbu ellinna berarti elli. Iya ko makkeda wassidekkammi, iyala bawammi. Iyana ronna. Ko makkeda, tawana paggere ulunna, berarti nakennai hukum upah. Apa makkeda tawana? Itu, iyami ko makkedai, alengngi passidakka Pu Imang ulunna namu alengngi, de namarigaga, passidakkai asenna. Tapahang ya? Pak mega toti manasa tawaku tu ulunna. Wah, ih, tama ko gokkoro nangka tawau. Itu, itu. Tapahang ya? Jadi, tapi, engka pasenna Nabitta makkeda makanja tu ko iya tau makkarobae gerei karobana. Tania sitongenna imangnge suro. Iya je maneng idi apa imangnge maneng jamai. Tau mada yolli tu imangnge. Mate yolli toi. Milemme yolli toi. Ibacangi tallaking imangnge to. Tau mimmana yolli toi. Iya, keka yolli toi. Malasai te yolli toi, tama-tamangi te yolli toi. Mana kana makko aja manna imangnge kan? Metto kan? Mappamulai tau tu kan, ka tau mate, tau mese, alena mana yolli. Itu. Nappani ciceng misala tu jamanna imangnge tappa iya cairi. Wah, tappa makkeda imang pakuttunna, padahal nappai ciceng. Padahal alena subuh-subuh de nakarubba. Nyunda ni makkotu, rajinna tu jamanna imangnge, Pak. Jadi aja taganggu kasi Pu Imang. Namo tu keluargana de tu nelle murusu maneng itu nang ini, we, bukan mai tu he. Malasa itu we yolli. Memang bacoda te yolli. Memang de bola baru yolli. Maka lagi jamanna imangnge, maderri katia manenna mita imangnge, na manu apa je, Pak, maderri ta 10 mi sebbu ampellona. Je gaga. Kota detoni sandalana, la haula wala quwata illa billah. Ega, maka di, we. Naiya tu imangnge pangulunna kampongnge. Iyana yakkamo, iyana tu yala. Tillau dongangngi. Makkeda manu je, maggalemammi paddoangenna, tenniana urusatta. Urusanna pui massiba puangnge. Takkoda bani makkeda ko akkattaku he. Mau ki tolli mabbaca doa salama, podangi kada Pu Imang, baca doa salama, to duppa ase, mega-ega duppa. Nello donganni, tapabbarakkai po dalle'na, bani barakkai po dalle'na, tapabelai pole abalae, tapabbarakkai nawedding madeceng wija-wijanna, nanrei salama. Makkomi, mu makkomi ro, nappa manre. De to naparellu malampe doanna. Pa iyana melo taroi malampe de nulle kalumamai maneng. Pacadiddinna mi, apalagi ko wala soal lepperengngi. Cuma iya melo mita mabbaca, mega toni tau de najamai. Pa engka sije makkeda bid'ah. Jadi, megani de nabaca, na engka lalo, makkutanangngi sere nasso. Natalipongi dewakkai, we nacetka naseng, de garena wedding yanre ro nupurai baca, Ustaz, pura najaru-jaru setang. Makkedaka, nita memang ga setangnge iyaro najaru-jaru, nissegga pura ga mita setang. Nakkeda najaru-jaru setang. Oh, pura kada, pura ga mita setang, nasaba iya gare ko pura baca. Dakkuna de gaga-gaga yanre ko lino de dibaca. Engka gaga yanre de nibaca, Pak. Justru yakko de nibaca ni yanre, manre siba setangnge. Jaji iyatu ko engka tau makkeda ko pura baca gaga, pura najaru-jaru setang, nanre setang, tau sigilingeng na otakna iyatu. Nabitta makkeda, iyako de mubacaiwi, de mudoangi agagae muanrei, de muabbismillah, mabbismillah paling maponco. Iyana de muabbismillah manre, manre ko siba setangnge. Iye mi atu nanre setang ko de to mabbismillah. Makkeda mabbismillah, ibacangi Fatihah. Nappa ibaca Qul Huwallahu. Nappa ibaca salawa. Nappa millau doa salama, nabarakka yanre. Sala ga iyaro? De nasala. Makkeda de nengka najamai Nabitta. De nengka napigau'i Nabitta, makkeda de nabaca-baca Nabitta. Cocok ni, tapi de nengka natteangngi. Jadi de nengka natteangngi Nabitta, napaddoangemmi ro. Engka ga batasanna paddoangengnge? De gaga. Makanya ko meki manre, namu je tania Pu Imang tolli, namu idi mi bacai. Assulekkani okko tu nappa tapasipulung anakta, nappa millau doang, tabacani bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Tabacangi Fatihah, nappa ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppani millau doang okkoro, tillauni barakka'na anrewe, napassalamai wija-wijatta. Nappa tanre, maka baca doanna sanna iyatu. Iyami ko idi mi bacai nappa idi to manrei, de naga lesse appalanna. Idi mi messangi. Yopo ko Pu Imang bacai nappa alena manrei, engka barakka ilolongeng, Pak. Iya ku ipanre te 40 essona, 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Mabela tokki pole lasae tu ko tuli to massidekka. Makkiro. To, Pak, itu ko engka tu tau magala massidekka, Pak, insyaallah. Kita bawani Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, Bu, de nanre nanrewe narekko de gaga tau kasi-asi nasibawang. Namullenna nanrewe napalenna bainena na dega tau nasibawang manre nasalai bolana lao sappa tau. Bahkan bermil-mil dalam riwayat itu, makkeda lebbi siddi kilo nonroi malala sappa tau kasiasi. Nolli lao bola, nengkapa nasibawa manre, nappa manre. Nappani makalelleang, de nanre anrewe ko de napura napanre ro tau kasiasi. Manre jo tau kasiasi, nalengngi pakkanre, napanre, bahkan alena maderri timpui. Purapi ero nappa manre Nabi Ibrahim. Ina toli makkoro Nabi Ibrahim ko melo'i manre, barakka'na laitunu api de nanre api. 40 wenninna laitunu api okko ilalenna api de nanre api. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya nengka bola makanja sekka'na, waramparang makanja sekka'na, de nanre api tu. Wettunna makkanre api okko lise, wettu kissana makkanre api okko lise, lebbi 400 bola nanre lettu Amparita. Iyanatu wettu nanre toi api kitta'na tolotangnge. Sehingga sampai hari ini tidak ada kitabnya yang tersisa. Saba' nanre maneng api, na degaga usaha moki ipeamengngi ero paseng-pasenna tolotangngero. Apa biasa tu taliti tolotangnge sibawa Kak Doktor Rusli, talitiwi, aga kitta aga je'ro napake tolotangnge, Pak, tennia to selleng, tennia to Hindu. Kitta aga na napake. Iyanaro taliti, iyanu mopa tu ro biasa, andi mappejanci, Uwa Battona, yang master hukum dari Unhas itu, jaksa ko Parepare. Jadi, iya mopa ro biasa Uwa Battona, tapi mate ni kasi. Iya mopa ro loni makkutana aga ro, we makanja seppa-seppasenna, Pak, makanja. Iya ku iyaro itang maka kanja, tapi tania memang to agama nasaba pasemmi. Aga pesanna, iya ko engka runtu ko aju natettong, aja mualai, aju nasalai tu tauwe. Iya ko lappa anu taddenna, patettongi. Idi metto ka lalenna nala, malempu. Jaji makkoro pasanna, tapi to makkeda selleng tania to. Iyanatu nangka makkeda tolo tabbente, tolo tattowani. Iyako tolo tattowani tu masuk ke agama Hindu nebeng. Iyako tolo tabbente masuk ke agama Islam. Makanya dua tu KTP-na. Magi nangka agama Hindu nasaba memang dua istrinya dan itu tidak menyatu. Sehingga pasi peraturan Soeharto makkeda mesti lima mi agama monri maccio. Mangka lari lokko Hindu ciddi, lari lokko Sellengnge ciddi. Itu ampai dua rupa. De nengka tiawani, Pak, makkeda maga-maga, de. Itu keyakinan. Nah, iya ko keyakinan nanu te, iya lemi dakwah hidayah, mudah-mudahan nalengi hidayah ko Puang Allah Ta'ala. Apa tania idi tu paccara mai nasabari te naselleng, ko engka tau makkeda ustaz e nasabari naselleng, nabitta lagi de nulle paselleng ya murena. Manessa nanori aya, apalagi di ustaz e pajai. Maddakwani, nalengi hidayah, talengi hidayah. Ya, jalalo ko engka paddakwa makkeda iya manatu tama ko tu kampung na mainga mana tau, tau borro na iya tu. Dega, de tu gaga tau mainga ko dakwamu, hidayah nami Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Pak, mainga de gaga pangajari na mainga, alena matonna nawa-nawai alena. Engka to tau mangkalinga dakwa nappa mainga, maega rupanna. Cuma iyami ko idi nassabari na madeceng tauwe mangkalinga dakwa na mainga, massempajang maga, matanre appalanna. Tapi iya ku idi suroi te nappa idi de naijama, matanre to paccalanna. Jaji maka to tu raji jama-jamanna ustaz e tasakkammai. Makkeda manyameng, dega nyameng. Iye, makkuami tu, iya ko natarima ta, alhamdulillah. Makanya upasengnge, mapparingerrang maya. Makkeda, taggangkulleangengngi iyaro akkaroba laloki. Tasagena-genaiyangngi. Makkeda, iya maneng je Ustaz, siongkosoki, oh, makko memang. Iya tidi ogi e macca je tu. Makkibbua bahasa sitongenna makalasi. Tega, iya uleng yasenni uleng cipi to. Tamani uleng cipi iya to. Apa Sulka'dah, magi nakkeda Sulka'dah uleng cipi. Iya ramalangnge napake dina marongkoso, madda malang. Maega napake massumbang. Jaji iyaro tabunganna mega nassumbang. Iyaro matu, Sawal mega botting. Tuli lossolo, lossolo. De mopa nappa sipulu di, pura napake ramalang. Pura tui napake mappasolo okko uleng Sawal. Namelo si makkaroba te, mega to jamaah haji me jokka. Nasengaja mo pabbotting okkoro laccipi, macipi duie. De'ga isoloreng tu. Apa botting mokko tapi de tu lossolo, de aga dui mipake makkaroba. Mega to jamaah haji me jokka, na pura dipake mappabbotting okko uleng Sawal e. Pura dipake maddamalangi. Naleng istilah uleng cipi. Tapahanni? Macca ugie tu, Pak, rasa macipi duie. Macipi memang. Nacappu hadu kumopi ramalang nasidakkangi maega, mangongkoso matteru. Napalette lappo uleng Sawal, boi botting pagaeganna. Gaga beneri talima siesso. Talalo iya tau podangang nasa iya launu ni undang ku ustaz, senade ku de launu na iya na mate. Taunu lalo ni. Gaga. Na tolia mani anasa lau. Gaga. Takko unu lalo ni, ha. Na makkada mettomi je perundangangnge mohon doa restu de na To nakkeda mohon bawa uang 50. Makkedani, aduh, doa restu lo bani ni lo doang kita. Itu, itu. Jadi, makkiro, Pak. Jadi, Pak, oh, makkunrai itu makkeda reke rasa bebe si Bapak Botianu, besi Bapak Botianu. Onro tona makkokkoe engka na kitta, kitta passolo. Nangka pura mappabotting tappa melli bo baru ciddi siba polopeng, catai, nabukkai. Hajji anu nasu sekke payajiewe 50 soloreng wettunna iya, 20 meni nasoloreng. Ai, de bakawa takko makkitu. Maje nangka mupakkinrengi teh. Namakkadamu mohon doa restu, de to nakkeda lao musolo. Enggak, jadi mawata metto je tu. Iya, iya mi makanja ko hadere teni lao doangengngi. Pak malasati tu ko toki iya tu passolo. Malasati ki. Makkeda 20 sabbu soloreng, 10 mi sabbu nasoloreng alena. Engka pa maladde. Naseng pole wettunna botting anakna, de nanengka naubba. Wah, gaga. Yang perlu doanya. Iya. Iya tu ampai makkeda jamu temarola, da jiko mappabbottingi. Aja nana iyaro tenda iyala takkaruai pulona juta. Cicengni napasangi bencongnge ko tengnga benni, nabatattai di korewengngi. Iya. Makko memang. Tenang-tenang baik gare. Tengnga benni napasang, tette 10 nengka mappasang. Jaji naele, arewengngi tettai, 80 juta waja. Idi tona mongkosoki bencongnge. Cappu toni dita kene iyaro die aja na, aggattulammi bawanni ko to aja na namballo ladde. iyaro 20 juta itaroni, purai mabbaine anakta, purai mallakkai, talengngi napake mammodala untuk buka usaha, masijai madeceng. Masijai madeceng, de'na nasiaga, de' tona nasiaga, napenre' te ko mappabbotting. Iyana to ampai mega makkunrai monro lado, aga solina. Barang lecce duppa. Ase tolina la serra. Ega. Memang tanre tippa. De'gaga, idi mato sessa aleta. Aja na ta biasa mani, Pak, maka soli yanongangi minrang matoi. Aja na, tapi de' to gaga kodi. Tapi engka patu maladde. 20 mi juta ipenrengga kini 50 juta napau. Pabballeangi itu. Iya tu, makatega iya tu. Sia-sia secedde. De' to gaga koe. Toba memeng ni kongka. Bukan mai ko 100 tau mangkalingi, 100 tau tabelle. Degerehe. Aja na siagi-siagi na penreta. Iya lalo ko meki mappabotting iya makanja. Ko makkeda maharna, siaga maharna. Iyaro balancane ko meni siagi-siagi mualenga. Oi, maka kanja ko makkiro. Na maka miji tu sempo lina makkunrai ko Sidrap, maka sempo pa. Na saparangka ala sholat. Sala-sala tiji tu ko makkeda saparangka ala sholat, apa ko makkeda saparangka namo musalla na maccio to. Iya. Yasengnge saparangka engka masigina. Mestinna makkeda satu pasang pakaian sholat. Tania saparangka, wah, iya tu ko saparangka, namo ampling ka to. Iye, iyaro maderri tu panyulue makkadaka sala-sala tije tu bahasamu tu. Iyaro bahasa ko makkada saparangka, ega patu. Masigi maccio, ajjennekeng maccio to. Akkada bawanni satu pasang pakaian sholat. Manessani. Pake sempajang. Tapi toga tu sempo makkunrai ko pake sempajang mi angkekeng. Apalagi ko iya tona tu salisa pasikemmoe ai. Ajana, ulawenna. Iya tu makkunrai yangke i ulaweng. Ulaweng talliangengngi ciccing. Iyaro maharna makkunrai makanja ko ulaweng. Azabuhunna sanna makkunrai itu emas, emas ulaweng, tangkai. Aja na naparasa perangka ala sholat. Aja na tapake iyaro. Maka na napake massempajang, iye. Makanja, tetapi engka tau panrita makkada, iya tu mahar e appunnanna makkunraie. Yako meppake arone mesti nillau. Yako sujjadanna matu me napake massempajang. Na mahar iyaro. Iye tu mahar e, Pak, de narewa. Degaga tu makkunrai meto punna. Jadi iyaro ulaweng natalliang, iya talliangi 20 garang. Iya. Namo 5 juta napenre ko 100 mui garang maharna. Iya paro matu tabalu ta napake mangongkoso. Itu dega pake iya tu. Itu kan makkiro. Iji aja, iya, mudahkan, mudahkan. Kemudian, podang mene, Pak, mega mita kalolo ko he. Kemudian, iyaro karobae, Pak, makkadaka onna, iya ko tamani uleng Zulhijjah, nasunnakangngi Nabitta ko manessai melo makkaroba, aja tattobba, aja takkellu. Iyaro melo e tama makkaroba, yopi di deto e tama melo makkaroba, aja na de marigaga. Deto na nakennai laleng. Makkada, "We, malampe apa tu kanuku itu gondrong." Sunnah ya. Sunnah, sunnah hukumnya. Aja to sia takkada, "We, madosa te ko mattoba de." Makerromi, rogimi ko mattobbaki. Makkedami je Nabitta, melo isaksikan. Iyanatu ampai ko meloni maggere karoba te hadereki, tattongi okkoro sideppena sapingnge melo igere, iyako napalennani bangkunna imangnge okko yawana allona sapingnge, passunna itu, atau memang gere. Yale ro bangkungnge nipalenna okko yawana allonna sapingnge, apa iyamitu onroang de nitai sapingnge bangkungnge, ko ripalenna jolo. Melopi yaggerereng nappa yala, nappa igatta le yase. Iyaro ripaggere'e makanja tu ko tamai nappase'na sapingnge nappa igere, tamai nappase'na bembe'e nappa igere. Iyako tamamui nappase'na naigere, de tu nabbau daginna. Jadi, laiyaniro, iyako tamani biasa pasiaccoreng nyawae. Makkeda, "Oh, tama massu, tama." Iyako tamai nigere, tapi bangkung matara-tarapa, apa deni iyako tamani tappai pettu memang tu iyaro goro-gorona. Supaya iyaro matu ko massui nappasa'na, okko maniro goro-goroe lalo. Nyampai matara-tarapa. Pa engka motu idi imatta, engka motu bangkung ibalu, mega tu bangkung makanja. Bangsana FD, ga ko mai ballo naisse banyak, banyak. Masoli-soli mi ta 1,5 juta, ta 2 juta. Iya, soli-soli. Jadi, tapi ajana naimangnge kasi melli, makanja ko masigi e melli. Imangnge makkatenni. Pa iya ko imangnge melli nasaro gerena, menelliangngi ko 1,5 juta. 10 palima sapi nagere nappa ko genna toi. Do, ko iya miro narennuang de kasi gaga. Jadi iya ko iya idi masigi e melliangngi uang masjid dipake, nappa imangnge makkatenni. Nggih, maka mote ge balu engka tu FD. Saya punya itu di rumah FD. Ya ko FD itu makanja miti pake sedding maringeng. Pisau putih mi je, tania bangkung, pisau putih. Tapi zero karbon. Tapi ya meto ki pake maggere. Ya ko to magala-galamu maggetta ciceng mi getta narapa nako bukunna. De nalao lisu nangkai maggere, Pak, sigariggi tu isinna, sigariggi tu isinna sapi. Ega mallao lisu kalalo ima dua bangku napake. Jadi, iya. Jadi makanja ko melliki, makkere dipaggere memang ya to, imang yo ko petania to imang. Mode. Iya, iyami di imangnge maderri maggere makanja, aja namasessa olokolo'e. Tapatamai. Iyaro olokolo'e, Pak. Maderri ka tu iya. Biasa engka tu cara maku makkeda, iya ko mengka tau makkaroba na manu nakkarobang, de nessa. Engka pendapat lao runtu, mabbacaka lao runtui. Walaupun mi sekarang kita aga wonroi runtu, engka sahaba'na Nabitta makkeda, iya ko makkarobai tena de namampu bembe namo manumi. Ayam jantan. Engka pendapat uruntu, tapi aja natolai dia ro. Pa iya tappelo i dua buku pelo e siesso siwenni tappaki makkeda de tamampu ai tau belle-belle mani tu nasa guru tau kalasi mani tu. Usahakangngi. Tapi engka memang toje tu wettu, Pak, nangka to macipi, engka meto nangka makkeda iya tamrasa bangun cipi, makkeda de meto je gadi ya katenni Ustaz. Iyanatu nangka tau makkeda pasipulung-pulungi dimu, iya memang to ko nadapi pi akkaroba, nappa ko memang akkaroba macipi memang. Iyo, poko makkeda siuleng muwajami 200 sebbu mupassala, nadapi siuleng 200 sebbu. Na 2 juta e, padatu to. 2 juta padatu. Na iya ko 2 juta padatu tawaja ko karoba pai mega ladde. Sapi loppo na iya tu. Pak, Tette siaga tama Isya. Ya, tamani tu pale. Aga pi ro na cidde, Pak? Kan sapingnge maki, iya cocok. Engka bogi pabbage okkoe. Pabbage karobae. Balulanna de naweddingi balu. Idi tamae makkaroba de nawedding tabalu balulang daging karoba itu. Balulanna sapingnge pake makkaroba. Aja takkeda, iya pemale balulanna. De nawedding. Aja. Iyatu balulanna risunnakangngi ilemme. Cuma idi makkeda daripada ilemme. Pallope maleng iya le to. Makkeda daripada ilemme. Ai, si aja ro pangkana daripada. Padahal iya ko kui haddese disunnahkan itu kulitnya ditanam. Apa iyaro balulanna, Pak, seko siaga eganna bulu-bulunna iyatu sapingnge, seko tu appalanna. Bettuangenna ro, deni rulle bilang appalanna. Makkiro akkalebarakenna ro. Makkeda pekkuni pe hukumna, Pak Ustaz, narekko nalai pallope'e, iyako sunna deni pajokka makerromi, makkiro. Iko sunna deni pajokka makerroi, tania bid'ah. Makerromi. Yang kedua, iyaro sapingnge ibagewe, tabage pitui. Aja tabage ruai, pangka to tu to bage ruai, magi nagenna rua. Napatamai pangapae, pagenna rua, makkuiye. Iyako tasesse'i sapingnge talai panna sebelah kanan, langsung memanni talegga jukuna iyaro juku panna sebelah kanan, tasesse pitu memanni. Tabage pitu memanni, nappa tatala pitu kelompok. Iyako talegga si panna sebelah kiri, tasesse si ise'na, tabage pitu si. Tatala si yakoro. Jadi, makkotoro matu jeri oloanna, makkotoro atena, makkotoro baona, makkotoro juku khasna, bage pitu manengngi. Sehingga iyaro tau makkarobae, tauwe pitue sukku daging saping sempurna nala. Yopi maderri pasigaru maneng nappa itimbang. Nakkeda 70 kilo, taseppulona, engka massa daging pang, engka mala jamela. Tapahang ya? Iyaro makkoro makanja, Pak. Makkeda marejji tu, dena marejji, yang penting melomoki. Iyako dua malalle ciddi mangapa, selesai. Magampang. Kemudian, engka mitu marejjing-rejjing. Bukunna. Apa iyatu bukue bage pitu to, buku arusu, tabbage pitu to, yang penting malolongeng maneng buku arusu. Aje engka lolongeng uttu, yako lolongeng uttu berarti pattu balinna. Makanja tu bagena, makanja metto. Buku lakka itu bage pitu to. Iyamiro isa lalengnge ulue dena tabbage pitu. Kega sesa laleng, perruna. Makkeda harus to ge bagi pitu perruna, oh, de to, paccotoi mi atu malai. Nah, iya, de to. Iyamiro dagingngero juku khas dibagi tujuh, atena ibagi pitu, baona ibagi pitu, daging panna sebelah kanan ibagi pitu, panna sebelah kiri, sehingga sempurna satu sapi utuh nalolongeng tau makkarobae. Nappa taundi, pada ko pesantrengnge, akkibuarengngi Akkibuarengngi kertasa, yoki nomoro 1 lettu 7, nappai tempele okko dagingnge, nappai goccangi ero ciddi to. Ya ko najeppu nomoro 1 jallokani kadang kere ko daging mulono mualai. Manyameng ko makkiro, pakkato tu tau jago majjallo, nasero malise-lise. Laoni okkoro tetto naseng tawaku iye. Alani La Cecceng. Itu, Pak. Kato, kemudian, de nawedding lebbi sepertiga tala, de nawedding lebbi. Sepertiga mi ko 9 kilo bara'na, aja na lebbi 3 kilo tala. Kiro to makkarobaki. Makkada wedding pabbenni? Wedding. Biasa natte Nabitta de nawedding naliwa tellung essoe. Wettunna cedde ladde tau makkaroba. Makkada koro wat kampu wettunna ro Nabitta cedde mi tau makkaroba, na mega tau butuh sapi. Namo makkokko apa he? Yako ki pasetangeng na tellu mi sapi nagere te, aja lalo tapabbenni daging karobata, tabagiangngi. Mage, Pak, mega tau butuh sapi. Iyako makkaroba manemmui tauwe, de mariga monro sitaung, weddingngi pijja, yang penting tawatamo. Tapahang ya? Engkami tau biasa makkutana ko gurutta, makkada wedding mabbenni daging karobae. Tappa naikebbi gurutta, kada tau patu sekke na itu ji. Tappa kai gurutta de nawedding. Pajani masekke. Makko itu. Padahal memang ada hadis Nabi. Dulu itu Nabi larang bermalam. Tapi setelah banyak orang yang berkurban, sudah Nabi bolehkan. Jadi keadaannya mita, ya kokkui kampotta cedde tau makkaroba, tabbagiangngi daging. Tapi sunnahnya tu ko daging karoba, ya bagiangngi dalam keadaan mentah. Aja tabbagiangngi manasu. Aja nakkeda meka aja lo nasu nappa wabbagiang, oh, sala-salangi, Pak. Assamo, tapi rogiki pahalana. Jaji aja tanasui, tabbagiang mamatai. Paham ya? Makkuani ro kapang. Itu nagaga pakkutana di. Engka kami makkutana. Silakan. Oh iya, betul. Betul, betul. Makkeda. Iyako daging, iyako karoba untuk tau matewe. Paga tu makkutana, makkeda wedding ga iya karoba tau matewe, de nawedding. De nawedding akkaroba tau matewe. Weddinni makkaroba untuk tau matewe. De nawedding akkaroba tau mate, Pak. Ko tau mate ta meta akkaroba, madosa itu. Apa tau mate yakkaroba? De sapingnge mi yakkaroba tu. Tapahang ya? Magasi? De, iya mero tuju. Sapingnge mi ati yakkarobang, jaji makkarobaki untuk tau mateta, tania tau mate yakkarobang. Sala-salangi tu. Iya, tabali, akkadaki makkarobaki untuk tau mateta. Nah, de aja takkada yakkarobangi tau mate. Wah, manakka tau memang makkarobangi tau mate? Makkiro, iyako tau mate, iyako biasai mappaseng sebelum matena. Imam Syafi'i makkeda, biasa berwasiat makkeda, iyako pole mate-mateku baja sangadie na, nadapi wettu akkarobanna, nangka modi mu masagena akkarobangnga, itu mutlak sampai selamanya. Namanya almarhum, almarhumah ipatama. Tau matewe ipatama senna. Tapi iyako de nengka nawasiatkangngi, tapi tau-tau makkaroba, engka tau panrita makkeda itu juga berbentuk wasiat. Boleh dia kita kurbankan atas namanya almarhum, almarhumah. Iyanna mua narekko de nengka nappasengengngi, mappattu-pattu topa makkaroba, maderri cicami na 5 taung. Makkedai to panrita, wedding makkarobaki untuk alena, tapi sebaiknya aja nasenna mupatama. Asenna tau tuwe, tapi niakengi pahalana lokko tau matewe. Tapahanni? Jadi engka ana'ta makkeda iko na nak tamaseng, tapi iko karobamu nak niakengi lokko nenemu ah. Itu boleh. Makkeda pa iyaro mengirim pahala untuk kurban untuk orang meninggal, itu ulama mengatakan boleh. Makkiro. Iyako asenna, kae. Iyako asenna tau matewe ipatama, mesti yabbagiang maneng dagingna. Degaga hak tokkoro. Iyami ko asenna tau tuwe ipatama, naniakammi pahalana lokko tau matewe, boleh dia ambil sepertiga, karena di situ ada haknya. Nah, tapahanni? Makkiro, makkeda pekkoni Ustaz, wedding ipasigaru tau tuwe siba tau mate? Wedding. Wedding katotu to naseddi mettama koro, karoba to mate, de namarigaga. Na appalanna mi lai kiring. De to nangka tau mate ko tu celle kada kita waku. Appalanna mi. Gitu. Paham ya? Iji makkeda ya dong sigaru tau mate tau tu de nakua. Imangnge mi maderri malasa ulu kada kega je tau mate kue. Apa iya ko tau mate na khusus ka tu naniakangi untuk almarhum almarhumah. Iya ko tau tuo na khusus ka tu untuk tau tuo, iya tu imangnge maderri. Kita bersyukur pada malam hari ini, walaupun saya alpa 1 bulan. Mestinya bulan lalu kita sudah isi, tapi saya betul-betul tidak bisa mengatur jadwal. Jadi karena jadwal Syawal itu sudah terisi full memang sebelum masuk Ramadan. Jadi sebenarnya ada 2 hari waktu kemarin, tapi tidak bisa karena saya harus istirahat. Jadi baru bulan ini insya Allah kita lanjutkan kembali ke bulan-bulan berikutnya. Malam ini tadi Pak Bahar ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi saya harus bahas, ibahasi masalahna karobae. Nasaba iya memang toro macawe, apa ini uleng Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi, ya Pak, iya tu natama na uleng Zulhijjah, sitongenna tamani, nakennani hukum. Pak, iya tu uleng Zulhijjah, iya ko manessaki melo makkaroba, iya naomporenni 1 Zulhijjah, isunnakengngi untuk tidak memotong rambut. Jadi, ko manessaki de makkaroba, aja takkellu, aja tattobba. Jadi, ko tamani 1 Zulhijjah. Jadi, disunnahkan. Makkedai Nabitta, mario marennui iyaro kanukue sibawa ulu'e melo makkaroba. Jadi, mario marennui untuk menyaksikan kurbannya. Nah, iyanatu ampai ko maggere karobai te, isuroki hadere. Aja na mabbage daging pate nappaki lo. Jadi, pertama, iya ko to mabbicara hukum, aga hukumna makkarobae. Yang pertama, iya tau panrita megae, Imanta Syafi'e, Imam Malik, Ahmad bin Hambal, sepakat maneng makkada sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, Sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi, napannennungeng Nabitta, tenniami wajib. Kecuali engka ciddi tau panrita, iyanaritu alena pangulutta Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah okkui Irak jaji, taung 80-na hijrah najaji. Iyanaro mangga'i karobae waji, alasanna aga nakkada waji. Iyampai makkada waji nasaba akorang rampei. Okkui aya'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyanaro. Jadi, "Fasalli li rabbika wanhar." Jadi, makkedai nasaba aya' rampi berarti wajib. De naruntu'i haddese'na Nabitta, alena pangulutta Abu Hanifah, makkeda iyaro karobae wajib untuk Nabitta, sunnae untuk umma'na. Jadi, iyatu ampai idi umma'na Nabitta isunnakengngi makkaroba. Iyami sunnae tabbagi dua. Engka yaseng sunna ain, engka sunna kifayah. Sisala. Iya karobae wedding berubah hukumna mancaji waji lokko idi, tania sunna, narekko takko mattinjaki untuk makkaroba, mancaji waji. Engka to tu bahayana karoba tinja'e, apa de nawedding yanre idi tau makkarobae, mesti yabbagiang maneng. Mancaji passidekka. Tapi engka tau panrita, sere'na soro lao buka-buka i kitta'e. Engka tau panrita pikki, pappikki, napalaba yanre karoba tinja'e. Engka. Iyako Imanta Syafi'i, napalabai. Naharangeng memettuiha. Jadi harang yanre idi tau makkarobae daging karobata narekko mattinjaki. Tapi iyako alena pangulutta Abu Hanifah napalaba. Jadi napalaba iyaro ko atau panrita palabai. Tapi ko Imanta Syafi'i de napalabai. Naiya idi okko Indonesia e kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i, walaupun nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi, iya ko meloki matike, aja na nianre ko karoba tinja. Jadi aseng tinja, makkedaki di, iya ko makkedani tinja manesseng tapahang bahasa Indonesia na nasar. Nggih, nasar berarti, ko bernasar ki, itu yang kita harus hati-hati, Pak. Mega meto tu tau mattinja, asenna melo beribadah dengan nasar. Mega tu. Apalagi di biasa tomatoatta dari jama-jamang malasa gia tu magagi komai tappa engka tinja'na. Na malasa-lasa cedde tappa mattinja. Saya ko madisi-disi moka malampe sunga magere manuka. Wah, tappa iyaro. Mitau ladde mana mate. Tapi sitongenna memang iyatu tinja'e termasuk i doa. Termasuk i paddongeng. Cuma nattemmi Nabitta mega tinja tauwe nasaba onronna gare, makkasiwiang tau sekke e naseng Nabitta. Pa iya tau mattinja itu tau sekke sitongenna. Saya ko duppa mu ya seku tellu tong. Massumbang ka. Ko de naduppai, de nasumbang. Engka makkiro. Jadi, iyanatu ampai kada onronna makkasiwiang tau sekke. Kemudian, iyaro olokolo'e weddingnge ipake di makkaroba, sitongenna je tu silempu bembe lurus dengan domba. Sapi lurus dengan kerbau. Kemudian unta. Iyami ko nyarang de'pa uruntu'i. Kada wedding ga ipake makkaroba nyarangnge, apa iyaro wettunna Nabitta nyarangnge, yalami kendaraan. Paddua tu kendaraan wettunna Nabitta, nyarang sibawa unta. Iyanaro untae engka tu ko aga asenna haddese yaseng unta merah. Iyanaro unta cella'e de nagaga cau'i kendaraan iyaro wettue, wettunna Nabitta ko makkedani unta cella. Iya ko makkokkoe idi pesawat jet pribadi. Iya. Ko engka ko unta cella'na, de nagaga cau iyatu. Jadi makanya iyaro idi bembe, sunnah muakkadah menggunakan kambing. Cuma idi makurang pake bembe ko kampotta. Kurang. Saba makitanga te manrei bembe'e. Jadi kebanyakan orang menggunakan sapi, padahal sitongenna ko to melo istilahnya dena makkeda, iya ko to melo macciori tongengi Nabitta, pa iyaro Nabitta de nengka nakkaroba pake sapi. Tuli bembe mi napake. Tapi napalaba, makkeda Nabitta, iyatu ko sapi pitu bembe angkana. Nah, pitu bembe. Tapi iya bembe itu bembe lai, bembe bira, wedding mani pake makkaroba. Yang penting lebbi sitaung umuru'na. Sapingnge, saping lai, saping bira, wedding mani pake makkaroba. Aja takkada saping lai mi bawang, de ko saping bira de nawedding, de, pada-pada mui hukumna. Dega bedana tu. Iyami tu saping birangnge nakkitaureng mi te ko mattampui. Empai biasa kada saping laiena, padahal lai saping bira pada-pada, dega bedana hukumna. Pada-pada mui. Keduanya dibolehkan. Nah, kemudian, iyamiro parellu iperhatikan, engka tu aga-aga nassabari na de nalaba, de nawedding akkarobang, kega madokoi. De nacocok. Namo maraja sapingnge ko madokoi. Apa aga tu sapi maka raja matanre maloppo tapi madoko. Kemudian yang kedua, cacai. Caca. Apa iya tu ko makkeda te istilahna madoko, balinna tu madoko e macommo. Tania maraja. Itu aja takkada maraja sapinna ya, cocok ni maraja tapi madoko. Itu jadi iya apa iya tu bahasa Indonesia, maderri to tu makalelaki pabbicara gini. Pada mujiri dia roko to mabbahasa Indonesia, maderri apa aja tu salah-salah. Makkedai, matikan, nyalakan, padahal mestinya padamkan. Tania matikan. Matikan lampu, padahal mestinya padamkan lampu. Itu, iya, lupa idi tu bahasa Indonesia ta, de yang penting napahang kita. Itu, de gaga iya tu. Jadi, iyaro sapingnge balinna kan macommo e madoko. Iya ko madoko inatteang. Matanra matotu iyana 10 tau okko tu tettonna rua makkada madoko, madoko ni tu. Aja tamaraja ewa. Pak mega to tu to nasa wedding mo. Pak belu sapi. Jadi, kemudian yang kedua cacai. Iya cacae maddupa-dupang. Nomoro siddi buta, manessa. Dena wedding dipake. Iya ko katarai mapute matanna tapi dena buta, napalaba tau panritae. Tapi dena buta. Yang ketiga tanru'na polo de to nipalaba. Polo gi tanru'na atau dega tanru'na siwali de nipalaba. Pokki de to nawedding. Kanukunna lega siwali, de to nacocok. Iyami ko sippoi de namarigaga. Pura teddo, napalaba tau panrita. Engka to makkada, sappai jolo de napura teddo. Iyaro, engka palaba makkada sappai jolo. Iya ko pura ilasa dikabiri, itu justru boleh. Tapi biasa sapi pura lasa. Justru itu makanja nasa Nabitta, dagingnya itu empuk. Wedding pake makkaroba. Jadi iyami ro de naweddinga madoko, cacai, buta giha, polo gi tanru'na, ajena ga keppang, leggangi kanukunna siwali, pokkiga, itu de nawedding. Iya mato cilli, iya mato buta. Iya ko siwali, maka dai cilli. Iya ko. Iya. Kemudian iyaro sapingnge umuru'na 2 taung palebbi, tama pi 3 tahun. Nappa wedding, iya ko unta 5 taung, tapi de to gaga unta idi ko kampotta. Jadi aja takkeda makkeda engkana di'na, depa nadapi iya tu. Hati-hati ki okkoe. Makkeda, iya ko saping ipake makkaroba, natakko ipatama benewe aseng, biasa to tungka tau iyanana nakkutana babar makkeda, pekko ko iya taungnge lakkainna, tau pemang bainena. Cocok mato? Ko makkedai karoba, tapi upasengngi, upasengngi. Iya ko lakkaiye makkaroba tu, naniakangngi untuk benena sibawa anakna, lolongengngi pahala karoba sunnah. Namanya itu tania sunnah. Aga senna je? Ka itu fardu kifayah dengan fardu ain, sunnah kifayah dan sunnah ain. Iyatu aroanewe ko atas namai masui sunnah ain, tapi narekko napaccioi bainena sibawa anakna, istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Jadi, ya, makija sitongenna. Iya ko lakkaitta makkaroba, wedding napaccio benena sibawa anakna. Wedding napaccio, tapi de nateppu asenna, makkadami, iya karobaewe ugere untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkomiro. Iya aroanewe lakkaiye lolongengngi kurban sunnah ain. Benena sibawa anakna lolongengngi pahala kurban sunnah kifayah namanya. Tapahanni? Makkeda pekkoni ustaz narekko lakkaikku jolo taung riolo nappa iya. Engka tau panrita makkeda iya ko bainewe makkaroba untuk alenami, de naccio lakkainna. Kecuali ro makkunrai mattinjai, tette'i makkaroba, wajib hukumna. Tapi de natama lakkainna. Makkeda naiya apo mi mappole addi, Ustaz? De namarigaga, namo idi mappole addi tette'ki baine. De tabaruba jadi lakkai. Do? Iyako iya, Bu, aja na apa tette matokki malolongeng pahala. Lakkaitta natapatama, kecuali mattinjaki memang mutlak. Tapi iyako tinja de nawedding tala, mesti tabbagiang maneng. Aja na baine patama di, kecuali di janda e, de namarigaga. Ka nassa de aja tapatama lakkaitta ko janda. Nah, sianang kameki makkarobangi lakkai, kecuali mega duita. No? Idi na tama asa ko janda ni, idi na tama asa tapaccoi anatta. Makkiro. Apa iyatu Nabitta ko makkarobai, Bu, dua memetto bembe nagere. Iyaro nagere e pammulangnge untuk alena sibawa benena dan anak-anaknya. Iyanaro nacciu ri tauwe. Makkeda Nabitta, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku." Na siaga bainena Nabitta, siaga anakna. Kamu kiro monro. Maega to. Jaji makkedai tau panrita, iyatu siddie bembe wedding 10 tau tama, tapi dena 10 aseng. 10 mi tau maccio. Tapi ciddimi ke yaseng 10 tau. Dena wedding kede patamaki bali bola patam, dena wedding. Iyamiro maccoe ana'e mi sibawa baine, ja kammang ka to ko passetangengnge. Lima bainena sera ana'na. De to gaga di. Pak marejji-rejji tu sappa ko mega bainena ko ki kampota. Iya. Jadi, makkuamiro, iya ko lakkai nattama aseng, lolongenni asenna sunna ain. Iya ko napaccioi benena siba anakna, maka gugurlah juga menjadi dia mendapatkan sunnah kifayah. Makkiro. Tapahanni, Budi? Aja na naidi tamaseng, talenni lakkai tanalena tamaseng. Alena tosi kapala. Makkeda naiya apo mi parentai, madosa tia tu. Maka metto je tu lakkai. Lai parenta-parenta ko benena. Dena marigaga isuro lakkai, iya, Bu, tapi aja ni parenta. Makkeda aga bedana, iya ki parentai tanra-tanra, iya ku isuro mi to millau tulung. Ede, Pak, millau tulung, wedding kita sessakeng wajujukku. Makkeda wedding dena marigaga. Wedding ga mabbissa penne dena marigaga. Iya mi ko makkeda, sessakeng wajujukku, bissai tiane, wah, itu yaseng diparenta. Iya ko to millau tulung wedding, bedakan ya. Aja to sini di aroanewe nasedde, nappa makkeda, "Pak, millau tulungnga, tabissai penne," makkeda, "De nawedding mapparenta-renta makkunrai, de napparenta sennero millau tulungngi." Sisala tu, iyana tu nakkeda, "He, bisa penne, de mua bisa penne tu, isaliweng ko matinro." He, de gaga. De nawedding makkoro, tapahangi bua? Bide to gaga kodi. Iya. Nangka baine tuli pakiro lakkai nappa tola siseng. Iya. Kemudian, iya karobaewe narekko melo ibage, tabbage tellu mitu. Jadi, engka tawa tellu, tawa tellu, jadi tawa tellu, tawa tellu, tawa tellu, sepertiga, sepertiga, sepertiga. Jadi sepertiga untuk tau makkarobae, salai tinja onna. Sepertiga untuk passidekka. Iyana passidekka sepertiga. Sepertiga to untuk hadiah. Iyanatu ampai kapere e wedding yale, engka tolotang, de namarigaga yale daging karoba. Aja takkeda, na tania selleng, de namarigaga, de namarigaga yale, nangka hadiah. Wedding ga yale Pu Imang? Wedding, tapi dena wedding imangnge mallolongeng upah sembelihan kurban. Jadi, idi Pu Imang, kejero Pu Imang, kamui. Teddeng. Tasuroi Pu Imang makkeda, aja nakkeda tawana paggere e ulunna. Sala-salangngi tu. Ha? Pa iya nakkeda tawana paggere berarti gaji. Ayo poko makkeda, sidakkai ba, sidakka bannya tulu nalenni Pu Imang. Ah, de namarigaga. Itu, sicedde bawa bahasa itu. Paling itu ko makkedaki, sianu ellinna iya. Sianu ellinna iya balewe 10.000. Sibawa ko makkedaki, engka bale wassidakkangi. Jaji, leng hukumna tu, yako makkeda 10.000 ellinna berarti yelli. Yako makkeda wassidakkammi, yala bawammi. Iyana ronna. Ko makkeda, tawana paggere ulunna, berarti nakennai hukum upah. Apa makkeda tawana. Itu, iyami ko makkedai, alengngi passidakka Pu Imang, ulunna namu alengngi, de namarigaga, passidakkai asenna. Tapahang ya? Pak mega toti manasa tawaku tu ulunna. Wah, ih, tama ko gokkoro nangka tawamu. Itu, itu. Tapahang ya? Jadi, tapi, Engka pasenna Nabitta makkeda, makanja tu ko iya tau makkarobae gerei karobana. Tania sitongenna imangnge suro. Iya je maneng idi apa imangnge maneng jamai. Tau mada yolli tu imangnge. Mate yolli toi, milemme yolli toi, ibacangi tallaking imangnge to. Tau memmana yolli toi. Iya, keka yolli toi. Malasai te yolli toi, tama-tamangi te yolli toi. Mana kana makko aja manna imangnge kan. Metto kan. Mappammulai tau tuo, gangka tau mate, tau mese, alena maneng yolli. Itu. Nappani ciceng misala tu jamanna imangnge tappa iya cairi. Wah, tappa makkeda imang pakuttunna, padahal nappai ciceng. Padahal alena subuh-subuh de nakanubba. Nyundani makkotu, rajinna tu jamanna imangnge, Pak. Jadi aja taganggu kasi Pu Imang. Namo tu keluargana de tu nelle murusu maneng itu nang ini, we, bukan mai tu he. Malasa itu we yolli. Memang bacoda te yolli. Memang de bola baru yolli. Maka raji jamanna imangnge, maderri kajja manenna mita imangnge, namanu apa je, Pak, maderri ta 10 mi sabbu ampallona. Je gaga. Ko taddettoni sandalana, la haula wala quwata illa billah. Ega, maka di, we. Na iyatu imangnge pangulunna kampongnge, iyana yakkamo, iyanatu yala. Tillau dongengngi. Makkeda manu je, maggarebammi paddoangenna, tennana urusatta. Urusanna Pu Imang siba Puangnge. Tappoda bani makkeda ko akkattaku he. Mau kita lima baca doa salama, podangi kada Pu Imang, baca doa salama, to duppa se, mega-ega duppa. Nello dongenni, Tapabbarakkai Puang dalle'na, banyak barakkai Puang dalle'na, tapabelai pole abalae, tapabbarakkai nawedding madeceng wija-wijanna, nanrei salama. Makkomi, mo makkoniro, nappa manre. De to naparellu malampe doanna. Pa iyana melo taroi malampe de nulle kalumamai maneng. Pacadiddinna ni, apalagi ko wala soal lepperengngi. Cuma iya melo mita mabbaca, mega toni tau de najamai. Pa engka sije makkada bid'ah. Jadi, megani de nabaca na engka lalo, makkutanangi sere nasso. Natalipongi dewakkai, we nachat ka naseng, de garena wedding yanre ro nu purai baca ustaz, pura najaru-jaru setang. Makkedaka, mita memang ga setang iyaro najaru-jaru, nissegga pura ga mita setang. Nakkeda najaru-jaru setang. Oh, pura kada, pura ga mita setang, nasaba iya gare ko pura baca. Dakkuna de gaga, gaga yanre ko lino de dibaca. Engka gaga yanre de nibaca, Pak. Justru yakko de nibaca ni yanre, manre siba setangnge. Jaji iyatu ko engka tau makkeda ko pura baca gaga, pura najaru-jaru setang, nanre setang, tau sigilingeng na otakna iyatu. Nabitta makkeda, iyako de mubacaiwi, de mudoangi agagae muanrei, de muabbismillah, mabbismillah paling maponco. Iyana de muabbismillah manre, manre ko siba setangnge. Iyami atu nanre setang ko de to mabbismillah. Makkeda mabbismillah, ibacangi Fatihah. Nappa ibaca Qul Huwallahu. Nappa ibaca salawa. Nappa millau doa salama, nabarakka yanre. Sala ga iyaro? De nasala. Makkeda de nengka najamai Nabitta. De nengka napigau Nabitta, makkeda de nabaca-baca Nabitta. Cocok ni, tapi de nengka natteangi. Jadi de nengka natteangi Nabitta napaddoangemmi ro. Engka ga batasanna paddoangengnge? De gaga. Makanya ko meki manre, namu je tania pui matolli, namu idi mi bacai, assulekkani okko tu nappa tapasipulung anakta, nappa millau doang, tabacani bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Tabacangi Fatihah, nappa ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppani millau doang okkoro, tillauni barakka'na anrewe, napassalamai wija-wijatta. Nappa tanre, maka baca doanna sanna iyatu. Iyami ko idi mi bacai nappa idi to manrei, de naga lesse appalanna. Idi mi massangi. Yopu ko pui mabbacai nappa alena manrei, engka barakka ilolongeng, pa iya ku ipanre te 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Mabela tokki pole lasae tu ko tuli to massidakka. Makkiro. To, Pak, itu ko engka tu tau magala massidakka, Pak, insyaallah. Kita bawani Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, Bu, de nanre nanrewe narekko de gaga tau kasi-asi nasibawang. Namollenna nanrewe napalenna bainena na dega tau nasibawang manre nasalai bolana lao sappa tau. Bahkan bermil-mil dalam riwayat itu, maka lebbi siddi kilo nonroi mallala sappa tau kasi-asi. Nolli lao bolana, engkapa nasibawang manre, nappa manre. Nappani makalelleang, de nanre anrewe ko de napura napanre to kasi-asi. Manre jo tau kasi-asi, nalengngi pakkanre, napanre, bahkan alena maderri timpui. Purapi ero nappa manre Nabi Ibrahim. Ina toli makkoro Nabi Ibrahim ko meloi manre, barakka'na laitunu api de nanre api. 40 wenninna laitunu api okko ilalenna apie de nanre api. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya nengka bola makanja sekka'na, waramparang makanja sekka'na, de nanre api tu. Wettunna makkanre api okko lise. Wettu kissana makkanre api okko lise, lebbi pada tu bola nanre lettu Amparita. Iyanatu wettu nanre toi api kitta'na tolotangnge. Sehingga sampai hari ini tidak ada kitabnya yang tersisa. Saba' nanre maneng api, na degaga usaha moki paimeng ero paseng-pasenna tolotangngero. Apa biasa tu taliti tolotangnge sibawa Kak Doktor Rusli, talitiwi, aga kitta aga je'ro napake tolotangnge, pa tennia to selleng, tennia to Hindu. Kitta aga na napake. Iyanaro taliti, iyanu mopa tu ro biasa, andi mappejanci, Uwa Battona, yang master hukum dari Unhas itu, jaksa ko Parepare. Jadi, iya moparo biasa Uwa Battona, tapi mate ni kasi. Iya moparo loni makkutana agaro, we makanja seppa-seppasenna, Pak, makanja. Iya ku iyaro itang maka kanja, tapi tania memang to agama nasaba pasemmi. Aga pesanna, iya ko engka runtu ko aju natettong, aja mualai, aju nasalai tu tauwe. Iya ko lappa ya anu taddenna, patettongi. Idi metto ka lalenna nala, malempu. Jaji makkoro pasanna, tapi to makkeda selleng tania to. Iyanatu nangka makkeda tolo tabbente, tolo tattowani. Iyako tolo tattowani tu masuk ke agama Hindu nebeng. Iyako tolo tabbenteng masuk ke agama Islam. Makanya dua tu KTP-na. Magi nangka agama Hindu nasaba memang dua istrinya dan itu tidak menyatu. Sehingga pasi peraturan Soeharto makkeda mesti lima mi agama monri maccio. Mangka lari lokko Hindu ciddi, lari lokko Sellengnge ciddi. Itu ampai dua rupa. De nengka tiawani pa makkeda maga-maga de. Itu keyakinan. Na iyako keyakinan nanu te, iyalemi dakwah hidayah, mudah-mudahan nalengi hidayah ko Puang Allah Ta'ala. Apa tania idi tu paccaramai nassabari te naselleng, ko engka tau makkeda ustaz e nassabari naselleng, nabitta lagi de nulle paselleng ya murena. Manessa nanori aya, apalagi di ustaz e pajaiwi. Maddakwani, nalengi hidayah, te lengi hidayah. Ya, jalalo ko engka paddakwah makkeda iya manatu tama ko tu kampung na mainga mana tau, tau borro na iya tu. Dega, de tu gaga tau mainga ko dakwah hidayah nami Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Pak, mainga de gaga pangajari na mainga, alena matonna nawa-nawai alena. Engka to tau mangkalinga dakwah nappa mainga, maega rupanna. Cuma iyami ko idi nassabari na madeceng tauwe mangkalinga dakwah na mainga, massempajang maga, matanre appalanna. Tapi iya ku idi suroi te nappa idi de naijama, matanre to paccallanna. Jaji maka to tu raji jama-jamanna ustaz e tasakkammai. Makkeda manyameng, dega nyameng. Iye, makkuami tu, iya ko natarima te alhamdulillah. Makanya upasengnge, mapparingerra maya. Makkeda, taggangkulleangengngi iyaro akkaroba laloki. Tasagena-genaiyangngi. Makkeda, iya maneng je ustaz, siongkosoki, oh, makko memang. Iya tidi ogi e macca je tu. Makkibbua bahasa sitongenna makalasi. Tega, iya uleng yasenni uleng cipi to. Tamani uleng cipi iya to. Apa Sulka'dah, magi nakkeda Sulka'dah uleng cipi. Iya ramalangnge napake dina marongkoso, madda malang. Maega napake massumbang. Jaji iyaro tabunganna mega nassumbang. Iyaro matu, Sawal mega botting. Tuli lossolo, lossolo. De mopa nappa sipulu di, pura napake ramalang. Pura tui napake Mappasolo okko uleng Sawal. Namelosi makkaroba te mega to jamaah haji mejokka. Nasengaja mo pabbotting okkoro laccipi, macipi duie. De'ga isolereng tu. Pabbotting mokko tapi de tu lo solo de aga dui mepake makkaroba. Mega to jamaah haji mejokka, na pura dipake mappabbotting okko uleng Sawal e. Pura dipake maddamalangi. Nalengi istilah uleng cipi. Tapahanni? Macca ugie tu, Pak, rasa macipi dui. Macipi memang. Nacappu hadu kumopi ramalang nasidakkangi maega, mangongkoso matteru. Napallette lappo uleng Sawal, boe botting pagaeganna. Gaga maderri tallima siesso. Talalo iya tau podangnga nasa iya lawununi undang aku ustaz, senade ku de lawununi na iya na mate. Taunu lalo ni. Gaga. Na toli iya mani ana se lawu. Gaga. Takko unu lalo ni ha. Na makkada mettomi je perundangangnge mohon doa restu de na to nakkada mohon bawa uang 50. Makkedani, aduh, doa restu lo bani ni lo doa kaki tande. Itu, itu. Jadi, akhirnya, Pak. Jadi, Pak, makkunrai itu makkada reke rasa bebe si bapak botianu, bebe si bapak botianu. Onro tona makkokkoe engka na kitta, kitta passolo. Nangka pura mappabotting tappa melli bo baru ciddi siba polopeng, catai, nabukkai. Haji anu nasu sekke payajiewe 50 solora wettunna iya, 20 mani na solora. Ai, de baka watakko makkitu. Maje nangka mupakkinrengi te. Na makkadamu mohon doa restu, de to nakkada lao musolo. Ento, ini mawata metto je tu. Iye, iye ni makanja ko hadere teni lao dongengi. Pak malasati tu ko toki iya tu passolo. Malasati ki. Makkada 20 sabbu solora, 10 mi sabbu na solora galena. Engka pa maladde. Naseng pole wettunna botting anakna, de nanengka naubba. Wah, gaga. Yang perlu doanya. Iya. Iya tu ampai makkada jamu tamarola da jiko mappabottingi. Aja nana iyaro tenda iyala takkaruai pulona juta. Cicengni napasangi bencongnge ko tengnga benni, nabatattai di korewengngi. Iya. Makko memang. Tenang mana baik gare. Tengnga benni napasang, tette 10 nengka mappasang. Jaji naele, arewengi tettai, 80 juta waja. Idi to namongkosoki bencongnge. Cappu toni dita kene iyaro die aja na aggattulammi bawanni ko to aja na namballo ladde. Iyaro 80 juta itaroni purai mabbaine anakta, purai mallakkai, talengngi napake mammodala untuk buka usaha. Masijai madeceng. Masijai madeceng. Dena nasiaga, de tona nasiaga, napenre te ko mappabotting. Iyana to ampai mega makkunrai monro lado, aga solina. Barang lecei duppa. Ase tolina la serra. Gaga. Memang tanre tippa. Idi gaga, idi mato sessaleta. Aja na ta biasa mani, Pak, maka soli, ya dongangi minrang matoi. Aja na, tapi de to gaga kodi. Tapi engka patu maladde, 20 mi juta ipenrengga kini 50 juta napau. Pabbelleang itu. Itu makatega iya tu. Sia-sia secedde. De to gaga koe. Toba memenni kongka. Bukan mai ko 100 tau mangkalingi, 100 tau tabelle. Degerehe. Aja na siagi-siagi na penreta. Iya lalo ko meki mappabottie makanja. Ko makkeda maharna siaga maharna. Iyaro balancane ko meni siagi-siagi mualenga. Oi maka kanja ko makkiro. Namakami je tu sempo lina makkunrai ko Sidrap, maka sempo pa na saparangka ala sholat. Sala-sala tiji tu ko makkeda saparangka ala sholat, apa ko makkeda saparangka namo musalla na maccio to. Iya. Yasengnge saparangka engka masigina. Mestinna makkeda satu pasang pakaian sholat. Tania saparangka, wah, iya tu ko saparangka, namo ampling ka to. Iya, iyaro madari tu panyulu e, makkadaka sala-sala tije tu bahasamu tu. Iyaro bahasa ko makkeda saparangka, ga patu. Masigi maccio, ajjennekeng maccio to. Akkada bawanni satu pasang pakaian sholat. Manessani. Pakai sempajang. Tapi toga tu sempo makkunrai ko pakai sempajang mi angkekeng. Apalagi ko iya tona tu salisa pasikemmoe ai. Ajana, ulawenna. Iya tu makkunrai yangke ulaweng. Ulaweng talliangengngi ciccing. Iyaro maharna makkunrai makanja ko ulaweng. Azabuhunna sanna makkunrai itu emas, emas ulaweng, tangkai. Aja na naparasa perangka ala sholat. Aja na tapake iyaro. Maka na napake massempajang, iye. Makanja, tetapi engka tau panrita makkeda, iya tu mahar e appunnanna makkunraie. Yako meppake arone mesti nillau. Yako sujjadanna matu me napake massempajang. Na mahar iyaro. Iye tu mahar e, Pak, de nareba. Degaga tu makkunrai meto punna. Jadi iyaro ulaweng natalliang, ya talliangi 20 gram. Iya. Namo 5 juta napenre ko 100 mui gram maharna. Iya paro matu tabalu ta napake mangongkoso. Itu dega pake iya tu. Itu kan makkiro. Iji aja, iya, mudahkan, mudahkan. Kemudian, podang mene, Pak, mega mita kalolo kohe. Kemudian, iyaro karobae, Pak, makkadaka onna, iya ko tamani uleng Zulhijjah, nasunnakangngi Nabitta ko manessai melo makkaroba, aja tattobba, aja takkellu. Iyaro melo e tama makkaroba, yopi di deto e tama melo makkaroba, aja na de marigaga. Deto na nakennai laleng, makkeda, "We, malampe apa tu kanuku itu gondrong." Sunnah ya. Sunnah, sunnah hukumnya. Aja to sia takkeda, "We, madosa te ko mattoba de." Makerromi, rogimi ko mattobaki. Makkedami je Nabitta, melo isaksikan. Inatu ampai ko meloni maggere karoba te hadereki, tattongi okoro sideppena sapingnge melo igere, iya ko napalennani bangkunna imangnge okko yawana allona sapingnge, pak sunna itu. Atau memang gere. Yale ro bangkungnge nipalenna okko yawana allonna sapingnge, apa iyamitu onroang de nitai sapingnge bangkungnge, ko ripalenna jolo. Melo pia gerereng nappa yala, nappa igatta le yase. Iyaro paggere makanja tu ko tamai nappase'na sapingnge nappa igere. Tamai nappase'na bembe nappa igere. Iya ko tamamui nappase'na naigere, de tu nabbau daginna. Jadi, leiyani ro, iya ko tamani biasa pasiaccoreng nyawae. Makkeda tama massu tama. Iya ko tamai nigere, tapi bangku matara-tara pa, apa deni iya ko tamani tappai pettu memang tu iyaro goro-gorona. Supaya iyaro matu ko massui Nappasa'na okko mani ro goro-goro e lalo. Nyampai matara-tara pa. Pa engka motu idi imatta, engka motu bangkung ibalu, mega tu bangkung makanja. Bangsana FD, ga ko mai ballonai se baja, banyak. Masoli-soli mi ta 1,5 juta, ta 2 juta. Iya, soli-soli. Jadi, tapi ajana naimangnge kasi melli, makanja ko masigi e melli. Imangnge makkatenni. Pa iya ko imangnge melli nasaro gerena menelliangngi ko 1,5 juta. 10 pa lima sapi nagere nappa ko genne toi. Do, ko iya miro narennuang de kasi gaga. Jadi iya ko iya idi masigi e melliangngi uang masjid dipake, nappa imangnge makkatenni. Nggih, maka muti ge balu engka tu FD. Saya punya itu di rumah FD. Ya ko FD itu makanja meti pake sedding maringeng. Pisau putih mi je, tania bangkung, pisau putih. Tapi zero karbon. Tapi iya metto ki pake maggere. Iya ko to magala-galamu maggetta ciceng mi getta narapa no ko bukunna. De nalao lisu nangkai maggere, Pak, sigariggi tu isinna, sigariggi tu isinna sapi. Gaga mallao lisu, kalalo ima dua bangku napake. Jadi, iya. Jadi makanja ko melliki, makkeri dipaggere memang itu, imang yo pokoknya tu imang. Mode. Iya, iyami di imangnge maderri maggere makanja, aja namasessa olokolo'e. Iya, tapatamai. Iyaro olokolo'e, Pak. Maderri ka tu iya. Biasa engka tu caramaku makkeda, iya ko mengka tau makkaroba na manu nakkarobang, de nessa. Engka pendapat lao runtu. Mabbacaka lao runtu'i. Walaupun misalkan kita aga wonroi runtu, engka sahaba'na Nabitta makkeda, iya ko makkarobai tena de namampu bembe namo manu'mi. Ayam jantan. Engka pendapat uruntu, tapi aja natolai diaro. Pa iya tappeloi dua buku, peloi siesso siwenni, tappaki makkeda de tamampu, ai tau belle-belle mani tu nasa guru, tau kalasi mani tu. Usahakangngi. Tapi engka memang toje tu wettu, Pak, nangka to macipi, engka meto nangka makkeda iya tamresa bangun cipi, makkeda de meto je gadi ya katenni Ustaz. Iyanatu nangka tau makkeda pasipulung-pulungi dimu, iya memang to ko nadapi pi akkaroba, nappa ko memang akkaroba macipi memang. Iyo poko makkeda siuleng muwajami 200 sebbu mupassala, nadapi siuleng 200 sebbu. Na 2 juta padatu to. 2 juta padatu. Na iya ko 2 juta padatu tawaja ko karoba pai mega ladde. Sapi loppo na iya tu. Pak Sep, tette siaga tama isse. Ya, tamani tu pale. Aga piro na cidde, Pak? Kan sapingnge maki, iya cocok. Engka bongi pabbage okko e. Pabbage karobae. Balulanna de naweddingi balu. Idi tamae makkaroba de nawedding tabalu balulang daging karoba itu. Balulanna sapingnge pake makkaroba. Aja takkeda, iya pemale balulanna. De nawedding. Aja. Iyatu balulanna risunnakangngi ilemme. Cuma idi makkeda daripada ilemme. Pallope maleng iya le to. Makkeda daripada ilemme. Ai, si aja ro pangkana daripada. Padahal iya ko kui haddese disunnahkan itu kulitnya ditanam. Apa iyaro balulanna, Pak, seko siaga eganna bulu-bulunna iyatu sapingnge, seko tu appalanna. Bettuangenna ro de'ni rulle bilang appalanna. Makkiro akkalebarakenna ro. Makkeda pekkuni pe hukumna, Pak Ustaz, narekko nalai pallope'e? Iyako sunna de' nipajokka makerromi. Makkiro. Iko sunna de' nipajokka makerroi, tania bid'ah. Makerromi. Yang kedua, iyaro sapingnge ibagewe, tabage pitui. Aja tabage aruwai, pangka to tu to bage aruwai, magi nagenna aruwa. Napatamai pangapae, pagenna aruwa, makkuiye. Iyako tasesse'i sapingnge talai panna sebelah kanan, langsung memanni talegga jukuna iyaro juku panna sebelah kanan, tasesse pitu memanni. Tabage pitu memanni nappa tatala pitu kelompok. Iyako talegga si panna sebelah kiri, tasesse si ise'na tabage pitu si, tatala si yakoro. Jadi, makkotoro matu ajjerioloanna, makkotoro atena, makkotoro baona, makkotoro juku khasna, bage pitu manengngi. Sehingga iyaro tau makkarobae, tauwe pitue sukku daging saping sempurna nala. Yopi maderri pasigaru maneng nappa itimbang. Nakkeda 70 kilo, taseppulona, engkana messe daging pang, engkana mala jamela. Tapahang ya? Iyaro makkoro makanja, Pak. Makkeda marejji tu, dena marejji, yang penting melomoki. Iyako dua malalle ciddi mangapa, selesai. Magampang. Kemudian, engkami tu marejjing-rejjing. Bukunna. Apa iya tu bukui bage pitu to, buku arusu, tabbage pitu to, yang penting malolongeng maneng buku arusu. Aje engka lolongeng uttu, yako lolongeng uttu berarti pattu balinna. Makanja tu bagena, makanja metto. Buku lakka itu bage pitu to. Iyamiro isa lalengnge ulue dena tabbage pitu. Kega seisa laleng, perruna. Makkeda harus to ge bagi pitu perruna, oh, de to, pacco to ini atu malai. Nah, iya, de to. Iyamiro dagingngero juku khas dibagi tujuh, atena ibagi pitu, baona ibagi pitu, daging panna sebelah kanan ibagi pitu, panna sebelah kiri, sehingga sempurna satu sapi utuh nalolongeng tau makkarobae. Nappa taundi, pada ko pesantrengnge, akkibuarengngi kertas, yoki nomoro siddi lettu pitu, nappa itempele okko dagingnge, nappa igoccangi ero ciddi to. Yako najeppu nomoro siddi, jallokani kadang kere ko daging mulono mualai. Manyameng ko makkiro, pakkato tu tau jago majjello, nasero malise-lise. Laoni okkoro tetto naseng tawaku iye. Alani la cecceng. Itu, Pak. Kato, kemudian, dena wedding lebbi sepertiga tala, dena wedding lebbi. Sepertiga mi ko 9 kilo bara'na, aja na lebbi 3 kilo tala. Kiro to makkarobaki. Makkeda wedding pabbenni? Wedding. Biasa natte Nabitta de nawedding naliwa tellung essoe. Wettunna cedde ladde tau makkaroba. Makkeda koro wa kampu wettunna ro Nabitta cedde mi tau makkaroba, na mega tau butuh sapi. Namo makkokko apa he? Yako ki pasetangeng na tellu mi sapi nagere te, aja lalo tapabbenni daging karobata, tabagiangngi. Mage, Pak, mega tau butuh sapi. Iya ko makkaroba manemmui tauwe, de mariga monro sitaung weddingi pijja, yang penting tawatamo. Tapahang ya? Engkami tau biasa makkutana ko gurutta, makkeda wedding ga mabbani daging karobae. Tappa naikebbi gurutta, kada tau patu sekke na itu ji. Tappa kai gurutta de nawedding. Pajani masekke. Makko itu. Padahal memang ada hadis Nabi. Dulu itu Nabi larang bermalam. Tapi setelah banyak orang yang berkurban, sudah Nabi bolehkan. Jadi keadaannya mita, ya kokkui kampota cedde tau makkaroba, tabbagiangi daging. Tapi sunnahnya tu ko daging karoba, ya bagiangi dalam keadaan mentah. Aja tabbagiangi manasu. Aja nakkeda meka aja lo nasu nappa wabbagiang, oh, sala-salangi, Pak. Assamo, tapi rogiki pahalana. Jaji aja tanasui, tabbagiang mamatai. Paham ya? Makkuaniro kapang. De'to nagaga pakkutana di. Engka kami makkutana. Silakan. Oh iya, betul. Betul, betul. Makkeda. Iya ko daging, iya ko karoba untuk tau matewe. Paga tu makkutana, makkeda wedding ga iya karoba tau matewe, de nawedding. De nawedding akkaroba tau matewe. Weddinni makkaroba untuk tau matewe. De nawedding akkaroba tau mate, Pak. Ko tau mate ta meta akkaroba, madosa itu. Apa tau mate yakkaroba? De, sapingnge mi yakkaroba tu. Tapahang ya? Maga si? De, iya mero tuju. Sapingnge mi ati yakkarobang, jaji makkarobaki untuk tau mateta, tania tau mate yakkarobang. Salah-salangi tu. Iya, tabali, akkadaki makkarobaki untuk tau mateta. Nah, de aja takkada yakkarobangi tau mate. Wah, manengka tau memang makkarobangi tau mate? Makkiro, iya ko tau mate, iya ko biasai mappasa sebelum matena. Imam Syafi'i makkeda, biasa berwasiat makkeda, "Iya ko pole mate-mateku baja sangadie na nadapi wettu akkarobanna, nangka mudi mu masagena akkarobangnga, itu mutlak sampai selamanya." Namanya almarhum, almarhumah ipatama. Tau matewe ipatama senna. Tapi iya ko de nengka nawasiatkangi, tapi tau-tau makkaroba, engka tau panrita makkeda itu juga berbentuk wasiat. Boleh dia kita kurbankan atas namanya almarhum, almarhumah. Iyanna mua narekko de nengka nappasengengngi, mappattu-pattu topa makkaroba, maderri cicami na 5 taung. Makkedai to panrita, wedding makkarobaki untuk alena, tapi sebaiknya aja nasenna mupatama. Asenna tau tuoe, tapi niakengngi pahalana lokko tau matewe. Tapahanni? Jadi engka ana'ta makkeda iko na nak tamaseng, tapi iko karobamu nak niakengngi lokko nenemu. Itu boleh. Makkeda, Pak, iyaro mengirim pahala untuk kurban untuk orang meninggal, itulah mengatakan boleh. Makkiro. Iya ko asenna, ke? Iya ko asenna tau matewe ipatama, mesti yabbagiang maneng daginna. Pak, degaga hak tokkoro. Iyami ko asenna tau tuwe ipatama, naniakammi pahalana lokko tau matewe, boleh diambil sepertiga, karena di situ ada haknya. Nah, paham ya? Makkiro, makkeda pekkoni Ustaz, wedding ipasigaru tau tuwe siba tau mate, wedding. Wedding katotu to naseddi metama koro, karoba to mate. de namarigaga, na appalanna mi laikiring. De to nengka tau mate ko tu celle kada kita waku e. Appalanna mi. Gitu. Paham ya? Iji makkeda ya dong sigaru tau mate tau tu de nakua. Imangnge mi maderri malasa ulu kada kega je tau mate kue. Apa iya ko tau mate na khusus ka tu naniakang untuk almarhum almarhumah. Iya ko tau tuo e na khusus ka tu untuk tau tuo e na tu imangnge maderri. Kita bersyukur pada malam hari ini, walaupun saya alpa satu bulan. Mestinya bulan lalu kita sudah isi, tapi saya betul-betul tidak bisa mengatur jadwal. Jadi karena jadwal Syawal itu sudah terisi full memang sebelum masuk Ramadan. Jadi sebenarnya ada dua hari waktu kemarin, tapi tidak bisa karena saya harus istirahat. Jadi baru bulan ini insya Allah kita lanjutkan kembali ke bulan-bulan berikutnya. Malam ini tadi Pak Bahar ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi saya harus bahas, ibahasi masalahna karobae. Nasaba iya memang toro macawe, apa ini uleng Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi, ya Pak, iya tu natama na uleng Zulhijjah, sitongenna tamani, nakennani hukum. Pak, iya tu uleng Zulhijjah, iya ko manessaki melo makkaroba, iya naomporenni 1 Zulhijjah, isunnakengngi untuk tidak memotong rambut. Jadi, ko manessaki de makkaroba, aja takkellu, aja tattobba. Jadi, ko tamani 1 Zulhijjah. Jadi, disunnahkan. Makkedai Nabitta, mario marennui iyaro kanukue sibawa ulu'e melo makkaroba. Jadi, mario marennui untuk menyaksikan kurbannya. Nah, iyanatu ampai ko maggere karobai te, isuroki hadere. Aja na mabbage daging pate nappaki lao. Jadi, pertama, iya ko to mabbicara hukum, aga hukumna makkarobae. Yang pertama, iya tau panrita megae, Imanta Syafi'e, Imam Malik, Ahmad bin Hambal, sepakat maneng makkada sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi, napannennungeng Nabitta, tenniami wajib. Kecuali engka ciddi tau panrita, iyanaritu alena pangulutta Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah okkui Irak jaji, taung 80 hijrah najaji. Iyanaro mangga'i karobae wajib, alasanna aga nakkada wajib. Iyampai makkada wajib nasaba akorang rampei. Okkui aya'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyanaro. Jadi, "Fasalli li rabbika wanhar." Jadi, makkedai nasaba aya rampi berarti wajib. De naruntu'i haddese'na Nabitta alena pangulutta Abu Hanifah, makkeda iyaro karobae wajib untuk Nabitta, sunna'i untuk umma'na. Jadi, iyatu ampai idi umma'na Nabitta isunnakengngi makkaroba. Iyami sunnae tabbagi dua. Engka yaseng sunna ain, engka sunna kifayah. Sisala. Iya karobae wedding berubah hukumna mancaji waji lokko idi, tania sunna, narekko takko mattinjaki untuk makkaroba, mancaji waji. Engka to tu bahayana karoba tinja'e, apa de nawedding yanre idi tau makkarobae, mesti yabbagiang maneng. Mancaji passidekka. Tapi engka tau panrita, sere'na soro lao buka-buka kitta'e. Engka tau panrita pikki, pappikki, napalaba yanre karoba tinja'e. Engka. Iyako Imanta Syafi'i, de napalabai. Naharangeng memettuiha. Jadi harang yanre idi tau makkarobae daging karobata narekko mattinjaki. Tapi iyako alena pangulutta Abu Hanifah napalaba. Jadi napalaba iyaro ko atau panrita palabai. Tapi ko Imanta Syafi'i de napalabai. Naiya idi okko Indonesia e kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i, walaupun nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi, iyako meloki matike, aja na nianre ko karoba tinja. Biasa tinja, makkedaki di, iyako makkedani tinja manesseng tapahang bahasa Indonesia na nasar. Nggih, nasar berarti, ko bernasar ki, itu yang kita harus hati-hati, Pak. Mega meto tu tau mattinja, asenna melo beribadah dengan nasar. Mega tu. Apalagi di biasa tomatoatta dari jama-jama-jamang malasa gia tu magagi komai tappa engka tinja'na. Na malasa-lasa cedde tappa mattinja. Saya ko madisi-disi moka malampe sunga magere manuka. Wah, tappa iyaro. Mitau ladde mana mate. Tapi sitongenna memang iyatu tinja'e termasuk i doa. Termasuk i paddongeng. Cuma nattemmi Nabitta mega tinja tauwe nasaba onronna gare, makkasiwiang tau sekke e naseng Nabitta. Pa iya tau mattinja itu tau sekke sitongenna. Saya ko duppa mu ya seku 3 tong, massumbanga. Ko de naduppai, de nasumbang. Engka makkiro. Jadi, iyanatu ampai kada onronna makkasiwiang tau sekke. Kemudian, iyaro olokolo'e weddingnge ipake di makkaroba, sitongenna je tu silempu, bembe lurus dengan domba. Sapi lurus dengan kerbau. Kemudian unta. Iyami ko nyarang de poruntu'i. Kada wedding ga ipake makkaroba nyarangnge, apa iyaro wettunna Nabitta nyarangnge yalami kendaraan. Paddua tu kendaraan wettunna Nabitta nyarang sibawa unta. Iyanaro untae engka tu ko gasenna haddese yaseng unta merah. Iyanaro unta cella'e de' nagaga cau i kendaraan iyaro wettue, wettunna Nabitta ko makkedani unta cella. Iya ko makkokkoe idi pesawat jet pribadi. Iya. Ko engka ko unta cella'na, de' nagaccau iyatu. Jadi makanya iyaro idi bembe, sunnah muakkadah menggunakan kambing. Cuma idi makurang pake bembe ko kampotta. Kurang. Saba makitanga te manrei bembe'e. Jadi kebanyakan orang menggunakan sapi, padahal sitongenna ko to melo istilahnya, de'na makkeda, iya ko to melo macciori tongengngi Nabitta, pa iyaro Nabitta de' nengka nakkaroba pake sapi. Tuli bembe mi napake, tapi napalaba makkeda Nabitta iyatu ko sapi pitu bembe angkana. Nah, pitu bembe. Tapi iya bembe itu bembe lai, bembe bira, wedding mani pake makkaroba. Yang penting lebbi sitaung umuru'na. Sapingnge, saping lai, sapi bira, wedding mani pake makkaroba. Aja takkeda saping lai mi bawang, de' ko sapi bira de' nawedding, de', pada-pada mui hukumna. De'ga bedana tu. Iyami tu sapi birangnge nakkitaureng mi te ko mattampui. Empai biasa kadai sapi laiena, padahal lai sapi bira pada-pada, de'ga bedana hukumna. Pada-pada mui. Keduanya dibolehkan. Nah, kemudian, iyamiro parellu iperhatikan, engka tu aga-aga nassabari na de' nalaba, de' nawedding akkarobang, kega? Madokoi. Ah, de' nacocok. Namo maraja sapingnge ko madokoi. Apa engka tu sapi maka raja matanre maloppo tapi madoko. Kemudian yang kedua, cacai. Caca. Apa iya tu ko makkeda te istilahna madoko, balinna tu madoko, macommo. Tania maraja. Itu aja takkeda maraja sapinna, iya tu cocok ni maraja tapi madoko. Itu jadi iya apa iya tu bahasa Indonesia, maderri to tu makalelaki pabbicara gini. Pada mujeri di ero ko to mabbahasa Indonesia, maderri apa je tu salah-salah. Makkedai, matikan, nyalakan, padahal mestinya padamkan. Tania matikan. Matikan lampu, padahal mestinya padamkan lampu. Itu, iya, lupa idi tu bahasa Indonesia ta, de' yang penting napahang kita. Itu, de' gaga iya tu. Jadi, iyaro sapingnge balinna kan macommo e madoko. Iya ko madoko inatteang. Matanra matotu iyana 10 tau okko tu tettonna rua makkeda madoko, madoko ni tu. Aja tamaraja ewa. Pak mega to tu to nasa wedding mo. Pak belu sapi. Jadi, kemudian yang kedua cacai. Iya cacae maddupa-dupang. Nomoro siddi buta, manessa. Dena wedding dipake. Iya ko katarai mapute matanna tapi dena buta, napalaba tau panritae. Tapi dena buta. Yang ketiga tanru'na polo de to nipalaba. Polo gi tanru'na atau dega tanru'na siwali, de nipalaba. Pokki de to nawedding. Kanukunna lega siwali, de to nacocok. Iyami ko sippoi de namarigaga. Pura teddo, napalaba tau panritae. Engka to makkada, sappai jolo de napura teddo. iyaro engka palame makkeda sappai yolo. Iya ko pura ilasa dikabiri, itu justru boleh. Tapi biasa sapi pura ilasa, justru itu makanja nasa Nabitta, dagingnya itu empuk. Wedding pake makkaroba. Jadi iyami ro de naweddinga madoko, cacai, butagiha, pologi tanru'na, ajena ga keppang, leggangi kanukunna siwali, pokkiga, itu de nawedding. Iya mato cilli, iya mato buta. Iya ko siwali, makkedai cilli. Iya ko. Iya. Kemudian iyaro sapingnge umuru'na 2 taung palebbi, tama pi 3 tahun. Nappa wedding, iya ko unta 5 taung, tapi de to gaga unta idi ko kampotta. Jadi aja takkeda makkeda engka nadi'na, depa nadapi iya tu. Hati-hati ki koe. Makkeda iya ko saping ipake makkaroba, natakko ipatama benewe aseng, biasa to tu engka tau iyanana nakkutana babar makkeda, pekko ko iya taungnge lakkainna, tau pemeng bainena. Cocok mato? Ko makkedai karoba, tapi upasengngi, upasengngi. Iya ko lakkaiye makkaroba tu, naniakangngi untuk benena sibawa anakna, lolongengngi pahala karoba sunnah. Namanya itu tania sunnah. Aga senna je? Ka itu fardu kifayah dengan fardu ain, sunnah kifayah dan sunnah ain. Iyatu aroanewe ko atas namai masui sunnah ain, tapi narekko napaccioi bainena sibawa anakna, istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Jadi, ya, makkija sitongenna. Iya ko lakkaitta makkaroba, wedding napaccio benena sibawa anakna. Wedding napaccio, tapi de nateppu asenna, makkadami, iya karobaewe ugere untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkomiro. Iya aroanewe lakkaiye lolongengngi kurban sunnah ain. Benena sibawa anakna lolongengngi pahala kurban sunnah kifayah namanya. Tapahanni? Makkeda pekkoni ustaz narekko lakkaikku jolo taung riolo nappa iya. Engka tau panrita makkeda iya ko bainewe makkaroba untu alenami, de naccio lakkainna. Kecuali ero makkunrai mattinjai, tette'i makkaroba, wajib hukumna. Tapi de natama lakkainna. Makkeda naiya apomi mappole addi ustaz, de namarigaga, namo idi mappole addi tette'ki baine, de tabaruba jadi lakkai. Do? Iya ko iya, Bu, aja na apa tette matokki malolongeng pahala. Lakkaitta natapatama, kecuali mattinjaki memang mutlak. Tapi iya ko tinja de nawedding tala, mesti tabbagiang maneng. Aja na baine patama di, kecuali di janda e, de namarigaga. Ka nasade aja tapatama lakkaitta ko janda. Nah, sianna kameki makkarobangngi lakkai, kecuali mega duita. No? Idi'na tamasa ko jandani, idi'na tamasa tapaccoi anakta. Makkiro. Apa iyatu Nabitta ko makkarobai bu, dua memetto bembe nagere. Iyaro nagere e pammulangnge untuk alena sibawa benena dan anak-anaknya. Iyanaro nacciuri tauwe. Makkeda Nabitta, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku." Na siaga bainena Nabitta, siaga anakna. Kamu kiro monro. Maega to. Jaji makkedai tau panritae, iyatu siddie bembe wedding 10 tau tama, tapi dena 10 aseng. 10 mi tau maccio. Tapi ciddimi ke yaseng 10 tau. Dena wedding kale patamaki bali bola patam, dena wedding. Iyamiro maccoe ana'e mi sibawa baine, ya kammang ka to ko passetangengnge. Lima bainena sera ana'na. De to gaga di. Pak marejji-rejji ti sappa ko mega bainena ko ki kampota. Iya. Jadi, makkuamiro, iya ko lakkaiye nattama aseng, lolongenni asenna sunna ain. Iya ko napaccoi benena siba anakna, maka gugurlah juga menjadi dia mendapatkan sunnah kifayah. Makkiro. Tapahanni Budi? Aja nanaidi tamaseng, talenni lakkai tanalena tamaseng. Alena tosi kepala. Makkeda naiya apo mi parentai, madosa tia tu. Maka mettoje tu lakkai. Lai parenta-parenta ko benena. Dena marigaga isuro lakkai, iya, Bu, tapi aja ni parenta. Makkeda aga bedana, iya ki parenta tanra-tanra, iya ku isuro mi to millau tulung. Ede, Pak, millau tulung, wedding kita sessakeng wajujukku. Makkeda wedding dena marigaga. Wedding ke mabbissa penne dena marigaga. Iya mi ko makkeda, sessakeng wajujukku, bissai tiane, wah, itu yaseng diparenta. Iya ko to millau tulung wedding, bedakan ya. Aja to sini di aronewe nasedde, nappa makkeda, "Pak, millau tulungnga, tabissai penne," makkeda, "De nawedding mapparenta-renta makkunrai, de napparenta sennero millau tulungngi." Sisala tu, iyana tu nakkeda, "He, bissa penne, de mua bissa penne tu, isaliweng ko matinro." He, de gaga. De nawedding makkoro, tapahangi bua? Tapi de to gaga ko di. Iya. Nangka baine tuli pakiro lakkai nappa tola siseng. Iya. Kemudian, iya karobaewe narekko melo ibage, tabbage tellu mitu. Jadi, engka tawa tellu, tawa tellu, jadi tawa tellu, tawa tellu, tawa tellu, sepertiga, sepertiga, sepertiga. Jadi, sepertiga untuk tau makkarobae, salai tinja onna. Sepertiga untuk passidekka. Iyana passidekka sepertiga. Sepertiga to untuk hadiah. Iyanatu ampai kapere e wedding yale, engka tolotang, de namarigaga yale daging karoba. Aja takkeda, na tennia selleng, de namarigaga, de namarigaga yale, nangka hadiah. Wedding ga yale Pu Imang. Wedding, tapi de nawedding imangnge mallolongeng upah sembelihan kurban. Jadi, idi Pu Imang, kejero Pu Imang, kamui. Teddeng. Tasuroi Pu Imam makkada, aja nakkada tawana paggere ulunna. Sala-salangi tu. Ha? Pa iya nakkada tawana paggere berarti gaji. Ayo poko makkada, sidakka bannya tu ulunna lenni Pu Imam. Ah, de namarigaga. Itu, sicedde bawa bahasa itu. Paling itu ko makkadaki, sianu ellinna iya. Sianu ellinna iya balewe 10.000. Sibawa ko makkadaki, engka bale wassidakkangi. Jaji, leng hukumna tu, iya ko makkada 10.000 ellinna berarti elli. Iya ko makkada wassidakkangi, iyala bawammi. Iyana ronna. Ko makkada, tawana paggere ulunna, berarti nakennai hukum upah. Apa makkada tawana? Itu, iyami ko makkadai, alengngi passidakka Pu Imang ulunna namualengngi, de namarigaga, passidakkai asenna. Tapahangngi? Pak mega totui manasa tawaku tu ulunna. Wah, ih, tama ko gokkoro nangka tawau. Itu, tapahangngi? Jadi, tapi, engka pasenna Nabitta makkada makanja tu ko iya tau makkarobae gerei karobana. Tania sitongenna imangnge suro. Iya je maneng idi apa imangnge maneng jamai. Tau mada yolli tu imangnge. Mate yolli toi, milemme yolli toi, ibacangi tallaking imangnge to. Tau memmana yolli toi. Iya, keka yolli toi. Malasai te yolli toi, tama-tamangi te yolli toi. Mana kana makko aja manna imangnge kan. Betul kan? Mappamulai tau tu kan, ka tau mate, tau mese, alena mana yolli. Itu. Nappani cicammi sala tu jamanna imangnge tappa iya cairi. Wah, tappa makkada imang pakuttunna padahal nappai cicang. Padahal alena subuh-subuh de nakadubba. Nyunda ni makkotu rajinna tu jamanna imangnge, Pak. Jadi aja taganggu kasi Pu Imang. Namo tu keluargana de tu nelle murusu maneng itu nang ini, we, bukan mai tu he. Malasa itu we yolli. Memang bacoda te yolli. Memang de bola baru yolli. Maka raji jamanna imangnge, maderri katia manenna mita imangnge, na manua apa je, Pak, maderri ta 10 mi sabbu ampallona. Je gaga. Ko taddettoni sandalana, la haula wala quwata illa billah. Ega, maka di, we. Naiya tu imangnge pangulunna kampongnge, iyana yakkamo, iyana tu yala. Tillau dongangngi. Makkeda manu je, maggaremammi paddoangenna, tenniana urusatta. Urusanna Pu Imang sibawa Puangnge. Tappoda bani makkeda ko akkattaku he. Mau kita lima baca doa salama. Podangi kada Pu Imang, baca doa salama, to duppa ase, mega-ega duppa. Nello donganni. Tapabbarakkai Puang dalle'na, bani barakkai Puang dalle'na, tapabelai pole abalae, tapabbarakkai nawedding madeceng wija-wijanna, nanrei salama. Makkuami, mo makkuami ro, nappa manre. De to naparellu malampe doanna. Pa iyana melo taroi malampe de nulle kalumamai maneng. Pacadiddinna ni, apalagi ko wala soal lepperengngi. Cuma iya melo mita mabbaca, mega toni tau de najamai. Pa engka sije makkeda bid'ah. Jadi, mega ni de nabaca na engka lalo, makkutanangi sere nasso. Natalipongi dewakkai, we na chat ka naseng, de garena wedding yanre ro nupurai baca, Ustaz, pura najaru-jaru setang. Makkedaka, mita memang ga setangnge iyaro najaru-jaru, nisseng ga pura ga mita setang. Nakkeda najaru-jaru setang. Oh, pura mita setang, nasaba iya gare ko pura baca. Dakkuna de gaga-gaga yanre ko lino de dibaca. Engka gaga-gaga yanre de nibaca, Pak. Justru ya ko de nibaca ni yanre, manre siba setangnge. Jaji iyatu ko engka tau makkeda ko pura baca gaga, pura najaru-jaru setang, nanre setang, tau sigilingan na otakna iyatu. Nabitta makkeda, iya ko de mubacaiwi, de mudoangi agagae muanrei, de muabbismillah, mabbismillah paling maponco. Iyana de muabbismillah manre, manre ko siba setangnge. Iyami atu nanre setang ko de to mabbismillah. Makkeda mabbismillah, ibacangngi Fatihah. Nappa ibaca Qul Huwallahu. Nappa ibaca salawa. Nappa millau doa salama, nabarakka yanre. Salah ga iyaro? De na salah. Makkeda de na kena jamai Nabitta. De nengka pigau'i Nabitta, makkeda de nabaca-baca Nabitta. Cocok ni, tapi de nengka natteangngi. Jadi de nengka natteangngi Nabitta, napaddoangeng mi ro. Engka ga batasanna paddoangeng, de gaga. Makanya ko meki manre, namu je tania pui matolli, namu idi mi bacai. Assulekkani okko tu nappa tapasipulung anakta, nappa millau doang, tabacani bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Tabacangi Fatihah, nappa ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppani millau doang okkoro, tillauni barakka'na anrewe, napassalamai wija-wijatta. Nappa tanre, maka baca doanna sanna iyatu. Iyami ko idi mi bacai nappa idi to manrei, de naga lesse appalanna. Idi mi massangi. Yopu ko pui mabbacai nappa alena manrei, engka barakka ilolongeng, Pak. Iya ku ipanre te 40 essona, 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Mabela tokki pole lasae tu ko tuli to massidekka. Makkiro. To, Pak, itu ko engka tu tau magala massidekka, Pak, insyaallah. Ita bawani Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, Bu, de nanre nanrewe narekko de gaga tau kasi-asi nasibawang. Namullenna nanrewe napalenna bainena na de gaga tau nasibawang manre nasalai bolana lao sappa tau. Bahkan bermil-mil dalam riwayat itu, maka lebbi siddi kilo nonroi malala sappa tau kasi-asi. Nolli lao bolana, engkapa nasibawa manre, nappa manre. Nappani makalelleang, de nanre anrewe ko de napura napanre to kasi-asi. Manre jo tau kasi-asi, nalengngi pakkanre, napanre, bahkan alena maderri timpui. Purapi ero nappa manre Nabi Ibrahim. Ina toli makkoro Nabi Ibrahim ko melo'i manre, barakka'na laitunu api de nanre api. 40 wenninna laitunu api okko ilalenna api de nanre api. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya nengka bola makanja sekke'na, waramparang makanja sekke'na, de nanre api tu. Wettunna makkanre api okko lise, wettu kissana makkanre api okko lise, lebbi pada tu bola nanre lettu amparita. Iyanatu wettu nanre tu i api kitta'na tolotangnge. Sehingga sampai hari ini tidak ada kitabnya yang tersisa. Saba' nanre maneng api, na degaga usaha moki ipeameng ero paseng-pasenna tolotangngero. Apa biasa tu taliti tolotangnge sibawa Kak Doktor Rusli, talitiwi, aga kitta aga je'ro napake tolotangnge, Pak, tennia to selleng, tennia to Hindu. Kitta aga na napake. Iyanaro taliti, iyanu mopa tu ro biasa, andi mappejanci, Uwa Battona, yang master hukum dari Unhas itu, jaksa ko Parepare. Jadi, iya muparo biasa wabbattona, tapi mate ni kasi. Iya muparo loni makkutana aga ro, we makanja seppa-seppasanna, Pak, makanja. Iya ku iyaro itang maka kanja, tapi tania memang to agama nasaba pasemmi. Aga pesanna, iya ko engka runtu ko aju natettong, aja mualai aju nasalai tu tauwe. Iya ko lappa ya nu taddenna, patettongi. Idi metto ka lalenna nala, malempu. Jaji makkoro pasanna, tapi to makkeda salla tania to. Iyanatu nangka makkeda tolo tabbente, tolo tattowani. Iyako tolo tattowani itu masuk ke agama Hindu nebeng. Iyako tolo tabbenteng masuk ke agama Islam. Makanya dua tu KTP-na. Magi nangka agama Hindu nasaba memang dua istrinya dan itu tidak menyatu. Sehingga pasui peraturan Soeharto makkeda mesti lima mi agama monri maccio. Mangka lokko Hindu ciddi, dan lokko Sellengnge ciddi. Itu ampai dua rupa. De nengka tiawani, Pak, makkeda maga-maga, de. Itu keyakinan. Nah, iya ko keyakinan nanu te, iya lemi dakwah hidayah, mudah-mudahan nalengi hidayah ko Puang Allah Ta'ala. Apa tania idi tu paccara mai nasabari te nasella, ko engka tau makkeda ustaz e nasabari nasella, nabitta lagi de nulle paselleng ya murena. Manessa nanori aya, apalagi di ustaz e pajai. Maddakwani, nalengi hidayah, telengi hidayah. Ya, jalalo ko engka padakwa makkeda iya manatu tama ko tu kampung na mainga mana tau, tau borro na iya tu. Dega, de tu gaga tau mainga ko dakwamu, hidayahna mi Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Pak, mainga de gaga pangajari na mainga, alena matonna nawa-nawai alena. Engka to tau mangkalinga dakwa nappa mainga, maega rupanna. Cuma iyami ko idi nassabari na madeceng tauwe mangkalinga dakwa na mainga, massempajang maga, matanre appalanna. Tapi iya ku idi suroi te nappa idi de naijama, matanre to paccallanna. Jaji maka to tu raji jama-jamanna ustaz e tasakkammai. Makkeda manyameng, dega nyameng. Iye, makkuami tu, iya ko natarima ta, alhamdulillah. Makanya upasengi, mapparingerra maya. Makkeda, taggangkulleangengi iyaro akkaroba laloki. Tasagena-genaiyangngi. Makkeda, iya maneng je ustaz, siongkosoki, oh, makko memang. Iya tidi ogi e macca je tu makkibbua bahasa sitongenna makalasi. Tega, iya uleng yasenni uleng cipi to. Tamani uleng cipi ya to. Apa Sulka'dah, magi nakkeda Sulka'dah uleng cipi. Iya ramalangnge napake idina marongkoso, maddamalang. Maega napake massumbang. Jaji iyaro tabunganna mega nassumbang. Iyaro matu Sawal mega botting. Tuli lossolo, lossolo. De mopa nappa sipulu di, pura napake ramalang. Pura tui napake massolo okko uleng Sawal. Namelo si makkaroba te mega to jamaah haji me jokka. Nasengaja mo pabbotting okkoro laccipi, macipi duie. Dega isoloreng tu. Apa botting mokko tapi de tu lossolo de aga dui mepake makkaroba. Mega to jamaah haji me jokka, na pura dipake mappabbotting okko uleng Sawal e. Pura tu ipake maddamalangi. Nalengi istilah uleng cipi. Tapahanni? Macca ugie tu, Pak, rasa macipi duie. Macipi memang. Nacappu hadu kumopi ramalanna sidakkangi maega, mangongkoso matteru. Napalette lappo uleng Sawal, boi botting pagaeganna. Gaga menderita lima siesso. Kalalo iya tau podangang nasa iya lawunu ni undang aku ustaz, senade ku de lawunu ni iya na mate. Taunu lalo ni. Na tolio mani ana se lawu. Takko unu lalo ni ha. Na makkada mettomi je perundangangnge mohon doa restu de na to nakkada mohon bawa uang 50. Makkadani aduh doa restu lo bani ni lo doa kaki tante. Itu. Jadi makkiro, Pak. Jadi, Pak, makkunrai itu makkada reke rasa besi bapak botianu, besi bapak botianu. Onro tona makkokkoang kana kita passolo. Nangka pura mappabboti tappa melli bo baru ciddi siba polopeng, catai, nabukkai. Hajji anu nasu sekke payajiewe 50 solora wettunna iya. 20 mani na solora. Ai, de bakawa takko makkitu. Maje na kamu pakkinrengi teh. Na makkadamu mohon doa restu, de to nakkada lao musolo. Ento, jadi mawata metto je tu. Iya, iya mi makanja ko hadere teni lao dongengi. Pak malasati tu ko toki ya tu passolo. Malasati ki. Makkada 20 sabbu solora, 10 mi sabbu na solora galena. Engka pamaladda. Naseng pole wettunna botting anakna, de nanengka naubba. Wah, gaga. Yang perlu doanya. Iya. Iya tu ampai makkada jamu temarola da jiko mappabbottingi. Aja nana iyaro tenda iyala takkaruai pulona juta. Cicengni napasangi bencongnge ko tengnga benni, nabatattai ni korewengngi. Iya. Makko memang. Tenang-tenang baik gare. Tengnga benni napasang, tette 10 nengka mappasang. Jaji naele, arewengi tettai, 80 juta waja. Idi to namongkosoki bencongnge. Cappu toni di takene iyaro di e aja na aggattulammi bawani ko to aja na namballo ladde. Iyaro 80 juta itaroni purai mabbaine anakta, purai mallakkai, talengngi napake mammodala untuk buka usaha. Masijai madeceng. Masijai madeceng. Dena nasiaga, de tona nasiaga, napenre te ko mappabbotting. Iyana to ampai mega makkunrai monro lado, aga solina. Barang lecei duppa. Ase tolinala serra. Gaga. Memang tanre tippa. Idi gaga, idi mato sessaleta. Aja na ta biasa mani, Pak, maka soli yanongangi minrang matoi. Aja na, tapi de to gaga kodi. Tapi engka patu maladde. 20 mi juta ipenrengga kini 50 juta napau. Pabbelleang itu. Iya tu makatega iya tu. Sia-sia secedde. De to gaga koe. Toba memang ni kongka. Bukan mai ko 100 tau mangkalingi 100 tau tabelle. Degerehe. Aja na siagi-siagi na penreta. Ya lalo ko meki mappabotting iya makanja. Ko makkeda maharna siaga maharna. Iyaro balancane ko meni siagi-siagi mualenga. Oi maka kanja ko makkiro. Na maka miji tu sempo lina makkunrai ko Sidrap. Maka sempo, Pak. Na saparangka ala sholat. Sala-sala tiji tu ko makkeda saparangka ala sholat, apa ko makkeda saparangka namo musalla na maccio to. Iya. Yasengnge saparangka engka masigina. Mestinna makkeda satu pasang pakaian sholat. Tania saparangka, wah, iya tu ko saparangka, namo ampling ka to. Iya, iyaro maderri tu pangulu makkadaka sala-sala tije tu bahasamu tu. Iyaro bahasa ko makkada seperangkat, ega patu. Masigi maccio, ajjennekeng maccio to. Akkada bawanni satu pasang pakaian sholat. Manessani. Pakai sempajang. Tapi toga tu sempo makkunrai ko pakai sempajang mi angkekeng. Apalagi ko iya tona tu salisa pasikemmoe ai. Ajana, ulawenna. Iya tu makkunrai yangkai ulaweng. Ulaweng talliangengngi ciccing. Iyaro maharna makkunrai makanja ko ulaweng. Azabuhunna sanna makkunrai itu emas, emas ulaweng, tangkai. Ajana naparasa perangka alat sholat. Ajana tapake iyaro. Makkada napake massempajang, iye. Makanja, tetapi engka tau panrita makkada, iya tu mahar e appunnanna makkunraie. Iyako meppake arone mesti nillau. Iyako sujjadanna matu me napake massempajang. Na mahar iyaro. Iye tu mahar e, Pak, de nareba. Degaga tu makkunrai meto punna. Jadi iyaro ulaweng natalliang, iya talliangngi 20 garang. Iya. Namo 5 mi juta napenre ko 100 mui garang maharna. Iya paro matu tabalu ta napake mangongkoso. Itu dega pake iya tu. Itu kan makkiro. Iji aja, iya, mudahkan, mudahkan. Kemudian, podang mene, Pak, mega mita kalolo ko, he. Kemudian, iyaro karobae, Pak, makkadaka onna, iya ko tamani uleng Zulhijjah, nasunnakangngi Nabitta ko manessai melo makkaroba, aja tattobba, aja takkellu. Iyaro meloe tama makkaroba, yopi di deto tama melo makkaroba, aja na de marigaga. Etona nakennai laleng. Makkeda, "We, malampe apa tu kanuku itu gondrong." Sunnah ya. Sunnah, sunnah hukumnya. Aja to sia takkeda, "We, madosa ite ko mattoba de." Makerromi, rogimi ko mattobaki. Makkedami je Nabitta, melo isaksikan. Iyanatu ampai ko meloni maggere karoba te hadereki, tattongi okkoro sideppena sapingnge meloi gere, iyako napalennani bangkunna imangnge okko yawana allonna sapingnge, passunna itu, to me maggere. Yale ro bangkungnge nipalenna okko yawana allonna sapingnge, apa iyamitu onroang de nitai sapingnge bangkungnge, ko ripalenna jolo. Melo pia gerereng nappa yala, nappa igetta le yase. Iyaro ipaggere'e makanja tu ko tamai nappase'na sapingnge nappa igere, tamai nappase'na bembe'e nappa igere. Iyako tamamui nappase'na naigere, de tu nabbau daginna. Jadi, laiani ro, iyako tamani biasa pasiaccoreng nyawae. Makkeda, "Oh, tama massu, tama." Iyako tamai nigere, tapi bangkung matara-tara pa, apa deni iyako tamani tappai pettu memang tu iyaro goro-gorona. Supaya iyaro matu ko massui nappasa'na okko manero goro-goroe lalo. Nih. Nyampai matara-tara pa. Pa engka motu idi imatta, engka motu bangkung ibalu, mega tu bangkung makanja. Bangsana FD, ga ko mai ballonai se maja, banyak. Masoli-soli mi ta 1,5 juta, ta 2 juta. Iya, soli-soli. Jadi, tapi ajana naimangnge kasi melli, makanja ko masigi e melli. Imangnge makkatenni. Pa iya ko imangnge melli nasaro gerena menelliangngi ko 1,5 juta. 10 palima sapi nagere nappa ko genne toi. Do, ko iya miro narennuang de kasi gaga. Jadi iya ko iya idi masigi e melliangngi uang masjid dipakai, nappa imangnge makkatenningi. Maka mote le balu katu FD, saya punya itu di rumah FD. Ya ko FD itu makanja meti pake sedding maringeng. Pisau putih mi je, tania mangkuk, pisau putih. Tapi zero karbon. Tapi ya meto ki pake maggere. Ya ko to magala-galamu maggetta ciceng mi getta narapa nako bukunna. Dena lao lisu nangkai maggere, Pak, sigariggi itu isina, sigariggi itu isina sapi. Gaga mallau lisu kalalo ima dua bangku napake. Jadi, iya. Jadi makanja ko melliki makkere dipaggere memang itu imang yo ko tania tu imang. Mode. Iya, iya mi di imang maderri maggere makanja aja na masessa olokolo'e. Iya, tapatamai. Iyaro olokolo'e, Pak. Maderri ka tu iya. Biasa ro, biasa engka tu caramaku makkeda, iya ko mengka tau makkaroba na manu nakkarobang, de nessa. Engka pendapat lao runtu. Mabbaca ka lao runtu'i. Walaupun mi sekadar kita aga wonroi runtu, engka sahabatna Nabitta makkeda, iya ko makkarobai tena de namampu bembe namo manu'mi. Ayam jantan. Engka pendapat uruntu, tapi aja natolai diaro. Pak, iya tappelo i dua buku pelo e siesso siwenni tappaki makkeda de tamampu ai tau belle-belle mani tu nasa guru tau kalasi mani tu. Usahakangi. Tapi engka memang toje tu wettu, Pak, nangka to macipi, engka meto nangka makkeda iya tamresa bangun cipi, makkeda de meto je gadi ya katenni ustaz. Iyanatu nangka tau makkeda pasipulung-pulungi dimu. Iya memang to ko nadapi pi akkaroba, nappa ko memang akkaroba macipi memang. Iyo poko makkeda siuleng muwajami 200 sebbu mupassala, nadapi siuleng 200 sebbu. Na 2 juta e, padatu to. 2 juta padatu. Na iya ko 2 juta padatu tawaja ko karoba, Pak, i mega ladde. Sapi loppo na iya tu. Pak Sep, tette siaga tama isse. Ya, tamani tu pale. Aga pi ro na cidde, Pak. Kan sapingnge maki, iya cocok. Engka bongi Pak bagi okko e. Pabbage karobae. Balulanna de naweddingi balu. Idi tamae makkaroba de nawedding tabalu balulang daging karoba itu. Balulanna sapingnge pake makkaroba. Aja takkeda, iya pemale balulanna. De nawedding. Aja. Iyatu balulanna isunnakeng ilemme. Cuma idi makkeda daripada ilemme. Pallope maleng iya le to. Makkeda daripada ilemme. Ai, si aja ro pangkana daripada. Padahal iya ko kui haddese disunnahkan itu kulitnya ditanam. Apa iyaro balulanna, Pak, seko siaga eganna bulu-bulunna iyatu sapingnge, seko tu appalanna. Bettuangenna ro, deni rulle bilang appalanna. Makkiro akkeleberekenna ro. Makkeda pekkuni pe hukumna, Pak Ustaz, narekko nalai pallope'e, iyako sunna deni pajokka makerromi. Makkiro. Iko sunna deni pajokka makerroi, tania bid'ah. Makerromi. Yang kedua, iyaro sapingnge ibagewe, tabage pitui. Aja tabage ruai, pangka to tu to bage ruai, Magi nagenna arua. Napatamai pangapae. Pagenna arua, makkuiye. Iya ko tasesse'i sapingnge talai panna sebelah kanan, langsung memenni talegga jukuna iyaro juku panna sebelah kanan, tasesse pitu memenni. Tabage pitu memenni nappa tatala pitu kalompok. Iya ko talegga si panna sebelah kiri, tasesse si ise'na tabage pitu si, tatala si iya koro. Jadi, makkotoro matu aje rioloanna, makkotoro atena, makkotoro baona, makkotoro juku khasna, bage pitu manengngi. Sehingga iyaro tau makkarobae, tauwe pitue sukku daging saping sempurna nala. Yopu idi maderri pasigaru maneng nappa itimbang. Nakkeda 70 kilo, taseppulona, engka messe daging pang, engka mala jamela. Tapahang ya? Iyaro makkoro makanja, Pak. Makkeda marejji tu, dena marejji, yang penting melomoki. Iya ko dua malalle ciddi mangapa, selesai. Magampang. Kemudian, engka mitu marejjing-rejjing. Bukunna. Apa iya tu buku bage pitu to, buku arusu, tabbage pitu to, yang penting malolongeng maneng mi buku arusu. Aje engka lolongeng uttu, iya ko lolongeng uttu berarti pattu balinna. Makanja tu bagena, makanja metto. Buku lakka itu bage pitu to. Iyamiro isa lalengnge ulue dena tabbage pitu. Kega sesa laleng, perruna. Makkeda harus to ke bagi pitu perruna, oh, de to, pacco to ini atu malai. Nah, iya, de to. Iyamiro dagingngero juku khas dibagi tujuh, atena bagi pitu, baona bagi pitu, daging panna sebelah kanan bagi pitu, panna sebelah kiri, sehingga sempurna satu sapi utuh nalolongeng tau makkarobae. Nappa taundi, pada ko pesantrengnge, akkibuarengngi kertas, yoki nomoro siddi lettu pitu, nappa itempele okko dagingnge. Nappa igoccang ero ciddi to. Iya ko najeppu nomoro siddi jallokani kadang kere ko daging mulono mualai. Manyameng ko makkiro, pakkato tu tau jago majjallo, nasero malise-lise. Laoni okkoro tetto naseng tawaku iye. Alani la cecceng. Itu, Pak. Kato, kemudian, dena wedding lebbi sepertiga tala, dena wedding lebbi. Sepertiga mi ko 9 kilo bara'na, aja na lebbi 3 kilo tala. Kiro to makkarobaki. Makkeda wedding ki pabbenni, wedding. Biasa natte Nabitta de nawedding naliwa tellung essoe. Wettunna cedde ladde tau makkaroba. Makkeda koro wa kampu wettunna ro Nabitta cedde tau makkaroba, na mega tau butuh sapi, namo makkokko apa he. Yako ki pasetangeng na tellu mi sapi nagere te, aja lalo tapabbenni daging karobata, tabagiangngi. Mage, Pak, mega tau butuh sapi. Yako makkaroba maneng mui tauwe, de mariga monro sitaung weddingngi pijja, yang penting tawatamo. Tapahang ya? Engka mi tau biasa makkutana ko gurutta, makkeda wedding ga mabbenni daging karobae. Tappa naikebbi gurutta, kada tau patu sekke na itu ji. Tappa kai gurutta de nawedding. Pajani masekke. Makko itu. Padahal memang ada hadis Nabi. Dulu itu Nabi larang bermalam. Tapi setelah banyak orang yang berkurban, sudah Nabi bolehkan. Jadi keadaannya mita, ya kokkui kampota cedde tau makkaroba, tabbagiangngi daging. Tapi sunnahnya tu ko daging karoba, ya bagiangngi dalam keadaan mentah. Aja tabbagiangngi manasu. Aja nakkeda meka aja lo nasu nappa wabbagiang, oh, salah-salangi, Pak. Assamo, tapi rogiki pahalana. Jaji aja tanasui, tabbagiang mamatai. Paham ya? Makkuaniro kapang. To nagaga pakkutana ni. Engka ga memang makkutana? Silakan. Oh iya, betul. Betul, betul. Makkeda. Iyako daging, iyako karoba untuk tau matewe. Paga tu makkutana, makkeda wedding ga iya karoba tau matewe, de nawedding. De nawedding akkaroba tau matewe. Weddinni makkaroba untuk tau matewe. De nawedding akkaroba tau mate, Pak. Ko tau mate ta metta akkaroba, madosa itu. Apa tau mate yakkaroba? De, sapingnge ni yakkaroba tu. Tapahang ya? Mana sih? De, iya mero tuju. Sapingnge meti yakkarobang, jaji makkarobaki untuk tau mateta, tania tau mate yakkarobang. Salah-salah gitu. Iya, tabali, akkadaki makkarobaki untuk tau mateta. Nah, de aja takkada yakkarobangi tau mate. Wah, manengka tau memang makkarobangi tau mate? Makkiro, iyako tau mate, iyako biasai mappaseng sebelum matena. Imam Syafi'i makkeda, biasa berwasiat makkeda, iyako pole mate-mateku baja sangadie na nadapi wettu akkarobanna, nangka modi mu masagena akkarobangnga, itu mutlak sampai selamanya. Namanya almarhum, almarhumah ipatama. Tau matewe ipatama senna. Tapi iyako de nengka nawasiatkangngi, tapi tau-tau makkaroba, engka tau panrita makkeda itu juga berbentuk wasiat. Boleh dia kita kurbankan atas namanya almarhum, almarhumah. Iyanna mua narekko de nengka nappasengengngi, mappattu-pattu topa makkaroba, maderri cicami na 5 taung. Makkedai to panrita, wedding makkarobaki untuk alena, tapi sebaiknya aja nasenna mupatama. Asenna tau tuwe, tapi niakengngi pahalana lokko tau mate. Tapahanni? Jadi engka ana'ta makkeda iko na nak tamaseng, tapi iko karobamu nak niakengngi lokko nenemu. Itu boleh. Makkeda, Pak, iyaro mengirim pahala untuk kurban untuk orang meninggal, itulah mengatakan boleh. Makkiro. Iyako asenna, ke? Iyako asenna tau matewe ipatama, mesti yabbagiang maneng dagingna. Pak, degaga hak tokkoro. Iyamiko asenna tau tuwe ipatama, naniakammi pahalana lokko tau matewe, boleh dia ambil sepertiga, karena di situ ada haknya. Nah, tapahang? Makkiro, makkeda pekkoni Ustaz, wedding ipasigaru tau tuwe siba tau mate? Wedding. Wedding katotu to naseddi mettama karoba tau mate, de namarigaga. Na appalanna mi lai kiring. De to nengka tau mate ko tu celle kada kita waku. Appalanna mi. Gitu. Paham ya? Iji makkeda ya dong sigaru tau mate tau tu de nakua. Imangnge mi maderri malasa ulu kada kega je tau mate kue. Apa iya ko tau mate na khusus katu naniakangi untuk almarhum almarhumah. Iya ko tau tuo, na khusus katu untuk tau tuo, iya tu imangnge maderri. Kita bersyukur pada malam hari ini, walaupun saya alpa 1 bulan. Mestinya bulan lalu kita sudah isi, tapi saya betul-betul tidak bisa mengatur jadwal. Jadi, karena jadwal Syawal itu sudah terisi full memang sebelum masuk Ramadan. Jadi, sebenarnya ada dua hari waktu kemarin, tapi tidak bisa karena saya harus istirahat. Jadi, baru bulan ini, insya Allah kita lanjutkan kembali ke bulan-bulan berikutnya. Malam ini tadi Pak Bahar ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi, saya harus bahas, ibahasi masalahna karobae. Nasaba iya memang toro macawe, apa ini uleng Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi, ya, Pak, iya tu natama na uleng Zulhijjah, sitongenna tamani, nakennani hukum. Pak, iya tu uleng Zulhijjah, iya ko manessaki melo makkaroba, iya naomporenni 1 Zulhijjah, isunnakengngi untuk tidak memotong rambut. Jadi, ko manessaki de makkaroba, aja takkellu, aja tattobba. Jadi, ko tamani 1 Zulhijjah. Jadi, disunnahkan. Makkedai Nabitta, mario marennui iyaro kanukue sibawa ulu'e melo makkaroba. Jadi, mario marennui untuk menyaksikan kurbannya. Nah, iyanatu ampai ko maggere karobai te, isuroki hadere. Aja na mabbage daging pate nappaki lao. Jadi, pertama, iya ko to mabbicara hukum, aga hukumna makkarobae. Yang pertama, iya tau panrita megae, Imamta Syafi'e, Imam Malik, Ahmad bin Hambal, sepakat maneng makkada sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi, napannennungeng Nabitta, tenniami wajib. Kecuali engka ciddi tau panrita, iyanaritu alena pangulutta Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah okkui Irak jaji, taung 80-na hijrah najaji. Iyanaro mangga'i karobae wajib, alasanna aga nakkada wajib. Iyampai makkada wajib nasaba akorang rampei. Okkui aya'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyanaro. Jadi, "Fasalli li rabbika wanhar." Jadi, makkedai nasaba aya' rampi berarti wajib. De' naruntu'i haddese'na Nabitta, alena pangulutta Abu Hanifah, makkeda iyaro karobae wajib untuk Nabitta, sunna'i untuk umma'na. Jadi, iyatu ampai idi umma'na Nabitta isunnakengngi makkaroba. Iyami sunnae tabbagi dua. Engka yaseng sunna ain, engka sunna kifayah. Sisala. Iya karobae wedding berubah hukumna mancaji waji lokko idi, tania sunna, narekko takko mattinjaki untuk makkaroba, mancaji waji. Engka to tu bahayana karoba tinja'e, apa de' nawedding yanre idi tau makkarobae. mesti yabbagiang maneng. Mancaji passidekka. Tapi engka tau panrita, sere'na soro lao buka-bukai kitta'e. Engka tau panrita pikki, pappikki, napalaba ianre karoba tinja'e. Engka. Iyako Imanta Syafi'i, de napalabai. Naharangeng memettuiha. Jadi harang ianre idi tau makkarobae daging karobata narekko mattinjaki. Tapi iyako alena pangulutta Abu Hanifah napalaba. Jadi napalaba iyaro ko, atau panrita palabai. Tapi ko Imanta Syafi'i de napalabai. Naiya idi okko Indonesia e kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i, walaupun nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi, iya ko meloki matike, aja na nianre ko karoba tinja. Jadi aseng tinja, makkedaki di, iya ko makkedani tinja manesseng tapahang bahasa Indonesia na nasar. Nggih, nasar berarti, ko bernasar ki, itu yang kita harus hati-hati, Pak. Mega meto tu tau mattinja, asenna melo beribadah dengan nasar. Mega tu. Apalagi di biasa tomatoatta dari jama-jamang malasa gia tu magagi komai tappa engka tinja'na. Na malasa-lasa cedde tappa mattinja. Saya ko madisi-disi moka malampe sunga magere manuka. Wah, tappa iyaro. Mitau ladde mana mate. Tapi sitongenna memang iyatu tinja'e termasuk i doa. Termasuk i paddongeng. Cuma nattemmi Nabitta mega tinja tauwe nasaba onronna gare, makkasiwiang tau sekke e naseng Nabitta. Pa iya tau mattinja itu tau sekke sitongenna. Saya ko duppa mu ya seku tellu tong, massumbang. Ko de naduppai, de nasumbang. Engka makkiro. Jadi, iyanatu ampai kada onronna makkasiwiang tau sekke. Kemudian, iyaro olokolo'e weddingngi ipake di makkaroba, sitongenna je tu silempu bembe lurus dengan domba. Sapi lurus dengan kerbau. Kemudian unta. Iyami ko nyarang depa uruntu. Kada wedding ga ipake makkaroba nyarangnge, apa iyaro wettunna Nabitta nyarangnge yalami kendaraan. Paddua tu kendaraan wettunna Nabitta nyarang sibawa unta. Iyanaro untae engka tu ko gasenna haddese yaseng unta merah. Iyanaro unta cella'e de nagaga cau i kendaraan iyaro wettue, wettunna Nabitta ko makkedani unta cella. Iya ko makkokkoe idi pesawat jet pribadi. Iya. Ko engka ko unta cella na de nagaga cau iya tu. Jadi makanya iyaro idi bembe, sunnah muakkadah menggunakan kambing. Cuma idi makurang pake bembe ko kampotta. Kurang. Saba makitanga te manrei bembe'e. Jadi kebanyakan orang menggunakan sapi, padahal sitongenna ko to melo istilahnya dena makkeda, iya ko to melo macciori tongengi Nabitta, pa iyaro Nabitta de nengka nakkaroba pake sapi. Tuli bembe mi napake, tapi napalaba Makkeda Nabitta, iyatu ko sapi pitu bembe angkana. Nah, pitu bembe. Tapi iya bembe itu bembe lai, bembe bira, wedding mani pake makkaroba. Yang penting lebbi sitaung umuru'na. Sapingnge, saping lai, saping bira, wedding mani pake makkaroba. Aja takkada saping lai mi bawang, de ko saping bira de nawedding, de, pada-pada mui hukumna. Dega bedana tu. Iyami tu sapi birangnge nakkitauremmi te ko mattampui. Empai biasa kadai sapi laiena, padahal lai sapi bira pada-pada, dega bedana hukumna. Pada-pada mui. Keduanya dibolehkan. Nah, kemudian, iyamiro parellu iperhatikan, engka tu aga-aga nassabari na de nalabe, de nawedding akkarobang, kega? Madokoi. Ah, de nacocok. Namo maraja sapingnge ko madokoi. Apa aga tu sapi maka raja matanre maloppo tapi madoko. Kemudian yang kedua, cacai. Caca. Apa iya tu ko makkeda te istilahna madoko, balinna tu madoko, macommo. Tania maraja. Itu aja takkada maraja sapinna ya, cocok ni maraja tapi madoko. Itu jadi iya, apa iya tu bahasa Indonesia, maderri to tu makalelaki, Pak, bicara gini. Pada mejeri di ero ko to mabbahasa Indonesia, maderri apa je tu salah-salah. Makkedai, matikan, nyalakan, padahal mestinya padamkan. Tania matikan. Matikan lampu, padahal mestinya padamkan lampu. Itu, iya, iya, lupa idi tu bahasa Indonesia ta, de yang penting napahang kita. Itu, de gaga iya tu. Jadi, iyaro sapingnge balinna kan macommo e madoko. Iya ko madoko inatteang. Matanra matotu iyana 10 tau ko tu tettonna rua makkada madoko, madoko ni tu. Aja tamaraja ewa. Pak, mega to tu to naseng wedding mo. Pabbelu sapi. Jadi, kemudian yang kedua cacai. Iya cacae maddupa-dupang. Nomoro siddi buta, manessa. Dena dipake. Iya ko katarai mapute matanna tapi dena buta, napalaba tau panritae. Tapi dena buta. Yang ketiga, tanru'na polo, de to nipalaba. Polo gi tanru'na atau dega tanru'na siwali, de nipalaba. Pokki, de to nawedding. Kanukunna lega siwali, de to nacocok. Iyami ko sippoi, de namarigaga. Pura teddo, napalaba tau panrita. Engka to makkada, sappai jolo, de napura teddo. Iyaro, engka palaba makkada sappai jolo. Iya ko pura ilasa dikabiri, itu justru boleh. Tapi biasa sapi pura lasa. Justru itu makanja nasa Nabitta, dagingnya itu empuk. Wedding pake makkaroba. Jadi iyami ro de naweddinga madoko, cacai, buta giha, polo gi tanru'na, ajena ga keppang, leggangi kanukunna siwali, pokkiga, itu de nawedding. Iya mato cilli, iya mato buta. Iya ko siwali, makkedai cilli. Iya ko. Iya. Kemudian iyaro sapingnge umuru'na 2 taung palebbi, tama pi 3 tahun. Nappa wedding, iya ko unta 5 taung, tapi de to gaga unta idi ko kampotta. Jadi aja takkeda makkeda engkana di'na, depa nadapi iya tu. Hati-hati ki okkoe. Makkeda, iya ko saping ipake makkaroba, natakko ipatama benewe aseng, biasa to tungka tau iyanana nakkutana babar makkeda, pekko ko iya taungnge lakkainna, tau pemeng bainena. Cocok mato? Ko makkedai karoba, tapi upasengngi, upasengngi. Iya ko lakkaiye makkaroba tu, naniakangngi untuk benena sibawa anakna, lolongengngi pahala karoba sunnah. Namanya itu tania sunnah. Aga senna je? Ka itu fardu kifayah dengan fardu ain, sunnah kifayah dan sunnah ain. Iyatu aroanewe ko atas namai masui sunnah ain, tapi narekko napaccioi bainena sibawa anakna, istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Jadi, ya, makija sitongenna. Iya ko lakkaitta makkaroba, wedding napaccio benena sibawa anakna. Wedding napaccio, tapi de nateppu asenna, makkadami, iya karobaewe ugere untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkomiro. Iya aroanewe lakkaiye lolongengngi kurban sunnah ain. Benena sibawa anakna lolongengngi pahala kurban sunnah kifayah namanya. Tapahanni? Makkeda pekkoni ustaz narekko lakkaikku jolo taung riolo nappa iya. Engka tau panrita makkeda iya ko bainewe makkaroba untuk alenami, de naccio lakkainna. Kecuali ero makkunrai mattinjai, tette'i makkaroba, wajib hukumna. Tapi de natama lakkainna. Makkeda naiya apomi mappole addi ustaz, de namarigaga, namo idi mappole addi tette'ki baine, de tabaruba jadi lakkai. Do? Iya ko iya, Bu, aja na apa tette matokki malolongeng pahala. Lakkaitta natapatama, kecuali mattinjaki memang mutlak. Tapi iya ko tinja de nawedding tala, mesti tabbagiang maneng. Aja na baine patama di, kecuali di janda, de namarigaga. Ka nasade aja tapatama lakkaitta ko janda. Nah, sianang kameki makkarobangi lakkai, kecuali mega duita. No? Idi'na tama asa ko janda ni, idi'na tama asa tapaccoi anakta. Makkiro. Apa iya tu Nabitta ko makkaroba, Ibu, dua memang to bembe nagere. Iyaro nagere e pammulangnge untuk alena sibawa benena dan anak-anaknya. Iyanaro naccio ri tauwe. Makkeda Nabitta, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku." Na siaga bainena Nabitta, siaga anakna. Kamu kiro monro. Maega to. Jaji makkedai tau panrita, iya tu siddie bembe wedding 10 tau tama, tapi dena 10 aseng. 10 mi tau maccio. Tapi ciddimi kega 10 tau. De'na wedding kede patamaki bali bola patam. De'na wedding. Iyami ro maccoe ana'e mi siba baine, ja kammang kato ko pasetangengnge. Lima bainena sera ana'na. De'to gaga di. Pak marejji-rejji tu sappa ko mega bainena ko ki kampota. Iya. Jadi, makkuamiro, iya ko lakkai nattama aseng, lolongenni asenna sunna ain. Iyako napaccoi benena siba ana'na, maka gugurlah juga menjadi dia mendapatkan sunnah kifayah. Makkiro. Tapahanni Budi? Aja nanaidi tamaseng, talenni lakkai tanalena tamaseng. Alena tosi kepala. Makkeda naiya apo mi parentai, madosa ti atu. Maka metto je tu lakkai. Lai parenta-parenta ko benena. De'na marigaga isuro lakkai, iya, Bu, tapi aja ni parenta. Makkedaga bedana, iya ki parentai tanra-tanra, iya ku isuromi to millau tulung. Ede, Pak, mellau tulungnga. Wedding kita sessakengnga wajujukku. Makkoro wedding de'na marigaga. Wedding ga mabbissa penne de'na marigaga. Iyami ko makkeda, sessakengnga wajujukku, bissai tiane, wah, itu yaseng diparenta. Ah, iya ko to millau tulung wedding, bedakan ya. Aja to sini di aroanewe nasedde, nappai makkeda, "Pak, millau tulungnga, tabissai penne," makkeda, "De' nawedding mapparenta-renta makkunrai, de' napparenta sennero millau tulungngi." Sisala tu, iyana tu nakkeda, "He, bissa penne, de' mua bissa penne tu, isaliweng ko matinro." Ah, he, de' gaga. De' nawedding makkoro, tapahangi bua? Bede to gaga kodi. Iya. Nangka baine tuli pakiro lakkai nappa tola siseng. Iya. Kemudian, iya karobaewe narekko melo ibage, tabbage tellu mitu. Jadi, engka tawa tellu, tawa tellu, jadi tawa tellu, tawa tellu, tawa tellu, sepertiga, sepertiga, sepertiga. Jadi, sepertiga untuk tau makkarobae, salai tinja onna. Sepertiga untuk passidekka. Iyana passidekka sepertiga. Sepertiga to untuk hadiah. Iyanatu ampai kapere'e wedding yale, ko engka tolotang, de' namarigaga yale daging karoba. Aja takkeda, na tennia selleng, de' namarigaga, de' namarigaga yale, nangka hadiah. Wedding ga yale Pu Imang. Wedding, tapi de' nawedding imangnge mallolongeng upah sembelihan kurban. Jadi, idi Pu Imang, kejero Pu Imang, kamui. Teddeng. Tasuroi Pu Imang makkeda, aja nakkeda tawana paggere ulunna. Sala-salangngi tu. Ha? Pa iya nakkeda tawana paggere berarti gaji. Ayo pokok makkeda, sidakkai ba, sidakka bannya tu ulunna lenni Pu Imang. Ah, de' namarigaga. Itu, sicedde bawa bahasa itu. Paling itu ko makkedaki, sianu ellinna iya. Sianu ellinna iya balewe 10.000. Sibawa ko makkedaki, engka bale wassidekkangi. Jaji, leng hukumna tu, iya ko makkeda 10.000 ellinna berarti yelli. Iya ko makkeda wassidekkammi, iyala bawammi. Iyana ronna. Ko makkeda, tawana paggere ulunna, berarti nakennai hukum upah. Apa makkeda tawana. Itu, iyami ko makkedai, alengngi passidekka Pu Imang, ulunna namu alengngi, de namarigaga, passidekkai asenna. Tapahang ya? Pak mega toti manasa tawaku tulunna. Wah, ih, tama ko gokkoro nangka tawau. Itu, itu. Tapahang ya? Jadi, tapi, Engka pasenna Nabitta makkeda, makanja tu ko iya tau makkarobae gere'i karobana. Tania sitongenna imangnge suro. Iya je maneng idi apa imangnge maneng jamai. Tau mada yolli tu imangnge. Mate yolli toi, milemme yolli toi, ibacangi tallaking imangnge to. Tau memmana yolli toi. Iya, keka yolli toi. Malasai te yolli toi, tama-tamangi te yolli toi. Mana kana makko aja manna imangnge kan. Metto kan. Mappamulai tau tu kan, ka tau mate, tau mese, alena mana yolli. Itu. Nappani ciceng misala tu jamanna imangnge tappa iya cairi. Wah, tappa makkeda imang pakuttunna padahal nappai ciceng. Padahal alena subuh-subuh de nakarubba. Nyunda ni makkotu rajinna tu jamanna imangnge, Pak. Jadi aja taganggu kasi Pu Imang. Namo tu keluargana de tu nelle murusu maneng itu nang ini, we, bukan mai tu he. Malasa itu we yolli. Memang bacoda te yolli. Memang de bola baru yolli. Maka raji jamanna imangnge, maderri kajja manenna mita imangnge, namanu apa je, Pak, maderri ta 10 mi sabbu ampallona. Je gaga. Ko taddettoni sandalana, la haula wala quwata illa billah. Ega, maka di, we. Naiyatu imangnge pangulunna kampongnge. Iyana yakkamo, iyanatu yala. Tillau dongangngi. Makkeda manu je, maggarimammi paddoangenna, tenniana urusatta. Urusanna Pu Imang sibawa Puangnge. Tappoda bani makkeda ko akkattaku he. Mau kita lima baca doa salama. Podangi kada Pu Imang, baca doa salama, to duppa ase, mega-ega duppa. Nello donganni. Tapabbarakkai Puang dalle'na, bani barakkai Puang dalle'na, tapabelai pole abalae, tapabbarakkai nawedding madeceng wija-wijanna, nanrei salama. Makkomi, mo makkomi ro, nappa manre. De to naparellu malampe doanna. Pa iyana melo taroi malampe de nulle kalumamai maneng. Pacadiddinna ni, apalagi ko wala soal lepperengngi. Cuma iya melo mita mabbaca, mega toni tau de najamai. Pa engka sije makkeda bid'ah. Jadi, mega ni de nabaca, na engka lalo, makkutanangi sere nasso. Natalipongi dewakkai, we, na-chat ka naseng, de gare nawedding yanre ro nupurai baca, Ustaz, pura najaru-jaru setang. Makkedaka, nita memang ga setang iyaro najaru-jaru, nissegga pura ga mita setang. Nakkeda najaru-jaru setang. Oh, pura kada, pura ga mita setang, nasaba iya gare ko pura baca. Dakkuna de gaga-gaga yanre ko lino de dibaca. Engka gaga yanre de nibaca, Pak. Justru yakko de nibaca ni yanre, manre siba setangnge. Jaji iyatu ko engka tau makkeda ko pura baca gaga, pura najaru-jaru setang, nanre setang, tau sigilingeng na otakna iyatu. Nabitta makkeda, iyako de mubacaiwi, de mudoangi agagae muanrei, de muabbismillah, mabbismillah paling maponco. Iyana de muabbismillah manre, manre ko siba setangnge. Iyami atu nanre setang ko de to mabbismillah. Makkeda mabbismillah, ibacangi Fatihah. Nappa ibaca Qul Huwallahu. Nappa ibaca salawa. Nappa millau doa salama, na barakka yanre. Sala ga iyaro? De nasala. Makkeda de nengka najamai Nabitta. De nengka napigau'i Nabitta, makkeda de nabaca-baca Nabitta. Cocok ni, tapi de nengka natteangngi. Jadi de nengka natteangngi Nabitta, napaddoangemmi ro. Engka ga batasanna paddoangengnge? De gaga. Makanya ko meki manre, namu je tania pui matolli, namu idi mi bacai, assulekkani okko tu nappa tapasipulung anakta, nappa millau doang, tabacani bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Tabacangi Fatihah, nappa ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppani millau doang okkoro, tillauni barakka'na anrewe, napassalamai wija-wijatta. Nappa tanre, maka baca doanna sanna iyatu. Iyami ko idi mi bacai, nappa idi to manrei, de naga lesse appalanna. Idi mi massangi. Iyopu ko pui mabbacai nappa alena manrei, engka barakka ilolongeng, pa iya ku ipanre te 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Mabela tokki pole lasae tu ko tuli to massidekka. Makkiro. To, Pak, itu ko engka tu tau magala massidekka, Pak, insyaallah. Kita bawani Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, Bu, de nanre nanrewe narekko de gaga tau kasiasi nasibawang. Namollenna nanrewe napalenna bainena na de gaga tau nasibawang manre nasalai bolana lao sappa tau. Bahkan bermil-mil dalam riwayat itu, makkeda lebbi 1 kilo nonroi mallala sappa tau kasiasi. Nolli lao bola, nengkapa nasibawa manre, nappa manre. Nappani makalelleang, de nanre anrewe ko de napura napanre ro tau kasiasi. Manre jo tau kasiasi, nalengngi pakkanre, napanre, bahkan alena maderri timpui. Purapi ero nappa manre Nabi Ibrahim. Ina toli makkoro Nabi Ibrahim ko meloi manre, barakka'na laitunu api de nanre api. 40 wenninna laitunu api okko ilalenna api de nanre api. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya nengka bola makanja sekka'na, waramparang makanja sekka'na, de nanre api tu. Wettunna makkanre api okko lise, wettu kissana makkanre api okko lise, lebbi 400 bola nanre lettu Amparita. Iyanatu wettu nanre toi api kitta'na tolotangnge. Sehingga sampai hari ini tidak ada kitabnya yang tersisa. Saba' nanre maneng api, na degaga usaha moki ipea mengero paseng-pasenna tolotangngero. Apa biasa tu taliti tolotangnge sibawa Kak Doktor Rusli, talitiwi, aga kitta aga je'ro napake tolotangnge, Pak, tennia to selleng, tennia to Hindu. Kitta aga na napake. Iyanaro taliti, iyanu mopa tu ro biasa, andi mappejanci, Uwa Battona, yang master hukum dari Unhas itu, jaksa ko Parepare. Jadi, iya mopa ro biasa Uwa Battona, tapi mate ni kasi. Iya mopa ro loni makkutana aga ro, we makanja seppa-seppasenna, Pak, makanja. Iya ku iyaro itang maka kanja, tapi tania memang to agama nasaba pasemmi. Aga pesanna, iya ko engka runtu ko aju natettong, aja mualai, aju nasalai tu tauwe. Iya ko lappa anu taddenna, patettongi. Idi metto ka lalenna nala, malempu. Jaji makkoro pasanna, tapi to makkeda selleng tania to. Iyanatu nangka makkeda tolo tabbente, tolo tattowani. Iyako tolo tattowani itu masuk ke agama Hindu nebeng. Iyako tolo tabbente masuk ke agama Islam. Makanya dua tu KTP-na. Magi nangka agama Hindu nasaba memang dua istrinya dan itu tidak menyatu. Sehingga pasui peraturan Soeharto makkeda mesti lima mi agama monri maccio. Mangka lari lokko Hindu ciddi, lari lokko Sellengnge ciddi. Itu ampai dua rupa. De nengka tiawani, Pak, makkeda maga-maga, de. Itu keyakinan. Nah, iya ko keyakinan nanu te, iya lemi dakwah hidayah, mudah-mudahan nalengi hidayah ko Puang Allah Ta'ala. Apa tania idi tu paccaramai nassabari te naselleng, ko engka tau makkeda ustaz e nassabari naselleng, nabitta lagi de nulle paselleng ya murena. Manessa nanori aya, apalagi di ustaz e pajaiwi. Maddakwani, nalengi hidayah, talengi hidayah. Ya jalalo ko engka paddakwa makkeda iya manatu tama ko tu kampung na mainga mana tau e, tau borro na iya tu. Dega. De tu gaga tau mainga ko dakwamu, hidayahna mi Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Pak, mainga de gaga pangajari na mainga, alena matonna nawa-nawai alena. Engka to tau mangkalinga dakwa nappa mainga, maega rupanna. Cuma iyami ko idi nassabari na madeceng tauwe mangkalinga dakwa na mainga, massempajang maga, matanre appalanna. Tapi iya ku idi suroi te nappa idi de naijama, matanre to paccalanna. Jaji maka to tu raji jama-jamanna ustaz e tasakkammai. Makkeda manyameng, dega nyameng. Iye, makkuami tu iya ko natarima ta alhamdulillah. Makanya upasengi, mapparingerra maya. Makkeda taggangkulleangengi iyaro akkaroba laloki. Tasagena-genaiyangngi. Makkeda iya maneng je ustaz, siongkosoki, oh, makko memang. Iya tidi ogi e macca je tu makkibbua bahasa sitongenna makalasi. Tega, iya uleng yasenni uleng cipi to. Tama uleng cipi ya to. Apa Sulka'dah, magi nakkeda Sulka'dah uleng cipi. Iya ramalangnge napake dina marongkoso, madda malang. Maega napake massumbang. Jaji iyaro tabunganna mega nassumbang. Iyaro matu, Sawal mega botting. Tuli lossolo, lossolo. Demopa nappa sipulu di, pura napake ramalang. Pura tui napake massolo okko uleng Sawal. Namelo si makkaroba te mega to jamaah haji me jokka. Nasengaja mo pabbotting okkoro laccipi, macipi duie. Dega isoloreng tu. Apa botting mokko tapi de tu lossolo de aga dui me pake makkaroba. Mega to jamaah haji me jokka, na pura dipake mappabbotting okko uleng Sawal e. Pura tu ipake maddamalang. Nalengi istilah uleng cipi. Tapahanni? Macca ugie tu, Pak, rasa macipi duie. Macipi memang. Nacappu hadu kumopi ramalang nasidakkangi maega, mangongkoso matteru. Napalette lappo uleng Sawal, boi botting pagaeganna. Gaga benari talima siesso. Talalo iya tau podangang nasa iya launu ni undang aku ustaz, senade ku de launu na iya na mate. Taunu lalo ni. Gaga. Natoli iya mani anase lau. Gaga. Takkoi unu lalo ni, ha. Na makkada mettomi je ko undangangnge mohon doa restu, de to nakkada mohon bawa uang 50. Makkadani ado doa restu, lao bani ni lao doa kaki tande. Itu, itu. Jadi, makkiro, Pak. Jadi, Pak, oh, makkunrai itu makkada reke rasa bebe si bapak botianu, bebe si bapak botianu. Onro tona makkokkoang kana kitta, kitta passolo. Nangka pura mappabbotti tappa melli bo baru ciddi siba polopeng, catai, nabukkai. Haji anu nasu sekke payyajiwe 50 solora wettunna iya. 20 meni na solora. Ai, de bakawa takko makkitu. Maje na kamu pakkinrengi te. Na makkadamu mohon doa restu, de to anak lo musolo. Entah, ini mawata metto je tu. Iya, iya ni makanja ko hadere teni lau dongengi. Pak malasati tu ko toki ya tu passolo. Malasati ki. Makkada 20 sabbu solora, 10 mi sabbu na solora galena. Engka pamaladde. Naseng pole wettunna botting anakna, de nanengka naubba. Wah, gaga. Yang perlu doanya. Iya. Iya tu ampai makkada jamu tamarola da jiko mappabottingi. Aja nana iyaro tenda iyala takkaruai pulona juta. Cicengni napasangi bencongnge ko tengnga benni, nabatattai ni korewengngi. Iya. Makko memang. Tenang mana baik gare. Tengnga benni napasang, tette 10 nengka mappasang. Jaji naele, arewengi tettai, 80 juta waja. Idi to namongkosoki bencongnge. Cappu toni dita kene iyaro die aja na aggattulammi bawanni ko to aja na namballo ladde. Iyaro 80 juta itaroni purai mabbaine anakta, purai malakkai, talengngi napake mammodala untuk buka usaha. Masijai madeceng. Masijai madeceng. Dena nasiaga, de tona nasiaga, napenre te ko mappabotting. Iyana to ampai mega makkunrai monro lado, aga solina. Barang lecce duppa. Ase tolina la serra. Gaga. Memang tanre tippa. Idi gaga, idi mato sessaleta. Aja na ta biasa mani, Pak, maka soli, ya dongangi minrang matoi. Aja na, tapi de to gaga kodi. Tapi engka patu maladde, 20 mi juta ipenrengga kini 50 juta napau. Pabbelleangi itu. Itu makatega iya tu. Sia-sia secedde. De to gaga koe. Toba memang ni kongka. Bukan mai ko 100 tau mangkalingi 100 tau tabelle. Degerehe. Aja na siagi-siagi na penreta. Iya lalo ko meki mappabottie makanja. Ko makkeda maharna siaga maharna. Iyaro balancane ko meni siagi-siagi mualenga. Oi maka kanja ko makkiro. Na maka miji tu sempo lina makkunrai ko Sidrap. Maka sempo pa. Na saparangka ala sholat. Sala-sala tiji tu ko makkeda saparangka ala sholat, apa ko makkeda saparangka namo musalla na maccio to. Iya. Biasanya saparangka engka masigina. Mestinna makkeda satu pasang pakaian sholat. Tania saparangka, wah, iya tu ko saparangka, namo ampling ka to. Iya, iyaro madari tu panyulu e, makkadaka sala-sala tije tu bahasamu tu. Iyaro bahasa ko makkada saparangka, ga patu. Masigi maccio, ajjenne ka maccio to. Akkada bawanni satu pasang pakaian sholat. Manessani. Pakai sempajang. Tapi toga tu sempo makkunrai ko pakai sempajang mi angkekeng. Apalagi ko iya tona tu salisa pasikemmoe ai. Ajana, ulawenna. Iya tu makkunrai yangke i ulaweng. Ulaweng talliangengngi ciccing. Iyaro maharna makkunrai makanja ko ulaweng. Azabuhunna sanna makkunrai itu emas, emas ulaweng, tangkai. Aja na naparasa perangka ala sholat. Aja na tapake iyaro. Makkeda napake massempajang, iye. Makanja, tetapi engka tau panrita makkeda, iyatu mahar e appunnanna makkunraie. Yako meppake arone mesti nillau. Yako sujjadanna matu me napake massempajang. Na mahar iyaro. Iyatu mahar e, Pak, de nareba. Degaga tu makkunrai meto punna. Jadi iyaro ulaweng natalliang, iya talliangngi 20 garang. Iya. Namo 5 juta napenre ko 100 mui garang maharna. Iya paro matu tabalu ta napake mangongkoso. Itu dega pake iya tu. Itu kan makkiro. Iji aja, iya, mudahkan, mudahkan. Kemudian, podang mene, Pak, mega mita kalolo kohe. Kemudian, iyaro karobae, Pak, makkedaka onna, iya ko tamani uleng Zulhijjah, nasunnakangngi Nabitta ko manessai melo makkaroba, aja tattobba, aja takkellu. Iyaro melo e tama makkaroba, yopi di deto e tama melo makkaroba, aja na de marigaga. Deto na nakennai laleng, makkeda, "We, malampe apa tu kanuku itu gondrong." Sunnah ya. Sunnah, sunnah hukumnya. Aja to sia takkeda, "We, madosa ite ko mattoba de." Makerromi, rogimi ko mattobbaki. Makkedami je Nabitta, melo isaksikan. Iyanatu ampai ko meloni maggere karoba te hadereki, tattongi okoro sideppena sapingnge melo igere, iya ko napalennani bangkunna imangnge okko yawana allona sapingnge, pak sunna itu, atau me maggere. Yale ro bangkungnge nipalenna okko yawana allonna sapingnge, apa iyamitu onroang de nitai sapingnge bangkungnge, ko ripalenna jolo. Melo pi yaggerereng nappa yala, nappa igatta le yase. Iyaro ripaggere'e makanja tu ko tamai nappase'na sapingnge nappa igere. Tamai nappase'na bembe'e nappa igere. Iya ko tamamui nappase'na naigere, de tu nabbau daginna. Jadi, laiyyani ro, iya ko tamani, biasa pasiaccoreng nyawae. Makkeda, "Oh, tama massu, tama." Iya ko tamai nigere, tapi bangkung matara-tara pa, apa deni, iya ko tamani tappai pettu memang tu iyaro goro-gorona. Supaya iyaro matu ko massui nappasa'na, okko mani ro goro-goroe lalo. Nih. Nyampai matara-tara pa. Pa engka motu idi imatta, engka motu bangkung ibalu, mega tu bangkung makanja. Bangsana FD, ga ko mai ballonai se baja, banyak. Masoli-soli mi ta 1,5 juta, ta 2 juta. Iya, soli-soli. Jadi, tapi ajana naimangnge kasi melli, makanja ko masigi e melli. Imangnge makkatenni. Pa iya ko imangnge melli nasaro gerena, menelliangngi ko 1,5 juta. 10 palima sapi nagere nappa ko genne toi. Do, ko iya miro narennuang de kasi gaga. Jadi, iya ko iya idi masigi e melliangngi uang masjid dipake, nappa imangnge makkatenni. Nggih, maka mote ge balu ka tu FD. Saya punya itu di rumah FD. Ya ko FD itu makanja meti pake sedding maringeng. Pisau putih mi je, tania bangkung, pisau putih. Tapi zero karbon. Tapi iya metto ki pake maggere. Iya ko to magala-galamu maggetta ciceng mi getta narapa no ko bukunna. De nalao lisu nangkai maggere, Pak, sigariggi tu isinna, sigariggi tu isinna sapi. Gaga mallao lisu, kalalo ima dua bangku napake. Jadi, iya. Jadi makanja ko melliki, makkeri dipaggere memang itu, imang yo ko petania tu imang. Mode. Iya, iyami di imangnge maderri maggere makanja, aja na masessa olokolo'e. Tapatamai. Iyaro olokolo'e, Pak. Maderri ka tu iya. Biasa engka tu caramaku makkeda, iya ko mengka tau makkaroba na manu nakkarobang, de nessa. Engka pendapat lao runtu. Mabbaca ka lao runtu'i. Walaupun misalkan kita aga wonroi runtu, engka sahaba'na Nabitta makkeda, iya ko makkarobai tena de namampu bembe namo manu'mi. Ayam jantan. Engka pendapat uruntu, tapi aja natolai diaro. Pa iya tappeloi dua buku, peloi siesso siwenni, tappaki makkeda de tamampu, ai tau belle-belle mani tu nasa guru, tau kalasi mani tu. Usahakangngi. Tapi engka memang toje tu wettu, Pak, nangka to macipi, engka meto nangka makkeda iya tamrasa bangun cipi, makkeda de meto je gadi ya katenni Ustaz. Iyanatu nangka tau makkeda pasipulung-pulungi dimu, iya memang to ko nadapi pi akkaroba, nappa ko memang akkaroba macipi memang. Iyo poko makkeda siuleng muwajami 200 sebbu mupassala, nadapi siuleng 200 sebbu. Na 2 juta e, padatu to. 2 juta padatu. Na iya ko 2 juta padatu tawaja ko karoba pai mega ladde. Sapi loppo na iya tu. Pak tette siaga tama issa. Ya, tamani tu pale. Aga piro na cidde, Pak? Kan sapingnge maki, iya cocok. Engka bongi Pak bagi okkoe. Pabbage karobae. Balulanna de naweddingi balu. Idi tamae makkaroba de nawedding tabalu balulang daging karobae tu. Balulanna sapingnge pake makkaroba. Aja takkeda, iya pemale balulanna. Ae de nawedding. Aja. Iyatu balulanna risunnakangngi ilemme. Cuma idi makkeda daripada ilemme. Pallope maleng iya le to. Makkeda daripada ilemme. Isi aja ro pangkana daripada. Padahal iya ko kui haddesa disunnahkan itu kulitnya ditanam. Apa iyaro balulanna, Pak, seko siaga eganna bulu-bulunna iyatu sapingnge, seko tu appalanna. Bettuangenna ro, deni rulle bilang appalanna. Makkiro akkalebarakenna ro. Makkeda pekkuni pe hukumna, Pak Ustaz, narekko nalai pallope'e, iyako sunna de nipajokka makerromi, makkiro. Iko sunna de nipajokka makerroi, tania bid'ah. Makerromi. Yang kedua, iyaro sapingnge ibagewe, tabage pitui. Aja tabage ruai. Pangka to tu to bage ruai, magi nagenna rua. Napatamai pangapae, pagenna rua, makkuiye. Iya ko tasesse'i sapingnge talai panna sebelah kanan, langsung memanni talegga jukuna iyaro juku panna sebelah kanan, tasesse pitu memanni. Tabage pitu memanni nappa tatala pitu kelompok. Iya ko talegga si panna sebelah kiri, tasesse si isa'na tabage pitu si, tatala si yakoro. Jadi, makkotoro matu aje riolonna, makkotoro atena, makkotoro baona, makkotoro juku khasna, bage pitu manengngi. Sehingga iyaro tau makkarobae, tauwe pitue sukku daging saping sempurna nala. Yo pui maderri pasigaru maneng nappa itimbang. Nakkeda 70 kilo, taseppulona, engka messe daging pang, engka mala jamela. Tapahang ya? Iyaro makkoro makanja, Pak. Makkeda marejji tu, dena marejji, yang penting melomokki. Iya ko dua malalle ciddi mangapa, selesai. Magampang. Kemudian, engka mitu marejjing-rejjing. Bukunna. Apa iya tu buku bage pitu to, buku arusu, tabbage pitu to, yang penting malolongeng maneng buku arusu. Aje engka lolongeng uttu, ya ko lolongeng uttu berarti pattu balinna. Makanja tu bagena, makanja metto. Buku lakka itu bage pitu to. Iyamiro isa lalengnge ulue dena tabbage pitu. Kega sesa laleng, perruna. Makkeda harus to ge bagi pitu perruna, oh, de to, paccotoi mi atu malai. Nah, iya, de to. Iyamiro dagingngero juku khas dibagi tujuh, atena bagi pitu, baona bagi pitu, daging panna sebelah kanan bagi pitu, panna sebelah kiri, sehingga sempurna satu sapi utuh nalolongeng tau makkarobae. Nappa taundi, pada ko pesantrengnge, akkibuarengngi kertas, yoki nomoro siddi lettu pitu, nappa itempele okko dagingnge, nappa igoccangi ero ciddi to. Ya ko najeppu nomoro siddi jallokani kadang kere ko daging mulono mualai. Manyameng ko makkiro, pakkato tu tau jago majjello, nasiro malise-lise. Laoni okkoro tetto naseng tawaku iye. Alani la cecceng. Itu, Pak. Kato, kemudian, dena wedding lebbi sepertiga tala, dena wedding lebbi. Sepertiga mi ko 9 kilo barakna, aja na lebbi 3 kilo tala. Kiro to makkarobaki. Makkeda wedding pabbenni? Wedding. Biasa natte Nabitta de nawedding naliwa tellung essoe. Wettunna cedde ladde tau makkaroba. Makkeda koro wat kampu wettunna ro Nabitta cedde mi tau makkaroba, na mega tau butuh sapi. Namo makkokko apa he? Ya ko ki pasetangeng na tellu mi sapi nagere te, aja lalo tapabbenni daging karobata, tabagiangngi. Mage, Pak, mega tau butuh sapi. Iya ko makkaroba manemmui tauwe, de mariga monro sitaung weddingngi pijja, yang penting tawatamo. Tapahang ya? Engka mi tau biasa makkutana ko gurutta, makkeda wedding ga mabbenni daging karobae. Tappa ikebbi gurutta, kada tau patu sekke na itu ji. Tappa kai gurutta de nawedding. Pajani masekke. Makko itu. Padahal memang ada hadis Nabi. Dulu itu Nabi larang bermalam. Tapi setelah banyak orang yang berkurban, sudah Nabi bolehkan. Jadi keadaannya mita, ya kokkui kampota cedde tau makkaroba, tabbagiangngi daging. Tapi sunnahnya tu ko daging karoba, ya bagiangngi dalam keadaan mentah. Aja tabbagiangngi manasu. Aja nakkeda meka aja lo nasu nappa wabbagiang, oh, salah-salangi, Pak. Assamo, tapi rogiki pahalana. Jadi aja tanasui, tabbagiang mamatai. Paham ya? Makkuani ro kapang. To nagaga pakkutana di. Engka kami makkutana. Silakan. Oh iya, betul. Betul, betul. Makkeda. Iya ko daging, iya ko karoba untuk tau matewe. Paga tu makkutana, makkeda wedding ga iya karoba tau matewe, de nawedding. De nawedding akkaroba tau matewe. Weddingni makkaroba untuk tau matewe. De nawedding akkaroba tau mate, Pak. Ko tau mate ta meta akkaroba, madosa itu. Apa tau mate yakkarobang. De sapingnge ni akkarobattu. Tapahang ya? Magasi? De, iya mero tuju. Sapingnge ni ati akkarobang, jaji makkarobaki untuk tau mateta, tania tau mate yakkarobang. Salah-salah gitu. Iya, tabali, akkadaki makkarobaki untuk tau mateta. Nah, de aja takkada yakkarobangi tau mate. Wah, manakka tau memang makkarobangi tau mate? Makkiro, iya ko tau mate, iya ko biasai mappasa sebelum matena. Imam Syafi'i makkeda, biasa berwasiat makkeda, "Iya ko pole mate-mateku baja sangadie na nadapi wettu akkarobanna, nangka modi mu masagena akkarobangnga, itu mutlak sampai selamanya." Namanya almarhum, almarhumah ipatama. Tau matewe ipatama senna. Tapi iya ko de nengka nawasiatkangngi, tapi tau-tau makkaroba, engka tau panrita makkeda itu juga berbentuk wasiat. Boleh dia kita kurbankan atas namanya almarhum, almarhumah. Iyanna mua narekko de nengka nappasengengngi, mappattu-pattu topa makkaroba, maderri cicami na 5 taung. Makkedai to panrita, wedding makkarobaki untuk alena, tapi sebaiknya aja nasenna mupatama. Asenna tau tuwe, tapi niakangi pahalana lokko tau matewe. Tapahanni? Jadi engka ana'ta makkeda iko na nak tamaseng, tapi iko karobamu nak niakeng lokko nenemu. Itu boleh. Makkeda Pak, iyaro mengirim pahala untuk kurban untuk orang meninggal, itulah mengatakan boleh. Makkiro. Iya ko asenna, kae. Iya ko asenna tau matewe ipatama, mesti ya bagian mana dagingna. Pak, degaga hak tokkoro. Iya miko asenna tau tuwe ipatama, naniakammi pahalana lokko tau matewe, boleh dia ambil sepertiga, karena di situ ada haknya. Nah, tapahami? Makkiro, makkeda pekkoni Ustaz, wedding ipasigaru tau tuwe siba tau mate, wedding. Wedding katotu to nasedde metama koro, karoba tau mate, de namarigaga. Na appalanna mi lai kiring. De to nangka tau mate ko tu celle kada kita waku. Appalanna mi. Gitu. Paham ya? Iji makkeda ya dong sigaru tau mate tau tu de nakua. Imangngi mi maderri malasa ulu kada kega je tau mate kue. Apa iya ko tau mate na khusus ka tu naniakangi untuk almarhum almarhumah. Iya ko tau tuo, na khusus ka tu untuk tau tuo, na tu imangngi maderri. Kita bersyukur pada malam hari ini, walaupun saya alpa 1 bulan. Mestinya bulan lalu kita sudah isi, tapi saya betul-betul tidak bisa mengatur jadwal. Jadi karena jadwal Syawal itu sudah terisi full memang sebelum masuk Ramadan. Jadi sebenarnya ada 2 hari waktu kemarin, tapi tidak bisa karena saya harus istirahat. Jadi baru bulan ini insya Allah kita lanjutkan kembali ke bulan-bulan berikutnya. Malam ini tadi Pak Bahar ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi saya harus bahas, ibahasi masalahna karobae. Nasaba iya memang toro macawe, apa ini uleng Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi, ya Pak, iya tu natama na uleng Zulhijjah, Sitongenna tamani, nakennani hukum. Pa iyatu uleng Zulhijjah, iyako manessaki melo makkaroba, iya naomporenni 1 Zulhijjah, isunnakengngi untuk tidak memotong rambut. Jadi, ko manessaki de makkaroba, aja takkellu, aja tattobba. Jadi, ko tamani 1 Zulhijjah. Jadi, disunnahkan. Makkedai Nabitta, mario marennui iyaro kanukue sibawa ulu'e melo makkaroba. Jadi, mario marennui untuk menyaksikan kurbannya. Nah, iyanatu ampai ko maggere karobai te, isuroki hadere. Aja na mabbage daging pate nappaki lao. Jadi, pertama, iya ko to mabbicara hukum, aga hukumna makkarobae? Yang pertama, iya tau panrita megae, Imamta Syafi'e, Imam Malik, Ahmad bin Hambal, sepakat maneng makkada sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi, napannennungeng Nabitta, tenniami wajib. Kecuali engka ciddi tau panrita, iyanaritu alena pangulutta Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah okkui Irak jaji, taung 80-na hijrah najaji. Iyanaro mangga'i karobae wajib, alasanna aga nakkada wajib. Iyampai makkada wajib nasaba akorang rampei. Okkui aya'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyanaro. Jadi, "Fasalli li rabbika wanhar." Jadi, makkedai nasaba aya rampi berarti wajib. De naruntu'i haddese'na Nabitta, alena pangulutta Abu Hanifah, makkeda iyaro karobae wajib untuk Nabitta, sunna'i untuk umma'na. Jadi, iyatu ampai idi umma'na Nabitta isunnakengngi makkaroba. Iyami sunnae tabbage dua. Engka yaseng sunna ain, engka sunna kifayah. Sisala. Iya karobae wedding berubah hukumna mancaji waji lokko idi, tania sunna, narekko takko mattinjaki untuk makkaroba, mancaji waji. Engka to tu bahayana karoba tinja'e, apa de nawedding yanre idi tau makkarobae, mesti yabbagiang maneng. Mancaji passidekka. Tapi engka tau panrita, sere'na soro lao buka-bukai kitta'e. Engka tau panrita pikki, pappikki, napalaba yanre karoba tinja'e. Engka. Iyako Imanta Syafi'i, de napalabai. Naharangeng memettuiha. Jadi harang yanre idi tau makkarobae daging karobata narekko mattinjaki. Tapi iyako alena pangulutta Abu Hanifah napalaba. Jadi napalaba iyaro ko, atau panrita palabai. Tapi Ko Imanta Syafi'i de napalabai. Naiya idi okko Indonesia e kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i, walaupun nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi, iya ko meloki matike, aja na nianre ko karoba tinja. Iya, settinja, makkedaki di, iya ko makkedani tinja manesseng tapahang bahasa Indonesia na nasar. Nggih, nasar berarti, ko bernasar ki, itu yang kita harus hati-hati, Pak. Mega meto tu tau mattinja, asenna melo beribadah dengan nasar. Mega tu. Apalagi di biasa tomatoatta dari jama-jamang malasa gia tu magagi komai tappa engka tinja'na. Na malasa-lasa cedde tappa mattinja. Saya ko madisi-disi moka malampe sunga magere manuka. Wah, tappa iyaro. Mitau ladde mana mate. Tapi sitongenna memang iyatu tinja'e termasuk i doa. Termasuk i paddongeng. Cuma nattemmi Nabitta mega tinja tauwe nasaba onronna gare makkasiwiang tau sekke e nasa Nabitta. Pa iya tau mattinja itu tau sekke sitongenna. Saya ko duppa mu ya seku tellu tong massumbang. Ko de naduppai de nasumbang. Ka makkiro. Jadi, iyanatu ampai kada onronna makkasiwiang tau sekke. Kemudian, iyaro olokolo'e weddingngi ipake di makkaroba, sitongenna je tu silempu bembe lurus dengan domba. Sapi lurus dengan kerbau. Kemudian unta. Iyami ko nyarang depa uruntu. Kada wedding ga ipake makkaroba nyarangnge, apa iyaro wettunna Nabitta nyarangnge yalami kendaraan. Paddua tu kendaraan wettunna Nabitta nyarang sibawa unta. Iyanaro untae engka tu ko gasenna haddese yaseng unta merah. Iyanaro unta cella'e de nagaga cau i kendaraan iyaro wettue, wettunna Nabitta ko makkedani unta cella. Iya ko makkokkoe idi pesawat jet pribadi. Iya. Ko engka ko unta cella'na, de nagaccau iya tu. Jadi makanya iyaro idi bembe, sunnah muakkada menggunakan kambing. Cuma idi makurang pake bembe ko kampotta. Kurang. Saba makitanga te manrei bembe'e. Jadi kebanyakan orang menggunakan sapi, padahal sitongenna ko to melo istilahnya dena makkeda, iya ko to melo macciori tongengi Nabitta, pa iyaro Nabitta de nengka nakkaroba pake sapi. Tuli bembe mi napake, tapi napalaba makkeda Nabitta iya tu ko sapi pitu bembe angkana. Nah, pitu bembe. Tapi iya bembe itu bembe lai, bembe bira, wedding mani pake makkaroba. Yang penting lebbi sitaung umuru'na. Sapingnge, saping lai, saping bira, wedding mani pake makkaroba. Aja takkada saping lai mi bawang, de ko saping bira de nawedding, de, pada-pada mui hukumna. Dega bedana tu. Iyami tu saping birangnge nakkitaureng mi te ko mattampui. Empai biasa kada saping laiena, padahal lai saping bira pada-pada, dega bedana hukumna. Pada-pada mui. Keduanya dibolehkan. Nah, kemudian, iyamiro parellu iperhatikan, engka tu aga-aga nassabari na de nalaba. de nawedding akkarobang, tega? Madokoi. De nacocok. Namo maraja sapingnge ko madokoi. Apa aga tu sapi, maka raja matanre, maloppo, tapi madoko. Kemudian yang kedua, cacai. Caca. Apa iya tu ko makkeda te istilahna madoko, balinna tu madoko, macommo. Tania maraja. Itu aja takkeda maraja sapinna, iya tu cocok ni maraja tapi madoko. Itu jadi iya, apa iya tu bahasa Indonesia, maderri to tu makalelaki, Pak, bicara gini. Pada mujeri di ero ko to mabbahasa Indonesia, maderri apa je tu salah-salah, makkedai, matikan, nyalakan, padahal mestinya padamkan. Tania matikan. Matikan lampu, padahal mestinya padamkan lampu. Itu, iya, iya, lupi di itu bahasa Indonesia ta, de yang penting napahang kita. Itu, de gaga itu. Jadi, iyaro sapingnge balinna kan macommo e madoko. Iya ko madoko inattea. Matanrang matotu iyana 10 tau okko tu tettonna rua makkada madoko, madoko ni tu. Aja tamaraja ewa. Pak, mega to tu to naseng wedding mo. Pak, belu sapi. Jadi, kemudian yang kedua cacai. Iya cacae maddupa-dupang. Nomoro siddi buta, manessa. Dena wedding dipake. Iya ko katarai mapute matanna tapi dena buta, napalaba tau panritae. Tapi dena buta. Yang ketiga tanru'na polo de to nipalaba. Polo gi tanru'na tau dega tanru'na siwali de nipalaba. Pokki de to nawedding. Kanukunna lega siwali, de to nacocok. Iyami ko sippoi de namarigaga. Pura teddo, napalaba tau panrita. Engka to makkada, sappai jolo de napura teddo. Iyaro, engka palaba makkada sappai jolo. Iya ko pura ilasa dikabiri, itu justru boleh. Tapi biasa sapi pura lasa. Justru itu makanja nasa Nabitta, dagingnya itu empuk. Wedding pake makkaroba. Jadi iyami ro de naweddinga madoko, cacai, buta giha, polo gi tanru'na, ajena ga keppang, leggangi kanukunna siwali, pokkiga, itu de nawedding. Iya mato cilli, iya mato buta. Iya ko siwali, makkedai cilli. Iya ko. Iya. Kemudian iyaro sapingnge umuru'na 2 taung palebbi, tamapi 3 tahun. Nappa wedding, iya ko unta 5 taung, tapi de to gaga unta idi ko kampotta. Jadi aja takkeda makkeda engka nadi'na, depa nadapi iya tu. Hati-hati ki okkoe. Makkeda iya ko saping ipake makkaroba, natakko ipatama benewe aseng, biasa to tu engka tau iyanana nakkutana babar makkeda, pekko ko iya taungnge lakkainna, tau pemang bainena. Cocok mato? Ko makkedai karoba, tapi upasengngi, upasengngi. Iya ko lakkaiye makkaroba tu, naniakangngi untuk benena sibawa anakna, lolongengngi pahala karoba sunna. Namanya itu tania sunnah. Aga senna je? Katu fardu kifayah dengan fardu ain, sunnah kifayah dan sunnah ain. Iyatu aroanewe ko atas namai masui sunnah ain, tapi narekko napaccioi bainena sibawa anakna, istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Jadi, ya, makija sitongenna. Iya ko lakkaitta makkaroba, wedding napaccio benena sibawa anakna. Wedding napaccio, tapi de nateppu asenna, makkadami, iya karobaewe ugere untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkomiro. Iya aroanewe lakkaiye lolongengngi kurban sunnah ain. Benena sibawa anakna lolongengngi pahala kurban sunnah kifayah namanya. Tapahanni? Makkeda pekkoni ustaz narekko lakkaikku jolo taung riolo nappa iya. Engka tau panrita makkeda iya ko bainewe makkaroba untuk alenami, de naccio lakkainna. Kecuali ero makkunrai mattinjai, tette'i makkaroba, wajib hukumna. Tapi de natama lakkainna. Makkeda naiya apo mi mappole addi ustaz? De namarigaga, namo idi mappole addi tette'ki baine, de tabaruba jadi lakkai. Do? Iya ko iya, Bu, aja na apa tette matokki malolongeng pahala. Lakkaitta na tapatama, kecuali mattinjaki memang mutlak. Tapi iya ko tinja de nawedding tala, mesti tabbagiang maneng. Aja na baine patama di, kecuali di janda, de namarigaga. Ka nasade aja tapatama lakkaitta ko janda. Nah, sianang kameki makkarobangi lakkai, kecuali mega duita. No? Idi na tama asa ko janda ni, idi na tama asa tapaccio anakta. Makkiro. Apa iya tu Nabitta ko makkaroba, Ibu, dua memetto bembe nagere. Iyaro nagere e pammulangnge untuk alena sibawa benena dan anak-anaknya. Iyanaro naccio ri tauwe. Makkeda Nabitta, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku." Na siaga bainena Nabitta, siaga anakna. Kamu kiro monro. Maega to. Jaji makkedai tau panritae, iya tu siddie bembe wedding 10 tau tama, tapi de na 10 aseng. 10 mi tau maccio. Tapi ciddimi ke yaseng 10 tau. De nawedding kale patamaki bali bola patam, de nawedding. Iyamiro maccoe ana'e mi sibawa baine, ya kammang ka tau ko pasetangengnge. Lima bainena sera ana'na. De to gaga di. Pak marejji-rejji ti sappa ko mega bainena ko ki kampota. Iya. Jadi, makkuamiro, iya ko lakkai nattama aseng, lolongenni asenna sunna ain. Iya ko napaccioi benena siba anakna, maka gugurlah juga menjadi dia mendapatkan sunnah kifayah. Makkiro. Tapahanni Budi? Aja nanaidi tamaseng, talenni lakkai tanalena tamaseng. Alena tosi kepala. Makkeda naiya apo mi parentai, madosa ti tu. Maka mettoje tu lakkai lai parenta-parenta ko benena. Dena marigaga isuro lakkai iye, Bu, tapi aja ni parenta. Makkedaga bedana, iya ku iparentai tanra-tanra, iya ku isuromi to millau tulung. Pak, millau tulung, wedding kita sessakang wajujukku. Makkero wedding, dena marigaga. Wedding ga mabbissa penne, dena marigaga. Jadi ko makkeda, sessakang wajujukku, bissa tiane, wah, itu yaseng diparenta. Iya ko to millau tulung wedding, bedakan ya. Aja to sini di aroanewe nasedde, nappa makkeda, "Pak, millau tulungnga, tabissai penne," makkeda, "De na wedding mapparenta-renta makkunrai, de na parenta sennero millau tulungngi." Sisala tu, iyana tu nakkeda, "He, bissa penne, de mua bissa penne tu, isaliweng ko matinro." He, de gaga. De na wedding makkuaro, tapahangi bua. Bede to gaga kodi. Iya. Nangka baine tuli pakiro lakkai nappa tola siseng. Iya. Kemudian, iya karobaewe narekko melo ibage, tabbage tellu mitu. Jadi, engka tawa tellu, tawa tellu, jadi tawa tellu, tawa tellu, tawa tellu, sepertiga, sepertiga, sepertiga. Jadi, sepertiga untuk tau makkarobae, salai tinja onna. Sepertiga untuk passidekka. Iyana passidekka sepertiga. Sepertiga to untuk hadiah. Iyanatu ampai kapere e wedding yale, ko engka tolotang, de namarigaga yale daging karoba. Aja takkeda, na tania selleng, de namarigaga, de namarigaga yale, nangka hadiah. Wedding ga yale Pu Imang. Wedding, tapi de nawedding imangnge mallolongeng upah sembelihan kurban. Jadi, idi Pu Imang, kijero Pu Imang, kamui. Teddeng. Tasuroi Pu Imang makkeda, aja nakkeda tawana paggere e ulunna. Sala-salangi tu. Ha? Pa iya nakkeda tawana paggere berarti gaji. Ayo pokok makkeda, sidakkai ba, sidakka bannya tu ulunna lenni Pu Imang. De namarigaga. Itu, sicedde bawa bahasa itu. Paling itu ko makkedaki, sianu ellinna iya. Sianu ellinna iya balewe 10 sebbu. Sibawa ko makkedaki, engka bale wassidekkangi. Jaji, leng hukumna tu, iya ko makkeda 10 sebbu ellinna berarti yelli. Iya ko makkeda wassidekkammi, iyala bawammi. Iyana ronna. Ko makkeda, tawana paggere ulunna, berarti nakennai hukum upah. Apa makkeda tawana? Itu, iyami ko makkedai, alengngi passidakka Pu Imang, ulunna namu alengngi, de namarigaga, passidakkai asenna. Tapahang ya? Pak mega totui manasa tawaku tulunna. Wah, ih, tama ko gokkoro nangka tawau. Itu, itu. Tapahang ya? Jadi, tapi, engka pasenna Nabitta makkeda makanja tu ko iya tau makkarobae gerei karobana. Tania sitongenna imangnge suro. Iya je maneng idi apa imangnge maneng jamai. Tau mada yolli tu imangnge. Mate yolli toi. Milemme yolli toi. Ibacangi tallaking imangnge to. Tau mimmana yolli toi. Iya, keka yolli toi. Malasai te yolli te, tama-tamangi te yolli te. Mana kana makko aja manna imangnge kan. Betul kan? Mappamulai tau tu kan, ka tau mate, tau mese, alena mana yolli. Itu. Nappani ciceng misala tu jamanna imangnge tappa iya cairi. Wah, tappa makkeda imang pakuttunna padahal nappai ciceng. Padahal alena subuh-subuh de nengka nubba. Nyunda ni makkotu rajinna tu jamanna imangnge, Pak. Jadi aja taganggu kasi Pu Imang. Namo tu keluargana de tu nelle murusu maneng itu nang ini, we, bukan mai tu he. Malasa itu we yolli. Memang bacoda te yolli. Memang de bola baru yolli. Maka raji jamanna imangnge, maderri katia manenna mita imangnge, namanu apa je, Pak, maderri ta 10 mi sabbu ampellona. Je gaga. Kota detoni sandalana, la haula wala quwata illa billah. Ega, maka di, we. Naiyatu imangnge pangulunna kampongnge, iyana yakkamo, iyanatu yala. Tillau dongangngi. Makkeda manu je, maggalemammi paddoangenna, tenniana urusatta. Urusanna Pu Imang sibawa Puangnge. Tappoda bani makkeda ko akkattaku he. Mau kita lima baca doa salama, podangi kada Pu Imang, baca doa salama, to duppa ase, mega-ega duppa. Nello donganni, tapabbarakkai Puang dalle'na, bani barakkai Puang dalle'na, tapabelai pole abalae, tapabbarakkai nawedding madeceng wija-wijanna, nanrei salama. Makkomi, mo makkomi ro, nappa manre. De to naparellu malampe doanna. Pa iyana melo taroi malampe de nulle kalumamai maneng. Pacadiddinna ni, apalagi ko wala soal lepperengngi. Cuma iya melo mita mabbaca, mega toni tau de najamai. Pa engka sije makkeda bid'ah. Jadi, megani de nabaca, na engka lalo, makkutanangi sere nasso. Natalipongi dewakkai, we, nacetka naseng, de garena wedding yanre ro nupurai baca, Ustaz, pura najaru-jaru setang. Makkedaka, "Nita memang ga setang iyaro najaru-jaru, nissegga pura mita setang." Nakkeda najaru-jaru setang. Oh, pura kada, pura mita setang, nasaba iya gare ko pura baca. Dakkuna de gaga-gaga yanre ko lino de dibaca. Engka gaga yanre de nibaca, Pak. Justru yakko de nibaca nianre, manre siba setangnge. Jaji iyatu ko engka tau makkeda ko pura baca gaga, pura najaru-jaru setang, nanre setang, tau sigilingenna otakna iyatu. Nabitta makkeda, "Iyako de mubacaiwi, de mudoangi agagae muanrei, de muabbismillah." Mabbismillah paling maponco. Iyana de muabbismillah manre, manre ko siba setangnge. Iyami atu nanre setang ko de to mabbismillah. Makkeda mabbismillah, ibacangngi Fatihah. Nappa ibaca Qul Huwallahu. Nappa ibaca salawa. Nappa millau doa salama, nabarakka yanre. Sala ga iyaro? De nasala. Makkeda de nengka najamai Nabitta. De nengka napigau'i Nabitta, makkeda de nabaca-baca Nabitta. Cocok ni, tapi de nengka natteangngi. Jadi de nengka natteangngi Nabitta, napaddoangemmi ro. Engka ga batasanna paddoangengnge? De gaga. Makanya ko meki manre, namu je tania Pu Imang tolli, namu idi mi bacai. Assulekkani okko tu nappa tapasipulung anakta, nappa millau doang, tabacani bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Tabacangi Fatihah, nappa ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppani millau doang okkoro, tillauni barakka'na anrewe, napassalamai wija-wijatta. Nappa tanre, maka baca doang nasanna iyatu. Iyami ko idi mi bacai nappa idi to manre, de naga lesse appalanna. Idi mi messangi. Yopu ko Pu Imang bacai nappa alena manre, engka barakka ilolongeng, Pak. Iya ku ipanre te 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Mabela tokki pole lasae tu matuli to massidekka. Makkiro. To, Pak, itu ko engka tu tau magala massidekka, Pak, insyaallah. Kita bawani Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, Bu, de nanre nanrewe narekko degaga tau kasi-asi nasibawang. Namullenna nanrewe napalenna bainena na dega tau nasibawang manre nasalai bolana lao sappa tau. Bahkan bermil-mil dalam riwayat itu, makkeda lebbi 1 kilo nonroi mallala sappa tau kasi-asi. Nolli lao bolana, engkapa nasibawang manre, nappa manre. Nappani makalelleang, de nanre anrewe ko de napura napanre ro tau kasi-asi. Manre jo tau kasi-asi, nalengngi pakkanre, napanre, bahkan alena maderri timpui. Purapi ero nappa manre Nabi Ibrahim. Ina toli makkoro Nabi Ibrahim ko melo'i manre, barakka'na laitunu api de nanre api. 40 wenninna laitunu api okko ilalenna api de nanre api. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya nengka bola makanja sekka'na, waramparang makanja sekka'na, de nanre api tu. Wettunna makkanre api okko lise, wettu kissana makkanre api okko lise, lebbi 400 bola nanre lettu Amparita. Iyanatu wettu nanre toi api kitta'na tolotangnge. Sehingga sampai hari ini tidak ada kitabnya yang tersisa. Saba' nanre maneng api, na degaga usaha moki ipea mangero paseng-pasenna tolotangngero. Apa biasa tu taliti tolotangnge sibawa Kak Doktor Rusli, talitiwi, aga kitta aga je'ro napake tolotangnge, Pak, tennia to selleng, tennia to Hindu. Kitta aga na napake. Iyanaro taliti, iyanu mopa tu ro biasa, andi mappejanci, Uwa Battona, yang master hukum dari Unhas itu, jaksa ko Parepare. Jadi, iya mopa ro biasa Uwa Battona, tapi mate ni kasi. Iya mopa ro loni makkutana aga ro, we makanja seppa-seppasenna, Pak, makanja. Iya ku iyaro itang maka kanja, tapi tania memang to agama nasaba pasemmi. Aga pesanna, iya ko engka runtu ko aju natettong, aja mualai, aju nasalai tu tauwe. Iya ko lappa anu taddenna, patettongi. Idi metto ka lalenna nala, malempu. Jaji makkoro pasanna, tapi to makkeda selleng tania to. Iyanatu nangka makkeda tolo tabbente, tolo tattowani. Iyako tolo tattowani tu masuk ke agama Hindu nebeng. Iyako tolo tabbente masuk ke agama Islam. Makanya dua tu KTP-na. Magi nangka agama Hindu nasaba memang dua istrinya dan itu tidak menyatu. Sehingga pasi peraturan Soeharto makkeda mesti lima mi agama monri maccio. Mangka lokko Hindu ciddi, lan lokko Sellengnge ciddi. Itu ampai dua rupa. De nengka tiawani, Pak, makkeda maga-maga, de. Itu keyakinan. Nah, iya ko keyakinan nanu te, iya lemi dakwah hidayah, mudah-mudahan nalengi hidayah ko Puang Allah Ta'ala. Apa tania idi tu paccarama nassabari te naselleng, ko engka tau makkeda ustaz e nassabari naselleng, nabitta lagi de nulle paselleng ya murena. Manessa nanori aya, apalagi di ustaz e pajaiwi. Maddakwani, nalengi hidayah, te lengi hidayah. Ya jajjalalo ko engka padakwa makkeda iya menatu tama ko tu kampung na mainga mana tau e, tau borro na iya tu. Dega. De tu gaga tau mainga ko dakwamu, hidayana mi Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Pak, mainga de gaga pangajari na mainga, alena matonna nawa-nawai alena. Engka to tau mangkalinga dakwa nappa mainga, maega rupanna. Cuma iyami ko idi nassabari namadeceng tauwe mangkalinga dakwa na mainga, massempajang maga, matanre appalanna. Tapi iya ku idi suroi te nappa idi de naijama, matanre to paccallanna. Itu, iji maka to tu raji jama-jamanna ustaz e tasakkammai. Makkeda manyameng, dega nyameng. Iya, makkuami tu, iya ko natarima itu alhamdulillah. Makanya upasengi, mapparingerrang maya. Makkeda, taggangkulleangengi iyaro akkaroba laloki. Tasagena-genaiyangngi. Makkeda, iya maneng je ustaz, siongkosoki, oh, makko memang. Iya tidi ogi e macca je tu makkibbua bahasa sitongenna makalasi. Tega, iya uleng yasenni uleng cipi to. Tamani uleng cipi iya to. Apa Sulka'dah, magi nakkeda Sulka'dah uleng cipi. Iya ramalangnge napake dina marongkoso, madda malang. Maega napake massumbang. Jaji iyaro tabunganna mega nassumbang. Iyaro matu, Sawal mega botting. Tuli lossolo, lossolo. Demopa nappa sipulu di, pura napake ramalang. Pura tui napake massolo okko uleng Sawal. Namelo si makkaroba te mega to jamaah haji me jokka. Nasengaja mo pabbotting okkoro laccipi, macipi duie. Dega isoloreng tu. Apa botting mokko tapi de tu lossolo de aga dui me pake makkaroba. Mega to jamaah haji me jokka, na purani pake mappabbotting okko uleng Sawal e. Pura tu pake maddamalang. Nalengi istilah uleng cipi. Tapahanni? Macca ugie tu, Pak, rasa macipi duie. Macipi memang. Nacappu hadu kumopi ramalang nasidakkangi maega, mangongkoso matteru. Napalette lappo uleng Sawal, boe botting pagaeganna. Gaga menderita lima siesso. Talalo iya tau podangang nasa iya launu ni undang aku ustaz, senade ku de launu na iya na mate. Taunu lalo ni. Gaga. Natoli iya mani anase launu. Gaga. Takko unu lalo ni, ha. Na makkada mettomi je ko rundangangnge mohon doa restu, de to nakkada mohon bawa uang 50. Makkadani ado doa restu, lao bani ni lao doa kaki tande. Itu, itu. Jadi, makkiro, Pak. Jadi, Pak, oh, makkunrai itu makkada reke rasa bebesi bapak botianu, besi bapak botianu. Onro tona makkokkoe engka na kitta, kitta passolo. Nangka pura mappabotting tappa melli bo baru ciddi siba polopeng, catai, nabukkani. Haji anu nasu sekke payajiewe 50 soloreng wettunna iya, 20 meni na soloreng. Ai, de bakawa takko makkitu. Maje na kamu pakkinrengi teh. Na makkadamu mohon doa restu, de to nakkada lao musolo. Ento, jadi mawata metto je tu. Iye, iyami makanja ko hadere teni lao dongengi. Pak malasati tu ko toki ya tu passolo. Malasati ki. Makkada 20 sabbu solora, 10 mi sabbu na solora galena. Engka pamaladda. Naseng pole wettunna botting anakna, de nanengka naubba. Gaga. Yang perlu doanya. Iya. Iya tu ampai makkada jamu tamarola da je ku mappabottingi. Aja nana iyaro tenda yala takkaruai pulona juta. Cicengni napasangi bencongnge ko tengnga benni, nabatattai ni korewengngi. Iya. Makko memang. Tenang mana baik gare. Tengnga benni napasang, tette 10 nengka mappasang. Jaji naele, arewengngi tettai, 80-na juta waja. Idi tona mongkosoki bencongnge. Cappu toni dita kene iyaro die aja na aggattulammi bawanni ko to aja na maballo ladde. Iyaro 80-na juta itaroni purai mabbaine ana'ta, purai mallakkai, talengngi napake mammodala untuk buka usaha, masijai madeceng. Masijai madeceng. De'na nasiaga, de' tona nasiaga, napenre te ko mappabbotting. Iyanatu ampai mega makkunrai monro lado, aga solina. Barang lecce duppa. Ase tolina la serra. Gaga. Memang tanre tippa. De' gaga, idi mato sessa aleta. Aja na ta biasa mani, Pak, maka soli yanongangi minrang matoi. Aja na, tapi de' to gaga kodi. Tapi engka patu maladde, 20 mi juta ipenrengga kini 50 juta napau. Pabballeangi itu. Iya tu, makatega iya tu. Sia-sia secedde. De' to gaga koe. Toba memang ni kongka. Bukan mai ko 100 tau mangkalingi, 100 tau tabelle. Degerehe. Aja na siagi-siagi na penreta. Iya lalo ko meki mappabottie makanja. Ko makkeda maharna, siaga maharna. Iyaro balancane ko meni siagi-siagi mualenga. Oi maka kanja ko makkiro. Na maka miji tu sempo lina makkunrai ko Sidrap, maka sempo pa. Na saparangka ala sholat. Sala-sala tiji tu ko makkeda saparangka ala sholat, apa ko makkeda saparangka namo musalla na maccio to. Iya. Pesangnge saparangka engka masigina. Mestinna makkeda satu pasang pakaian sholat. Tania saparangka, wah, iya tu ko saparangka, namo ampling ka to. Iya, iyaro maderri tu panyulu e, makkadaka sala-sala tiji tu bahasamu tu. Iyaro bahasa ko makkeda saparangka, ga patu. Masigi maccio, ajjennekeng maccio to. Akkada bawanni satu pasang pakaian sholat. Manessani. Pakeang sempajang. Tapi toga tu sempo makkunrai ko pakeang sempajang mi angkekeng. Apalagi ko iya tona tu salissa pasikemmoe ai. Ajana, ulawenna. Iya tu makkunrai yangke ulaweng. Ulaweng talliangengngi ciccing. Iyaro maharna makkunrai makanja ko ulaweng. Azabuhunna sanna makkunrai itu emas, emas ulaweng, tangkai. Aja na naparasa perangka ala sholat. Aja na tapake iyaro. Maka na napake massempajang, iye. Makanja, tetapi engka tau panrita makkeda, iya tu mahar e appunnanna makkunraie. Yako meppake arone mesti nillau. Yako sujjadanna matu me napake massempajang. Na mahar iyaro. Iye tu mahar e, Pak, de narewa. Degaga tu makkunrai meto punna. Jadi iyaro ulaweng natalliang, ya talliangi 20 garang. Iya. Namo 5 mi juta napenre ko 100 mui garang maharna. Iya paro matu tabalu ta napake mangongkoso. Itu dega pake iya tu. Itu kan makkiro. Jadi aja, iya, mudahkan, mudahkan. Kemudian, Podang mene, Pak, mega mita kalolo ko he. Kemudian, iyaro karobae, Pak, makkedaka onna, iya ko tamani uleng Zulhijjah, nasunnakangi Nabitta ko manessai melo makkaroba, aja tattobba, aja takkellu. Iyaro melo e tama makkaroba, yopi di deto ta melo makkaroba, aja na de marigaga. Deto na nakennai laleng. Makkeda, "We, malampe apa tu kanuku itu gondrong." Sunnah ya. Sunnah, sunnah hukumnya. Aja to sia takkeda, "We, madosa ite ko mattoba de." Makerromi, rogimi ko mattobaki. Makkedami je Nabitta, melo isaksikan. Inatu ampai ko meloni maggere karoba te hadereki, tattongi okoro sideppena sapingnge melo igere, iya ko napalennani bangkunna imangnge okko yawana allona sapingnge, pak sunna itu. Atau me maggere. Yale ro bangkungnge nipalenna okko yawana allonna sapingnge, apa iyamitu onroang de nitai sapingnge bangkungnge, ko ripalenna jolo. Melo pi yaggerereng nappa yala, nappa igatta le yase. Iyaro ripaggere'e makanja tu ko tamai nappase'na sapingnge nappa igere. Tamai nappase'na bembe'e nappa igere. Iya ko tamamui nappase'na naigere, de tu nabbau daginna. Jadi, leiyani ro, iya ko tamani, biasa pasiaccoreng nyawae. Makkeda, "Oh, tama massu, tama." Iya ko tamai nigere, tapi bangkung matara-tara pa, deni, iya ko tamani tappai pettu memang tu iyaro goro-gorona. Supaya iyaro matu ko massui nappasa'na, okko mani ro goro-goroe lalo. Nyampai matara-tara pa. Pa engka motu idi imatta, engka motu bangkung ibalu, mega tu bangkung makanja. Bangsana FD, aga ko mai ballonai se maja, banyak. Masoli-soli mi ta 1,5 juta, ta 2 juta. Iya, soli-soli. Jadi, tapi ajana naimangnge kasi melli, makanja ko masigi e melli. Imangnge makkatenni. Pa iya ko imangnge melli nasaro gerena, menelliangngi ko 1,5 juta, 15 sapi nagere nappa ko genna toi. Do, ko iya miro narennuang de kasi gaga. Jadi iya ko iya idi masigi e melliangngi uang masjid dipake, nappa imangnge makkatenni. Nggih, maka mote ge balu ka tu FD. Saya punya itu di rumah FD. Ya ko FD itu makanja miti pake sedding maringeng. Pisau putih mi je, tania bangkung, pisau putih. Tapi zero karbon. Tapi ya meto ki pake maggere. Ya ko to magala-galamu maggetta ciceng mi getta narapa no ko bukunna. De nalao lisu nangkai maggere, Pak, sigariggi tu isinna, sigariggi tu isinna sapi. Ega mallao lisu kalalo ima dua bangku napake. Jadi, iya. Jadi makanja ko melliki, makkere dipaggere memang itu, imang yo ko petania tu imang. Mode. Iya, iyami di imangnge maderri maggere makanja, aja namasessa olokolo'e. Tapatamai. Iyaro olokolo'e, Pak. Maderri ka tu iya. Biasa engka tu caramaku makkeda, iya ko mengka tau makkaroba na manu nakkarobang, de nessa. Engka pendapat lao runtu, mabbacaka lao runtu'i. Walaupun misalkan kita aga wonroi runtu, engka sahaba'na Nabitta makkeda, iya ko makkarobai tena de namampu bembe namo manu'mi. Ayam jantan. Engka pendapat uruntu, tapi aja natolai dia ro. Pa iya tappelo i dua buku pelo e siesso siwenni tappaki makkeda de tamampu ai tau belle-belle mani tu nasa guru tau kalasi mani tu. Usahakangngi. Tapi engka memang toje tu wettu, Pak, nangka to macipi, engka meto nangka makkeda iya tamrasa bangun cipi, makkeda de meto je ga dia katenni Ustaz. Iyanatu nangka tau makkeda pasipulung-pulungi dimu, iya memang to ko nadapi pi akkaroba, nappa ko memang akkaroba macipi memang. Iyo, poko makkeda siuleng muwajani 200 sebbu mupassala, nadapi siuleng 200 sebbu. Na 2 tu juta e, pada tu to, 2 juta pada tu. Na iya ko 2 juta pada tu tawaja ko karoba pa i mega ladde. Sapi loppo na iya tu. Tette siaga tama isse. Ye, tamani tu pale. Aga pi ro nacidde, Pak? Kan sapingnge maki, iya cocok. Engka bongi, Pak, bagi okko e. Pabbage karobae. Balulanna de naweddingi balu. Idi tamae makkaroba de nawedding tabalu balulang daging karobae tu. Balulanna sapingnge pake makkaroba. Aja takkeda, iyapa male balulanna? Ae de nawedding. Aja. Iyatu balulanna risunnakangngi ilemme. Cuma idi, makkeda daripada ilemme. Pallope, maleng iya le to. Makkeda daripada ilemme. Ai, si aja ro pangkana daripada. Padahal iya ko kui haddese disunnahkan itu kulitnya ditanam. Apa iyaro balulanna, Pak, seko siaga eganna bulu-bulunna iyatu sapingnge, seko tu appalanna. Bettuangenna ro, de'ni rulle bilang appalanna. Makkiro akkalebarakenna ro. Makkeda pekkuni pe hukumna, Pak Ustaz, narekko nalai pallope'e, iyako sunna de nipajokka makerromi, makkiro. Iko sunna de nipajokka makerroi, tania bid'ah. Makerromi. Yang kedua, iyaro sapingnge ibagewe, tabage pitui. Aja tabage ruai, pangka to tu to bage ruai, magi nagenna rua. Napatamai pangapae, pagenna rua, makkuiye. Iya ko tasesse'i sapingnge talai panna sebelah kanan, langsung memenni talegga jukuna iyaro juku panna sebelah kanan, tasesse pitu memenni. Tabage pitu memenni, nappa tatala pitu kelompok. Iyako talegga si panna sebelah kiri, tasesse si ise'na, tabage pitu si. Tatala si yakoro. Jadi, makkotoro matu ajjerioloanna, makkotoro atena, makkotoro baona, makkotoro juku khasna, bage pitu manengngi. Sehingga iyaro tau makkarobae, tauwe pitue sukku daging saping sempurna nala. Iyopi maderri pasigaru maneng nappa itimbang. Nakkeda 70 kilo, tasseppulona, engka messe daging pang. Engka mala jamela. Tapahang ya? Iyaro makkoro makanja, Pak. Makkeda marejji tu, de na marejji, yang penting melomoki. Iyako dua malalle ciddi mangapa, selesai. Magampang. Kemudian, engka mitu marejjing-rejjing. Bukunna. Apa iyatu bukue bage pitu to, buku arusu, tabbage pitu to, yang penting malolongeng maneng mi buku arusu. Aje engka lolongeng uttu, yako lolongeng uttu berarti pattu balinna. Makanja tu bagena, makanja metto. Buku lakkai pi bage pitu to. Iyamiro isa lalengnge ulue de natabbage pitu. Kega seisa laleng, perruna. Makkeda harus to ge bagi pitu perruna, oh, de to, paccotoi mi atu malai. Nah, iya, de to. Iyamiro dagingngero juku khas dibagi tuju, atena ibagi pitu, baona ibagi pitu, daging panna sebelah kanan ibagi pitu, panna sebelah kiri, sehingga sempurna satu sapi utuh nalolongeng tau makkarobae. Nappa taundi, pada ko pesantrengnge, akkibuarengngi kertas, yoki nomoro siddi lettu pitu, nappa itempele okko dagingnge, nappa igoccangi ero ciddi to. Yako najeppu nomoro siddi, jallokani kadang kere ko daging mulono mualai. Manyameng ko makkiro, pakkato tu tau jago majjello, nasero malise-lise. Laoni okkoro tetto naseng tawaku iye. Alani la cecceng. Itu, Pak. Kato, kemudian, de nawedding lebbi sepertiga tala, de nawedding lebbi. Sepertiga mi ko 9 kilo bara'na, aja na lebbi 3 kilo tala. Kiro to makkarobaki. Makkeda wedding pabbenni? Wedding. Biasa natte Nabitta de nawedding naliwa tellung essoe. Wettunna cedde ladde tau makkaroba. Makkeda koro wat kampu wettunna ro Nabitta cedde mi tau makkaroba, na mega tau butuh sapi. Namo makkokko apa he? Yako ki pasetangeng na tellu mi sapi nagere te, aja lalo tapabbenni daging karobata, tabagiangngi. Magi, Pak, mega tau butuh sapi. Iyako makkaroba manemmui tauwe, de mariga monro sitaung, weddingngi pijja, yang penting tawatamo. Tapahang ya? Engkami tau biasa makkutana ko gurutta, makkeda wedding ga mabbenni daging karobae. Tappa ikebbi gurutta, kada tau patu sekke na itu ji. Tappa kai gurutta de nawedding. Pajani masekke. Makko itu. Padahal memang ada hadis Nabi. Dulu itu Nabi larang bermalam. Tapi setelah banyak orang yang berkurban, sudah Nabi bolehkan. Jadi keadaannya mita, ya kokkui kampota cedde tau makkaroba, tabbagiangngi daging. Tapi sunnahnya tu ko daging karoba, ya bagiangngi dalam keadaan mentah. Aja tabbagiangngi manasu. Aja nakkeda meka aja lo nasi nappa wabbagiang, oh, sala-salangi, Pak. Assamo, tapi rogiki pahalana. Jaji aja tanasui, tabbagiang mamatai. Paham ya? Makkuani ro kapang. Itu nagaga pakkutana di. Engka kami makkutana. Silakan. Oh iya, betul. Betul, betul. Makkeda. Iyako daging, iyako karoba untuk tau matewe. Maka tu makkutana, makkeda wedding ga iya karoba tau matewe, de nawedding. De nawedding akkaroba tau matewe. Weddingni makkaroba untuk tau matewe. De nawedding akkaroba tau mate, Pak. Ko tau mate ta meta akkaroba, madosa itu. Apa tau mate yakkarobang? De, sapingnge mi yakkarobang tu. Tapahang ya? Magasi? De, iya mero tuju. Sapingnge mi ati yakkarobang, jaji makkarobaki untuk tau mateta. Tania tau mate yakkarobang. Salah-salangi tu. Iya, tabali. Akkadaki makkarobaki untuk tau mateta. Nah, de aja takkada yakkarobangi tau mate. Wah, manakka tau memang makkarobangi tau mate? Makkiro, iya ko tau mate, iya ko biasai mappasa sebelum matena. Imam Syafi'i makkeda, biasa berwasiat makkeda, "Iya ku pole mate-mateku baja sangadie na nadapi wettu akkarobanna, nengka mudi mu masagena akkarobangnga," itu mutlak sampai selamanya. Namanya almarhum, almarhumah ipatama. Tau matewe ipatama senna. Tapi iya ko de nengka nawasiatkangngi, tapi tau-tau makkaroba, engka tau panrita makkeda itu juga berbentuk wasiat. Boleh dia kita kurbankan atas namanya almarhum, almarhumah. Iyanna mua narekko de nengka nappasengengngi, mappattu-pattu topa makkaroba, maderri cicami na 5 taung. Makkedai to panrita, wedding makkarobaki untuk alena, tapi sebaiknya aja nasenna mupatama. Asenna tau tuwe, tapi niakangi pahalana lokko tau matewe. Tapahanni? Jadi engka ana'ta makkeda iko na nak tamaseng, tapi iko karobamu nak niakangi lokko nenemu. Itu boleh. Makkeda Pak, iyaro mengirim pahala untuk kurban untuk orang meninggal, itulah mengatakan boleh. Makkiro. Iya ko asenna, kae. Iya ko asenna tau matewe ipatama, mesti ya bagian mana dagingna. Pak, degaga hak tokkoro. Iya miko asenna tau tuwe ipatama, na niakammi pahalana lokko tau matewe, boleh dia ambil sepertiga, karena di situ ada haknya. Nah, tapahami? Makkiro, makkeda pekkoni Ustaz, wedding ipasigaru tau tuwe siba tau mate, wedding. Wedding katotu to naseddi mettama koro, karoba to mate, de namarigaga. Na appalanna mi lai kiring. De to nengka tau mate ko tu celle kada kita waku. Appalanna mi. Gitu. Paham ya? Iji makkeda ya dong sigaru tau mate tau tu de nakua. Imangngi mi maderri malasa ulu kada kega je tau mate kue. Apa iya ko tau mate na khusus katu naniakangi untuk almarhum almarhumah. Iya ko tau tuo, na khusus katu untuk tau tuo, na tu imangngi maderri. Kita bersyukur pada malam hari ini, walaupun saya alpa 1 bulan. Mestinya bulan lalu kita sudah isi, tapi saya betul-betul tidak bisa mengatur jadwal. Jadi karena jadwal Syawal itu sudah terisi full memang sebelum masuk Ramadan. Jadi sebenarnya ada 2 hari waktu kemarin, tapi tidak bisa karena saya harus istirahat. Jadi baru bulan ini insya Allah kita lanjutkan kembali ke bulan-bulan berikutnya. Malam ini tadi Pak Bahar ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi saya harus bahas, ibahasi masalahna karobae. Nasaba iya memang toro macawe, apa ini uleng Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi, ya Pak, iya tu natama na uleng Zulhijjah, sitongenna tamani, nakennani hukum. Pak, iya tu uleng Zulhijjah, iya ko manessaki melo makkaroba, iya naomporenni 1 Zulhijjah, isunnakengngi untuk tidak memotong rambut. Jadi, ko manessaki de makkaroba, aja takkellu, aja tattobba. Jadi, ko tamani 1 Zulhijjah. Jadi, disunnahkan. Makkedai Nabitta, mario marennui iyaro kanukue sibawa ulu'e melo makkaroba. Jadi, mario marennu untuk menyaksikan kurbannya. Nah, iyanatu ampai ko maggere karobai te, isuroki hadere. Aja na mabbage daging patai nappaki lao. Jadi, pertama, iya ko to mabbicara hukum, Aga hukumna makkarobae? Yang pertama, iya tau panrita megae, Imamta Syafi'e, Imam Malik, Ahmad bin Hambal, sepakat maneng makkada sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi, napannennungeng Nabitta, tenniami wajib. Kecuali engka ciddi tau panrita, iyanaritu alena pangulutta Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah okki Irak jaji, taung 80-na hijrah najaji. Iyanaro mangga'i karobae waji, alasanna aga nakkada waji. Iyampai makkada waji nasaba akorang rampei. Okkui aya'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyanaro Jadi, fasalli li rabbika wanhar. Jadi, makkedai nasaba aya rampi berarti wajib. De naruntu'i haddese'na Nabitta, alena pangulutta Abu Hanifah, makkeda iyaro karobae wajib untuk Nabitta, sunnae untuk umma'na. Jadi, iyatu ampai idi umma'na Nabitta isunnakengngi makkaroba. Iyami sunnae tabbagi dua. Engka yaseng sunna ain, engka sunna kifayah. Sisala. Iya karobae wedding berubah hukumna mancaji waji lokko idi, tania sunna, narekko takko mattinjaki untuk makkaroba, mancaji waji. Engka to tu bahayana karoba tinja'e, apa de nawedding yanre idi tau makkarobae, mesti yabbagiang maneng. Mancaji passidekka. Tapi engka tau panrita, sere'na soro lao buka-bukai kitta'e. Engka tau panrita pikki, pappikki, napalaba yanre karoba tinja'e. Engka. Iyako Imamta Syafi'i, de napalabai. Naharangeng memettuiha. Jadi harang yanre idi tau makkarobae daging karobata narekko mattinjaki. Tapi iyako alena pangulutta Abu Hanifah napalaba. Iya. Jadi, napalaba iyaro ko, atau panrita palabai. Tapi, ko Imamta Syafi'i de napalabai. Naiya idi okko Indonesia e kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i, walaupun nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi, iyako meloki matike, aja na nianre ko karoba tinja. Iya, settinja, makkedaki di, iya ko makkedani tinja manesseng tapahang bahasa Indonesia na nasar. Nggih, nasar berarti, ko bernasar ki, itu yang kita harus hati-hati, Pak. Mega meto tu tau mattinja, asenna melo beribadah dengan nasar. Mega tu. Apalagi di biasa tomatoatta dari jama-jamang malasa gia tu maga gi komai tappa engka tinja'na. Na malasa-lasa cedde tappa matinja. Saya ko madisi-disi moka malape sunga magere manu ka. Wah, tappa iyaro. Mitau ladde mana mate. Tapi sitongenna memang iyatu tinja'e termasuk i doa. Termasuk i paddongeng. Cuma nattemmi Nabitta mega tinja tauwe nasaba onronna gare makkasiwiang tau sekke e naseng Nabitta. Pa iya tau mattinja itu tau sekke sitongenna. Saya ko duppa mu ya seku tellu tong massumbang. Ko de naduppai de nasumbang. Ka makkiro. Jadi, iyanatu ampai kada onronna makkasiwiang tau sekke. Kemudian, iyaro olokolo'e weddingngi ipake di makkaroba, sitongenna je tu silempu bembe lurus dengan domba. Sapi lurus dengan kerbau. Kemudian unta. Iyami ko nyarang depa uruntu'i. Kada wedding ga ipake makkaroba nyarangnge, apa iyaro wettunna Nabitta nyarangnge yalami kendaraan. Paddua tu kendaraan wettunna Nabitta nyarang sibawa unta. Iyanaro untae engka tu ko gasenna haddese yaseng unta merah. Iyanaro unta cella'e de nagaga cau i kendaraan iyaro wettue, wettunna Nabitta ko makkedani unta cella. Iya ko makkokkoe idi pesawat jet pribadi. Iya. Ko engka ko unta cella'na, de nagaccau iya tu. Jadi makanya iyaro idi bembe, sunnah muakkada menggunakan kambing. Cuma idi makurang pake bembe ko kampotta. Kurang. Saba makitanga te manrei bembe'e. Jadi kebanyakan orang menggunakan sapi, padahal sitongenna ko to melo istilahnya dena makkeda, iya ko to melo macciori tongengi Nabitta, pa iyaro Nabitta de nengka nakkaroba pake sapi. Tuli bembe mi napake, tapi napalaba, makkeda Nabitta, iyatu ko sapi pitu bembe angkana. Nah, pitu bembe. Tapi iya bembe itu bembe lai, bembe bira, wedding mani pake makkaroba. Yang penting lebbi sitaung umuru'na. Sapingnge, saping lai, saping bira, wedding mani pake makkaroba. Aja takkada saping lai mi bawang, de ko saping bira de nawedding, de, pada-pada mui hukumna. Dega bedana tu. Iyami tu saping birangnge nakkitaureng mi te ko mattampui. Empai biasa kada saping laiena, padahal lai saping bira pada-pada, dega bedana hukumna. Pada-pada mui. Keduanya dibolehkan. Kemudian, iyamiro parellu iperhatikan, engka tu aga-aga nassabari na de nalaba, de nawedding akkarobang, kega madokoi. De nacocok. Namo maraja sapingnge ko madokoi. Apa engka tu sapi maka raja matanre maloppo tapi madoko. Kemudian yang kedua, cacai. Caca. Apa iya tu ko makkeda te istilahna madoko, balinna tu madoko e macommo. Tania maraja. Itu aja takkada maraja sapinna ya, cocok ni maraja tapi madoko. Itu jadi Iya, apa iya tu bahasa Indonesia, maderri to tu makaleleaki pabbicara Ogi ni. Pada mejeri di ero ko to mabbahasa Indonesia, maderri apa je tu salah-salah. Makkedai, matikan, nyalakan, padahal mestinya padamkan. Tania matikan. Matikan lampu, padahal mestinya padamkan lampu. Itu, iya, lupa idi tu bahasa Indonesia ta, de yang penting napahang kita. Itu, de gaga iya tu. Jadi, iyaro sapingnge balinna kan macommo e madoko. Iya ko madoko inatteang. Matanra matotu iyana 10 tau okko tu tettonna rua makkada madoko, madoko ni tu. Aja tamaraja ewa. Pak mega to tu to nasa wedding mo. Pak belu sapi. Jadi, kemudian yang kedua cacai. Iya cacae maddupa-dupang. Nomoro siddi buta, manessa. Dena wedding dipake. Iya ko katarai mapute matanna tapi dena buta, napalaba tau panritae. Tapi dena buta. Yang ketiga tanru'na polo de to nipalaba. Polo gi tanru'na atau dega tanru'na siwali, de nipalaba. Pokki de to nawedding. Kanukunna lega siwali, de to nacocok. Iyami ko sippoi de namarigaga. Pura teddo, napalaba tau panrita. Engka to makkada, sappai jolo de na pura teddo. Iyaro, engka palaba makkada sappai jolo. Iya ko pura ilasa dikabiri, itu justru boleh. Tapi biasa sapi pura lasa. Justru itu makanja nasa Nabitta, dagingnya itu empuk. Wedding pake makkaroba. Jadi iyami ro de naweddinga madoko, cacai, buta giha, polo gi tanru'na, ajena ga keppang, leggangi kanukunna siwali, pokkiga, itu de nawedding. Iya mato cilli, iya mato buta. Iya ko siwali, makkedai cilli. Iya ko. Iya. Kemudian iyaro sapingnge umuru'na 2 taung palebbi, tama pi 3 tahun. Nappa wedding, iya ko unta 5 taung, tapi de to gaga unta idi ko kampotta. Jadi aja takkeda makkeda engka nadi'na, depa nadapi iya tu. Ya, hati-hati ki okkoe. Makkeda iya ko saping ipake makkaroba, natakko ipatama benewe aseng, biasa to tu engka tau iyanana nakkutana babar makkeda, pekko ko iya taungnge lakkainna, tau pemeng bainena. Cocok mato? Ko makkedai karoba, tapi upasengngi, upasengngi. Iya ko lakkaiye makkaroba tu, naniakangngi untuk benena sibawa anakna, lolongengngi pahala karoba sunnah. Namanya itu tania sunnah. Aga senna je? Katu fardu kifayah dengan fardu ain, sunnah kifayah dan sunnah ain. Iyatu aroanewe ko atas namai masui sunnah ain, tapi narekko napaccioi bainena sibawa anakna, istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Jadi, ya, makija sitongenna. Iya ko lakkaitta makkaroba, wedding napaccio benena sibawa anakna. Wedding napaccio, tapi de nateppu asenna, makkadami, iya karobaewe ugere untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkomiro. Iya aroanewe lakkaiye lolongengngi kurban sunnah ain. Benena sibawa anakna lolongengngi pahala kurban sunnah kifayah namanya. Tapahanni? Makkeda pekkoni ustaz narekko lakkaikku jolo taung riolo nappa iya. Engka tau panrita makkeda iya ko bainewe makkaroba untuk alenami, de naccio lakkainna. Kecuali ero makkunrai mattinjai, tette'i makkaroba, wajib hukumna. Tapi de natama lakkainna. Makkeda naiya apomi mappole addi ustaz, de namarigaga, namo idi mappole addi tette'ki baine, de tabaruba jadi lakkai. Do? Iya ko iya, Bu, aja na apa tette matokki malolongeng pahala. Lakkaitta natapatama, kecuali mattinjaki memang mutlak. Tapi iya ko tinja, de nawedding tala, mesti tabbagiang maneng. Aja na baine patama di, kecuali di janda, de namarigaga. Ka nassadia aja tapatama lakkaitta ko janda. Nah, sianang kameki makkarobangi lakkai, kecuali mega duita. No? Idi'na tama asa ko janda ni, idi'na tama asa tapaccoi anakta. Makkiro. Apa iyatu Nabitta ko makkarobai, Bu, dua memetto bembe nagere. Iyaro nagere e pammulangnge untuk alena sibawa benena dan anak-anaknya. Iyanaro naccio ri tauwe. Makkeda Nabitta, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku." Na siaga bainena Nabitta, siaga anakna. Kamu kiro monro. Maega to. Jaji makkedai tau panrita, iyatu siddie bembe wedding 10 tau tama, tapi dena 10 aseng, 10 mi tau maccio. Tapi ciddimi keyasa 10 tau. Dena wedding kede patamaki bali bola patam, dena wedding. Iyamiro maccoe ana'e mi sibawa baine, ja kammang ka tau ko passetangengnge. Lima bainena sera ana'na. Deto gaga di. Pak marejji-rejji tu sappa ko mega bainena ko ki kampota. Iya. Jadi, makkuamiro, iya ko lakkai nattama aseng, lolongenni asenna sunna ain. Iya ko napaccioi benena siba anakna, maka gugurlah juga menjadi dia mendapatkan sunnah kifayah. Makkiro. Tapahanni Budi? Aja nanaidi tamaseng, talenni lakkai tanalena tamaseng. Alena tosi kepala. Makkeda naiya apo mi parentai, madosa tia tu. Maka mettoje tu lakkai. Lai parenta-parenta ko benena. Dena marigaga isuro lakkai, iya, Bu, tapi aja ni parenta. Makkeda aga bedana, iya ki parenta tanra-tanra, iya ku isuro mi to millau tulung. Ede, Pak, millau tulung, ah. Wedding kita sessakeng, ah, wajujukku. Makkeda wedding dena marigaga. Wedding ga mabbissa penne dena marigaga. Iya mi ko makkeda, sessakeng, ah, wajujukku, ah. Bissa tiane, wah, itu yaseng diparenta. Ah, iya ko to millau tulung wedding, bedakan ya. Aja to sini di aroanewe nasedde, nappa makkeda, "Pak, millau tulungnga, tabissai penne," makkeda, "De nawedding mapparenta-renta makkunrai, de napparenta sennero millau tulungngi." Sisala tu, iyana tu nakkeda, "He, bisa penne, de mua bisa penne tu, isaliweng ko matinro." Wah, he, de gaga. De nawedding makkoro, tapahangi bua? Bide to gaga ko di. Iya. Nangka baine tuli pakiro lakkai nappa tola siseng. Iya. Kemudian, iya karobaewe narekko melo ibage, tabbage tellu mitu. Jadi, engka tawa tellu, tawa tellu, jadi tawa tellu, tawa tellu, tawa tellu, sepertiga, sepertiga, sepertiga. Jadi, sepertiga untuk tau makkarobae, salai tinja onna. Sepertiga untuk passidekka. Iyana passidekkae sepertiga. Sepertiga to untuk hadiah. Iyanatu ampai kapere e wedding yale, ko engka tolota, de namariga yale daging karoba. Aja takkeda, na tennia selleng, de namariga, de namariga yale, nangka hadiah. Wedding ga yale Pu Imang. Wedding, tapi de nawedding imangnge mallolongeng upah sembelihan kurban. Jadi, idi Pu Imang, kijero Pu Imang, kamui. Teddeng. Tasuroi Pu Imang makkeda, aja nakkeda tawana paggere e ulunna. Sala-salangngi tu. Ha? Pa iya nakkeda tawana paggere berarti gaji. Ayo pokok makkeda, sidakkai ba, sidakka bannya tu ulunna lenni Pu Imang. Ah, de namarigaga. Itu, sicedde bawa bahasa itu. Paling itu ko makkedaki, sianu ellinna iya. Sianu ellinna iya balewe 10.000. Sibawa ko makkedaki, engka bale wassidekkangi. Jaji, leng hukumna tu, iya ko makkeda 10.000 ellinna berarti elli. Iya ko makkeda wassidekkammi, iyala bawammi. Iyana ronna. Ko makkeda, tawana paggere ulunna, berarti nakennai hukum upah. Apa makkeda tawana? Itu, iyami ko makkedai, alengngi passidakka Pu Imang ulunna namualengngi, de namarigaga, passidakkai asenna. Tapahang ya? Pak mega totui manasa tawaku tu ulunna. Wah, ih, tama ko gokkoro nangka tawamu. Itu, itu. Tapahang ya? Jadi, tapi, engka pasenna Nabitta makkeda makanja tu ko iya tau makkarobae gerei karobana. Tania sitongenna imangnge suro. Iya je maneng idi apa imangnge maneng jamai. Tau mada yolli tu imangnge. Mate yolli toi, milemme yolli toi, ibacangi tallaking imangnge to. Tau mimmana yolli toi. Iya, keka yolli toi. Malasai te yolli toi, tama-tamangi te yolli toi. Mana kana makko aja manna imangnge kan. Betul kan? Mappammulai tau tu kan, ka tau mate, tau mese, alena mana yolli. Itu. Nappani cicammi sala tu jamanna imangnge tappa iya cairi. Wah, tappa makkeda imang pakuttunna, padahal nappai cicang. Padahal alena subuh-subuh de nakanubba. Nyunda ni makkotu, rajinna tu jamanna imangnge, Pak. Jadi aja taganggu kasi Pu Imang. Namo tu keluargana de tu nelle murusu maneng itu nang ini, we, bukan mai tu he. Malasa itu we yolli. Memang bacoda te yolli. Memang de bola baru yolli. Maka lagi zaman imang, maderri kaki amananna mita imang, na manu apa je, Pak, maderri ta 10 mi sabbu ampallona. Eje gaga. Ko taddettoni sandalana, la haula wala quwata illa billah. Ega, maka di, we. Na iyatu imangnge pangulunna kampongnge. Iyana yakkamo, iyanatu yala. Tillau dongangngi. Makkeda manu je, maggarebammi paddoangenna, tenniana urusatta. Urusanna Pu Imang siba Puangnge. Takkoda bani makkeda ko akkattaku he. Mau kita lima baca doa salama, podangi kada Pu Imang, baca doa salama, to duppa ase, mega-ega duppa. Nello donganni, tapabbarakkai Puang dalle'na, bani barakkai Puang dalle'na, tapabelai pole abalae, tapabbarakkai nawedding madeceng wija-wijanna, nanrei salama. Makkuami, mo makkuami ro, nappa manre. De to naparellu malampe doanna. Pa iyana melo taroi malampe de nulle kalumamai maneng. Pacadiddinna ni, apalagi ko wala soal lepperengngi. Cuma iya melo mita mabbaca, mega toni tau de najamai. Pa engka sije makkeda bid'ah. Jadi, megani de nabaca, na engka lalo, makkutanangi sere nasso. Natalipongi dewakkai, we na chat ka naseng, de garena wedding yanre ro nupurai baca, Ustaz, pura najaru-jaru setang. Makkedaka, mita memang ga setang iyaro najaru-jaru, nissegga pura ga mita setang. Nakkeda najaru-jaru setang. Oh, pura kada, pura ga mita setang, nasaba de gare ko pura baca. Dakkuna de gaga, gaga yanre ko lino de dibaca. Engka gaga yanre de nibaca, Pak. Justru yakko de nibaca ni yanre, manre siba setangnge. Jaji iyatu ko engka tau makkeda ko pura baca gaga, pura najaru-jaru setang, nanre setang, tau sigilingeng na otakna iyatu. Nabitta makkeda, iyako de mubacaiwi, de mudoangi agagae muanrei, de muabbismillah, mabbismillah paling maponco. Iyana de muabbismillah manre, manre ko siba setangnge. Iyami atu nanre setang ko de to mabbismillah. Makkeda mabbismillah, ibacangngi Fatihah. Nappa ibaca Qul Huwallahu. Nappa ibaca salawa. Nappa millau doa salama, nabarakka yanre. Sala ga iyaro? De na sala. Makkeda de nengka najamai Nabitta. De nengka pigau Nabitta, makkeda de nabaca-baca Nabitta. Cocok ni, tapi de nengka natteangngi. Jadi de nengka natteangngi Nabitta, napaddoangemmi ro. Engka ga batasanna paddoangengnge? De gaga. Makanya ko meki manre, namu je tania Pu Imang tolli, namu idi mi bacai, assulekkani okko tu nappa tapasipulung anakta, nappa millau doang, tabacani bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Tabacangi Fatihah, nappa ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppani millau doang okkoro, tillauni barakka'na anrewe, napassalamai wija-wijatta, nappa tanre. Maka baca doanna sanna iyatu. Iyami ko idi mi bacai nappa idi to manrei, de naga lesse appalanna. Idi mi massangi. Yopo ko Pu Imang bacai nappa alena manrei, engka barakka ilolongeng, pa iya ku ipanre te 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Mabela tokki pole lasae tu ko tuli to massidekka. Makkiro. To, Pak, itu ko engka tu tau magala massidekka, Pak, insyaallah. Ita bawani Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, Bu, de nanre nanrewe narekko de gaga tau kasi-asi nasibawang. Namollenna nanrewe napalenna bainena na dega tau nasibawang manre nasalai bolana lao sappa tau. Bahkan bermil-mil dalam riwayat itu, makkeda lebbi siddi kilo nonroi mallala sappa tau kasi-asi. Nolli lao bola, nengkapa nasibawang manre, nappa manre. Nappani makalelleang, de nanre anrewe ko de napura napanre to kasi-asi. Manre jo tau kasi-asi, nalengngi pakkanre, napanre, bahkan alena maderri timpui. Purapi ero nappa manre Nabi Ibrahim. Ina toli makkoro Nabi Ibrahim ko meloi manre, barakka'na laitunu api de nanre api. 40 wenninna laitunu api okko ilalenna apie de nanre api. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya nengka bola makanja sekke'na, waramparang makanja sekke'na, de nanre api tu. Wettunna makkanre api okko lise, wettu kissana makkanre api okko lise, lebbi 400 bola nanre lettu Amparita. Iyanatu wettu nanre toi api kitta'na tolotangnge. Sehingga sampai hari ini tidak ada kitabnya yang tersisa. Saba' nanre maneng api, na degaga usaha moki ipeameng ero pasang-pasanna tolotangngero. Apa biasa tu taliti tolotangnge sibawa Kak Doktor Rusli, talitiwi, aga kitta aga jero napake tolotangnge, pa tennia to selleng, tennia to Hindu. Kitta aga na napake. Iyanaro taliti, iyanu mopa tu ro biasa, andi mappejanci, Uwa Battona, yang master hukum dari Unhas itu, jaksa ko Pare-Pare. Jadi, iya mopa ro biasa Uwa Battona, tapi mate ni kasi. Iya mopa ro loni makkutana aga ro, we makanja seppa-seppasanna, Pak, makanja. Iya ku iya ro itang, maka kanja, tapi tania memang to agama nasaba pasemmi. Aga pesanna, iya ko engka runtu ko aju natettong, aja mualai, aju nasalai tu tauwe. Iya ko lappa ya nu taddenna, patettongi. Idi metto ka lalenna nala, malempu. Jaji makkoro pasanna, tapi to makkeda selleng tania to. Iyanatu nangka makkeda tolo tabbente, tolo tattowani. Iyako tolo tattowani tu masuk ke agama Hindu nebeng. Iyako tolo tabbenteng masuk ke agama Islam. Makanya dua tu KTP-na. Magi nangka agama Hindu nasaba memang dua istrinya dan itu tidak menyatu. Sehingga pasi peraturan Soeharto makkeda mesti lima mi agama monri maccio. Mangka lokko Hindu ciddi, lokko Sellengnge ciddi. Itu ampai dua rupa. De nengka tiawani, Pak, makkeda maga-maga, de. Itu keyakinan. Nah, iya ko keyakinan nanu te, iya leni dakwah hidayah, mudah-mudahan nalengi hidayah ko Puang Allah Ta'ala. Apa tania idi tu paccara mai nassabari te naselleng, ko engka tau makkeda ustaz e nassabari naselleng, nabitta lagi de nulle paselleng ya murena. Manessa nanori aya, apalagi di ustaz e pajaiwi. Degaga. Maddakwani, nalengi hidayah, te lengi hidayah. Ya, jalalo ko engka paddakwa makkeda iya manatu tama ko tu kampung na mainga mana tau, tau borro na iya tu. Degaga. De tu gaga tau mainga ko dakwah hidayah nami Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Pak, mainga degaga pangajari na mainga, alena matonna nawa-nawai alena. Engka to tau mangkalinga dakwah nappa mainga, maega rupanna. Cuma iyami ko idi nassabari na madeceng tauwe mangkalinga dakwah na mainga, massempajang maga, matanre appalanna. Tapi iya ku idi suroi te nappa idi de naijama, matanre to paccallanna. Jaji maka to tu raji jama-jamanna ustaz e tasakkammai. Makkeda manyameng, dega nyameng. Iye, makkuami tu, iya ko natarima ta, alhamdulillah. Makanya upasengnge, mapparingerrang maya. Makkeda, taggangkulleangengngi iyaro akkaroba laloki. Tasagena-genaiyangngi. Makkeda, iya maneng je Ustaz, siongkosoki, oh, makko memang. Iya tidi ogi e macca je tu. Makkibbua bahasa sitongenna makalasi. Ega, iya uleng yasenni uleng cipi to. Tamani uleng cipi iya to. Apa Sulka'dah, magi nakkeda Sulka'dah uleng cipi. Iya ramalangnge napake idina marongkoso, madda malang. Maega napake massumbang. Jaji iyaro tabunganna mega nassumbang. Iyaro matu, Sawal mega botting. Tuli lossolo, lossolo. De mopa nappa sipulu di, pura napake ramalang. Pura tui napake massolo okko uleng Sawal. Na melo si makkaroba te mega to jamaah haji me jokka. Nasengaja mo pabbotting okkoro laccipi, macipi duie. De'ga isoloreng tu. Pabbotting mokko tapi de tu lossolo, de aga dui mipake makkarobai. Mega to jamaah haji me jokkai, na pura dipake mappabbotting okko uleng Sawale, pura tu ipake maddamalangi. Naleng istilah uleng cipi. Tapahanni? Macca ugie tu, Pak, rasa macipi dui. Macipi memang. Nacappu hadu kumopi ramalang nasidakkangi maega, mangongkoso matteru. Napallette lappo uleng Sawal, boi botting pagaeganna. Gaga maderri tallima siesso. Talalo iya tau podangnga nasa iya lawununi undang aku ustaz, senada ku de lawununi na iya na mate. Tawunu lalo ni. Gaga. Na toli iya mani anasa lawu. Gaga. Takko unu lalo ni, ha. Na makkada mettomi je ko rundangangnge mohon doa restu de na To nakkeda mohon bawa uang 50. Makkedani, aduh, doa restu lao bani ni lao doa kaki tante. Itu, itu. Jadi, makkiro, Pak. Jadi, Pak, oh, makkunrai itu makkeda reke rasa mesi bapak botianu, mesi bapak botianu. Onro tona makkokkoe engka na kitta, kitta passolo. Nangka pura mappabotting tappa melli bo baru ciddi siba polope, catai, nabukkani. Haji anu nasu sekke payyajiewe 50 soloreng wettunna iya, 20 mani nasoloreng. Ai, de bakawa takko makkitu. Maje nangka mupakkinrengi te. Namakkadamu mohon doa restu, de to nakkada lao musolo. Ento, jadi mawatang metto je tu. Iye, iyami makanja ko hadere teni lao dongengngi. Pak malasati tu ko toki iya tu passolo. Malasati ki. Makkeda 20 sebbu soloreng, 10 mi sebbu nasoloreng alena. Engka pa maladde. Naseng pole wettunna botting anakna, de nanengka naubba. Gaga. Yang perlu doanya. Iya. Iya tu ampai makkeda jamu temarola da je ko mappabbottingi. Aja nana iyaro tenda yala takkaruai pulona juta. Cicengni napasangi bencongnge ko tengnga benni, nabatattai ni korewengngi. Iya. Makko memang. Tenang-tenang gare. Tengnga benni napasang, tette 10 nengka mappasang. Jaji naele, arewengngi tettaiwi, 80 juta waja. Idi tona mongkosoki bencongnge. Cappu toni dita kene iyaro die aja na, aggattulammi bawanni okko to aja na ballo ladde. Iyaro 20 juta itaroni, purai mabbaine anakta, purai mallakkai, talengngi napake mammodala untuk buka usaha. Masijai madeceng. Masijai madeceng. De'na nasiaga, de' tona nasiaga, napenre' te ko mappabbotting. Iyana to ampai mega makkunrai monro lado, aga solina. Baralle cei duppa. Ase tolina la serra. Gaga. Memang tanre tippa. De' gaga, idi mato sessa aleta. Aja na ta biasa mani, Pak, maka soli yanongangi minrang matoi. Aja na, tapi de' to gaga kodi. Tapi engka patu maladde. 20 mi juta ipenrengga kini 50 juta napau. Pabballeangi itu. Iya tu makatega iya tu. Sia-sia secedde. De' to gaga koe. Toba memeng ni kongka. Bukan mai ko 100 tau mangkalingi, 100 tau tabelle. Degerehe. Aja na siagi-siagi na penreta. Iya lalo ko meki mappabotting makanja. Ko makkeda maharna, siaga maharna. Iyaro balancane ko meni siagi-siagi mualenga. Oi maka kanja ko makkiro. Na maka miji tu sempo lina makkunrai ko Sidrap, maka sempo pa. Na saparangka ala sholat. Sala-sala tiji tu ko makkeda saparangka ala sholat, apa ko makkeda saparangka namo musalla na maccio to. Iya. Yasengnge saparangka engka masigina. Mestinna makkeda satu pasang pakaian sholat. Tania saparangka, wah, iya tu ko saparangka, namo ampling ka to. Iya, iyaro maderri tu panyulu e, makkadaka sala-sala tiji tu bahasamu tu. Iyaro bahasa ko makkeda saparangka, ega patu. Masigi maccio, ajjennekeng maccio to. Akkada bawanni satu pasang pakaian sholat. Manessani. Pakai sempajang. Tapi toga tu sempo makkunrai ko pakai sempajang mi angkekeng. Apalagi ko iya tona tu salisa pasikemmoe ai. Ajana, ulawenna. Iya tu makkunrai yangke ulaweng. Ulaweng talliangengngi ciccing. Iyaro maharna makkunrai makanja ko ulaweng. Azabuhunna sanna makkunrai itu emas, emas ulaweng, tangkai. Aja na saparangka ala sholat. Aja na tapake iyaro. Makkeda napake massempajang, iye. Makanja, tetapi engka tau panrita makkeda, iya tu mahar e appunnanna makkunraie. Yako meppake arone mesti nillau. Yako sujjadanna matu me napake massempajang. Na mahar iyaro. Iye tu mahar e, Pak, de narewa. Degaga tu makkunrai meto punna. Jadi iyaro ulaweng natalliang, ya talliangi 20 garang. Iya. Namo 5 mi juta napenre ko 100 mui garang maharna. Iya paro matu tabalu ta napake mangongkoso. Itu dega pake iya tu. Itu kan makkiro. Jadi aja, iya, mudahkan, mudahkan. Kemudian, podang mene, Pak, mega mita kalolo ko he. Kemudian, iyaro karobae, Pak, makkadaka onna, iya ko tamani uleng Zulhijjah, nasunnakangngi Nabitta ko manessai melo makkaroba, aja tattobba, aja takkellu. Iyaro melo e tama makkaroba, yopi di deto ta melo makkaroba, aja na de marigaga. Itu na, nakennai laleng. Makkeda, "We, malampe apa tu kanuku itu gondrong." Sunnah ya. Sunnah, sunnah hukumnya. Aja to sia takkeda, "We, madosa te ko mattoba de." Makerromi, rogimi ko mattobaki. Makkedami je Nabitta melo isaksikan. Inatu ampai ko meloni maggere karoba te hadereki, tattongi okoro sideppena sapingnge melo igere, iya ko napalennani bangkunna imangnge okko yawana allona sapingnge, pak sunna itu. Atau memang gere. Yale ro bangkungnge nipalenna okko yawana allonna sapingnge, apa iyamitu onroang de nitai sapingnge bangkungnge, ko ripalenna jolo. Melo pi yaggerereng nappa yala, nappa igatta le yase. Iyaro ipaggere'e makanja tu ko tamai nappase'na sapingnge nappa igere. Tamai nappase'na bembe'e nappa igere. Iya ko tamamui nappase'na naigere, de tu nabbau daginna. Jadi, leiyani ro, iya ko tamani biasa pasiaccoreng nyawae. Makkeda tama massu tama. Iya ko tamai nigere, tapi bangkung matara-tara pa, apa deni iya ko tamani tappai pettu memang tu iyaro goro-gorona. Supaya iyaro matu ko massui nappase'na okko mani ro goro-goroe lalo. Nih, nyampe matara-tara pa. Pa engka motu idi imatta, engka motu bangkung ibalu, mega tu bangkung makanja. Bangsana FD, ko mai ballonai se maja, banyak, masoli-soli mita 1,5 juta, ta 2 juta. Iya, soli-soli. Jadi, tapi ajana naimangnge kasi melli, makanja ko masigi e melli. Imangnge makkatenni. Pa iya ko imangnge melli nasaro gerena menelliangngi ko 1,5 juta. 10 pa lima sapi nagere nappa ko genne toi. Do, ko iya miro narennuang de kasi gaga. Jadi iya ko iya idi masigi e melliangngi uang masjid dipake, nappa imangnge makkatenni. Nggih, maka muti ge balu ka tu FD. Saya punya itu di rumah FD. Ya ko FD itu makanja miti pake sedding maringeng. Pisau putih mi je, tania bangkung, pisau putih. Tapi zero karbon. Tapi ya meto ki pake maggere. Ya ko to magala-galamu maggetta ciceng mi getta narapa no ko bukunna. De nalao lisu nangkai maggere, Pak, sigariggi tu isinna, sigariggi tu isinna sapi. Ega mallao lisu kalalo ima dua bangku napake. Jadi, iya. Jadi makanja ko melliki, makkeri dipaggere memang itu, imang yo pokotania tu imang. Mode. Iya, iyami di imangnge maderri maggere makanja, aja na masessa olokolo'e. Iya, tapatamai. Iyaro olokolo'e, Pak. Maderri ka tu iya. Biasa engka tu caramaku makkeda, iya ko mengka tau makkaroba na manu nakkarobang, de nessa. Engka pendapat lao runtu, mabbaca ka lao runtui. Walaupun misalkan kita aga wonroi runtu, engka sahabatna Nabitta makkeda, iya ko makkarobai tena de namampu bembe namo manumi. Ayam jantan. Engka pendapat uruntu, tapi aja natolai diaro. Pak, iya tappeloi dua buku, peloi siesso siwenni, tappaki makkeda de tamampu, ai tau belle-belle mani tu nasa guru, tau kalasi mani tu. Usahakangngi. Tapi engka memang toje tu wettu, Pak, nangka to macipi, engka meto nangka makkeda iya tamresa bangun cipi, makkeda de meto je ga dia katenni ustaz. Iyanatu nangka tau makkeda pasipulung-pulungi dimu, iya memang to ko nadapi pi akkaroba, nappa ko memang akkaroba macipi memang. Iyo, poko makkeda siuleng muwajami 200 sebbu mupassala, nadapi siuleng 200 sebbu. Na 2 juta, 400 to. 2 juta 400. Na iya ko 2 juta 400 tawaja ko karoba, Pak, i mega ladde. Sapi loppo na iya tu. Pak, Tette siaga tama Isya. Ya, tamani tu pale. Aga pi ro na cidde, Pak? Kan sapingnge maki, iya cocok. Engka bongi pabbage okkoe. Pabbage karobae. Balulanna de naweddingi balu. Idi tamae makkaroba de nawedding tabalu balulang daging karoba itu. Balulanna sapingnge pake makkaroba. Aja takkeda, iya pemale balulanna. De nawedding. Aja. Iyatu balulanna risunnakangngi ilemme. Cuma idi makkeda daripada ilemme. Pallope malengi, iya le to. Makkeda daripada ilemme. Isi aja rupa angkana daripada. Padahal iya ko kui haddese disunnahkan itu kulitnya ditanam. Apa iyaro balulanna, Pak, seko siaga eganna bulu-bulunna iyatu sapingnge, seko tu appalanna. Bettuangenna ro deni rulle bilang appalanna. Makkiro akkalebarakenna ro. Makkeda pekkuni pe hukumna, Pak Ustaz, narekko nalai pallope'e, iyako sunna deni pajokka makarromi, makkiro. Iko sunna deni pajokka makarroi, tania bid'ah. Makarromi. Yang kedua, iyaro sapingnge ibagewe, tabage pitui. Aja tabage aruwai, pangka to tu to bage aruwai, magi naganna aruwa. Napatamai pangapae, paganna aruwa, makkuiye. Iyako tasesse'i sapingnge talai panna sebelah kanan, langsung memanni talegga jukuna iyaro juku panna sebelah kanan, tasesse pitu memanni. Tabage pitu memanni, nappa tatala pitu kelompok. Iyako talegga si panna sebelah kiri, tasesse si ise'na, tabage pitu si, tatala si yakoro. Jadi, makkotoro matu aje rioloanna, makkotoro atena, makkotoro baona, makkotoro juku khasna, bage pitu manengngi. Sehingga iyaro tau makkarobae, tauwe pitue sukku daging sapi sempurna nala. Yopi maderri pasigaru maneng nappa itimbang. Nakkeda 70 kilo, taseppulona, engkana messe daging pang, engkana mala jamela. Tapahang ya? Iyaro makkoro makanja, Pak. Makkeda marejji tu, dena marejji, yang penting melomoki. Iyako dua malalle ciddi mangapa, selesai. Magampang. Kemudian, engkami tu marejjing-rejjing. Bukunna. Apa iya tu bukui bage pitu to, buku arusu, tabbage pitu to, yang penting malolongeng maneng mi buku arusu. Aje engka lolongeng uttu, yako lolongeng uttu berarti pattu balinna. Makanja tu bagena, makanja metto. Buku lakkai pi bage pitu to. Iyamiro isa lalengnge ulue dena tabbage pitu. Kega seisa laleng, perruna. Makkeda harus to ke bagi pitu perruna, oh, de to, pacco to ini atu malai. Nah, iya, de to. Iyamiro dagingngero juku khas dibagi tujuh, atena ibagi pitu, baona ibagi pitu, daging panna sebelah kanan ibagi pitu, panna sebelah kiri, sehingga sempurna satu sapi utuh nalolongeng tau makkarobae. Nappa taundi, pada ko pesantrengnge, akkibuarengngi Akkibuarengngi kertasa, yoki nomoro siddi lettu pitu, nappai tempele okko dagingnge, nappai goccangngi ero ciddi to. Yako najeppu nomoro siddi, jallokani kadang kere ko daging, mulono mualai. Manyameng ko makkiro, pakkato tu tau jago majjallo, nasero malise-lise. Laoni okkoro tetto naseng tawaku iye. Alani La Cecceng. Itu, Pak. Kato. Kemudian, de nawedding lebbi sepertiga tala, de nawedding lebbi. Sepertiga mi ko 9 kilo bara'na, aja na lebbi 3 kilo tala. Kiro to makkarobaki. Makkeda wedding pabbenni? Wedding. Biasa natte Nabitta de nawedding naliwa tellung essoe. Wettunna cedde ladde tau makkaroba. Makkeda koro wa kampung wettunna ro Nabitta cedde mi tau makkaroba, na mega tau butuh sapi. Namo makkokko apa he? Yako ki pasetangeng na tellu mi sapi nagere te, aja lalo tapabbenni daging karobata, tabagiangngi. Mage, Pak, mega tau butuh sapi. Iya ko makkaroba manemmui tauwe, de mariga monro sitaung, weddingngi pijja, yang penting tawatamo. Tapahang ya? Engka mi tau biasa makkutana ko gurutta, makkeda wedding ga mabbenni daging karobae. Tappa ikabbi gurutta, kada tau patu sekke na itu ji. Tappa kai gurutta de nawedding. Pajani masekke. Makko itu. Padahal memang ada hadis Nabi. Dulu itu Nabi larang bermalam. Tapi setelah banyak orang yang berkurban, sudah Nabi bolehkan. Jadi keadaannya mita, ya kokkui kampong ta cedde tau makkaroba, tabbagiangngi daging. Tapi sunnahnya tu ko daging karoba, ya bagiangngi dalam keadaan mentah. Aja tabbagiangngi manasu. Aja nakkeda meka aja lo nasu nappa wabbagiang, oh, sala-salangi, Pak. Assamo, tapi rogiki pahalana. Jaji aja tanasui, tabbagiang mamatai. Paham ya? Makkuaniro kapang. Itu nagaga pakkutana di. Engka kami makkutana. Silakan. Oh iya, betul. Betul, betul. Makkeda. Iya ko daging, iya ko karoba untuk tau matewe. Paga tu makkutana, makkeda wedding ga iya karoba tau matewe, de nawedding. De nawedding akkaroba tau matewe. Weddingni makkaroba untuk tau matewe. De nawedding akkaroba tau mate, Pak. Ko tau mate ta meta akkaroba, madosa itu. Apa tau mate yakkaroba? De, sapingnge mi yakkaroba tu. Tapahang ya? Magasi? De, iya mero tuju. Sapingnge niati yakkarobang, jaji makkarobaki untuk tau mateta, tania tau mate yakkarobang. Salah-salangi tu. Iya, tabali, akkadaki, makkarobaki untuk tau mateta. Nah, de aja takkada yakkarobangi tau mate. Wah, manengka tau memang makkarobangi tau mate? Makkiro. Iyako tau mate, iyako biasai mappaseng sebelum matena. Imam Syafi'i makkeda, biasa berwasiat makkeda, iyako pole mate-mateku baja sangadie na, nadapi wettu akkarobanna, nangka modi mu masagena akkarobangnga, itu mutlak sampai selamanya. Namanya almarhum, almarhumah ipatama. Tau matewe ipatama senna. Tapi iyako de nengka nawasiatkangngi, tapi tau-tau makkaroba, engka tau panrita makkeda itu juga berbentuk wasiat. Boleh dia kita kurbankan atas namanya almarhum, almarhumah. Iyanna mua narekko de nengka nappasengengngi, mappattu-pattu topa makkaroba, maderri cicami na 5 taung. Makkedai to panritae, wedding makkarobaki untuk alena, tapi sebaiknya aja nasenna mupatama. asenna tau tuoe, tapi niakengi pahalana lokko tau matewe. Tapahanni? Jadi engka ana'ta makkeda iko na nak tamaseng, tapi iko karobamu nak niakengi lokko nenemu. Itu boleh. Makkeda, Pak, iyaro mengirim pahala untuk kurban untuk orang meninggal, itulah mengatakan boleh. Makkiro. Iyako asenna, ke? Iyako asenna tau matewe ipatama, mesti yabbagiang maneng dagingna. Pak, degaga hak tokkoro. Iyami ko asenna tau tuoe ipatama, naniakammi pahalana lokko tau matewe, boleh dia ambil sepertiga, karena di situ ada haknya. Nah, tapahanni? Makkiro, makkeda pekkoni Ustaz, wedding ipasigaru tau tuoe siba tau mate? Wedding. Wedding katotu to naseddi mettama koro, karoba to mate, de namarigaga. Na appalanna mi lai kiring. De to nangka tau mate ko tu celle kada kita waku. Appalanna mi. Gitu. Paham ya? Iji makkeda ya dong sigaru tau mate tau tu de nakua. Imangngimi maderri malasa ulu, kada kega je tau mate kue. Apa iya ko tau mate nakhususkan tu naniakangi untuk almarhum, almarhumah. Iya ko tau tuo, nakhususkan tu untuk tau tuo, iya tu imangnge maderri. Kita bersyukur pada malam hari ini, walaupun saya alpa satu bulan. Mestinya bulan lalu kita sudah isi, tapi saya betul-betul tidak bisa mengatur jadwal. Jadi, karena jadwal, Syawal itu sudah terisi full memang sebelum masuk Ramadan. Jadi, sebenarnya ada dua hari waktu kemarin, tapi tidak bisa karena saya harus istirahat. Jadi, baru bulan ini, insya Allah kita lanjutkan kembali ke bulan-bulan berikutnya. Malam ini tadi Pak Bahar ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi, saya harus bahas, ibahasi masalahna karobae. Nasaba iya memang toro macawe, apa ini uleng Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi, iya, Pak, iya tu natamana uleng Zulhijjah, sitongenna tamani, nakennani hukum. Pak, iya tu uleng Zulhijjah, iya ko manessaki melo makkaroba, iya naomporenni 1 Zulhijjah, isunnakengngi untuk tidak memotong rambut. Jadi, ko manessaki de makkaroba, aja takkellu, aja tattobba. Jadi, ko tamani 1 Zulhijjah. Jadi, disunnahkan. Makkedai Nabitta, mario marennui iyaro kanukue sibawa ulu'e melo makkaroba. Jadi, mario marennui untuk menyaksikan kurbannya. Nah, iyanatu ampai ko maggere karobai te, isuroki hadere. Aja na mabbage daging pate nappaki lao. Jadi, pertama, iya ko to mabbicara hukum, aga hukumna makkarobae? Yang pertama, iya tau panrita megae, Imanta Syafi'e, Imam Malik, Ahmad bin Hambal, sepakat maneng makkada sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, Sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi, napannennungeng Nabitta, tenniami wajib. Kecuali engka ciddi tau panrita, iyanaritu alena pangulutta Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah okkui Irak jaji, taung 80-na hijrah najaji. Iyanaro mangga'i karobae waji, alasanna aga nakkada waji. Iyampai makkada waji nasaba akorang rampei. Okkui aya'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyanaro. Jadi, "Fasalli li rabbika wanhar." Jadi, makkedai nasaba aya rampi berarti wajib. De naruntu'i haddese'na Nabitta, alena pangulutta Abu Hanifah, makkeda iyaro karobae wajib untuk Nabitta, sunna'i untuk umma'na. Jadi, iyatu ampai idi umma'na Nabitta isunnakengngi makkaroba. Iyami sunnae tabbagi dua. Engka yaseng sunna ain, engka sunna kifayah. Sisala. Iya karobae wedding berubah hukumna mancaji waji lokko idi, tania sunna, narekko takko mattinjaki untuk makkaroba, mancaji waji. Engka to tu bahayana karoba tinja'e, apa de nawedding yanre idi tau makkarobae, mesti yabbagiang maneng. Mancaji passidekka. Tapi engka tau panrita, sere'na soro lao buka-bukai kitta'e. Engka tau panrita pikki, pappikki, napalaba yanre karoba tinja'e. Engka. Iyako Imanta Syafi'i, de napalabai. Naharangeng memettuiha. Jadi harang yanre idi tau makkarobae daging karobata narekko mattinjaki. Tapi iyako alena pangulutta Abu Hanifah napalaba. Jadi napalaba iyaro ko atau panrita palabai. Tapi ko Imanta Syafi'i de napalabai. Naiya idi okko Indonesia e kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i. Nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi, iya ko meloki matike, aja na nianre ko karoba tinja. Jadi aseng tinja, makkedaki di, iya ko makkedani tinja manessa tapahang bahasa Indonesia na nasar. Nggih, nasar berarti, ko bernasar ki, itu yang kita harus hati-hati, Pak. Mega meto tu tau mattinja, asenna melo beribadah dengan nasar. Mega tu. Apalagi di biasa tomatoatta dari jama-jama-jamang malasa gia tu magagi komai tappa engka tinja'na. Na malasa-lasa cedde tappa mattinja. Saya ko madisi-disi moka malape sunga magere manuka. Wah, tappa iyaro. Mitau ladde mana mate. Tapi sitongenna memang iyatu tinja'e termasuk i doa. Termasuk i paddongeng. Cuma nattemmi Nabitta mega tinja tauwe nasaba onronna gare, makkasiwiang tau sekke e naseng Nabitta. Pa iya tau mattinja itu tau sekke sitongenna. Saya ko duppa mu ya seku tellu tong. Massumbang ka. Ko de naduppai, de nasumbang. Engka makkiro. Jadi, iyanatu ampai kada onronna makkasiwiang tau sekke. Kemudian, iyaro olokolo'e weddingngi ipake di makkaroba, sitongenna je tu silempu bembe lurus dengan domba. Sapi lurus dengan kerbau. Kemudian unta. Iyami ko nyarang de'pa uruntu'i. Kada wedding ga ipake makkaroba nyarangnge, apa iyaro wettunna Nabitta nyarangnge, yalami kendaraan. Paddua tu kendaraan wettunna Nabitta, nyarang sibawa unta. Iyanaro untae engka tu ko gasenna haddese yaseng unta merah. Iyanaro unta cella'e de' nagaga cau'i kendaraan iyaro wettue, wettunna Nabitta ko makkedani unta cella'. Iya ko makkokkoe idi pesawat jet pribadi. Iya. Ko engka ko unta cella'na, de' nagaga cau iyatu. Jadi makanya iyaro idi bembe, sunnah muakkadah menggunakan kambing. Cuma idi makurang pake bembe ko kampotta. Kurang. Saba makitanga te manrei bembe'e. Jadi, kebanyakan orang menggunakan sapi, padahal sitongenna ko to melo istilahnya, de'na makkeda, iya ko to melo macciori tongengngi Nabitta, pa iyaro Nabitta de' nengka nakkaroba pake sapi, tuli bembe mi napake, tapi napalaba makkeda Nabitta iyatu ko sapi pitu bembe angke'na. Nah, pitu bembe. Tapi iya bembe itu bembe lai, bembe bira, wedding mani pake makkaroba. Yang penting lebbi sitaung umuru'na. Sapingnge, saping lai, saping bira, wedding mani pake makkaroba. Aja takkeda saping lai mi bawang, de' ko saping bira, de' nawedding. De', pada-pada mui hukumna. De'ga bedana tu. Iyami tu sapi birangnge nakkitauremmi te ko mattampui. Empai biasa kadai sapi laiena, padahal lai sapi bira pada-pada, de'ga bedana hukumna. Pada-pada mui. Keduanya dibolehkan. Nah, kemudian, iyamiro parellu iperhatikan, engka tu aga-aga nassabari na de' nalabe, de' nawedding akkarobang, kega? Madokoi. De' nacocok. Namo maraja sapingnge ko madokoi. Apa aga tu sapi maka raja matanre maloppo tapi madoko. Kemudian yang kedua, cacai. Caca. Apa iya tu ku makkeda te istilahna madoko, balinna tu madoko, macommo. Tania maraja. Aja takkeda maraja sapinna, iya tu cocok ni maraja tapi madoko. Itu, jadi, iya, apa iya tu bahasa Indonesia, maderri to tu makaleleaki, Pak, bicara gini. Pada mujiri di ero ko to mabbahasa Indonesia, maderri apa aja tu salah-salah, makkedai, matikan, nyalakan, padahal mestinya padamkan. Tania matikan. Matikan lampu, padahal mestinya padamkan lampu. Itu, iya, iya, lupa idi tu bahasa Indonesia ta, de' yang penting napahang kita. Gitu. De' gaga iya tu. Jadi, iyaro sapingnge balinna kan macommo e madoko. Iya ko madoko inatteang. Matanra mato tu iyana 10 tau ko tu tettonna rua makkeda madoko, madoko ni tu. Aja tamaraja ewa. Pak, mega to tu to nasa wedding mo. Pak, belu sapi. Jadi, kemudian yang kedua cacai. Iya cacae maddupa-dupang. Nomoro siddi buta, manessa. Dena wedding dipake. Iyako katarai mapute matanna tapi dena buta, napalaba tau panritae. Tapi dena buta. Yang ketiga tanru'na polo de to nipalaba. Pologi tanru'na atau dega tanru'na siwali, de nipalaba. Pokki de to nawedding. Kanukunna lega siwali, de to nacocok. Iyami ko sippoi de namarigaga. Pura teddo, napalaba tau panritae. Engka to makkada, sappai jolo de napura teddo. Iyaro, engka palabai makkada sappai jolo. Iyako pura ilasa dikabiri, itu justru boleh. Tapi biasa sapi pura lasa. Justru itu makanja nasa Nabitta, dagingnya itu empuk. Wedding pake makkaroba. Jadi iyami ro de naweddinga madoko, cacai, butagiha, pologi tanru'na, ajena ga keppang, leggangi kanukunna siwali, pokkiga, itu de nawedding. Iya mato cilli, iya mato buta. Iya ko siwali, makkadai cilli. Iya ko. Iya. Kemudian iyaro sapingnge umuru'na 2 taung palebbi, tama pi 3 tahun. Nappa wedding, iyako unta 5 taung, tapi de to gaga unta idi ko kampotta. Jadi aja takkeda makkeda engka nadi'na, depa nadapi iya tu. Hati-hati ki okkoe. Makkeda iyako saping ipake makkaroba, natakko ipatama benewe aseng, biasa to tu engka tau iyanana nakkutana babar makkeda, pekko ko iya taungnge lakkainna, tau pemeng bainena. Cocok mato? Ko makkedai karoba, tapi upasengngi, upasengngi. Iyako lakkaiye makkaroba tu, naniakangngi untuk benena sibawa anakna, lolongengngi pahala karoba sunnah. Namanya itu tania sunnah. Aga senna je? Ka itu fardu kifayah dengan fardu ain, sunnah kifayah dan sunnah ain. Iyatu aroanewe ko atas namai masui sunnah ain, tapi narekko napaccioi bainena sibawa anakna, istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Jadi, ya, makija sitongenna. Iya ko lakkaitta makkaroba, wedding napaccio benena sibawa anakna. Wedding napaccio, tapi de nateppu asenna, makkadami, iya karobaewe ugere untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkomiro. Iya aroanewe lakkaiye lolongengngi kurban sunnah ain. Benena sibawa anakna lolongengngi pahala kurban sunnah kifayah namanya. Tapahanni? Makkeda pekkoni ustaz narekko lakkaikku jolo taung riolo nappa iya. Engka tau panrita makkeda iya ko bainewe makkaroba untuk alenami, de naccio lakkainna. Kecuali ro makkunrai mattinjai, tette'i makkaroba, wajib hukumna. Tapi de natama lakkainna. Makkeda naiya apo mi mappole addi, Ustaz? De namarigaga, namo idi mappole addi tette'ki baine. De tabaruba jadi lakkai. Do? Iyako iya, Bu, aja na apa tette matokki malolongeng pahala. Lakkaitta natapatama, kecuali mattinjaki memang mutlak. Tapi iyako tinja de nawedding tala, mesti tabbagiang maneng. Aja na baine patama di, kecuali di janda e, de namarigaga. Ka nassade aja tapatama lakkaitta ko janda. Nah, sianang kameki makkarobangi lakkai, kecuali mega duita. No? Idi'na tama asa ko janda ni, idi'na tama asa tapaccoi anakta. Makkiro. Apa iyatu Nabitta ko makkarobai, Bu, dua memetto bembe nagere. Iyaro nagere e pammulangnge untuk alena sibawa benena dan anak-anaknya. Iyanaro nacciu ri tauwe. Makkeda Nabitta, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku." Na siaga bainena Nabitta, siaga anakna. Kamu kiro monro. Maega to. Jaji makkedai tau panritae, iyatu siddie bembe wedding 10 tau tama, tapi dena 10 aseng. 10 mi tau maccio. Tapi ciddimi keyasa 10 tau. Dena wedding kale patamaki bali bola patam, dena wedding. Iyamiro maccoe ana'e mi sibawa baine, ja kammang ka tau ko passetangengnge. Lima bainena sera ana'na. Deto gaga di. Pak marejji-rejji ti sappa ko mega bainena ko ki kampota. Iya. Jadi, makkuamiro, iyako lakkaiye nattama aseng, lolongenni asenna sunna ain. Iyako napaccioi benena siba anakna, maka gugurlah juga menjadi dia mendapatkan sunnah kifayah. Makkiro. Tapahanni, Budi? Aja nanaidi tamaseng, talenni lakkaitta nalena tamaseng. Alena tosi kepala. Makkeda naiya apo mi parentai, madosa tia tu. Maka metto je tu lakkai. Lai parenta-parenta ko benena. Dena marigaga isuro lakkai, iya, Bu, tapi aja ni parenta. Makkedaga bedana, iya ki parentai tanra-tanra, iya ku isuro mi to millau tulung. Ede, Pak, millau tulung, wedding kita sessakeng wajujukku. Makkeda wedding dena marigaga. Wedding ga mabbissa penne dena marigaga. Iya mi ko makkeda, sessakeng wajujukku, bissai tia ne, wah, itu yaseng diparenta. Iya ko to millau tulung wedding, bedakan ya. Aja to sini di aroanewe nasedde, nappa makkeda, "Pak, millau tulungnga, tabissai penne," makkeda, "De nawedding mapparenta-renta makkunrai, de napparenta sennero millau tulungngi." Sisala tu, iyana tu nakkeda, "He, bisa penne, de mua bisa penne tu, isaliweng ko matinro." He, de gaga. De nawedding makkoro, tapahangi bua? Bede to gaga kodi. Iya. Nangka baine tuli pakiro lakkai nappa tola siseng. Iya. Kemudian, iya karobaewe narekko melo ibage, tabbage tellu mitu. Jadi, engka tawa tellu, tawa tellu, jadi tawa tellu, tawa tellu, tawa tellu, sepertiga, sepertiga, sepertiga. Jadi sepertiga untuk tau makkarobae, salai tinja onna. Sepertiga untuk passidekka. Iyana passidekka sepertiga. Sepertiga to untuk hadiah. Iyanatu ampai kapere e wedding yale, ko engka tolotang, de namarigaga yale daging karoba. Aja takkeda, na tania selleng, de namarigaga, de namarigaga yale, nangka hadiah. Wedding ga yale Pu Imang. Wedding, tapi de nawedding imangnge mallolongeng upah sembelihan kurban. Jadi, idi Pu Imang, kejero Pu Imang, kamoi. Teddeng. Tasuroi Pu Imang makkeda, aja nakkeda tawana paggere e ulunna. Sala-salangi tu. Ha? Pa iya nakkeda tawana paggere berarti gaji. Ayo pokok makkeda, sidakka bannya tu ulunna lenni Pu Imang. Ah, de namarigaga. Itu, sicedde bawa bahasa itu. Paling itu ko makkedaki, sianu ellinna iya. Sianu ellinna iya balewe 10 sebbu. Sibawa ko makkedaki, engka bale wassidekkangi. Jaji, leng hukumna tu, iya ko makkeda 10 sebbu yelli, iya ko makkeda wassidekkangi, iyala bawang. Ko makkeda, tawana paggere ulunna, berarti nakennai hukum upah. Apa makkeda tawana? Itu, iyami ko makkedai, alengngi passidakka imang ulunna namualengngi, de namarigaga, passidakkai asenna. Tapahang ya? Pak mega toti manasa tawaku tulunna. Wah, ih, tama ko gokkoro nangka tawau. Itu, itu. Tapahang ya? Jadi, tapi, engka pasenna Nabitta makkeda makanja tu ko iya tau makkarobae gerei karobana. Tania sitongenna imangnge suro. Iya je maneng idi apa imangnge maneng jamai. Tau mada yolli tu imangnge. Mate yolli toi. Milemme yolli toi. Ibacangi tallaking imangnge to. Tau mimmana yolli toi. Iya, keka yolli toi. Malasai te yolli toi, tama-tamangi te yolli toi. Mana kana makko aja manna imangnge kan? Metto kan? Mappamulai tau tu kan, ka tau mate, tau mese, alena mana yolli. Itu. Nappani ciceng misala tu, jamanna imangnge tappa iya cairi. Wah, tappa makkeda imang pakuttunna, padahal nappai ciceng. Padahal alena subuh-subuh de nakadubba. Nyunda ni makkotu, rajinna tu jamanna imangnge, Pak. Jadi aja taganggu kasi Pu Imang. Namo tu keluargana de tu nelle murusu maneng itu nang ini, we, bukan mai tu he. Malasa itu we yolli. Memang bacoda te yolli. Memang de bola baru yolli. Maka raji jamanna imangnge, maderri kajja manenna mita imangnge, namanua apa je, Pak, maderri ta 10 mi sebbu ampellona. Je gaga. Pakaddetoni sandalana, la haula wala quwata illa billah. Ega, maka di, we. Naiyatu imangnge pangulunna kampongnge. Iyana yakkamo, iyanatu yala. Tillau dongangngi. Makkeda manu je, maggalemammi paddoangenna, tenniana urusatta. Urusanna Pu Imang sibawa Puangnge. Tappoda bani makkeda ko akkattaku he. Mau kita lima baca doa salama. Podangi kada Pu Imang. Baca doa salama, to duppa ase, mega-ega duppa. Nello donganni. Tapabbarakkai Puang dalle'na. Bani barakkai Puang dalle'na. tapabelai pole abalae, tapabbarakkai nawedding madeceng wija-wijanna, nanrei salama. Makkuami, mo makkuamiro, nappa manre. De to naparellu malampe doanna. Pa iyana melo taroi malampe de nulle kalumamai maneng. Paccadiddinna mi, apalagi ko wala soal lepperengngi. Cuma iya melo mita mabbaca, mega toni tau de najamai. Pa engka sije makkada bid'ah. Jadi, megani de nabaca, na engka lalo, makkutanangngi sere nasso. Natalipongngi dewakkai, we nacetka naseng, de garena wedding yanre ro nupurai baca, Ustaz, pura najaru-jaru setang. Makkadaka, mita memang ga setang iyaro najaru-jaru, nissegga pura ga mita setang. Nakkeda najaru-jaru setang. Oh, pura kada, pura ga mita setang, nasaba iya gare ko pura baca. Dakkuna de gaga-gaga yanre ko lino de dibaca. Engka gaga-gaga yanre de nibaca, Pak. Justru yakko de nibaca ni yanre, manre siba setangnge. Jaji iyatu ko engka tau makkeda ko pura baca gaga, pura najaru-jaru setang, nanre setang, tau sigilingeng na otakna iyatu. Nabitta makkeda, iyako de mubacaiwi, de mudoangi agagae muanrei, de muabbismillah, mabbismillah paling maponco. Iyana de muabbismillah manre, manre ko siba setangnge. Iyami atu nanre setang ko de to mabbismillah. Makkeda mabbismillah, ibacangngi Fatihah. Nappa ibaca Qul Huwallahu. Nappa ibaca salawa. Nappa millau doa salama, nabarakka yanre. Sala ga iyaro? De nasala. Makkeda de nengka najamai Nabitta. De nengka pigau'i Nabitta, makkeda de nabaca-baca Nabitta. Cocok ni, tapi de nengka natteangngi. Jadi de nengka natteangngi Nabitta, napaddoangeng miro. Engka ga batasanna paddoangengnge? De gaga. Makanya ko meki manre, namu je tania pui matolli, namu idi mi bacai, assulekkani okko tu nappa tapasipulung anakta, nappa millau doang, tabacani bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Tabacangi Fatihah, nappa ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppani millau doang okkoro, tillauni barakka'na anrewe, napassalamai wija-wijatta. Nappa tanre, maka baca doanna sanna iyatu. Iyami ko idi mi bacai nappa idi to manrei, de naga lesse appalanna. Idi mi massangi. Yopu ko pui mabbacai nappa alena manrei, engka barakka ilolongeng, pa iya ku ipanre te 40 sona 40 nina nappa cappu ko wettanna. Mabela tokki pole lasae tu ko tuli to massidekka. Makkiro. To, Pak, itu ko engka tu tau magala massidekka, Pak, insyaallah. Ita bawani Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, Bu, de nanre nanrewe narekko de gaga tau kasiasi nasibawang. Namollenna nanrewe napalenna bainena na dega tau nasibawang manre nasalai bolana lao sappa tau. Bahkan bermil-mil dalam riwayat itu, maka lebbi siddi kilo nonroi malala sappa tau kasiasi. Nolli lao bolana engkapa nasibawang manre nappa manre. Nappani makalelleang de nanre anrewe ko de napura napanre to kasiasi. Manre jo tau kasiasi nalengngi pakkanre napanre, bahkan alena maderri timpui. Purapi ero nappa manre Nabi Ibrahim. Ina toli makkoro Nabi Ibrahim ko meloi manre, barakka'na laitunu api de nanre api. 40 wenninna laitunu api okko ilalenna apie de nanre api. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya nengka bola makanja sekka'na, waramparang makanja sekka'na, de nanre api tu. Wettunna makkanre api okko lise, Tu kissana makkanre api okko lise, lebbi pada tu bola nanre lettu Amparita. Iyana tu wettu nanre tu i api kitta'na tolotangnge. Sehingga sampai hari ini tidak ada kitabnya yang tersisa. Saba' nanre maneng ya, api na degaga usaha moki ipea mangero pasang-pasanna tolotangngero. Apa biasa tu taliti tolotangnge sibawa Kak Doktor Rusli, talitiwi, aga kitta aga je'ro napake tolotangnge, pa tennia to selleng, tennia to Hindu. Kitta aga na napake. Iyanaro taliti, iyanu mopa tu ro biasa. Andi mappejanci, Uwa Battona, yang master hukum dari Unhas itu, jaksa ko Parepare. Jadi, iya mopa ro biasa Uwa Battona, tapi mate ni kasi. Iya mopa ro loni makkutana aga ro, we makanja seppa-seppasanna, Pak, makanja. Iya ku iyaro itang maka kanja, tapi tania memang to agama nasaba pasemmi. Aga pasanna, iya ko engka runtu ko aju natettong, aja mualai aju nasalai tu tauwe. Iya ko lappa ya nu taddenna, patettongi. Idi metto ka lalenna nala, malempu. Jaji makkoro pasanna, tapi to makkeda selleng tania to. Iyanatu nangka makkeda tolo tabbente, tolo tattowani. Iyako tolo tattowani tu masuk ke agama Hindu nebeng. Iyako tolo tabbenteng masuk ke agama Islam. Makanya dua tu KTP-na. Magi nangka agama Hindu nasaba memang dua istrinya dan itu tidak menyatu. Sehingga pasui peraturan Soeharto makkeda mesti lima mi agama monri maccio. Mangka lari lokko Hindu ciddi, lari lokko Sellengnge ciddi. Itu ampai dua rupa. De nengka tiawani, Pak, makkeda maga-maga, de. Itu keyakinan. Nah, iya ko keyakinan nanu te, iya lemi dakwah hidayah, mudah-mudahan nalengi hidayah ko Puang Allah Ta'ala. Apa tania idi tu paccara mai nassabari te naselleng, ko engka tau makkeda ustaz e nassabari naselleng, nabitta lagi de nulle paselleng ya murena. Manessa nanori aya, apalagi di ustaz e pajai. Degaga. Maddakwani, nalengi hidayah, talengi hidayah. Ya, jalalo ko engka paddakwa makkeda iya manatu tama ko tu kampung na mainga mana tau, tau borro na iya tu. Degaga. De tu gaga tau mainga ko dakwah hidayah nami Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Pak, mainga degaga pangajari na mainga, alena matonna nawa-nawai alena. Engka to tau mangkalinga dakwah nappa mainga, maega rupanna. Cuma iyami ko idi nassabari na madeceng tauwe mangkalinga dakwah na mainga, massempajang maga, matanre appalanna. Tapi iya ku idi suroi te nappa idi de naijama, matanre to paccalanna. Itu, jadi maka to tu lagi jama-jamanna ustaz e tasakkammai. Maka namanya dega nyameng. Iya, makkuami tu iya ko natarima ta alhamdulillah. Makanya upasengi, mapparingerra maya. Makkeda, taggangkulleangengngi iyaro akkaroba laloki. Tasagena-genaiyangngi. Makkeda, iya maneng je ustaz, yongkosoki, oh, makko memang. Iya tidi ogi e macca je tu makkibbua bahasa sitongenna makalasi. Tega, iya uleng yasenni uleng cipi to. Tama uleng cipi ya to. Apa Sulka'dah, magi nakkeda Sulka'dah uleng cipi. Iya ramalangnge napake dina marongkoso, madda malang. Maega napake massumbang. Jaji iyaro tabunganna mega nassumbang. Iyaro matu, Sawal mega botting. Tuli lossolo, lossolo. De mopa nappa sipulu di, pura napake ramalang. Pura tui napake massolo okko uleng Sawal. Namelo si makkaroba te, mega to jamaah haji me jokka. Nasengaja mo pabbotting koro laccipi, macipi duie. Dega isoloreng tu. Apa botting mokko tapi de tu lo solo de aga dui mipake makkaroba. Mega to jamaah haji me jokka, na pura dipake mappabbotting okko uleng Sawal e. Pura dipake maddamalangi. Naleng istilah uleng cipi. Tapahanni? Maccau die tu, Pak, rasa macipi dui. Macipi memang. Nacappu hadu kumopi Ramalang nasidakkangi maega, mangongkoso matteru. Napallette lappo uleng Sawal, boi botting pagaeganna. Gaga menderita lima siesso. Kalalo iya tau podanga nasa iya lawunu ni undang aku ustaz, senade ku de lawunu na iya na mate. Taunu lalo ni. Gaga. Natoliyo mani ana se lawu. Gaga. Takko unu lalo ni ha. Na makkada mettomi je ko rundangangnge mohon doa restu de nak to nakkada mohon bawa uang 50. Makkadani aduh doa restu lo bani ni lo doa kaki tande. Itu, jadi makkiro, Pak. Jadi, Pak, makkunrai itu makkada reke rasa besi bapak botianu, besi bapak botianu. Onro tona makkokkoe engka na kitta passolo. Nangka pura mappabotting tappa melli bo baru ciddi siba polopeng, catai, nabukkani. Haji anu nasu sekke payajiewe 50 soloreng wettunna iya. 20 meni na soloreng. Ai, de bakawa takko makkitu. Maje na kamu pakkinrengi teh. Na makkadamu mohon doa restu, de to nakkada lao musolo. Ento, jadi mawata metto je tu. Iye, iya mi makanja ko hadere teni lao doangengi. Pak malasati tu ko toki ya tu passolo. Malasati ki. Makkada 20 sabbu soloreng, 10 mi sabbu na soloreng alena. Engka pamaladde. Naseng pole wettunna botting anakna, de nanengka naubba. Wah, gaga. Yang perlu doanya. Iya. Iya tu ampai makkada jamu tamarola da jiko mappabottingi. Aja nana iyaro tenda iyala takkaruai pulona juta. Cicengni napasangi bencongnge ko tengnga benni, nabatattai di korewengngi. Iya. Makko memang. Tenang mana baik gare. Tengnga benni napasang, tette 10 nengka mappasang. Jaji naele, arewengi tettai, 80 juta waja. Idi to namongkosoki bencongnge. Cappu toni di takene iyaro di e aja na aggattulammi bawanni ko to aja na namballo ladde. Iyaro 80 juta itaroni purai mabbaine anakta, purai mallakkai, talengngi napake mammodala untuk buka usaha. Masijai madeceng. Masijai madeceng. Dena nasiaga, de tona nasiaga, napenre te ko mappabotting. Iyana tu ampai mega makkunrai monro lado, aga solina. Baralle cei duppa. Ase tolina la serra. Gaga. Memang tanre tippa. Idi gaga, idi mato sessaleta. Aja na ta biasa mani, Pak, maka soli yanongangi minrang matoi. Aja na, tapi de to gaga kodi. Tapi engka patu maladde, 20 mi juta ipenrengga kini 50 juta napau. Pabballeang itu. Iya tu, makatega iya tu. Sia-sia secedde. De to gaga koe. Toba memang ni kongka. Bukan mai ko 100 tau mangkalingi, 100 tau tabelle. Degarehe. Aja na siagi-siagi na penreta. Iya lalo ko meki mappabotting iya makanja. Ko makkeda maharna siaga maharna. Iyaro balancane ko meni siaga-siaga mualenga. Oi maka kanja ko makkiro. Na maka miji tu sempo li na makkunrai ko Sidrap, maka sempo pa. Na saparangka ala sholat. Sala-sala tiji tu ko makkeda saparangka ala sholat, apa ko makkeda saparangka namo musalla na maccio to. Iya. Yasengnge saparangka engka masigi'na. Mestinna makkeda satu pasang pakaian sholat. Tania saparangka, wah, iya tu ko saparangka, namo ampling ka to. Iya, iyaro maderri tu panyulue makkadaka sala-sala tiji tu bahasa tu. Iyaro bahasa ko makkeda saparangka, ega patu. Masigi maccio, ajjennekeng maccio to. Akkada bawanni satu pasang pakaian sholat. Manessani. Pakai sempajang. Tapi toga tu sempo makkunrai ko pakai sempajang mi angkekeng. Apalagi ko iya tona tu salisa pasikemmoe ai. Ajana, ulawenna. Iya tu makkunrai yangkai ulaweng. Ulaweng talliangengngi ciccing. Iyaro maharna makkunrai makanja ko ulaweng. Azabuhunna sanna makkunrai itu emas, emas ulaweng, tangkai. Aja na naparasa perangka ala sholat. Aja na tapake iyaro. Makkeda napake massempajang, iye. Makanja, tetapi engka tau panrita makkeda, iya tu mahar e appunnanna makkunraie. Iyako meppake arone mesti nillau. Iyako sujjadanna matu me napake massempajang. Na mahar iyaro. Iye tu mahar e, Pak, de narewa. Degaga tu makkunrai meto punna. Jadi iyaro ulaweng natalliang, iya talliangngi 20 garang. Iya. Namo 5 juta napenre ko 100 mui garang maharna. Iya paro matu tabalu ta napake mangongkoso. Itu dega pake iya tu. Itu kan makkiro. Iji aja, iya, mudahkan, mudahkan. Kemudian, podang mene, Pak, mega mita kalolo ko he. Kemudian, iyaro karobae, Pak, makkadaka onna, iya ko tamani uleng Zulhijjah, nasunnakangngi Nabitta ko manessai melo makkaroba, aja tattobba, aja takkellu. Iyaro melo e tama makkaroba, yopi di deto e tama melo makkaroba, aja na de marigaga. Itu na, nakennai laleng. Makkeda, "We, malampe apa tu kanuku itu gondrong." Sunnah ya. Sunnah, sunnah hukumnya. Aja to sia takkeda, "We, madosa ite ko mattoba de." Makerromi, rogimi ko mattobaki. Makkedami je Nabitta, melo isaksikan. Inatu ampai ko meloni maggere karoba te hadereki, tattongi okoro sideppena sapingnge melo igere, iya ko napalennani bangkunna imangnge okko yawana allona sapingnge, pak sunna itu, to me maggere. Yale ro bangkungnge nipalenna okko yawana allonna sapingnge, apa iyamitu onroang de nitai sapingnge bangkungnge, ko ripalenna jolo. Melo pi yaggerereng nappa yala, nappa igetta le yase. Iyaro ipaggere'e makanja tu ko tamai nappase'na sapingnge nappa igere, tamai nappase'na bembe'e nappa igere. Iya ko tamamui nappase'na naigere, de tu nabbau daginna. Jadi, laiyanni ro, iya ko tamani, biasa pasiaccoreng nyawae. Makkeda, "Oh, tama massu, tama." Iya ko tamai nigere, tapi bangkung matara-tara pa, deni, iya ko tamani tappai pettu memang tu iyaro goro-gorona. Supaya iyaro matu ko massui nappasa'na, okko manero goro-goroe lalo. Nih. Yang pemeng tareng-tareng pa. Pa engka motu idi imatta, engka motu bangkung ibalu, mega tu bangkung makanja. Bangsana FD, aga ko mai ballona isse baja, banyak. Masoli-soli mi ta 1,5 juta, ta 2 juta. Iya, soli-soli. Jadi, tapi ajana naimangnge kasi melli, makanja ko masigi e melli. Imangnge makkatenni. Pa iya ko imangnge melli nasaro gerena menelliangngi ko 1,5 juta. 10 palima sapi nagere nappa ko genne toi. Do, ko iya mero narennuang de kasi gaga. Jadi iya ko iya idi masigi e melliangngi uang masjid dipake, nappa imangnge makkatenni. Nggih, maka mote ge balu engka tu FD. Saya punya itu di rumah FD. Ya ko FD itu makanja meti pake sedding maringang. Pisau putih mi je, tania bangkung, pisau putih. Tapi zero karbon. Tapi iya metto ki pake maggere. Iya ko to magala-galamu maggetta ciceng mi getta narapa nako bukunna. De nalao lisu nangkai maggere, Pak, sigariggi itu isinna, sigariggi itu isinna sapi. Ega mallao lisu kalalo ima dua bangku napake. Jadi, iya. Jadi makanja ko melliki, makkere dipaggere memang ya to, imang yo ko petania to imang. Mode. Iya, iya mi di imang maderri maggere makanja, aja na masessa olokolo e. Iya, tapatamai. Iyaro olokolo e, Pak. Maderri ka tu iya. Biasa engka tu caramaku makkeda, iya ko mengka tau makkaroba na manu nakkarobang, de nessa. Engka pendapat lao runtu. Mabbaca ka lao runtu'i. Walaupun mi sekadar kita aga wonroi runtu, engka sahaba'na Nabitta makkeda, iya ko makkarobai tena de namampu bembe namo manu'mi. Ayam jantan. Engka pendapat uruntu, tapi aja natolai diaro. Pa iya tappeloi dua buku, peloi siesso siwenni, tappaki makkeda de tamampu, ai tau belle-belle mani tu nasa guru, tau kalasi mani tu. Usahakangngi. Tapi engka memang toje tu wettu, Pak, nangka to macipi, engka meto nangka makkeda iya tamrasa bangun cipi, makkeda de meto je gadi ya katenni Ustaz. Iyanatu nangka tau makkeda pasipulung-pulungi dimu, iya memang to ko nadapi pi akkaroba, nappa ko memang akkaroba macipi memang. Iyo poko makkeda siuleng muwajami 200 sebbu mupassala, nadapi siuleng 200 sebbu. Na 2 tu juta e. Eppadatu to. 2 juta eppadatu. Na iya ko 2 juta eppadatu tawaja ko karoba, Pak, i mega ladde. Sapi loppo na iya tu. Pak, tette siaga tama issa. Ya, tamani tu pale. Aga pi ro na cidde, Pak. Kan sapingnge maki, iya cocok. Engka mogi pabbage okko e. Pabbage karobae. Balulanna de naweddingi balu. Idi tamae makkaroba de nawedding tabalu balulang daging karoba itu. Balulanna sapingnge pake makkaroba. Aja takkeda, iya pemale balulanna. De nawedding. Aja. Iyatu balulanna risunnakangngi ilemme. Cuma idi makkeda daripada ilemme. Pallope maleng iya le to. Makkeda daripada ilemme. Ai, si aja ro pangkana daripada. Padahal iya ko kui haddese disunnahkan itu kulitnya ditanam. Apa iyaro balulanna, Pak, seko siaga eganna bulu-bulunna iyatu sapingnge, seko tu appalanna. Bettuangenna ro, de'ni rulle bilang appalanna. Makkiro akkalebarakenna ro. Makkeda pekkuni pe hukumna, Pak Ustaz, narekko nalai palloppe'e? Iyako sunna de'ni pajokka makarromi. Makkiro. Iko sunna de'ni pajokka, makerroi, tania bid'ah. Makerromi. Yang kedua, iyaro sapingnge ibagewe, tabage pitui. Aja tabage aruwai. Pangka to tu to bage aruwai, magi nagenna arua. Napatamai pangapae. Pagana rua, makkuiye. Iyako tasesse'i sapingnge, talai panna sebelah kanan, langsung memanni talegga jukuna, iyaro juku panna sebelah kanan, tasesse pitu memanni. Tabage pitu memanni, nappa tatala pitu kelompok. Iyako talegga si panna sebelah kiri, tasesse si ise'na, tabage pitu si, tatala si yakoro. Jadi, makkotoro matu aje rioloanna, makkotoro atena, makkotoro baona, makkotoro juku khasna, bage pitu manengngi. Sehingga iyaro tau makkarobae, tauwe pitue sukku daging saping sempurna nala. Yopi maderri pasigaru maneng nappa itimbang. Nakkeda 70 kilo, taseppulona, engka messe daging pang. Engka mala jamela. Tapahang ya? Iyaro makkoro makanja, Pak. Makkeda marejji tu, dena marejji, yang penting melomoki. Iyako dua malalle cidi mangapa, selesai. Magampang. Kemudian, engka mitu marejjing-rejjing. Bukunna. Apa iyatu bukui bage pitu to, buku arusu, tabbage pitu to, yang penting malolongeng maneng mi buku arusu. Aje engka lolongeng uttu, yako lolongeng uttu berarti pattu balinna. Makanja tu bagena, makanja metto. Buku lakka itu bage pitu to. Iyamiro isa lalengnge ulue dena tabbage pitu. Kega sesa laleng, perruna. Makkeda harus to ke bagi pitu perruna, oh, de to, pacco to ini atu malai. Nah, iya, de to. Iyamiro dagingngero juku khas dibagi tuju, atena ibagi pitu, baona ibagi pitu, daging panna sebelah kanan ibagi pitu, panna sebelah kiri, sehingga sempurna satu sapi utuh nalolongeng tau makkarobae. Nappa taundi, pada ko pesantrengnge, akkibuarengngi, akkibuarengngi kertas, yoki nomoro siddi lettu pitu, nappa itempele okko dagingnge. Nappa igoccangi ero ciddi to. Iyako najeppu nomoro siddi, jallokani kadang kere ko daging mulono mualai. Manyameng ko makkiro, pakkato tu tau jago majjello, nasero malise-lise. Laoni koro tetto naseng tawaku iye. Alani la cecceng. Itu, Pak. Kato, kemudian, dena wedding lebbi sepertiga tala, dena wedding lebbi. Sepertiga mi ko 9 kilo bara'na, aja na lebbi 3 kilo tala. Kiro ko makkarobaki. Makkeda wedding ki pabbenni? Wedding. Biasa natteng Nabitta de nawedding naliwa tellung essoe. Wettunna cedde ladde tau makkaroba. Makkeda koro wa kampu wettunna ro Nabitta cedde mi tau makkaroba, na mega tau butuh sapi. Namo makkokko apa he? Yako ki pasetangeng na tellu mi sapi nagere te, aja lalo tapabbenni daging karobata, tabagiangngi. Mage, Pak, mega tau butuh sapi. Iyako makkaroba manemmui tauwe, de mariga monro sitaung, weddingngi pijja, yang penting tawatamo. Tapahang ya? Engka mi tau biasa makkutana ko gurutta, makkeda wedding ga mabbani daging karobae. Tappa naikebbi gurutta, kada tau patu sekke na itu ji. Tappa kai gurutta de nawedding. Pajani masekke. Makko itu. Padahal memang ada hadis Nabi. Dulu itu Nabi larang bermalam. Tapi setelah banyak orang yang berkurban, sudah Nabi bolehkan. Jadi keadaannya mita, ya kokkui kampota cedde tau makkaroba, tabbagiangi daging. Tapi sunnahnya tu ko daging karoba, ya bagiangi dalam keadaan mentah. Aja tabbagiangi manasu. Aja nakkeda meka aja lo nasu nappa wabbagiang, oh, sala-salangi, Pak. Assamo, tapi rogiki pahalana. Jadi aja tanasui, tabbagiang mamatai. Paham ya? Makkuani ro kapang. Itu nagaga pakkutana di. Engka kami makkutana. Silakan. Oh iya, betul. Betul, betul. Makkeda. Iya ko daging, iya ko karoba untuk tau matewe. Paga tu makkutana, makkeda wedding ga iya karoba tau matewe, de nawedding. De nawedding akkaroba tau matewe. Weddinni makkaroba untuk tau matewe. De nawedding akkaroba tau mate, Pak. Ko tau mate ta meta akkaroba madosa itu. Apa tau mate yakkaroba? De sapingnge mi yakkaroba tu. Tapahang ya? Magasi? De, iya mero tuju. Sapingnge mi ati yakkarobang, jaji makkarobaki untuk tau mateta, tania tau mate yakkarobang. Salah-salangi tu. Iya, tabali, akkadaki makkarobaki untuk tau mateta. Nah, de aja takkada yakkarobangi tau mate. Wah, manakka tau memang makkarobangi tau mate? Makkiro, iya ko tau mate, iya ko biasai mappasa sebelum matena. Imam Syafi'i makkeda, biasa berwasiat makkeda, iya ko pole mate-mateku baya sangadie na nadapi wettu akkarobanna, nangka modi mu masagena akkarobangnga, itu mutlak sampai selamanya. Namanya almarhum, almarhumah ipatama. Tau matewe ipatama senna. Tapi iya ko de nengka nawasiatkangi, tapi tau-tau makkaroba, engka tau panrita makkeda itu juga berbentuk wasiat. Boleh dia kita kurbankan atas namanya almarhum, almarhumah. Iyanna mua narekko de nengka nappasengengngi, mappattu-pattu topa makkaroba, maderri cicami na 5 taung. Makkedai to panrita, wedding makkarobaki untuk alena, tapi sebaiknya aja nasenna mupatama. Asenna tau tuwe, tapi niakengngi pahalana lokko tau matewe. Tapahanni? Jadi engka ana'ta makkeda iko na nak tamaseng, tapi iko karobamu nak niakengngi lokko nenemu. Itu boleh. Makkeda Pak, iyaro mengirim pahala untuk kurban untuk orang meninggal, itulah mengatakan boleh. Makkiro. Iya ko asenna, kae. Iya ko asenna tau matewe ipatama, mesti ya bagian mana dagingna. Pak, degaga hak tokkoro. Iya miko asenna tau tuwe ipatama, naniakammi pahalana lokko tau matewe, boleh dia ambil sepertiga, karena di situ ada haknya. Nah, tapahang? Makkiro, makkeda pekkoni Ustaz, wedding ipasigaru tau tuwe siba tau mate? Wedding. Wedding katoto to naseddi mettama koro, karoba to mate, de namarigaga. Na appalanna mi lai kiring. De to nangka tau mate ko tu celle kada kita waku. Appalannami. Gitu. Paham ya? Iji makkeda ya dong sigaru tau mate tau tu de nakua. Imangnge mi maderri malasa ulu kada kega je tau mate kue. Apa iya ko tau mate na khusus katu naniakangi untuk almarhum almarhumah. Iya ko tau tuo na khusus katu untuk tau tuo, iya tu imangnge maderri. Kita bersyukur pada malam hari ini, walaupun saya alpa satu bulan. Mestinya bulan lalu kita sudah isi, tapi saya betul-betul tidak bisa mengatur jadwal. Jadi karena jadwal Syawal itu sudah terisi full memang sebelum masuk Ramadan. Jadi sebenarnya ada dua hari waktu kemarin, tapi tidak bisa karena saya harus istirahat. Jadi baru bulan ini insya Allah kita lanjutkan kembali ke bulan-bulan berikutnya. Malam ini tadi Pak Bahar ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi saya harus bahas, ibahasi masalahna karobae. Nasaba iya memang toro macawe, apa ini uleng Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi, ya Pak, iya tu natama na uleng Zulhijjah, sitongenna tamani, nakennani hukum. Pak, iya tu uleng Zulhijjah, iya ko manessaki melo makkaroba, iya naomporenni 1 Zulhijjah, isunnakengngi untuk tidak memotong rambut. Jadi, ko manessaki de makkaroba, aja takkellu, aja tattobba. Jadi, ko tamani 1 Zulhijjah. Jadi, disunnahkan. Makkedai Nabitta, mario marennui iyaro kanukue sibawa ulu'e melo makkaroba. Jadi, mario marennui untuk menyaksikan kurbannya. Nah, iyanatu ampai ko maggere karobai te, isuroki hadere. Aja na mabbage daging pate nappaki lao. Jadi, pertama, iya ko to mabbicara hukum, aga hukumna makkarobae? Yang pertama, iya tau panrita megae, Imamta Syafi'e, Imam Malik, Ahmad bin Hambal, sepakat maneng makkada sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi, napannennungeng Nabitta, tenniami wajib. Kecuali engka ciddi tau panrita, iyanaritu alena pangulutta Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah okki Irak jaji, taung 80-na hijrah najaji. Iyanaro mangga'i karobae wajib, alasanna aga nakkada wajib. Iyampai makkada wajib nasaba akorang rampei. Okkui aya'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyanaro. Jadi, "Fasalli li rabbika wanhar." Jadi, makkedai nasaba aya rampi berarti wajib. De naruntu'i haddese'na Nabitta, alena pangulutta Abu Hanifah, makkeda iyaro karobae wajib untuk Nabitta. Nabitta, sunnah untuk umatnya. Jadi, iyatu ampai idi umma'na Nabitta isunnakengngi makkaroba. Iyami sunnae tabbagi dua. Engka yaseng sunna ain, engka sunna kifayah. Sisala. Iya karobae wedding berubah hukumna mancaji waji lokko idi, tania sunna, narekko takko mattinjaki untuk makkaroba, mancaji waji. Engka to tu bahayana karoba tinja'e, apa de nawedding yanre idi tau makkarobae, mesti yabbagiang maneng. Mancaji passidekka. Tapi engka tau panrita, sere'na soro lao buka-bukai kitta'e. Engka tau panrita pikki, pappikki, napalaba yanre karoba tinja'e. Engka. Iyako Imanta Syafi'i, de napalabai. Naharangeng memettuiha. Jadi harang yanre idi tau makkarobae daging karobata narekko mattinjaki. Tapi iyako alena pangulutta Abu Hanifah napalaba. Jadi napalaba iyaro ko atau panrita palabai. Tapi ko Imanta Syafi'i de napalabai. Naiya idi okko Indonesia e kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i, walaupun nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi, iyako meloki matike, aja na nianre ko karoba tinja. Iya settinja, makkedaki di, iyako makkedani tinja manesseng tapahang bahasa Indonesia na nasar. Nggih, nasar berarti, ko bernasar ki, itu yang kita harus hati-hati, Pak. Mega meto tu tau mattinja, asenna melo beribadah dengan nasar. Mega tu. Apalagi di biasa tomatoatta dari jama-jama-jamang malasa gia tu magagi komai tappa engka tinja'na. Na malasa-lasa cedde tappa mattinja. Saya ko madisi-disi moka malape sunga magere manu ka. Wah, tappa iyaro. Mitau ladde mana mate. Tapi sitongenna memang iyatu tinja'e termasuk i doa. Termasuk i paddongeng. Cuma nattemmi Nabitta mega tinja tauwe nasaba onronna gare, makkasiwiang tau sekke e nasa Nabitta. Pa iya tau mattinja itu tau sekke sitongenna. Saya ko duppa mu ya seku tellu tong, massumbanga. Ko de naduppai, de nasumbang. Engka makkiro. Jadi, iyanatu ampai kada onronna makkasiwiang tau sekke. Kemudian, iyaro olokolo'e weddingnge ipake di makkaroba, sitongenna je tu silempu, bembe lurus dengan domba. Sapi lurus dengan kerbau. Kemudian unta. Iyami ko nyarang depa uruntu'i. Kada wedding ga ipake makkaroba nyarangnge, apa iyaro wettunna Nabitta nyarangnge yalami kendaraan. Paddua tu kendaraan wettunna Nabitta nyarang sibawa unta. Iyanaro untae engka tu ko gasenna haddese yaseng unta merah. Iyanaro unta cella'e de nagaga cau i kendaraan iyaro wettue, wettunna Nabitta ko makkedani unta cella. Iya ko makkokkoe idi pesawat jet pribadi. Iya. Kongka ko unta cella'na, de nagaccau iya tu. Jadi makanya iyaro idi bembe, sunnah muakkadah menggunakan kambing. Cuma idi makurang pake bembe ko kampotta. Kurang. Saba makitanga te manrei bembe'e. Jadi kebanyakan orang menggunakan sapi, padahal sitongenna ko to melo istilahnya, de'na makkeda, iya ko to melo macciori tongengngi Nabitta, pa iyaro Nabitta de nengka nakkaroba pake sapi. Tuli bembe mi napake. Tapi napalaba, makkeda Nabitta, iyatu ko sapi pitu bembe angka'na. Nah, pitu bembe. Tapi iya bembe itu bembe lai, bembe bira, wedding mani pake makkaroba. Yang penting lebbi sitaung umuru'na. Sapingnge, saping lai, saping bira, wedding mani pake makkaroba. Aja takkada saping lai mi bawang, de ko saping bira de nawedding, de, pada-pada mui hukumna. Dega bedana tu. Iyami tu saping birangnge nakkitaureng mi te ko mattampui. Empai biasa kada saping laiena, padahal lai saping bira pada-pada, dega bedana hukumna. Pada-pada mui. Keduanya dibolehkan. Nah, kemudian, iyamiro parellu iperhatikan, engka tu aga-aga nassabari na de nalaba, de nawedding akkarobang, kega madokoi. De nacocok. Namo maraja sapingnge ko madokoi. Apa engka tu sapi maka raja matanre maloppo tapi madoko. Kemudian yang kedua, cacai. Caca. Apa iya tu ko makkeda te istilahna madoko, balinna tu madoko, macommo. Tania maraja. Itu aja takkada maraja sapinna ya, cocok ni maraja tapi madoko. Itu jadi iya apa iya tu bahasa Indonesia, madari to tu makalelaki pak bicara gini. Pada mejeri dia roko to mabbahasa Indonesia, madari apa aja tu salah-salah. Makkedai, matikan, nyalakan, padahal mestinya padamkan. Tania matikan. Matikan lampu, padahal mestinya padamkan lampu. Itu, iya, lupa idi tu bahasa Indonesia ta, de yang penting napahang kita. Itu, de gaga iya tu. Jadi, iyaro sapingnge balinna kan macommo e madoko. Iya ko madoko inatteang. Matanra matotu iyana 10 tau okko tu tettonna rua makkada madoko, madoko ni tu. Aja tamaraja ewa. Pak mega to tu to nasa wedding mo. Pak belu sapi. Jadi, kemudian yang kedua cacai. Iya cacae maddupa-dupang. Nomoro siddi buta, manessa. Dena wedding dipake. Iya ko katarai mapute matanna tapi dena buta napalaba tau panritae. Tapi dena buta. Yang ketiga tanru'na polo de to nipalaba. Polo gi tanru'na tau dega tanru'na siwali de nipalaba. Pokki de to nawedding. Kanukunna lega siwali, de to nacocok. Iyami ko sippoi de namarigaga. Pura teddo, napalaba tau panrita. Engka to makkada, sappai jolo de napura teddo. Iyaro, engka palaba makkada sappai jolo. Iya ko pura ilasa dikabiri, itu justru boleh. Tapi biasa sapi pura lasa. Justru itu makanja nasa Nabitta, dagingnya itu empuk. Wedding pake makkaroba. Jadi iyami ro de naweddinga madoko, cacai, buta giha, pologi tanru'na, ajena ga keppang, leggangi kanukunna siwali, pokkiga, itu de nawedding. Iya mato cilli, iya mato buta. Iya ko siwali, makkedai cilli. Iya ko. Iya. Kemudian iyaro sapingnge umuru'na 2 taung palebbi, tama pi 3 tahun. Nappa wedding, iya ko unta 5 taung, tapi de to gaga unta idi ko kampotta. Jadi aja takkeda, makkeda engkana di'na, depa nadapi iya tu. Hati-hati ki okkoe. Makkeda, iya ko saping ipake makkaroba, natakko ipatama benewe aseng, biasa to tu engka tau iyanana nakkutana babar makkeda, pekko ko iya taungnge lakkainna, tau pemeng bainena. Cocok mato? Ko makkedai karoba, tapi upasengngi, upasengngi. Iya ko lakkaiye makkaroba tu, naniakangngi untuk benena sibawa anakna, lolongengngi pahala karoba sunnah. Namanya itu tania sunnah. Aga senna je? Ka itu fardu kifayah dengan fardu ain, sunnah kifayah dan sunnah ain. Iyatu aroanewe ko atas namai masui sunnah ain, tapi narekko napaccioi bainena sibawa anakna, istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Jadi, ya, makija sitongenna. Iya ko lakkaitta makkaroba, wedding napaccio benena sibawa anakna. Wedding napaccio, tapi de nateppu asenna, makkadami, iya karobaewe ugere untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkomiro. Iya aroanewe lakkaiye lolongengngi kurban sunnah ain. Benena sibawa anakna lolongengngi pahala kurban sunnah kifayah namanya. Tapahanni? Makkeda pekkoni ustaz narekko lakkaikku jolo taung riolo nappa iya. Engka tau panrita makkeda iya ko bainewe makkaroba untuk alenami. De naccio lakkainna. Kecuali ero makkunrai mattinjai, tette'i makkaroba, wajib hukumna. Tapi de natama lakkainna. Makkeda naiya apomi mappole addi ustaz, de namarigaga, namo idi mappole addi tette'ki baine, de tabaruba jadi lakkai. Do? Iya ko iya, Bu, aja na apa tette matokki malolongeng pahala. Lakkaitta natapatama, kecuali mattinjaki memang mutlak. Tapi iya ko tinja, de nawedding tala, mesti tabbagiang maneng. Aja na baine patama di, kecuali di janda, de namarigaga. Ka nassa de aja tapatama lakkaitta ko janda. Nah, sianang kameki makkarobangi lakkai, kecuali mega duita. No? Idi'na tama asa ko janda ni, idi'na tama asa tapaccoi anakta. Makkiro. Apa iyatu Nabitta ko makkarobai, Bu, dua memetto bembe nagere. Iyaro nagere e pammulangnge untuk alena sibawa benena dan anak-anaknya. Iyanaro nacciori tauwe. Makkeda Nabitta, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku." Na siaga bainena Nabitta, siaga anakna. Kamu kiro monro. Maega to. Jaji makkedai tau panrita, iyatu siddie bembe wedding 10 tau tama, tapi dena 10 aseng. 10 mi tau maccio. Tapi ciddimi keyasa 10 tau. Dena wedding kede patamaki bali bola patam, dena wedding. Iyamiro maccoe ana'e mi sibawa baine, ja kammang ka to ko passetangengnge lima bainena sera ana'na. Deto gaga di. Pak marejji-rejji tu sappa ko mega bainena ko ki kampota. Iya. Jadi, makkuamiro, iya ko lakkaiye nattama aseng, lolongenni asenna sunna ain. Iya ko napaccioi benena siba anakna, maka gugurlah juga menjadi dia mendapatkan sunnah kifayah. Makkiro. Tapahanni, Budi? Aja nanaidi tamaseng, talenni lakkai tanalena tamaseng. Alena tosi kapala. Makkeda naiya apo mi parentai, madosa tia tu. Maka mettoje tu lakkai. Lai parenta-parenta ko benena. Dena marigaga isuro lakkai, iya, Bu, tapi aja ni parenta. Makkeda aga bedana, iya ki parentai tanra-tanra, iya ku isuro mi to millau tulung. Ede, Pak, millau tulung, wedding kita sessakeng wajujukku. Makkeda wedding dena marigaga. Wedding ga mabbissa penne dena marigaga. Iya mi ko makkeda, sessakeng wajujukku, bissai tiane, wah, itu yaseng diparenta. Iya ko to millau tulung wedding, bedakan ya. Aja to sini di aronewe nasedde, nappa makkeda, "Pak, millau tulungnga, tabissai penne," makkeda, "Dena wedding mapparenta-renta makkunrai, dena parenta sennero millau tulungngi." Sisala tu, iyana tu nakkeda, "He, bisa penne, de mua bisa penne tu, isaliweng ko matinro." He, dega. Dena wedding makkoro, tapahangi bua? Bide to gaga kodi. Iya. Nangka baine tuli pakiro lakkai nappa tola siseng. Iya. Kemudian, iya karobaewe narekko melo ibage, tabbage tellu mitu. Jadi, engka tawa tellu, tawa tellu, jadi tawa tellu, tawa tellu, tawa tellu, sepertiga, sepertiga, sepertiga. Jadi, sepertiga untuk tau makkarobae, salai tinja onna. Sepertiga untuk passidekka. Iyana passidekka sepertiga. Sepertiga to untuk hadiah. Iyanatu ampai kapere e wedding yale, engka tolotang, de namarigaga yale daging karoba. Aja takkeda, na tennia selleng, de namarigaga, de namarigaga yale, nangka hadiah. Wedding ga yale Pu Imang. Wedding, tapi de nawedding imangnge mallolongeng upah sembelihan kurban. Jadi, idi Pu Imang, kejero Pu Imang, kamui. Teddeng. Tasuroi Pu Imang makkeda, aja nakkeda tawana paggere e ulunna. Sala-salangi tu. Ha? Pak, iya nakkeda tawana paggere berarti gaji. Ayo poko makkeda sidakkai ba, sidakka bannya tulu naleni Pu Imang. Ah, de namarigaga. Itu, sicedde bawa bahasa itu. Paling itu ko makkedaki, sianu ellinna iya. Sianu ellinna iya balewe 10.000. Sibawa ko makkedaki, engka bale wassidekkangi. Jaji, leng hukumna tu, iya ko makkeda 10.000 ellinna berarti elli. Iya ko makkeda wassidekkammi, iyala bawammi. Iyana ronna. Ko makkeda, tawana paggere ulunna, berarti nakennai hukum upah. Apa makkeda tawana? Itu, iyami ko makkedai, alengngi passidakka Pu Imang ulunna namualengngi, de namarigaga, passidakkai asenna. Tapahang ya? Pak mega toti manasa tawaku tulunna. Wah, ih, tama ko gokkoro nangka tawamu. Itu, itu. Tapahang ya? Jadi, tapi, engka pasenna Nabitta makkeda makanja tu ko iya tau makkarobae gerei karobana. Tania sitongenna imangnge suro. Iya je maneng idi apa imangnge maneng jamai. Tau mada yolli tu imangnge. Mate yolli toi. Milemme yolli toi. Ibacangi tallaking imangnge to. Tau memmana yolli toi. Iya, keka yolli toi. Malasai te yolli toi, tama-tamangi te yolli toi. Mana kana makko aja manna imangnge kan. Betul kan? Mappamulai tau tu kan, ka tau mate, tau mese, alena mana yolli. Itu. Nappani cicammi sala tu jamanna imangnge tappa iya cairi. Wah, tappa makkeda imang pakuttunna, padahal nappai cicang. Padahal alena subuh-subuh de nakanubba. Nyunda ni makkotu, rajinna tu jamanna imangnge, Pak. Jadi aja taganggu kasi Pu Imang. Namo tu keluargana de tu nelle murusu maneng itu nang ini, we, bukan mai tu he. Malasa itu we yolli. Memang bacoda te yolli. Memang de bola baru yolli. Maka raji jamanna imangnge, maderri kajja manenna mita imangnge, namanu apa je, Pak, maderri ta 10 mi sabbu ampallona. Je gaga. Ko taddettoni sandalana, la haula wala quwata illa billah. Ega, maka di, we. Na iyatu imangnge pangulunna kampongnge. Iyana yakkamo, iyanatu yala. Tillau dongangngi. Makkeda manu je, maggarebammi paddoangenna, tenniana urusatta. Urusanna Pu Imang sibawa Puangnge. Takkoda bani makkeda ko akkattaku he. Mau kita lima baca doa salama, podangi kada Pu Imang, baca doa salama, to duppa ase, mega-ega duppa. Nello donganni, tapabbarakkai Puang dalle'na, bani barakkai Puang dalle'na, tapabelai pole abalae, tapabbarakkai nawedding madeceng wija-wijanna, nanrei salama. Makkomi, mo makkomi ro, nappa manre. De to naparellu malampe doanna. Pa iyana melo taroi malampe de nulle kalumamai maneng. Pacadiddinna ni, apalagi ko wala soal lepperengngi. Cuma iya melo mita mabbaca, mega toni tau de najamai. Pa engka sije makkeda bid'ah. Jadi, megani de nabaca, na engka lalo, makkutanangi sere nasso. Natalipongi dewakkai, we, na chat ka naseng, de garena wedding yanre ro nupurai baca, Ustaz, pura najaru-jaru setang. Makkedaka, mita memang ga setang iyaro najaru-jaru, nissegga pura ga mita setang. Nakkeda najaru-jaru setang. Oh, pura kada, pura ga mita setang, nasaba de gare ko pura baca. Dakkuna de gaga, gaga yanre ko lino de dibaca. Engka gaga yanre de dibaca, Pak. Justru yako de nibaca nianre, manre siba setangnge. Jaji iyatu ko engka tau makkeda ko pura baca gaga, pura najaru-jaru setang, nanre setang, tau sigilingeng na otakna iyatu. Nabitta makkeda, iyako de mubacaiwi, de mudoangi agagae muanrei, de muabbismillah, mabbismillah paling maponco. Iyana de muabbismillah manre, manre ko siba setangnge. Iyami atu nanre setang ko de to mabbismillah. Makkeda mabbismillah, ibacangngi Fatihah. Nappa ibaca Qul Huwallahu. Nappa ibaca salawa. Nappa millau doa salama, na barakka yanre. Salah ga iyaro? De na salah. Makkeda de na kena jame Nabitta. De nakkeda pigau'i Nabitta, makkeda de nabaca-baca Nabitta. Cocok ni, tapi de nengka natteangngi. Jadi de nengka natteangngi Nabitta, napaddoangemmi ro. Engka ga batasanna paddoangengnge? De gaga. Makanya ko meki manre, namu je tania Pu Imang tolli, namu idi mi bacai. Assulekkani okko tu nappa tapasipulung anakta, nappa millau doang, tabacani bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Tabacangi Fatihah, nappa ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppani millau doang okkoro, tillauni barakka'na anrewe, napassalama'i wija-wijatta. Nappa tanre, maka baca doanna sanna iyatu. Iyami ko idi mi bacai nappa idi to manrei, de naga lesse appalanna. Idi mi massangi. Yopu ko Pu Imang bacai nappa alena manrei, engka barakka ilolongeng, pa iya ku ipanre te 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Mabela tokki pole lasae tu ko tuli to massidekka. Makkiro. To, Pak, itu ko engka tu tau magala massidekka, Pak, insyaallah. Kita bawani Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, Bu, de nanre nanrewe narekko de gaga tau kasi-asi nasibawang. Namullenna nanrewe napalenna bainena na de gaga tau nasibawang manre nasalai bolana lao sappa tau. Bahkan bermil-mil dalam riwayat itu, maka lebbi siddi kilo nonroi mallala sappa tau kasi-asi. Nolli lao bola, nengkapa nasibawa manre, nappa manre. Nappani makalelleang, de nanre anrewe ko de napura napanre ro tau kasi-asi. Manre jo tau kasi-asi, nalengngi pakkanre, napanre, bahkan alena maderri timpui. Purapi ero nappa manre Nabi Ibrahim. Ina toli makkoro Nabi Ibrahim ko meloi manre, barakka'na laitunu api de nanre api. 40 wenninna laitunu api okko ilalenna apie de nanre api. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya nengka bola makanja sekka'na, waramparang makanja sekka'na, de nanre api tu. Wettunna makkanre api okko lise. Wettu kissana makkanre api okko lise, lebbi 400 bola nanre lettu Amparita. Iyanatu wettu nanre toi api kitta'na tolotangnge. Sehingga sampai hari ini tidak ada kitabnya yang tersisa. Saba' nanre maneng api, na degaga usaha moki ipeameng ero paseng-pasenna tolotangngero. Apa biasa tu taliti tolotangnge sibawa Kak Doktor Rusli, talitiwi, aga kitta aga je'ro napake tolotangnge, pa tennia to selleng, tennia to Hindu. Kitta aga na napake. Iyanaro taliti, iyanu mopa tu ro biasa, Andi Mappejanci, Uwa Battona, yang master hukum dari Unhas itu, jaksa ko Parepare. Jadi, iya mopa ro biasa Uwa Battona, tapi mate ni kasi. Iya mopa ro loni makkutana aga ro, we makanja seppa-seppasanna, Pak, makanja. Iya ku iyaro itang maka kanja. Tapi tania memang to agama nasaba pasemmi. Aga pesanna, iya ko engka runtu ko aju natettong, aja mualai, aju nasalai tu tauwe. Iya ko lappa ya anu taddenna, patettongi. Idi metto ka lalenna nala, malempu. Jaji makkoro pasanna, tapi to makkeda selleng tania to. Iyanatu nangka makkeda tolo tabbente, tolo tattowani. Iyako tolo tattowani itu masuk ke agama Hindu nebeng. Iyako tolo tabbente masuk ke agama Islam. Makanya dua tu KTP-na. Magi nangka agama Hindu nasaba memang dua istrinya dan itu tidak menyatu. Sehingga pasui peraturan Soeharto makkeda mesti lima mi agama monri maccio. Mangka lari lokko Hindu ciddi, lari lokko Sellengnge ciddi. Itu ampai dua rupa. De nengka tiawani pa makkeda maga-maga de. Itu keyakinan. Nah, iya ko keyakinan nanu te, iya lemi dakwah hidayah, mudah-mudahan nalengi hidayah ko Puang Allah Ta'ala. Apa tania idi tu paccara mai nasabari te naselleng, ko engka tau makkeda ustaz e nasabari naselleng, nabitta lagi de nulle paselleng ya murena. Manessa nanori aya, apalagi di ustaz e pajai. Maddakwani, nalengi hidayah, talengi hidayah. Ya, jalalo ko engka padakwa makkeda iya manatu tama ko tu kampung na mainga mana tau, tau borro na iya tu. Dega, de tu gaga tau mainga ko dakwamu, hidayahna mi Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Pak, mainga de gaga pangajari na mainga, alena matonna nawa-nawai alena. Engka to tau mangkalinga dakwa nappa mainga, maega rupanna. Cuma iyami ko idi nassabari na madeceng tauwe mangkalinga dakwa na mainga, massempajang maga, matanre appalanna. Tapi iya ku idi suroi te nappa idi de naijama, matanre to paccalanna. Jaji maka to tu raji jama-jamanna ustaz e tasakkammai. Makkeda manyameng, dega nyameng. Iye, makkuami tu iya ko natarima te alhamdulillah. Makanya upasengnge, mapparingerrang maya. Makkeda, taggangkulleangengngi iyaro akkaroba laloki. Tasagena-genaiyangngi. Makkeda, iya maneng je ustaz, siongkosoki, oh, makko memang. Iya tidi ogi e macca je tu. Makkibbua bahasa sitongenna makalasi. Tega, iya uleng yasenni uleng cipi to. Tama uleng cipi ya to. Apa Sulka'dah, magi nakkeda Sulka'dah uleng cipi. Iya ramalangnge napake dina marongkoso, madda malang. Maega napake massumbang. Jaji iyaro tabunganna mega nassumbang. Iyaro matu, Sawal mega botting. Tuli lossolo, lossolo. Demopa nappa sipulu di, pura napake ramalang. Pura tui napake mappasolo okko uleng Sawal. Namelo si makkaroba te mega to jamaah haji me jokka. Nasengaja mo pabbotting okkoro laccipi, macipi duie. Dega isoloreng tu. Apa botting mokko tapi de tu lossolo de aga dui mipake makkaroba. Mega to jamaah haji me jokka, na pura dipake mappabbotting okko uleng Sawal e. Pura tu ipake maddamalangi. Nalengi istilah uleng cipi. Tapahanni? Macca ugie tu, Pak, rasa macipi duie. Macipi memang. Nacappu hadu kumopi ramalang nasidakkangi maega, mangongkoso matteru. Napalette lappo uleng Sawal, boy, botting pagaeganna. Gaga beneri talima siesso. Talalo iya tau podanga nasa iya launu ni undang aku ustaz, nade ku de launu na iya na mate. Taunu lalo ni. Gaga. Natoli iya mani anase launu. Gaga. Takko unu lalo ni, ha. Na makkada mettomi je perundangangnge mohon doa restu, de to nakkada mohon bawa uang 50. Makkadanya do, doa restu, lo bani ni lo doa kita de. Jadi, makkiro, Pak. Jadi, Pak, makkunrai itu makkada reke rasa besi bapak botianu, besi bapak botianu. Onro tona makkokko engka na kitta, kitta passolo. Engka pura mappabboti tappa melli bo baru ciddi siba polopeng, catai, nabukkai. Haji anu nasu sekke payajiewe 50 solora wettunna iya, 20 mani na solora. Ai, de baka watakko makkitu. Maje na kamu pakkinrengi teh. Na makkadamu mohon doa restu, de to nakkada lao musolo. Ento, ini mawata metto je tu. Iye, iye mi makanja ko hadere teni lao doangengi. Pak malasati tu ko toki ya tu passolo. Malasati ki. Makkada 20 sabbu solora, 10 mi sabbu na solora galena. Engka pamaladda. Naseng pole wettunna botting anakna, de nanengka naubba. Wah, gaga. Yang perlu doanya. Iya. Iya tu ampai makkada jamu tamarola da jiku mappabbottingi. Aja nana iyaro tenda iyala takkaruai pulona juta. Cicengni napasangi bencongnge ko tengnga benni, nabatattai di korewengngi. Iya. Makko memang. Tenang mana baik gare. Tengnga benni napasang, tette 10 nengka mappasang. Jaji naele, arewengi tettai, 80 juta waja. Idi to namongkosoki bencongnge. Cappu toni dita kene iyaro die aja na aggattulammi bawanni ko to aja na namballo ladde. Iyaro 80 juta itaroni purai mabbaine anakta, purai mallakkai, talengngi napake mammodala untuk buka usaha. Masijai madeceng. Masijai madeceng. Dena nasiaga, de tona nasiaga, napenre te ko mappabbotting. Iyana to ampai mega makkunrai monro lado, aga solina. Barang lecce duppa. Ase tolina la serra. Gaga. Memang tanre tippa. Idi gaga, idi mato sessaleta. Aja na ta biasa mani, Pak, maka soli, ya nongangi minrang matoi. Aja na, tapi de to gaga kodi. Tapi engka patu maladde, 20 mi juta ipenrengga kini 50 juta napau. Pabballeangi itu. Iya tu, makatega iya tu. Sia-sia secedde. De to gaga koe. Toba memang ni kongka. Bukan mai ko 100 tau mangkalingi 100 tau tabelle. Degerehe. Aja na siagi-siagi na penreta. Ya lalo ko meki mappabottie makanja. Ko makkeda maharna siaga maharna. Iyaro balancane ko meni siagi-siagi mualenga. Oi maka kanja ko makkiro. Na maka miji tu sempo lina makkunrai ko Sidrap, maka sempo pa. Na saparangka ala sholat. Sala-sala tiji tu ko makkeda saparangka ala sholat, apa ko makkeda saparangka namo musalla na maccio to. Iya. Biasanya saparangka engka masigina. Mestinna makkeda satu pasang pakaian sholat. Tania saparangka, wah, iya tu ko saparangka, namo ampling ka to. Iya, iyaro maderri tu panyulue makkadaka sala-sala tije tu bahasamu tu. Iyaro bahasa ko makkada saparangka, ega patu. masigi maccio, ajjennekeng maccio to. Akkeda bawanni satu pasang pakaian sholat. Manessani. Pakai sempajang. Tapi toga tu sempo makkunrai ko pakai sempajang mi angkekeng. Apalagi ko iyatona tu salisa pasikemmoe, ai. Ajana, ulawenna. Iyatu makkunrai yangkai ulaweng. Ulaweng talliangengngi ciccing. Iyaro maharna makkunrai makanja ko ulaweng. Azabuhunna sanna makkunrai itu emas, emas ulaweng, tangkai. Ajana naparasa perangka alat sholat. Aja natapake iyaro. Makkeda napake massempajang, iye. Makanja, tetapi engka tau panrita makkeda, iyatu mahar e appunnanna makkunraie. Iyako meppake arone mesti nillau. Iyako sujjadanna matu me napake massempajang. Na mahar iyaro. Iye tu mahar e, Pak, de nareba. Degaga tu makkunrai meto punna. Jadi iyaro ulaweng natalliang, iya talliangngi 20 garang. Iya. Namo 5 juta napenre ko 100 mui garang maharna. Iya paro matu tabalu ta napake mangongkoso. Itu dega pake iya tu. Itu kan makkiro. Iji aja, iya, mudahkan, mudahkan. Kemudian, podang mene, Pak, mega mita kalolo ko he. Kemudian, iyaro karobae, Pak, makkedaka onna, iyako tamani uleng Zulhijjah, nasunnakangngi Nabitta ko manessai melo makkaroba, aja tattobba, aja takkellu. Iyaro meloe tama makkaroba, yopi di deto tama melo makkaroba, aja na de marigaga. Itu na, nakennai laleng. Makkeda, "We, malampe apa tu kanuku itu gondrong." Sunnah ya. Sunnah, sunnah hukumnya. Aja to sia takkeda, "We, madosa ite ko mattoba de." Makerromi, rogimi ko mattobaki. Makkedami je Nabitta, melo isaksikan. Inatu ampai ko meloni maggere karoba te hadereki, tattongi okoro sideppena sapingnge melo igere, iyako napalennani bangkunna imangnge okko yawana allona sapingnge, pak sunna itu, to me maggere. Yale ro bangkungnge nipalenna okko yawana allonna sapingnge, apa iyamitu onroang de nitai sapingnge bangkungnge, ko ripalenna jolo. Melo pi yaggerereng nappa yala, nappa igatta le yase. Iyaro ipaggere'e makanja tu ko tamai nappase'na sapingnge nappa igere, tamai nappase'na bembe'e nappa igere. Iyako tamamui nappase'na naigere, de tu nabbau daginna. Jadi, laiyyani ro, iyako tamani biasa pasiaccoreng nyawae. Makkeda, "Oh, tama massu, tama." Iyako tamai nigere, tapi bangkung matara-tarapa, apa deni iyako tamani tappai pettu memang tu iyaro goro-gorona. Supaya iyaro matu ko massui nappase'na, okko mani ro goro-goroe lalo. Nyampai matara-tarapa. Pa engka motu idi imatta, engka motu bangkung ibalu, mega tu bangkung makanja. Bangsana FD, ga ko mai ballonai se banyak, banyak. Masoli-soli mi ta 1,5 juta, ta 2 juta. Iya, soli-soli. Jadi, tapi ajana naimangnge kasi melli, makanja ko masigi e melli. Imangnge makkatenni. Pa iya ko imangnge melli nasaro gerena, menelliangngi ko 1,5 juta. 10 palima sapi nagere nappa ko genne toi. Do, ko iya miro narennuang de kasi gaga. Jadi iya ko iya idi masigi e melliangngi uang masjid dipake, nappa imangnge makkatenni. Nggih, maka mote ge balu engka tu FD. Saya punya itu di rumah FD. Ya ko FD itu makanja menti pake sedding maringeng. Piso pute mi je, tania bangkung, piso pute. Tapi zero karbon. Tapi iya metto ki pake maggere. Iya ko to magala-galamu maggetta ciceng mi getta narapa nako bukunna. De nalao lisu nangkai maggere, Pak, sigarigi itu isinna, sigarigi itu isinna sapi. Gaga mallao lisu, kalalo ima dua bangku napake. Jadi, iya. Jadi, makanja ko melliki, makkere dipaggere memang ya to, imang yo ko petania to imang. Mode. Iya, iya mi di imang maderri maggere makanja, aja na masessa olokolo e. Iya, tapatamai. Iyaro olokolo e, Pak. Maderri ka tu iya. Biasa engka tu caramaku makkeda, iya ko mengka tau makkaroba na manu nakkarobang, de nessa, engka pendapat lao runtu, mabbaca ka lao runtui. Walaupun mi sekarang kita aga wonroi runtu, engka sahabatna Nabitta makkeda, iya ko makkarobai tena de namampu bembe namo manumi. Ayam jantan. Engka pendapat uruntu, tapi aja natolai dia ro. Pak, iya tappelo i dua buku pelo e siesso siwenni tappaki makkeda de tamampu ai tau belle-belle mani tu nasa guru tau kalasi mani tu. Usahakangi. Tapi engka memang toje tu wettu, Pak, nangka to macipi, engka meto nangka makkeda iya tamrasa bangun cipi, makkeda de meto je gadi ya katenni Ustaz. Iyanatu nangka tau makkeda pasipulung-pulungi dimu. Iya memang to ko nadapi pi akkaroba, nappa ko memang akkaroba macipi memang. Iyo poko makkeda siuleng muwajami 200 sebbu mupassala, nadapi siuleng 200 sebbu. Na 2 juta e, 400 to. 2 juta 400. Na iya ko 2 juta 400 tawaja ko karoba pai mega ladde. Sapi loppo na iya tu. Pak Sep, tette siaga tama isse. Ya, tamani tu pale. Aga pi ro na cidde, Pak. Kan sapingnge maki, iya cocok. Engka bogi pabbage okko e. Pabbage karobae. Balulanna de naweddingi balu. Idi tamae makkaroba de nawedding tabalu balulang daging karoba itu. Balulanna sapingnge pake makkaroba. Aja takkeda, iya pemale balulanna. De nawedding. Aja. Iyatu balulanna risunnakangi ilemme. Cuma idi makkeda daripada ilemme. Pallope maleng iya le to. Makkeda daripada ilemme. Ai, si aja ro pangkana daripada. Padahal iya ko kui haddese disunnahkan itu kulitnya ditanam. Apa iyaro balulanna, Pak, seko siaga eganna bulu-bulunna iyatu sapingnge, seko tu appalanna. Bettuangenna ro, deni rulle bilang appalanna. Makkiro akkalebarakenna ro. Makkeda pekkuni pe hukumna, Pak Ustaz, narekko nalai pallope'e, iya ko sunna deni pajokka makerromi, makkiro. Iko sunna deni pajokka makerroi, tania bid'ah. Makerromi. Yang kedua, iyaro sapingnge ibagewe, tabage pitui. Aja tabage aruwai, pangka to tu to bage aruwai, magi nagenna aruwa. Napatamai pangapae, pagenna aruwa, Makkuye. Iya ko tasesse'i sapingnge talai panna sebelah kanan, langsung memanni talegga jukuna iyaro juku panna sebelah kanan, tasesse pitu memanni. Tabage pitu memanni, nappa tatala pitu kelompok. Iya ko talegga si panna sebelah kiri, tasesse si ise'na, tabage pitu si. Tatala si akkoro. Jadi, makkotoro matu aje rioloanna, makkotoro atena, makkotoro baona, makkotoro juku khasna, bage pitu manengngi. Sehingga iyaro tau makkarobae, tauwe pitue sukku daging sapi sempurna nala. Yopi maderri pasigaru maneng nappa itimbang. Nakkeda 70 kilo, taseppulona, engka messa daging pang, engka mala jamela. Tapahang ya? Iyaro makkoro makanja, Pak. Makkeda marejji tu, dena marejji, yang penting melomoki. Iya ko dua malalle ciddi mangapa, selesai. Magampang. Kemudian, engka mitu marejjing-rejjing. Bukunna. Apa iya tu bukui bage pitu to, buku arusu, tabbage pitu to, yang penting malolongeng maneng buku arusu. Aje engka lolongeng uttu, iya ko lolongeng uttu berarti pattu balinna. Makanja tu bagena, makanja metto. Buku lakka itu bage pitu to. Iyamiro isa lalengnge ulue dena tabbage pitu. Kega sesa laleng, perruna. Makkeda harus to ge bagi pitu perruna, oh, de to, pacco to ini atu malai. Nah, iya, de to. Iyamiro dagingngero juku khas dibagi tuju, atena bagi pitu, baona bagi pitu, daging panna sebelah kanan bagi pitu, panna sebelah kiri, sehingga sempurna satu sapi utuh nalolongeng tau makkarobae. Nappa taundi, pada ko pesantrengnge, akkibuarengngi kertas, yoki nomoro siddi lettu pitu, nappa itempele okko dagingnge. Nappa igoccangi ero ciddi to. Iya ko najeppu nomoro siddi jallokani kadang kere ko daging mulono mualai. Manyameng ko makkiro, pakkato tu tau jago majjello, nasero malise-lise. Laoni okkoro tetto naseng tawaku iye. Alani la cecceng. Itu, Pak. Kato, kemudian, dena wedding lebbi sepertiga tala, dena wedding lebbi. Sepertiga mi ko 9 kilo bara'na, aja na lebbi 3 kilo tala. Kiro to makkarobaki. Makkeda wedding ki pabbenni? Wedding. Biasa natte Nabitta de na wedding naliwa tellung essoe. Wettunna cedde ladde tau makkaroba. Makkeda koro wa kampu wettunna ro Nabitta cedde mi tau makkaroba, na mega tau butuh sapi. Namo makkokko apa he? Yako ki pasetangeng na tellu mi sapi nagere te, aja lalo tapabbenni daging karobata, tabagiangngi. Mage, Pak, mega tau butuh sapi. Iya ko makkaroba manemmui tauwe, de mariga monro sitaung weddingngi pijja, yang penting tawatamo. Tapahang ya? Engka mi tau biasa makkutana ko gurutta, makkeda wedding ga mabbenni daging karobae. Tappa ikabbi gurutta, kada tau patu sekke na itu ji. Tappa kai gurutta de na wedding. Pajani masekke. Makko itu. Padahal memang ada hadis Nabi. Dulu itu Nabi larang bermalam. Tapi setelah banyak orang yang berkurban, sudah Nabi bolehkan. Jadi keadaannya mita, ya kokkui kampota cedde tau makkaroba, tabbagiangngi daging. Tapi sunnahnya tu ko daging karoba, ya bagiangngi dalam keadaan mentah. Aja tabbagiangngi manasu. Aja nakkeda meka aja lo nasu nappa wabbagiang, oh, sala-salangngi, Pak. Assamo, tapi rogiki pahalana. Jadi aja tanasui, tabbagiang mamatai. Paham ya? Makkuaniro kapang. De'tona gaga pakkutana di. Engka ga memang makkutana? Silakan. Oh iya, betul. Betul, betul. Makkeda. Iyako daging, iyako karoba untuk tau matewe. Paga tu makkutana, makkeda wedding ga iya karoba tau matewe, de' nawedding. De' nawedding akkaroba tau matewe. Weddinni makkaroba untuk tau matewe. De' nawedding akkaroba tau mate, Pak. Ko tau mate ta metta akkaroba, madosa itu. Apa tau mate yakkaroba? De', sapingnge mi yakkaroba tu. Tapahang ya? Mana sih? De', iya mero tuju. Sapingnge mi ati yakkarobang, jaji makkarobaki untuk tau mateta, tania tau mate yakkarobang. Salah-salah gitu. Iya, tabali, akkadaki makkarobaki untuk tau mateta. Nah, de' aja takkada yakkarobangi tau mate. Wah, manengka tau memang makkarobangi tau mate? Makkiro, iyako tau mate, iyako biasai mappaseng sebelum matena. Imam Syafi'i makkeda, biasa berwasiat makkeda, iyako pole mate-mateku baja sangadiena, nadapi wettu akkarobanna, nangka mudimu masagena akkarobangnga, itu mutlak sampai selamanya. Namanya almarhum, almarhumah ipatama. Tau matewe ipatama senna. Tapi iyako de' nengka nawasiatkangngi, tapi tau-tau makkaroba, engka tau panrita makkeda itu juga berbentuk wasiat. Boleh dia kita kurbankan atas namanya almarhum, almarhumah. Iyanna mua narekko de' nengka nappasengengngi, mappattu-pattu topa makkaroba, maderri cicami na 5 taung. Makkedai to panritae, wedding makkarobaki untuk alena, tapi sebaiknya aja nasenna mupatama. Asenna tau tuoe, tapi niakengngi pahalana lokko tau matewe. Tapahanni? Jadi engka ana'ta makkeda iko na nak tamaseng, tapi iko karobamu nak niakengngi lokko nenemu. Itu boleh. Makkeda pa iyaro mengirim pahala untuk kurban untuk orang meninggal, itulah mengatakan boleh. Makkiro. Iyako asenna, kae. Iyako asenna tau matewe ipatama, mesti ya bagian mana dagingna. Pak degaga hak tokkoro. Iyami ko asenna tau tuoe ipatama, naniakammi pahalana lokko tau matewe, boleh dia ambil sepertiga, karena di situ ada haknya. Nah, tapahang? Makkiro, makkeda pekkoni Ustaz, wedding ipasigaru tau tuoe siba tau mate, wedding. Wedding katotu to naseddi mettama koro, karoba to mate, de namarigaga. Na appalanna mi lai kiring. De to nangka tau mate ko tu celle kada kita waku. Appalanna mi. Gitu. Paham ya? Iji makkeda ya dong sigaru tau mate tau tu de nakua. Imangnge mi maderri malasa ulu kada kega je tau mate kue. Apa iya ko tau mate na khusus ka tu naniakangi untuk almarhum almarhumah. Iya ko tau tuo, na khusus ka tu untuk tau tuo, iya tu imangnge maderri. Kita bersyukur pada malam hari ini, walaupun saya alpa 1 bulan. Mestinya bulan lalu kita sudah isi, tapi saya betul-betul tidak bisa mengatur jadwal. Jadi, karena jadwal Syawal itu sudah terisi full memang sebelum masuk Ramadan. Jadi, sebenarnya ada dua hari waktu kemarin, tapi tidak bisa karena saya harus istirahat. Jadi, baru bulan ini, insya Allah kita lanjutkan kembali ke bulan-bulan berikutnya. Malam ini tadi Pak Bahar ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi, saya harus bahas, ibahasi masalahna karobae. Nasaba iya memang toro macawe, apa ini uleng Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi, ya, Pak, iya tu natama na uleng Zulhijjah, sitongenna tamani, nakennani hukum. Pak, iya tu uleng Zulhijjah, iya ko manessaki melo makkaroba, iya naomporenni 1 Zulhijjah, isunnakengngi untuk tidak memotong rambut. Jadi, ko manessaki de makkaroba, aja takkellu, aja tattobba. Jadi, ko tamani 1 Zulhijjah. Jadi, disunnahkan. Makkedai Nabitta, mario marennui iyaro kanukue sibawa ulu'e melo makkaroba. Jadi, mario marennui untuk menyaksikan kurbannya. Nah, iyanatu ampai ko maggere karobai te, isuroki hadere. Aja na mabbage daging pate nappaki lao. Jadi, pertama, iya ko to mabbicara hukum, aga hukumna makkarobae? Yang pertama, iya tau panrita megae, Imamta Syafi'e, Imam Malik, Ahmad bin Hambal, sepakat maneng makkada sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi, napannennungeng Nabitta, tenniami wajib. Kecuali engka ciddi tau panrita, iyanaritu alena pangulutta Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah okkui Irak jaji, taung 80 hijrah najaji. Iyanaro mangga'i karobae wajib, alasanna aga nakkada wajib. Iyampai makkada wajib nasaba akorang rampei. Okkui aya'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyanaro. Jadi, "Fasalli li rabbika wanhar." Jadi, makkedai nasaba aya rampi berarti wajib. De naruntu'i haddese'na Nabitta, alena pangulutta Abu Hanifah, makkeda iyaro karobae wajib untuk Nabitta, sunnae untuk umma'na. Jadi, iyatu ampai idi umma'na Nabitta isunnakengngi makkaroba. Iyami sunnae tabbagi dua. Engka yaseng sunna ain, engka sunna kifayah. Sisala. Iya karobae wedding berubah hukumna mancaji waji lokko idi, tania sunna narekko takko mattinjaki untuk makkaroba, mancaji waji. Engka to tu bahayana karoba tinja'e, apa de nawedding yanre idi tau makkarobae, mesti yabbagiang maneng. Mancaji passidekka. Tapi engka tau panrita Sere'na soro lao buka-buka i kitta e. Engka tau panrita pikki, pappikki, napalaba ianre karoba tinja e. Engka. Iyako Imanta Syafi'i, de napalabai. Naharangeng memettuiha. Jadi harang ianre idi tau makkarobae daging karobata narekko mattinjaki. Tapi iyako alena pangulutta Abu Hanifah napalaba. Jadi napalaba iyaro ko, atau panrita palabai. Tapi ko Imanta Syafi'i de napalabai. Naiya idi okko Indonesia e kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i, walaupun nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi, iya ko meloki matike, aja na nianre ko karoba tinja. Jadi aseng tinja, makkedaki di, iya ko makkedani tinja manesseng tapahang bahasa Indonesia na nasar. Nggih, nasar berarti, ko bernasar ki, itu yang kita harus hati-hati, Pak. Mega meto tu tau mattinja, asenna melo beribadah dengan nasar. Mega tu. Apalagi di biasa tomatoatta dari jama-jamang malasa gia tu magagi komai tappa engka tinja'na. Na malasa-lasa cedde tappa mattinja. Saya ko madisi-disi moka malape sunga magere manuka. Wah, tappa iyaro. Mitau ladde mana mate. Tapi sitongenna memang iyatu tinja'e termasuk i doa. Termasuk i paddongeng. Cuma nattemmi Nabitta mega tinja tauwe nasaba onronna gare, makkasiwiang tau sekke e naseng Nabitta. Pa iya tau mattinja itu tau sekke sitongenna. Saya ko duppa mui aseku tellu tong, massumbanga. Ko de naduppai, de nasumbang. Engka makkiro. Jadi, iyanatu ampai kada onronna makkasiwiang tau sekke. Kemudian, iyaro olokolo'e weddingnge ipake di makkaroba, sitongenna je tu silempu bembe lurus dengan domba. Sapi lurus dengan kerbau. Kemudian unta. Iyami ko nyarang depa uruntu'i. Kada wedding ga ipake makkaroba nyarangnge, apa iyaro wettunna Nabitta nyarangnge yalami kendaraan. Paddua tu kendaraan wettunna Nabitta nyarang sibawa unta. Iyanaro untae engka tu ko gasenna haddese yaseng unta merah. Iyanaro unta cella'e de nagaga cau i kendaraan iyaro wettue, wettunna Nabitta ko makkedani unta cella. Iya ko makkokkoe idi pesawat jet pribadi. Iya. Ko engka ko unta cella'na, de nagaccau iya tu. Jadi makanya iyaro idi bembe, sunnah muakkada menggunakan kambing. Cuma idi makurang pake bembe ko kampotta. Kurang. Saba makitanga te manrei bembe'e. Jadi kebanyakan orang menggunakan sapi, padahal sitongenna ko to melo istilahnya dena makkeda, iya ko to melo macciori tongengi Nabitta, pa iyaro Nabitta de nengka nakkaroba pake sapi. Tuli bembe mi napake. Tapi napalaba, makkeda Nabitta, iyatu ko sapi pitu bembe angkana. Nah, pitu bembe. Tapi iya bembe itu bembe lai, bembe bira, wedding mani pake makkaroba. Yang penting lebbi sitaung umuru'na. Sapingnge, saping lai, saping bira, wedding mani pake makkaroba. Aja takkada saping lai mi bawang, de ko saping bira de nawedding, de, pada-pada mui hukumna. Dega bedana tu. Iyami tu sapi birangnge nakkitauremmi te ko mattampui. Empai biasa kadai sapi laiena, padahal lai sapi bira pada-pada, dega bedana hukumna. Pada-pada mui. Keduanya dibolehkan. Nah, kemudian, iyamiro parellu iperhatikan, engka tu aga-aga nassabari na de nalabe, de nawedding akkarobang, kega madokoi. De nacocok. Namo maraja sapingnge ko madokoi. Apa aga tu sapi maka raja matanre maloppo tapi madoko. Kemudian yang kedua, cacai. Caca. Apa iya tu ko makkeda te istilahna madoko, balinna tu madoko, macommo. Tania maraja. Aja takkada maraja sapinna iya, cocok ni maraja tapi madoko. Itu, jadi, iya, apa iya tu bahasa Indonesia, maderri to tu makalelaki, Pak, bicara gini. Pada mujiri dia roko to mabbahasa Indonesia, maderri apa aja tu salah-salah. Makkedai, matikan, nyalakan, padahal mestinya padamkan. Tania matikan. Matikan lampu, padahal mestinya padamkan lampu. Itu, iya, iya, lupa idi tu bahasa Indonesia ta, de yang penting napahang kita. Itu, de gaga iya tu. Jadi, iyaro sapingnge balinna kan macommo e madoko. Iya ko madoko inatteang. Matanrang matotu iyana 10 tau okko tu tettonna rua makkada madoko, madoko ni tu. Aja tamaraja ewa. Pak, mega to tu to nasa wedding mo. Pak, belu sapi. Jadi, kemudian yang kedua cacai. Iya cacae maddupa-dupang. Nomoro siddi buta, manessa. Dena wedding dipake. Iya ko katarai mapute matanna tapi dena buta napalaba tau panritae. Tapi dena buta. Yang ketiga tanru'na polo de to nipalaba. Polo gi tanru'na tau dega tanru'na siwali de nipalaba. Pokki de to nawedding. Kanukunna lega siwali, de to nacocok. Iyami ko sippoi de namarigaga. Pura teddo, napalaba tau panrita. Engka to makkada, sappai jolo de napura teddo. Iyaro, engka palaba makkada sappai jolo. Iya ko pura ilasa dikabiri, itu justru boleh. Tapi biasa sapi pura lasa. Justru itu makanja nasa Nabitta, dagingnya itu empuk. Wedding pake makkaroba. Jadi iyami ro de naweddinga madoko, cacai, buta giha, polo gi tanru'na, ajena ga keppang, leggangi kanukunna siwali, pokkiga, itu de nawedding. Iya mato cilli, iya mato buta. Iya ko siwali, makkedai cilli. Iya ko. Iya. Kemudian iyaro sapingnge umuru'na 2 taung palebbi, tama pi 3 tahun. Nappa wedding, iya ko unta 5 taung, tapi de to gaga unta idi ko kampotta. Jadi aja takkeda makkeda engka nadi'na, depa nadapi iya tu. Ya, hati-hati ki okkoe. Makkeda, iyako saping ipake makkaroba, natakko ipatama benewe aseng, biasa to tungka tau iyanana nakkutana babar makkeda, pekko ko iya taungnge lakkainna, tau pemeng bainena. Cocok mato? Ko makkedai karoba, tapi upasengngi, upasengngi. Iyako lakkaiye makkaroba tu, naniakangngi untuk benena sibawa anakna, lolongengngi pahala karoba sunnah. Namanya itu tania sunnah. Aga senna je? Ka itu fardu kifayah dengan fardu ain, sunnah kifayah dan sunnah ain. Iyatu aroanewe ko atas namai masui sunnah ain, tapi narekko napaccioi bainena sibawa anakna, istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Tapahang ya? Jadi ya, makija sitongenna. Iya ko lakkaitta makkaroba, wedding napaccio benena sibawa anakna. Wedding napaccio, tapi de nateppu asenna, makkadami, iya karobaewe ugere untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkomiro. Iya aroanewe lakkaiye lolongengngi kurban sunnah ain. Benena sibawa anakna lolongengngi pahala kurban sunnah kifayah namanya. Tapahanni? Makkeda pekkoni ustaz narekko lakkaikku jolo taung riolo nappa iya. Engka tau panrita makkeda iya ko bainewe makkaroba untuk alenami, de naccio lakkainna. Kecuali ero makkunrai mattinjai, tette'i makkaroba, wajib hukumna. Tapi de natama lakkainna. Makkeda naiya apomi mappole addi ustaz, de namarigaga, namo idi mappole addi tette'ki baine, de tabaruba jadi lakkai. Do? Iya ko iya, Bu, aja na apa tette matokki malolongeng pahala. Lakkaitta natapatama, kecuali mattinjaki memang mutlak. Tapi iya ko tinja de nawedding tala, mesti tabbagiang maneng. Aja na baine patama di, kecuali di janda e, de namarigaga. Ka nassa de aja tapatama lakkaitta ko janda. Nah, sianang kameki makkarobangi lakkai, kecuali mega duita. No? Idi'na tama asa ko jandani, idi'na tama asa tapaccoi anakta. Makkiro. Apa iyatu Nabitta ko makkaroba, Ibu, dua memetto bembe nagere. Iyaro nagere e pammulangnge untuk alena sibawa benena dan anak-anaknya. Iyanaro naccio ri tauwe. Makkeda Nabitta, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku." Na siaga bainena Nabitta, siaga anakna. Kamu kiro monro. Maega to. Jaji makkedai tau panrita, iyatu siddie bembe wedding 10 tau tama, tapi dena 10 aseng, 10 mi tau maccio. Tapi ciddimi keyasa 10 tau. Dena wedding kada patamaki bali bola patam, dena wedding. Iyamiro maccoe ana'e mi sibawa baine, ya kammang ka tau ko pasetangengnge. Lima bainena sera ana'na. Itu gaga di. Pak marejji-rejji tu sappa ko mega bainena ko ki kampota. Iya. Jadi, makkuamiro, iya ko lakkai nattama aseng, lolongenni asenna sunna ain. Iya ko napaccioi benena siba anakna, maka gugurlah juga menjadi dia mendapatkan sunnah kifayah. Makkiro. Tapahanni, Bu, di? Aja nanae di tamaseng, talenni lakkai tanalena tamaseng. Alena tosi kepala. Makkeda naiya apa mi parentai, madosa tia tu. Maka mettoje tu lakkai. Lai parenta-parenta ko benena. De namarigaga isuro lakkai, iya, Bu, tapi aja ni parenta. Makkeda bedana, iya ki parentai tanra-tanra, iya ku isuromi to millau tulung. Ede, Pak, millau tulung, wedding kita sessakang wajujukku. Makkeda wedding de namarigaga. Wedding ga mabbissa penne de namarigaga. Iya mi ko makkeda, sessakang wajujukku, bissai tiane, wah, itu yaseng diparenta. Iya ko to millau tulung wedding, bedakan ya. Aja to sini di aronewe nasedde, nappa makkeda, "Pak, millau tulungnga, tabissai penne," makkeda, "De nawedding mapparenta-renta makkunrai, de napparenta sennero millau tulungngi." Sisala tu, iyana tu nakkeda, "He, bisa penne, de mua bisa penne tu, isaliweng ko matinro." He, de gaga. De nawedding makkoro, tapahangi bua? Bide to gaga kodi. Iya. Nangka baine tuli pakiro lakkai nappa tola siseng. Iya. Kemudian, iya karobaewe narekko melo ibage, tabbage tellu mitu. Jadi, engka tawa tellu, tawa tellu, jadi tawa tellu, tawa tellu, tawa tellu, sepertiga, sepertiga, sepertiga. Jadi, sepertiga untuk tau makkarobae, salai tinja onna. Sepertiga untuk passidekka. Iyana passidekka sepertiga. Sepertiga to untuk hadiah. Iyanatu ampai kapere e wedding yale, engka tolotang, de namarigaga yale daging karoba. Aja takkeda, na tania selleng, de namarigaga, de namarigaga yale, nangka hadiah. Wedding ga yale Pu Imang. Wedding, tapi de nawedding imangnge mallolongeng upah sembelihan kurban. Jadi, idi Pu Imang, kejero Pu Imang, kamoi. Teddeng. Tasuroi Pu Imang makkeda, aja nakkeda tawana paggere e ulunna. Salah-salangi tu. Ha? Pa iya nakkeda tawana paggere berarti gaji. Ayo pokok makkeda, sidakkai ba, sidakka bannya tu ulunna lenni Pu Imang. De namarigaga. Itu, sicedde bawa bahasa itu. Paling itu ko makkedaki, sianu ellinna iya. Sianu ellinna iya balewe 10 sebbu. Sibawa ko makkedaki, engka bale wassidekkangi. Jaji, leng hukumna tu, iya ko makkeda 10 sebbu ellinna berarti elli. Iya ko makkeda wassidekkammi, iyala bawammi. Iyana ronna. Ko makkeda, tawana paggere ulunna, berarti nakennai hukum upah. Apa makkeda tawana? Itu, iyami ko makkedai, alengngi passidakka Pu Imang ulunna namualengngi, de namarigaga, passidakkai asenna. Tapahang ya? Pak mega toti manasa tawaku tulunna. Wah, Tama ko gokkoro nangka tawamu. Itu, itu. Tapahangi? Jadi, tapi, engka pasenna Nabitta makkeda makanja tu ko iya tau makkarobae gere'i karobana. Tania sitongenna imangnge suro. Iya je maneng idi apa imangnge maneng jamai. Tau mada yolli tu imangnge. Mate yolli toi. Milemme yolli toi. Ibacangi tallaking imangnge to. Tau memmana yolli toi. Iya, keka yolli toi. Malasai te yolli toi, tama-tamangi te yolli toi. Mana kana makko aja manna imangnge kan? Metto kan? Mappammulai tau tu kan, ka tau mate, tau mese, alena mana yolli. Itu. Nappani cicammi sala tu jamanna imangnge tappa iya cairi. Wah, tappa makkeda imang pakuttunna, padahal nappai cicang. Padahal alena subuh-subuh de nakadubba. Nyunda ni makkotu, rajinna tu jamanna imangnge, Pak. Jadi aja taganggu kasipu imang. Namo tu keluargana de tu nelle murusu maneng itu nang ini, we, bukan mai tu, he. Malasa itu, we, yolli. Memang bacoda te yolli. Memang de bola baru yolli. Maka raji jamanna imangnge, maderri kajja manenna mita imangnge, namanu apa je, Pak, maderri ta 10 mi sabbu ampallona. Je gaga. Ko taddettoni sandala'na, la haula wala quwata illa billah. Ega, maka di, we. Na iyatu imangnge pangulunna kampongnge, iyana yakkamo, iyanatu yala. Tillau dongengngi. Makkeda manu je, maggarebammi paddoangenna, tenniana urusatta. Urusanna Pu Imang sibawa Puangnge. Takkoda bani makkeda ko akkattaku he. Mau kita lima baca doa salama, podangi kada Pu Imang, baca doa salama, to duppa ase, mega-ega duppa. Nello dongenni, tapabbarakkai Puang dalle'na, bani barakkai Puang dalle'na, tapabelai pole abalae, tapabbarakkai nawedding madeceng wija-wijanna, nanrei salama. Makkomi, mo makkomi ro, nappa manre. De to naparellu malampe doanna. Pa iyana melo taroi malampe de nulle kalumamai maneng. Pacadiddinna ni, apalagi ko wala soal lepperengngi. Cuma iya melo mita mabbaca, mega toni tau de najamai. Pa engka sije makkeda bid'ah. Jadi, megani de nabaca, na engka lalo, makkutanangi sere nasso. Natalipongi dewakkai, we, nachat ka naseng, de gare nawedding yanre ro nu purai baca, Ustaz, pura najaru-jaru setang. Makkedaka, mita memang ga setang iyaro najaru-jaru, nissegga pura ga mita setang. Nakkeda najaru-jaru setang. Oh, pura kada, pura ga mita setang, nasaba de gare ko pura baca. Dakkuna de gaga, gaga yanre ko lino de dibaca. Engka gaga yanre de nibaca, Pak. Justru yakko de nibaca ni yanre, manre siba setangnge. Jaji iyatu ko engka tau makkeda ko pura baca gaga, pura najaru-jaru setang, nanre setang, tau sigilingeng na otakna iyatu. Nabitta makkeda, iyako de mubacaiwi, de mudoangi agagae muanrei, de muabbismillah, mabbismillah paling maponco. Iyana de muabbismillah manre, manre ko siba setangnge. Iyami atu nanre setang ko de to mabbismillah. Makkeda mabbismillah, ibacangi Fatihah. Nappa ibaca Qul Huwallahu. Nappa ibaca salawa. Nappa millau doa salama, nabarakka yanre. Sala ga iyaro? De nasala. Makkeda de nengka najamai Nabitta. De nengka napigau Nabitta, makkeda de nabaca-baca Nabitta. Cocok ni, tapi de nengka natteangngi. Jadi de nengka natteangi Nabitta napaddoangemmi ro. Engka ga batasanna paddoangengnge? De gaga. Makanya ko meki manre, namu je tania Pu Imang tolli, namu idi mi bacai, assulekkani okko tu nappa tapasipulung anakta, nappa millau doang, tabacani bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Tabacangi Fatihah, nappa ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppani millau doang okkoro, tillauni barakka'na anrewe napassalama'i wija-wijatta. Nappa tanre. Maka baca doanna sanna iya tu. Iyami ko idi mi bacai nappa idi to manrei, de naga lesse appalanna. Idi mi massangi. Yopo ko Pu Imang bacai nappa alena manrei, engka barakka ilolongeng, pa iya ku ipanre te 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Mabela tokki pole lasae tu ko tuli to massidakka. Makkiro. To, Pak, itu ko engka tu tau magala massidakka, Pak, insyaallah. Kita bawani Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, Bu, de nanre nanrewe narekko de gaga tau kasi-asi nasibawang. Namollenna nanrewe napalenna bainena na dega tau nasibawang manre nasalai bolana lao sappa tau. Bahkan bermil-mil dalam riwayat itu, maka lebbi 1 kilo nonroi mallala sappa tau kasi-asi. Nolli lao bolana, engkapa nasibawang manre, nappa manre. Nappani makalelleang, de nanre anrewe ko de napura napanre to kasi-asi. Manre jo tau kasi-asi, nalengngi pakkanre napanre, bahkan alena maderri timpui. Purapi ero nappa manre Nabi Ibrahim. Ina toli makkoro Nabi Ibrahim ko meloi manre, barakka'na laitunu api de nanre api. 40 wenninna laitunu api okko ilalenna apie de nanre api. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya nengka bola makanja sekka'na, waramparang makanja sekka'na, de nanre api tu. Wettunna makkanre api okko lise, wettu kissana makkanre api okko lise, lebbi pada tu bola nanre lettu Amparita. Iyanatu wettu nanre toi api kitta'na tolotangnge. Sehingga sampai hari ini tidak ada kitabnya yang tersisa. Saba' nanre maneng api, na degaga usaha moki ipeameng ero paseng-pasenna tolotangngero. Apa biasa tu taliti tolotangnge sibawa Kak Doktor Rusli, talitiwi, aga kitta aga je ro napake tolotangnge, Pak, tennia to selleng, tennia to Hindu. Kitta aga na napake. Iyanaro taliti, iyanu mopa tu ro biasa, andi mappejanci, Uwa Battona, yang master hukum dari Unhas itu, jaksa ko Parepare. Jadi, iya mopa ro biasa Uwa Battona, tapi mate ni kasi. Iya mopa ro loni makkutana aga ro, we makanja seppa-seppasanna, Pak, makanja. Iya ku iyaro itang maka kanja, tapi tania memang to agama nasaba pasemmi. Aga pasanna, iya ko engka runtu ko aju natettong, aja mualai, aju nasalai tu tauwe. Iya ko lappa anu taddenna, patettongi. Idi metto ka lalenna nala, malempu. Jaji makkoro pasanna, tapi to makkeda selleng tania to. Iyanatu nangka makkeda tolo tabbente, tolo tattowani. Iyako tolo tattowani itu masuk ke agama Hindu nebeng. Iyako tolo tabbenteng masuk ke agama Islam. Makanya dua tu KTP-na. Magi nangka agama Hindu nasaba memang dua istrinya dan itu tidak menyatu. Sehingga pasi peraturan Soeharto makkeda mesti lima mi agama monri maccio. Mangka lokko Hindu ciddi, lokko Sellengnge ciddi. Itu ampai dua rupa. De nengka tiawani, Pak, makkeda maga-maga, de. Itu keyakinan. Nah, iya ko keyakinan nanu te, iya leni dakwah hidayah, mudah-mudahan nalengi hidayah ko Puang Allah Ta'ala. Apa tania idi tu paccaramai nassabari te naselleng, ko engka tau makkeda ustaz e nassabari naselleng, nabitta lagi de nulle paselleng ya murena. Manessa nanori aya, apalagi di ustaz e pajaiwi. Maddakwani, nalengi hidayah, telengi hidayah. Ya, jalalo ko engka paddakwa makkeda iya manatu tama ko tu kampung na mainga mana tau e, tau borro na iya tu. Dega, de tu gaga tau mainga ko dakwamu, hidayana mi Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Pak, mainga de gaga pangajari na mainga, alena matonna nawa-nawai alena. Engka to tau mangkalinga dakwa nappa mainga, maega rupanna. Cuma iyami ko idi nassabari na madeceng tauwe mangkalinga dakwa na mainga, massempajang maga, matanre appalanna. Tapi iya ku idi suroi te nappa idi de naijama, matanre to paccallanna. Jaji maka to tu raji jama-jamanna ustaz e tasakkammai. Makkeda manyameng, dega nyameng. Iye, makkuami tu iya ko natarima ta, alhamdulillah. Makanya upasengi, mapparingerra maya. Makkeda, taggangkulleangengngi iyaro akkaroba laloki. Tasagena-genaiyangngi. Makkeda, iya maneng je ustaz, siongkosoki, oh, makko memang. Iya tidi ogi e macca je tu. Makkibbua bahasa sitongenna makalasi. Tega, iya uleng yasenni uleng cipi to. Tamani uleng cipi iya to. Apa Sulka'dah, magi nakkeda Sulka'dah uleng cipi. Iya ramalangnge napake dina marongkoso, madda malang. Maega napake massumbang. Jaji iyaro tabunganna mega nassumbang. Iyaro matu, Sawal mega botting. Tuli lossolo, lossolo. De mopa nappa sipulu di, pura napake ramalang. Pura tui napake massolo okko uleng Sawal. Namelo si makkaroba te mega to jamaah haji me jokka. Nasengaja mo pabbotting okkoro laccipi, macipi duie. Dega isoloreng tu. Apa botting mokko tapi de tu lossolo de aga dui me pake makkaroba. Mega to jamaah haji me jokka, na pura dipake mappabbotting okko uleng Sawal e. Pura tu ipake maddamalangi. Nalengi istilah uleng cipi. Tapahanni? Macca ugie tu, Pak, rasa macipi dui. Macipi memang. Nacappu hadu kumopi ramalang nasidakkangi maega, mangongkoso matteru. Napalette lappo uleng Sawal, boy, botting pagaeganna. Gaga beneri talima siesso. Talalo iya tau podangang nasa iya lawunu ni undang aku ustaz, senade ku de lawunu na iya na mate. Taunu lalo ni. Gaga. Natoli iya mani ana se lawu. Gaga. Takko unu lalo ni, ha. Na makkada mettomi je ko rundangangnge mohon doa restu, de to nakkada mohon bawa uang 50. Makkadani ado doa restu, lao bani ni lao doa kaki tande. Itu, itu. Jadi, makkiro, Pak. Jadi, Pak, makkunrai itu makkada reke rasa bebe si bapak botianu, bebe si bapak botianu. Onro tona makkokkoang kana kita passolo. Nangka pura mappabotting tappa melli bo baru ciddi siba polopeng, catai, nabukkai. Hajji anu nasu sekke payajiewe 50 soloreng wettunna iya. 20 mani nasoloreng. Ai, de baka watakko makkitu. Maje nangka mupakkinrengi teh. Namakkadamu mohon doa restu, de to nakkada lao musolo. Ento, ini mawata metto je tu. Iye, Iyami makanja ko hadere teni lao dongengi. Pak malasaki tu kotoki ya tu passolo. Malasaki ki. Makkeda 20 sabbu solora, 10 mi sabbu na solora galena. Engka pamaladde. Naseng pole wettunna botting anakna, de nanengka naubba. Wah, gaga. Yang perlu doanya. Iya. Iya tu ampai makkeda jamuta marola da jiko mappabbottingi. Aja nana iyaro tenda iyala takkaruai pulona juta. Cicengni napasangi bencongnge ko tengnga benni, nabatattai di korewengngi. Iya. Makko memang. Tenang-tenang gare. Tengnga benni napasang, tette 10 nengka mappasang. Jaji naele, arewengi tettai, 80 juta waja. Idi to namongkosoki bencongnge. Cappu toni dita kene iyaro die aja na aggattulammi bawanni ko to aja na namballo ladde. Iyaro 80 juta itaroni purai mabbaine anakta, purai mallakkai, talengngi napake mammodala untuk buka usaha. Masijai madeceng. Masijai madeceng. Dena nasiaga, de tona nasiaga, napenre te ko mappabbotting. Iyana to ampai mega makkunrai monro lado, aga solina. Barang lecei duppa. Ase tolinala serra. Gaga. Memang tanre tippa. Idi gaga, idi mato sessaleta. Aja na ta biasa mani, Pak, maka soli, ya dongangi minrang matoi. Aja na, tapi de to gaga kodi. Tapi engka patu maladde, 20 mi juta ipenrengga kini 50 juta napau. Pabballeang itu. Itu makatega iya tu. Sia-sia secedde. De to gaga koe. Toba memang ni kongka. Bukan mai ko 100 tau mangkalingi, 100 tau tabelle. Degerehe. Aja na siagi-siagi na penreta. Ya lalo ko meki mappabotting makanja. Ko makkeda maharna, siaga maharna. Iyaro balancane ko meni siagi-siagi mualenga. Oi maka kanja ko makkiro. Na maka miji tu sempo lina makkunrai ko Sidrap, maka sempo pa. Na saparangka ala sholat. Sala-sala tiji tu ko makkeda saparangka ala sholat, apa ko makkeda saparangka namo musalla na maccio to. Iya. Pesangnge saparangka engka masigina. Mestinna makkeda satu pasang pakaian sholat. Tania saparangka, wah, iya tu ko saparangka, namo ampling ka to. Iya, iyaro madari tu panyulu e, makkadaka sala-sala tije tu bahasamu tu. Iyaro bahasa ko makkada saparangka, ga patu. Masigi maccio, ajjenne ka maccio to. Akkada bawanni satu pasang pakaian sholat. Manessani. Pakai sempajang. Tapi toga tu sempo makkunrai ko pakai sempajang mi angkekeng. Apalagi ko iya tona tu salisa pasikemmoe ai. Ajana, ulawenna. Iya tu makkunrai yangke ulaweng. Ulaweng talliangengngi ciccing. Iyaro maharna makkunrai makanja ko ulaweng. Azabuhunna sanna makkunrai itu emas, emas ulaweng, tangkai. Aja na naparasa perangka ala sholat. Aja na tapake iyaro. Maka na napake massempajang, iye. Makanja, tetapi engka tau panrita makkada, iya tu mahar e appunnanna makkunraie. Yako meppake arone mesti nillau. Yako sujjadanna matu me napake massempajang. Na mahar iyaro. Iye tu mahar e, Pak, de nareba. Degaga ku makkunrai meto punna. Jadi iyaro ulaweng natalliang, iya talliangngi 20 garang. Iya. Namo 5 mi juta napenre ko 100 mui garang maharna. Iya paro matu tabalu ta napake mangongkoso. Itu dega pake iya tu. Itu kan makkiro. Iji aja, iya, mudahkan, mudahkan. Kemudian, podang mene, Pak, mega mita kalolo ko he. Kemudian, iyaro karobae, Pak, makkedaka onna, iyako tamani uleng Zulhijjah, nasunnakangngi Nabitta ko manessai melo makkaroba, aja tattobba, aja takkellu. Iyaro meloe tama makkaroba, iyopi di deto ta melo makkaroba, aja na de marigaga. Detona nakennai laleng. Makkeda, "We, malampe apa tu kanuku itu gondrong." Sunnah mi ya. Sunnah, sunnah hukumnya. Aja to sia takkeda, "We, madosa te ko mattoba de." Makerromi, rogimi ko mattobaki. Makkedami je Nabitta, melo isaksikan. Inatu ampai ko meloni maggere karoba te hadereki, Tattongi okkoro sideppena sapingnge meloi gere, iyako napalenna'ni bangkunna imangnge okko yawana allonna sapingnge, passunna itu, to memang gere. Yale ro bangkungnge nipalenna okko yawana allonna sapingnge, apa iyamitu onroang de nitai sapingnge bangkungnge, ko ripalenna jolo. Melo pia gerereng nappa yala, nappa igatta le yase. Iyaro ripaggere'e makanja tu ko tamai nappase'na sapingnge nappa igere, tamai nappase'na bembe'e nappa igere. Iyako tamamui nappase'na naigere, detu nabbau daginna. Jadi, leiyani ro, iyako tamani biasa pasiaccoreng nyawae. Makkeda tama massu tama. Iyako tamai nigere, Tapi bangku matara-tara pa, apa deni iya ko tameni tappai pettu memang tu iyaro goro-gorona. Supaya iyaro matu ko massui nappasa'na okko manero goro-goroe lalo. Nih, nyampe matara-tara pa. Pa engka motu idi imatta, engka motu bangku mibalu, mega tu bangku makanja. Bangsana FD, ga ko mai ballonai se maja, banyak. Masoli-soli mi ta 1,5 juta, ta 2 juta. Iya, soli-soli. Jadi, tapi ajana naimangi kasi melli. Makanja ko masigi e melli. Imangi makkatenni. Pa iya ku imangnge membelli nasaro gerena, menelliangngi ko 1,5 juta. 10 pa lima sapi nagere nappa ko genne toi. Do, ko iya miro narennuang de kasi gaga. Jadi iya ko iya idi masigi e melliangngi uang masjid dipake, nappa imangnge makkatenni. Nggih, maka muti ge balu engka tu FD. Saya punya itu di rumah FD. Ya ko FD itu makanja meti pake sedding maringeng. Pisau putih mi je, tania bangkung, pisau putih. Tapi zero karbon. Tapi ya meto ki pake maggere. Ya ko to magala-galamu maggetta ciceng mi getta narapa no ko bukunna. De nalao lisu, nangkai maggere, Pak, sigariggi tu isinna, sigariggi tu isinna sapi. Gaga mallao lisu, kalalo i maddua bangku napake. Jadi, iya. Jadi, makanja ko melliki, makkeri dipaggere memang itu, imang yo, pokok tania tu imang. Mode. Iya, iyami dimangi maderri maggere makanja, aja namasessa olokolo'e. Iya, tapatamai. Iyaro olokolo'e, Pak. Maderri ka tu iya. Biasa engka tu caramaku makkeda, iya ko engka tau makkaroba na manu nakkarobang, de nessa. Engka pendapat lao runtu. Mabbacaka lao runtu'i. Walaupun misalkan kita aga wonroi runtu, engka sahaba'na Nabitta makkeda, "Iyako makkarobai tena de namampu bembe namo manu'mi." Ayam jantan. Engka pendapat uruntu, tapi aja natolai diaro. Pa iya tappeloi dua buku, peloi siesso siwenni, tappaki makkeda de tamampu, ai tau belle-belle mani tu nasa guru. Tau kalasi mani tu. Usahakangngi. Tapi engka memang toje tu wettu, Pak, nangka to macipi, engka meto nangka makkeda iya tamrasa bangun cipi, makkeda de meto je ga dia katenni ustaz. Iyanatu nangka tau makkeda pasipulung-pulungngi dimu, iya memang to ko nadapi pi akkaroba, nappa ko memang akkaroba macipi memang. Iyo, poko makkeda siuleng muwajani 200 sebbu mupassala, nadapi siuleng 200 sebbu. Na 2 juta 400 to. 2 juta 400. Na iya ko 2 juta 400 tawaja ko karoba, Pak, i mega ladde. Sapi loppo na iya tu. Pak, tette sia na tama issa. Ya, tamani tu pale. Aga piro na cidde, Pak? Kan sapingnge maki, iya cocok. Engka bongi pabbage okko e. Pabbage karobae. Balulanna de naweddingi balu. Idi tamae makkaroba de nawedding tabalu balulang daging karoba itu. Balulanna sapingnge pake makkaroba. Aja takkeda, iya pemale balulanna. De nawedding. Aja. Iyatu balulanna risunnakangngi ilemme. Cuma idi makkeda daripada ilemme. Pallope maleng iya le to. Makkeda daripada ilemme. Isi aja ro pangkana daripada. Padahal iya ko kui haddese disunnahkan itu kulitnya ditanam. Apa iyaro balulanna, Pak, seko siaga eganna bulu-bulunna iyatu sapingnge, seko tu appalanna. Bettuangenna ro deni rulle bilang appalanna. Makkiro akkalebarakenna ro. Makkeda pekkuni pe hukumna, Pak Ustaz, narekko nalai pallope'e, iyako sunna de nipajokka makerromi, makkiro. Iko sunna de nipajokka makerroi, tania bid'ah. Makerromi. Yang kedua, iyaro sapingnge ibagewe, tabage pitui. Aja tabage aruwai, pangka to tu to bage aruwai, magi naganna arua. Napatamai pangapae, paganna arua, makkuiye. Iyako tasesse'i sapingnge talai panna sebelah kanan, langsung memanni talegga jukuna iyaro juku panna sebelah kanan, tasesse pitu memanni. Tabage pitu memanni nappa tatala pitu kelompok. Iyako talegga si panna sebelah kiri, tasesse si ise'na tabage pitu si, tatala si yakoro. Jadi, makkotoro matu aje rioloanna, makkotoro atena, makkotoro baona, makkotoro juku khasna, bage pitu manengngi. Sehingga iyaro tau makkarobae, tauwe pitue sukku daging saping sempurna nala. Yopi maderri pasigaru maneng nappa itimbang. Nakkeda 70 kilo, tasseppulona, engkana messe daging pang, engkana mala jamela. Tapahang ya? Iyaro makkoro makanja, Pak. Makkeda marejji tu, dena marejji, yang penting melo mokki. Iya ko dua malalle ciddi mangapa? Selesai. Magampang. Kemudian, engka mitu marejjing-rejjing. Bukunna. Apa iya tu bukue bage pitu to, buku arusu, tabbage pitu to, yang penting malolongeng maneng mi buku arusu. Aje engka lolongeng uttu, iya ko lolongeng uttu berarti pattu balinna. Makanja tu bagena, makanja metto. Buku lakkai pi bage pitu to. Iyamiro isa lalengnge ulue de natabbage pitu. Kega sesa laleng, perruna. Makkeda harus to ke bagi pitu perruna, oh, de to, pacco to ini atu malai. Nah, iya, de to. Iyamiro dagingngero juku khas dibagi tujuh, atena bagi pitu, baona bagi pitu, daging panna sebelah kanan bagi pitu, panna sebelah kiri, sehingga sempurna satu sapi utuh nalolongeng tau makkarobae. Nappa taundi, pada ko pesantrengnge, akkibuarengngi, akkibuarengngi kertas, yoki nomoro siddi lettu pitu, nappa itempele okko dagingnge. Nappa igoccangi ero ciddi to. Iya ko najeppu nomoro siddi jallokani kadang kere ko daging mulono mualai. Manyameng ko makkiro, pakkato tu tau jago majjello, nasero malise-lise. Laoni koro tetto naseng tawaku iye. Alani la cecceng. Itu, Pak. Kato, kemudian, de nawedding lebbi sepertiga tala, de nawedding lebbi. Sepertiga mi ko 9 kilo bara'na, aja na lebbi 3 kilo tala. Kiro to makkarobaki. Makkeda wedding pabbenni? Wedding. Biasa natte Nabitta de nawedding naliwa tellung essoe. Wettunna cedde ladde tau makkaroba. Makkeda koro wa kampung wettunna ro Nabitta cedde mi tau makkaroba na mega tau butu sapi, namo makkokko apa he. Yako ki pasetangeng na tellu mi sapi nagere te, aja lalo tapabbenni daging karobata, tabagiangngi. Mage, Pak, mega tau butu sapi, yako makkaroba manemmui tauwe, de mariga monro sitaung weddingngi pijja, yang penting tawatamo. Tapahang ya? Engkami tau biasa makkutana ko gurutta, makkeda, "Wedding ga mabbenni daging karobae?" Tappa naikebbi gurutta, kada tau patu sekke, na itu ji. Tappa kai gurutta, de nawedding. Pajani masekke. Makkoi itu. Padahal memang ada hadis Nabi. Dulu itu Nabi larang bermalam. Tapi setelah banyak orang yang berkurban, sudah Nabi bolehkan. Jadi keadaannya mita, ya kokkui kampotta cedde tau makkaroba, tabbagiangngi daging. Tapi sunnahnya tu ko daging karoba, ya bagiangngi dalam keadaan mentah. Aja tabbagiangngi manasu. Aja nakkeda meka aja lo nasi nappa wabbagiang, oh, sala-salangi, Pak. Assamo, tapi rogiki pahalana. Jaji aja tanasui, tabbagiang mamatai. Paham ya? Makkuaniro kapang. To nagaga pakkutana di. Engka kami makkutana. Silakan. Oh iya, betul. Betul, betul. Makkeda. Iyako daging, iyako karoba untuk tau matewe. Paga tu makkutana, makkeda wedding ga iya karoba tau matewe, de nawedding. De nawedding yakkaroba tau matewe. Weddinni makkaroba untuk tau matewe. De nawedding yakkaroba tau mate, Pak. Ko tau mate ta meta karoba madosa itu. Apa tau mate yakkaroba? De sapingnge mi yakkaroba tu. Tapahang ya? Magasi? De, iya mero tuju. Sapingnge mi ati yakkarobang, jaji makkarobaki untuk tau mateta, tania tau mate yakkarobang. Sala-salangi tu. Iya, tabali, akkadaki, makkarobaki untuk tau mateta. Nah, de aja takkada yakkarobangi tau mate. Wah, manengka tau memang makkarobangi tau mate? Makkiro, iya ko tau mate, iya ko biasai mappasa sebelum matena. Imam Syafi'i makkeda, biasa berwasiat makkeda, "Iya ko pole mate-mateku baja sangadie na nadapi wettu akkarobanna, nangka mudi mu masagena akkarobangnga," itu mutlak sampai selamanya. Namanya almarhum, almarhumah ipatama. Tau matewe ipatama senna. Tapi iya ko de nengka nawasiatkangngi, tapi tau-tau makkaroba, engka tau panrita makkeda itu juga berbentuk wasiat. Boleh dia kita kurbankan atas namanya almarhum, almarhumah. Iyanna mua narekko de nengka nappasengengngi, mappattu-pattu topa makkaroba, maderri cicami na 5 taung. Makkedai to panritae, wedding makkarobaki untuk alena, tapi sebaiknya aja nasenna mupatama. Asenna tau tuoe, tapi niakengngi pahalana lokko tau matewe. Tapahanni? Jadi engka ana'ta makkeda iko na nak tamaseng, tapi iko karobamu nak niakengngi lokko nenemu. Itu boleh. Makkeda, Pak, iyaro mengirim pahala untuk kurban untuk orang meninggal, itulah mengatakan boleh. Makkiro. Iya ko asenna, kae. Iya ko asenna tau matewe ipatama, mesti bagian mana dagingna. Pak, degaga hak tokkoro. Iyami ko asenna tau tuoe ipatama, naniakammi pahalana lokko tau matewe, boleh dia ambil sepertiga, karena di situ ada haknya. Nah, tapahanni? Makkiro, makkeda pekkoni Ustaz, wedding ipasigaru tau tuoe siba tau mate, wedding. Wedding katotu to naseddi mettama koro, karoba to mate, de namarigaga. Na appalanna mi lai kiring. De to nangka tau mate ko tu celle kada kita waku. Appalanna mi. Gitu. Paham ya? Iji makkeda ya dong sigaru tau mate tau tu de nakua. Imangngi maderri malasa ulu, kada kega je tau mate kue. Apa iya ko tau mate na khususka tu naniakangngi untuk almarhum almarhumah. Iya ko tau tuo, na khususka tu untuk tau tuo, na tu imangngi maderri. Kita bersyukur pada malam hari ini, walaupun saya alpa 1 bulan. Mestinya bulan lalu kita sudah isi, tapi saya betul-betul tidak bisa mengatur jadwal. Jadi karena jadwal Syawal itu sudah terisi full memang sebelum masuk Ramadan. Jadi sebenarnya ada 2 hari waktu kemarin, tapi tidak bisa karena saya harus istirahat. Jadi baru bulan ini insya Allah kita lanjutkan kembali ke bulan-bulan berikutnya. Malam ini tadi Pak Bahar ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi saya harus bahas, ibahasi masalahna karobae. Nasaba iya memang toro macawe, apa ini uleng Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi, ya Pak, iya tu natama na uleng Zulhijjah, sitongenna tamani, nakennani hukum. Pak, iya tu uleng Zulhijjah, iya ko manessaki melo makkaroba, iya naomporenni 1 Zulhijjah, isunnakengngi untuk tidak memotong rambut. Jadi, ko manessaki de makkaroba, aja ta Tellu, aja tattoba. Jadi ko tamani 1 Zulhijjah. Jadi disunnahkan. Makkedai Nabitta, mario marennui iyaro kanukue sibawa ulu'e melo makkaroba. Jadi, mario marennu untuk menyaksikan kurbannya. Nah, iyanatu ampai ko maggere karobai te, isuroki hadere. Aja na mabbage daging patai nappaki lao. Jadi, pertama, iya ko to mabbicara hukum, aga hukumna makkarobae? Yang pertama, iya tau panrita megae, Imamta Syafi'e, Imam Malik, Ahmad bin Hambal, sepakat maneng makkada sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi, napannennungeng Nabitta, tenniami wajib. Kecuali engka ciddi tau panrita, iyanaritu alena pangulutta Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah okkui Irak jaji, taung 80 hijrah najaji. Iyanaro mangga'i karobae wajib, alasanna aga nakkada wajib. Iyampai makkada wajib nasaba akorang rampei. Okkui aya'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Iyanaro. Jadi, "Fasalli li rabbika wanhar." Jadi, makkedai nasaba aya rampi berarti wajib. De naruntu'i haddese'na Nabitta, alena pangulutta Abu Hanifah, makkeda iyaro karobae wajib untuk Nabitta, sunnae untuk umma'na. Jadi, iyatu ampai idi umma'na Nabitta isunnakengngi makkaroba. Iyami sunnae tabbagi dua. Engka yaseng sunna ain, engka sunna kifayah. Sisala. Iya karobae wedding berubah hukumna mancaji waji lokko idi, tania sunna, narekko takko mattinjaki untuk makkaroba, mancaji waji. Engka to tu bahayana karoba tinja'e, apa de nawedding yanre idi tau makkarobae, mesti yabbagiang maneng. Mancaji passidekka. Tapi engka tau panrita, sere'na soro lao buka-buka i kitta'e. Engka tau panrita pikki, pappikki, napalaba yanre karoba tinja'e. Engka. Iyako Imanta Syafi'i, de napalabai. Naharangeng memettuiha. Jadi harang yanre idi tau makkarobae daging karobata narekko mattinjaki. Tapi iyako alena pangulutta Abu Hanifah napalaba. Jadi napalaba iyaro ko atau panrita palabai. Tapi ko Imanta Syafi'i de napalabai. Naiya idi okko Indonesia e kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i, walaupun nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi, iyako meloki matike, aja na nianre ko karoba tinja. Biasa tinja, makkedaki di, iya ko makkedani tinja manessa ta pahang bahasa Indonesia na nasar. Nggih, nasar berarti, ko bernasar ki, itu yang kita harus hati-hati, Pak. Mega meto tu tau mattinja, asenna melo beribadah dengan nasar. Mega tu. Apalagi di biasa tomatoatta dari jama-jamang malasa gia tu magagi komai tappa engka tinja'na. Na malasa-lasa cedde tappa mattinja. Saya ko madisi-disi moka malampe sunga magere manuka. Wah, tappa iyaro. Mitau ladde mana mate. Tapi sitongenna memang iyatu tinja'e termasuk i doa. Termasuk i paddoangeng. Cuma nattemmi Nabitta mega tinja tauwe nasaba onronna gare makkasiwiang tau sekke e naseng Nabitta. Pa iya tau mattinja itu tau sekke sitongenna. Saya ko duppa mu ya seku 3 tong, massumbang. Ko de naduppai, de nasumbang. Ka makkiro. Jadi, iyanatu ampai kada onronna makkasiwiang tau sekke. Kemudian, iyaro olokolo'e weddingngi ipake di makkaroba, sitongenna je tu silempu bembe lurus dengan domba. Sapi lurus dengan kerbau. Kemudian unta. Iyami ko nyarang depa uruntu. Kada wedding ga ipake makkaroba nyarangnge, apa iyaro wettunna Nabitta nyarangnge yalami kendaraan. Paddua tu kendaraan wettunna Nabitta nyarang sibawa unta. Iyanaro untae engka tu ko gasenna haddese yaseng unta merah. Iyanaro unta cella'e de nagaga cau i kendaraan iyaro wettue, wettunna Nabitta ko makkedani unta cella. Iya ko makkokkoe idi pesawat jet pribadi. Iya. Ko engka ko unta cella'na, de nagaccau iya tu. Jadi makanya iyaro idi bembe, sunnah muakkada menggunakan kambing. Cuma idi makurang pake bembe ko kampotta. Kurang. Saba makitanga te manrei bembe'e. Jadi kebanyakan orang menggunakan sapi, padahal sitongenna ko to melo istilahnya dena makkeda, iya ko to melo macciori tongengi Nabitta, pa iyaro Nabitta de nengka nakkaroba pake sapi. Tuli bembe mi napake, tapi napalaba makkeda Nabitta iya tu ko sapi pitu bembe angkana. Nah, pitu bembe. Tapi iya bembe itu bembe lai, bembe bira, wedding mani pake makkaroba. Yang penting lebbi sitaung umuru'na. Sapingnge, sapi lai, sapi bira, wedding mani pake makkaroba. Aja takkada sapi lai mi bawang, de ko sapi bira de nawedding, de, pada-pada mui hukumna. Dega bedana tu. Iyami tu sapi birangnge nakkitaurammi te ko mattampui. Empai biasa kadai sapi laiyena, padahal lai sapi bira pada-pada, dega bedana hukumna. Pada-pada mui. Keduanya dibolehkan. Nah, kemudian, iyamiro parellu iperhatikan, engka tu aga-aga nassabari na de nalaba, de nawedding akkarobang, kega madokoi. De nacocok. Namo maraja sapingnge ko madokoi. Apa aga tu sapi maka raja matanre maloppo tapi madoko. Kemudian yang kedua, cacai. Caca. Apa iya tu ku makkeda te istilahna madoko, balinna tu madoko e macommo. Tania maraja. Aja takkeda maraja sapinna iya tu cocok ni maraja tapi madoko. Itu jadi iya apa iya tu bahasa Indonesia, Mandarin tu makalelaki pak bicara gini. Pada mujeri dia roko to mabbahasa Indonesia, maderri apa je tu salah-salah. Makkedai, matikan, nyalakan, padahal mestinya padamkan. Tania matikan. Matikan lampu, padahal mestinya padamkan lampu. Itu, iya, lupi di itu bahasa Indonesia ta, de yang penting napahang kita. Itu, de gaga iya tu. Jadi, iyaro sapingnge balinna kan macommo e madoko. Iya ko madoko inatteang. Matanra matotu iyana 10 tau okko tu tettonna rua makkeda madoko, madoko ni tu. Aja tamaraja ewa. Pak mega to tu to nasa wedding mo. Pak belu sapi. Jadi, kemudian yang kedua cacai. Iya cacae maddupa-dupang. Nomoro siddi buta, manessa. Dena wedding dipake. Iya ko katarai mapute matanna tapi dena buta napalaba tau panritae. Tapi dena buta. Yang ketiga tanru'na polo de to nipalaba. Polo gi tanru'na tau dega tanru'na siwali de nipalaba. Pokki de to nawedding. Kanukunna lega siwali, de to nacocok. Iyami ko sippoi de namarigaga. Pura teddo, napalaba tau panrita. Engka to makkada, sappai jolo de napura teddo. Iyaro, engka palaba makkada sappai jolo. Iya ko pura ilasa dikabiri, itu justru boleh. Tapi biasa sapi pura lasa. Justru itu makanja nasa Nabitta, dagingnya itu empuk. Wedding pake makkaroba. Jadi iyami ro de naweddinga madoko, cacai, buta giha, polo gi tanru'na, ajena ga keppang, leggangi kanukunna siwali, pokkiga, itu de nawedding. Iya mato cilli, iya mato buta. Iya ko siwali, makkedai cilli. Iya ko. Iya. Kemudian iyaro sapingnge umuru'na 2 taung palebbi.